หาหน้าจอตัวเองไม่เจอแย่จังสวัสดีนะทุกคนสวัสดีนะคือทุกคนบอกเลยทุกคนไปขอบคุณเอเธอร์เลยนะคือผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตี 4:30แต่ว่าผมไม่ได้ยินแม้แต่นาฬิกาปลุกของผมด้วยซ้ำอันนี้แบบจริงจังมากเลยทุกคนต้องขอบคุณเอเธอร์นะไม่งั้นผมไม่ตื่นแหละจริงอรุณสวัสดิ์นะคะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะที่เราต้องตื่นเร็วขนาดนี้เพราะว่าอย่างที่เห็นเดี๋ยวมันจะมี Opening Ceremony นะคะของ LOL World Championship นะปีนี้นะคะสวัสดีนะโอ๊กำลังจะนอนที่แปลว่ายังไม่ยอมนอนสักทีอยู่ดูเป็นเพื่อนเราเวลาสวัสดีคุณกิตนะคะสวัสดีโซล่าด้วยนะใช่คุณกิตขอบคุณสำหรับซุปเปอร์แชทด้วยนะคะเปื่อยมากเพิ่งตื่นแบบเพิ่งตื่นจริงๆC9 snuck out of what people thought was the group of death. Gen G underperformed. RNG was able to go 4-2 with them, and then to take them down. อันนี้แบบซีเรียสลี่เลยวิดตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตี 4:30เลยแต่แบบไม่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกตัวเองด้วยพี่ถามเลยสวัสดีคุณโซล่าด้วยนะหายแล้วพูดไม่นอนสวัสดีค่ะวินนอนแล้วตื่นแล้วfor NA. I like this choice, Mark. It was also super funny because I took the train to Busan with C9, and they were talking about their scrims going into the tournament, how they thought they were actually really bad. ปิ่นบังเอาไว้อย่างนี้หรือว่าทุกคนอยากดูแบบเต็มๆจอทุกคนอยากดูแบบเต็มๆโอ้โหตัวเธอเบิ่มเลยฮอตไหนฮอตลงไหนถ้าคนอยากดูแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเปิดจอนี้ให้ Your favorite moment all time in Worlds. Yeah, so for people that don't know, I'm a PC Worldster fan, which means I love pain and I'm a masochist. And so this is from the 2018 quarterfinals, which I actually lost against Invictus Gaming. However, the reason why it sticks in my mind so much dear to me is because at the time I was a journalist, and a lot of the time as a journalist you're not actually allowed to like root for your team, right? เพื่อนผมก็ตั้งไว้5 อันไม่ตื่น I actually went and watched with the KT like flag bearers, like the entire Korean. อันนี้อ๋อ KT กับ IG during the base race, like they didn't fly who won that game immediately, so คนเชียร์ทีมเกาหลีจะงงหน่อยๆคือมันจะมี2ทีมใช่ไหมมันจะมี KT กับ SKT เป็นคนละทีมเว้ยKT กับ SKT เป็นคนละทีมกันIt was just an amazing experience for me. สภาพก็จะแย่ๆหน่อยนะเต็มไปด้วยแบบการไอแล้วก็การจามน้ำมูกอะไรสักอย่างเสียงก็จะแบบอู้อีนิดนึงคือเพิ่งตื่นจริงอย่างเนี้ยตอนนี้ก็จะเป็นการคุยแบบสเปเฮระนะคะก่อนที่จะปล่อยให้เข้าไปที่สนามแล้วก็จัด Open Ceremony ไม่รู้ว่าพิธีเปิดปีนี้มันจะเป็นยังไงเหมือนกันนะไม่รู้ปกติพิธีเปิดของ LOL มันจะอยู่ที่ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงไม่เกิน1 ชั่วโมงมันไม่มีอะไรเลยเป็นแบบการโชว์เฉยๆขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เขาอยากจะโชว์เนี่ยมันเป็นอะไรยิ่งใหญ่ขนาดไหนฟันบอกตื่นเช้าจังครับใช่เพราะว่าอยากดูมากอันนี้ตั้งนาฬิกาปลุกตั้งแต่ตี 4:30แต่ไม่ตื่นกำลังขยี้ตาอยู่นะตัวมันก็ยึดหน่อย And man, like that was 25 health from a penta as well, which would have been the only world การมาดูอะไรก็ต้องแต่งคอสเพลย์มาแบบจัดเต็มใช่ก็ต้องมีคนแต่งคอสเพลย์มาหลายคนเหมือนกัน Everybody standing
also standing Give me league classic. Also, their health bars are going down so slowly because like no one does damage. Yeah, first world championship I ever got to watch. สภาพ At home. สภาพหมายถึงสภาพฉันเนี่ยแหละ Obviously was lucky enough to get to work it from that point forward. Now after looking back on all ระหว่างนี้นะก็รอไป we also have to นะ give คะ some love of course เหลือ to อีก 2022. 105 นาทีกว่า We voted on favorite moments from this year and as จะ we step away, here's number 5. แข่งขันกันนะคะ ตอนนี้ถ้าใครตาม LOL อยู่ก็จะรู้ว่าตอนนี้มันเป็น T1 กับ DRX เนาะเป็นทีมเกาหลีทั้งคู่นะคะ ก็อันจริงๆปิ่นเชียร์ T1 ไง ปิ่นเชียร์ T1 ไงแบบเชียร์มานานแล้วอ่ะ ปีนี้ T1 ฟอร์มมันกลับมาได้มาถึงรอบชิงอ่ะก็เลยคาดหวังสูงพอสมควรว่าจะชนะแล้วเอาจริงๆอ่ะ คือปกติอ่ะมันจะมีเปิดโหวตใช่ไหมว่าระหว่าง T1 กับDRX อะเชียร์ใครคนเชียร์ T1 อ่ะประมาณ 70% อ่ะคือคนคาดหวังให้ T1 ชนะพระเจ้าจะได้แชมป์ใช่ไหมใช่ไหมสวัสดีนะเติ้ลเฟเกอร์เธอทุกคนจะเรียกเฟเกอร์ว่าพระเจ้าเพราะว่าฉายามันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ unkillable demon king ยังเล่นกันอยู่อีกเหรอ ฮะ ยังเล่นกันอยู่อีกเหรอ ยังคือทุกคนเรียกเฟเกอร์ว่าพระเจ้าเสมอมาไม่เคยเปลี่ยนไปกูงงมาก รอดู อันนี้เรา7 โมงเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่ก็ ตกใจว่า มันไอ้นี่เว้ยเขาเรียกว่าอะไรนะรอ opening ceremony ตอนเนี้ยสวัสดีว่านนะ สวัสดีเฟนโฟนด้วยนะคะอ้าวไลฟ์อยู่เหรอ ใช่ขอโทษ ดูแข่งไม่เป็นมาดูคนหล่อไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่หรอกนักกีฬาหล่อเป็นบางคนพีนัทเงี้ย จริงๆอ่ะที่หล่อสุดก็เป็นโค้ชเก่าของT1อ่ะโคม่าเรียกว่าเจโคม่าแต่ว่าหน้าตาหล่อฉันชอบแต่ว่าเกษียณตัวเองละเรียบร้อยนะยังไม่นอนอีกเหรอนอนแล้วตื่นแล้วต้องหา เกือบไม่ได้ขึ้นไลฟ์เนี่ยเพราะไม่ตื่นเนี่ยคือปิ่นบอกไว้ก่อนเลยนะถ้าหลุดจากตี 4:30ที่ตั้งไปแล้วก็หลุดจากเอเธอร์ที่โทรปลุกไปอ่ะคือไม่ตื่นแล้วนะเพราะว่านาฬิกาปลุกอีกทีอ่ะไม่รู้ว่ากี่โมงน้ำมูก เยอะมากผมแพ้ ใช่เพิ่งตื่นก็จะสภาพเนี้ยอยากเห็นเขาดราฟทีมแล้วอะตื่นเต้นมากอีก2 ชั่วโมงจะ7 โมงอ่ะอีก2 ชั่วโมงอ่ะใช่แต่แบบฉันมีความคาดหวัง something กับ opening ceremony นึกออกปะซึ่งนั่นก็คือเดี๋ยวเขาจีบกันในช่องแชทแล้วคือปกติอะ opening ceremony ของ LOL อะทุกปีมันจะทำออกมาได้แบบโอเคดีอะไรเงี้ยต้องคาดว่าต้องแบบต้องบอกว่าประมาณ 2-3 ปีที่แล้วก่อนโควิดมาปะก็คือปีก่อนโควิดมาโอ้โหอลังมากตั้งแต่เปิดตัว KDA ป๊อปสตาร์ที่มีเขาเรียกอะไรนะบารอนมีดักอะไรนะมีดราก้อนใช่แต่พอหลังโควิดมาแล้ว KDA กูหน้าตาเปลี่ยนไปยังไงไม่รู้ เราเข้าใจแหละอาจจะต้องแบบแบ่งงบไปทำ MV อย่างเงี้ยก็ต้องยอมว่า MV เขาทำดีจริงก็คือ MV ทำดีเสมอมาใช่ค่ะเธอมีความคาดหวังไหมว่าปีนี้ใครจะชนะปีนี้อ่ะเชียร์ T1 แล้วก็ด้วยความที่ว่า T1 เนี่ยเข้ารอบไฟนอลก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นความหวังของแบบเอฟตือที่เขาแบบคอยแบบสนับสนุนแล้วก็คอยเชียร์ T1 มาตลอดอ่ะเนาะ
เขาก็จะต้องรู้สึกว่าไอตัวที่ไอทีมที่เขาเชียร์มาตลอดแล้วแบบมีเฟกเกอร์ที่เป็นหนึ่งในลูกทีมหนึ่งในเมมเบอร์ของทีมเนี่ยที่แบบเป็นไอดอลของใครหลายคนอ่ะก็อาจจะต้องเชียร์ทีวันอยากจะให้ชนะเพราะว่ามันมีหลายปีแล้วที่เขาพลาดจากการแบบแข่งขันแล้วแบบความซิงโครไนซ์ของทีมอ่ะค่อนข้างต่ำอย่างเห็นได้ชัดเลยจากปีที่ผ่านๆมาทีมไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่ใช่อ๋อพูดถึงฟิกเกอร์อ๋อเหรอคำตอบชวนเข้าใจผิดเลยนะทีวันไม่เจอเจนน่าจะได้แชมป์นะผมว่าจริงเหรอแต่ก็จริงนะที่แข่งที่ผ่านมาทีวันก็แพ้เจนจีอย่างเดียวปะถ้าปีนี้อาจจะไม่แต่ว่ายังไม่ได้เจอ DRX นะยังไม่เคยเจอที่คิดว่าปีนี้ทีวันอ่ะเจอเจนจีแล้วน่าจะชนะเนี่ยเพราะว่าเจอแล้วเมมเบอร์อะไรอย่างงี้นี่ใช่ในรอบกลุ่มก็เจออยู่แต่ว่าเซมิไฟนอลไม่ได้เจอคิดว่าที่มีโอกาสชนะเจนจีน่าจะเพราะว่าเรื่องของเมมเบอร์เนี่ยเขามีการเปลี่ยนแล้วก็มีในเรื่องของการเซตทีมอ่ะเห็นได้ชัดว่าต่างกับปีที่แล้วค่อนข้างมากmock Europe Day today. I mean, it's really not. Really not. We're celebrating France. Okay. Oh yeah, this is. Yeah, sir. ไอ้เหี้ยโคตรขิงอ่ะ This really was a great. Look at it, Nolan. อีสัตว์ Gotta love it. Anything to add there? I was just impressed with them throughout the entire play, and they actually took a number of really competitive games against kind of the major regions and shocked them. Well, I think that speaks to Emily's point when she was talking about plans and how Champions Queue was a great opportunity for individuals to become kind of fan ปีนี้ SKT คือเอาจริงๆถ้าให้ฉันพูดนะความเดินเกมเป็นทีมอะถามว่ามันเยอะกว่าปีก่อนๆไหมเยอะกว่าปีก่อนๆแต่ว่าถามว่าเยอะขนาดนั้นไหมถ้าเทียบกับทีมอื่นก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่มันอยู่ได้เพราะว่าแต่ละเลนอะก็แข็งด้วยตัวเองเหมือนกันแต่ละเลนคือแบบโอเคดื้อแข็งเล่นดีอยู่ได้ด้วยตัวของแต่ละเลนเองถ้าไม่โดนสตอมก็คือไม่ได้โดนกระทืบได้ง่ายๆเฟกเกอร์นี่แบบตายยากมากเลยนะเป็นมนุษย์ที่เล่นแอลแล้วตัวเขาอะตายยากมากอะเอาเพลงตลอดไปคือจริงๆเขาก็อายุประมาณเราอะนะแล้วก็คือนึกออกปะพอมันใกล้จะ30แล้วอะรีเฟล็กอะไรเงี้ยถ้าเป็นในโซนของ e-sport หรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่ามันเริ่มลดลงแล้วก็อายุประมาณเนี้ยจะเริ่มแก่เกินไปสำหรับ e-sport แล้วประมาณใช่แต่เป็นคนที่รีเฟล็กเหมือนเดิมเสมอมาแบบโหดมากตอนแรกเราไม่เชื่อนะว่าแบบการเล่นเกมอะอายุอะมีผลต่อแบบต่อฝีมืออย่างเงี้ยแต่แบบพอมาดูอะช่วงหลังๆอะอันนี้แบบนอกเรื่องแล้วกันผู้ติดตามว่านนะเวลาเขาเล่นอะพวกเมมเบอร์อะมารู้ทีหลังว่าเขาเล่นเก่งนะแต่เขาอะอายุน้อย14-15แล้วเราก็เอ้าแล้วแบบเล่นเก่งกว่าเราอะเรารู้สึกว่าแบบมันก็ไม่ได้มีเรื่องให้น่าอายหรอกแต่แบบเคย14-15กูยังไม่ขนาดนี้นะอะไรอย่างเงี้ยน่าแปลกใจ14-15กูยังไม่ได้เล่นเกมเลย14-15เกมที่เล่นคือแบบ MMORPG อ่ะขุดตอกแตกอยู่ใช่เล่น Trickster Why Trickster ขุดด็อกแดกใช่
pulled out all of his old เนี่ยเป็นยืนอ่อยอยู่ในเมกาโลโพลิสอย่างเงี้ย He got to play as Mordekaiser. He had those right in his back pocket. He's done so many big things on this. Look at him. And the crowd goes wild. Is that our เอสถ้าสนใจไปเล่นบนไหม หาคนเล่นท้องเล่นนะ ไม่แต่ปกติก็ ไม่ถ้ามีคุณปาดอยู่เอสเธอจะไม่มีทางได้ไปเลนบนเลย ใช่ก่อนหน้านี้ก็เล่นเป็นตัวแทงไง ถ้าเป็นเราพยายามจะเล่นให้ได้ทุกตัวเหมือนกับเกมโมบ้าเกมอื่นใช่ ไอจังหวะเฮี้ยมากเลยไอสัตว์ดึงไปโอ้โห เกมก่อนหน้านี้ที่มันเคยเล่นมามันเกมแบบเข้าออกไวไอเกมฮอนอะเข้าออกไวแล้วพอมาเล่นเกมอื่นแล้วรู้สึกว่ามันปรับตัวโคตรยากเลยฮอนมันไวจริง ตอนเกมก็บวกแล้ว ใช่ แอลมันยังมีจังหวะได้คิดบ้าง แอลแม่งยังต้องนับ CS นับเขาเรียกว่านับ CS นับเวลานับเวลรอที่จะแบบบวกกับฝ่ายอยากเล่นล่างเนี่ยบอสเลนกับซัพพอร์ตเนี่ยเขาต้องแบบต้องรอเวล3ก่อนนะหรือแบบบางทีอาจจะแบบเวล2เข้าแม่งเลยอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับคู่ว่าเจอตัวอะไรบางตัวก็เวล2ก็บวกได้บางตัวต้องรอเวล3ก่อนคุณคิดเอาจริงนะก่อนตอนที่ผมเล่นผมเอาทุกตัวไปลงเลนกลางหมดเลยผมไม่โดนด่าเลยไม่ว่าจะเป็นซัพพอร์ตไม่ว่าจะเป็นแทงค์หรือว่าแครี่หรือว่าตัวฟาร์มป่าผมเอาไปลงหมดแล้วไม่เคยรู้สึกว่าฮอนเอาตัวแบบเอาตัวอะไรไปเลนไหนก็แบบจะมีปัญหาเหมือนเล่นได้แม่งทุกเลนน่าจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นคือเหมือนกับว่ามีคนเขาลองหลายๆแบบด้วยมั้งในการเล่นของเกมนั้นแล้วก็เลยไม่ได้โดนบ่นไงเพราะมันเล่นได้มีคนเล่นให้ดูแล้วด้วยไงตอนนั้นเล่นตัวอะไรเป็นหลักเอาเป็นหลักไอตัวที่เป็นหินน่ะเพเบิลชอบเล่นมากเลยบิงไปตันจับโยนเรียบร้อยโหไอโยนนี่คือแบบโคตรเจ็บเลยแบบยิ่งโยนหลายตัวใช่ออกสตาร์ออกมาสเตอร์มาคือแบบโยนหลายตัวคือจบเลยใช่ผมที่ไปเล่นกำลังนั่งแบบทำหน้าคาเคนก็ดีคาเคนมันมีตีติดสถานะอยู่แบบตีติดแล้วมันปาน้ำใส่แล้วมันสโลด้วยแล้วก็ปาน้ำระยะไกลได้ด้วยเดี๋ยวรอต้องปรับตัวนะถ้าเล่นแอลต้องปรับตัวนะต้องรู้ตัวละครกันยังไม่รู้อะไรเลยโดนด่าแล้วเลิกเล่นโดนหนักใช่ไหมล่ะเอาจริงๆคือเกมไหนมันก็จะมีคนแบบนี้อยู่ทั้งนั้นแหละคุณกินพอดีผมเล่นฮอนเล่นกับเพื่อน2คนด่ามาก็ด่ากลับเพราะว่าด่ากัน2คนเลยพอมันเปิดใหม่ได้ด้วยนะประเด็นฮอนโคตรสนุกเลยใช่มันด่ากันมันมากเลยนะแต่บางครั้งคือมาด่ากันแล้วมันก็มาดีกันตอนท้ายก็มีนะที่เจอมีจังเลยทำไมไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยวะOkay. We gave them great practice. It was very even. So if they're gonna win, it's gonna be off the back of that practice. I mean, honestly, they win. I think I should be part of that. We'll เล่นกับเล่นคนแพ้เขาบอกมันคล้ายเชเวงของดอทเองไอเอนจิเนียร์แบ็กสมิธหรอแบ็กสมิธผมไม่รู้อะไรเลยครับทั้งดอททั้งมันมีตะโกงออกไอ้นี่มาสิ่งที่ฉันชอบอย่างหนึ่งนะทุกเกมต้องมีไอ้ลิงทุกเกมต้องมีโง่จริงถ้าของแอลก็เป็นวูคองของฮอนก็เป็นมังกี้คิงของโดตานี่เป็นอะไรนะมังกี้คิงมังกี้คิงกันไอ้เหี้ยนั่นแหละมีอยู่2คำมาแล้วที่เขาเลือกใช้กันในเกมโมบ้าตัวลิง
ของทอดเรียกอะไรอ๋อมังกี้คิงไอ้เหี้ยมังกี้คิงเหมือนกันเป๊ะ โอ้โหดีเนาะ มาแล้วนักกีฬามาถึงสนามแล้ว มาแล้ว It's an incredible story of growth, and I think the most comparable journey we ever saw was Suning in terms of the expectations of where they started versus where they ended. But this is even more than that, just because they were the 4th seed, and the fact that the expectations on this team, some people didn't expect them to get out of groups, some people didn't expect them to get out of play-in. ซ้อมมือ And there were, it's just the fact that ถ้าทุกคนได้ยินเสียงตะโกนแปลกๆเป็นไปได้ว่าข้างบ้านปิ่นมาตะโกนตามหาแมวอยู่นะ แม่มันชอบขึ้นไปอยู่บนไอ้นี่เหรอ บนบ้านนะ มันไม่รู้เหมือนกันคือเขาชอบปล่อยแมวไว้ตรงระเบียงเว้ยมันก็กระโดดไปกระโดดมาระหว่างระเบียงบ้านเขากับบ้านคนอื่นนี่แหละใช่ซึ่งมันชอบบ้านเรามากนอนอย่างกับบ้านตัวเองงงมากและจะตามกูเข้าบ้านด้วยงงเหมือนเดิมอีก แถวบ้านเขาเช้าเร็วกันนะครับ ไม่นะ เนี่ยเย็นแล้วนะคะฝั่งนู้นอ่ะฝั่ง เพราะว่าเขาเป็นฝั่งตะวันตกอ่ะ ใช่ อันนี้ฝั่งโซนเม อเม กาเนาะเย็นแล้วประมาณ12 ชั่วโมงห่างจากเราอ่ะ มาแล้ว จริง ขอหนุ่มชุดดำพระเจ้า คิดถึงเบงกิมากเลยอะ อหวอหวโอ้ my god ปิ่นรู้จักคำว่าอหววะ ไม่อะ โอเค ฉันแบบใสๆเลย Faker's won 2 of his 3 world championships in North America, 1 of his 3 in Europe, so never won. He loves the West, right? He loves coming over here. Faker loves the West. Yeah, He's done it dominating. twice. เฟเกอร์ปีนี้เขาไม่กดไลค์แล้วนะเว้ย But I do want to talk a little bit more about what these teams do well, right? What essentially got them here, or what are the versions of them, you know, that made them worthy of a world final. And so I'm going to hand things over to Emily here for a little State Farm neighborhood tactics to talk about T1. Yeah, so I think เราจะมีความหวังว่าเราจะได้ดู Open Ceremony ตอนที่เขาปล่อยให้คนเข้าสนาม คิดว่าน่าจะอีก20 นาที อ๋อไม่ค่ะ ปีนี้ Open Ceremony จัดให้นักกีฬาดูค่ะอ๋อไม่ใช่เหรอโทษ อันนี้คือปิ่นจะอยู่ดูตอนเขาแบบตีกันเลยปะ ยาวเลยฉันจะไม่ไปไหนจนกว่าแม่ฉันจะมากระชากฉันออกจากคอมหรือกระชากจอคอม โอ้โห สภาพกูตอนนี้ก็คือแบบเปื่อยได้ที่มากอะจริง ไอ้เหี้ยจริงน่ากลัวมากเลยอะ อะไรนะ เมื่อกี้เนี่ยที่ดู อ๋อ แบบตอนมันบ้าคลั่งนี่คือแบบโคตรเกลียดเลย จริงๆอะเมตาแชมป์ตอนนี้มันก็นะ คือคิดว่าตัวที่เมตาเสมอมาไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะคือเคทลินเว้ยแต่ว่าเคทลินแม่งโดนแบน 100% น่ะดิ ระยะยิงกับเขาเรียกว่าตัวแบบ ตัวคูณดาเมจ ตัวคุณดาเมจก็ด้วยการพ็อกดาเมจค่อนข้างที่จะแสบสัน แล้วต้องวางแท็บให้เป็นไหม ใช่ คนเล่นเคทลินอ่ะจะวางแท็บได้แบบปั๊บแล้วก็ยิงจึก แท็บหลังขาโคตรจะตีน มันเหมือนมันจะวางง่ายนะแต่โห ยากมาก เพราะว่าเคยหัดเคทลินอยู่แล้ว มันต้องพยายามมากอะ คือมันต้องจังหวะเล็กจังหวะน้อยอะมันต้องเอาให้หมดอะ คิดซะว่าเป็น AD carry ไหนจะต้องไหนจะต้องระวังระแวง
บริเวณโดยรอบอีกว่าจะโดนล้วงไหมอะไรอย่างนี้ระวังความปลอดภัยเนี่ยจะต้องมาวางแถบอีกเคทลินเนี่ยเป็นตัวถ้าเกิดว่าถ้าไม่ได้แบบวางแถบอะไรให้มันโปรเฟชชั่นอลนะตัวแบบนับแค่การยิงมันอ่ะก็ง่ายอยู่แต่ถ้าแบบเอาให้เก่งจริงๆแหละคือกูก็ต้องวางแถบให้เป็นอะมันไม่ใช่แค่การวางแทร็ปดักดีดตัวออกก็เช่นกันการดีดตัวก็เช่นกันต้องคิดด้วยว่าทุกสกิลที่มีการพล็อกใส่ศัตรูเนี่ยมันติดเฮดช็อตได้ทั้งนั้นละเคทลินอ่ะมันได้ดาเมจส่วนใหญ่มาจากการติดเฮดช็อตนี่แหละใช่ถ้าอยากจะยิงให้แบบรีดดาเมจแบบแสบสั่นเลยคืออย่างน้อยอะแท็บแล้วก็ดีดตัวให้แม่นนี่แหละอาจจะไม่ต้องถึงขั้นว่าใครเก่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าปีนี้เมตาซับก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะคือจากช่วงแรกๆที่เริ่มดูแอลอะตอนนั้นคือซับแทงตอนนี้เป็นซับเอนชันเตอร์เอนชันเตอร์จะมาอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยการที่ว่าเขาคิดว่าตัวเอนชันเตอร์เนี่ยจะมีประโยชน์ในช่วงท้ายเกมโดยการแบบพวกทำการบัฟเฟอริงให้กับคนในทีมได้แบบอัตประโยชน์ได้มากกว่าการที่แบบจะมีตัวยืนช่วยแบบคำดาเมจอะไรอย่างเงี้ยใดๆคืออาจจะต้องดูทีมด้วยว่าบนกับป่าเป็นไฟเตอร์หรือแทงอะไรเงี้ยใช่ถ้าป่ากับบนเลือกสไตล์แอสซัสซินมากับไฟเตอร์มาอะไรก็อาจจะต้องหาสับแทงมายืนช่วยอีกนิดใช่หรือถ้าในทางเทคนิคก็คืออาจจะไม่ต้องถึงขั้นซับแทงแต่เป็นซับที่ไฮโลลูลูอย่างเงี้ยคาม่าอะไรประมาณนี้ซึ่งตัวป่าแอสซัสซินเนี่ยเขาจะมีจุดอ่อนในเรื่องของความบางยังไงก็ฮิวไม่ทันอยู่แล้วใส่โล่ไปอัดเข้าไปให้เขาแบบสามารถที่จะแบบอยู่ในไฟแล้วก็ออกมาได้อย่างไวที่สุดก็พอผมรู้จักเคทลินที่เป็นนางเอกเคนใช่ค่ะตัวเดียวกันตัวเดียวกันเลย Kingan's a great playmaker for the team. He often plays the role player, and so it's like, all right, we're going bot lane. Great, I'm gonna run down there on Camille and help set up a play here versus try and split push on this champion. That is the other component. ตอนนี้ก็คือเล่นเกมมือถือรอแล้วก็แบบหาเรื่องคุยกับทุกคนไปด้วย Either in melee matchups, he will take over the game in side lanes with solo kills and whatnot, but also in range matchups is incredible with his priority. And in that game, they were able to break mid turret 2 minutes in just with his Ahri's laning phase, and so they play a pushing ball. ที่เพิ่งลงไลฟ์นะเนี่ยแบบเจอเกมตึงมาหลายเกมมากเลยคืนเนี่ยสวัสดีเบฟด้วยนะคะก็คือนอนอีกทีบ่ายเลยดีป่ะใช่วันนี้จะตัดคลิปอีกได้คอนเทนต์มาจริงๆอยากให้เธอได้เล่นกับไอเตยเหมือนกันนะไปถึงแอลเหรอเธอจะพบกับทีมที่มีแต่ความตลกอะไม่ชนะหรอกแต่ตลกบันเทิงเนาะบันเทิงเอนเตอร์เทนเนอร์ใช่เพราะพวกเราอยู่กันอย่างนั้นเสมอมาไม่ชนะจริงตลกจริงเนี่ยเมื่อกี้ก็กด5ก็เอนจอยกับการเล่นเลยนะแต่มันจะมีอะไรบางอย่างดลใจให้มันไม่เอนจอยนั่นคือทีมตรงข้ามเป็นอะไรแบบเป็นประสาทอะไรกับการแบบนึกออกไหม competitive play อ่ะก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่าตราบใดก็ตามที่แชทมันยังแบบเป็น open chat อยู่อะเธอก็จะไม่มีความสุขกับการเล่นอะไรใดๆตอนนั้นปิดซะกด5ไงก็มีความสุขสนุกสุดเวียง enjoy แล้วเตยเล่นแอลเป็นหรอเคยเขาเรียกว่าเล่นได้ดีกว่า
อ๋อ นางเป็นฟิลเดียวกับฉันอะเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วอ อ๋ ดี อ ตชาติเคยเล่น มีความรู้พื้นฐานใด ใช่ ๆ แต่ ปก ไม่ ติ ได้ช่ำชอง ปกตินางจะเล่นล่างด้วยกันเนี่ยแหละก็คือ อ๋อ ซัพพอร์ต AD ซัพ ใช่ พอร์ต AD ใช่เตยซับปิ่นแทงเตยแทงปิ่นซับอะไรเงี้ยแต่มันมีจะไปทางซับมากกว่า เมื่อเช้าไลฟ์ไป เราได้ตำแหน่งซัพพอร์ตในแรงใช่ปะนี่ก็แบบ ป่าขอแลกได้ปะขอไปป่าอย่างเงี้ยแล้วก็มีบางคนมาคอมเมนต์ในแชทอะไร100 ปีจะมีคนนึงนะที่จะมาขอแลกป่า ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ 100 ปีจะมีคนหนึ่ง นี่ก็ไม่ชอบเล่นสาป่าชอบเล่นป่าโห ป่าไม่เป็นตำแหน่งที่แบบโดนด่าเลย ใช่ ก็โดนบ่อยแล้วแต่ก็โดนชมเยอะมากกว่าโดนด่านะถ้าเกิด คนก็จะค่อนข้างแบบกลัวจนจำได้ And I know this is a ton of information to take in, so we'll just fly through this last one. Bring it on. DRX Blue Side น้ำตาจะไหลขอซับนะคะ มันยังไม่มีอะไรอะค่ะอันนี้มันเป็นดราฟให้ดูเฉยๆว่า ตอนที่เขาแข่งเสมอมาเนี่ยเขาชอบพิกอะไรชอบแบนอะไร ก็อันนี้ส่วนมากก็จะแบน ลูเชียน ทิ้งไม่ชอบเคทลินเป็นตัวที่แบบเกือบ 100% โดนแบนส่วนที่โดนแน่ๆคือยูมินะคะยูมิมันโกงขนาดนั้นเลยด้วยความที่มันเป็น enchanter ที่แบบว่าจับตัวยากอะต้องใช้คำว่าจับตัวยากต่อให้มันเป็นไฟต่อให้มันเป็นแบบไฟ4-5ก็แล้วแต่ถ้ายูมิได้เกาะใครอย่างเช่นถ้าได้เกาะตัวที่เป็นจังเกิลนอดตัวจังเกิลนอดคือตัวที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายและดีลดาเมจร่วมมากับการฟื้นฟูพลังชีวิตเข้ามาด้วยก็คือการดูดเลือดนั่นแหละแต่ไม่ใช่การดูดเลือดมันไม่ใช่การดูดเลือดมันเรียกว่าแบบเหมือนยิ่งทำความเสียหายเลือดก็จะเด้งอ่ะนั่นแหละแล้วถ้ายูมิอยู่ด้วยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ขี้โกงมากไอเทมตัดเลือดปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่มีความสามารถในการตัดเลือดจริงๆเลยตัดเลือดที่ไม่ตัดเลือดเขาก็เลยเลือกที่จะแบนตัวที่มีความสามารถในการฮีลอย่างยูมิออกไปนอกจากมันฮีลได้แล้วเนี่ยเวลามันไปเกาะใครเนี่ยค่า adaptive force เนี่ยก็คือยูมิเนี่ยมันจะเอาค่าพลังเวทของตัวเองเนี่ยไปแปรผันเป็นค่าพลังให้กับคนที่มันเกาะอีกอย่างเช่นถ้ามันเกาะตัวกายภาพเนี่ยค่าพลังเวทของยูมิเนี่ยก็จะไปแปลเป็นค่าพลังกายภาพให้กับคนที่มันเกาะนั่นแหละขอแต่งงานกันไปเลยสิคะตัวมันก็เลยขี้โกงไปหน่อยถ้าคนเล่นเป็นนะจับตัวไม่ได้หรอกเกาะไปนู่นเกาะไปนี่คนขวาคือมองแรงมากเลยอะก็ขอก็แต่งงานไปเลยสิคะ Fantastic day. I'll just let you have your moments here, but congrats. And we're gonna take a quick break. We need one, and we'll see you in just a bit. แล้วตั้งแต่ปิ่นเล่นแอลมามีตัวไหนที่รู้สึกว่าไม่ชอบและขี้โกงไหมมันยังเล่นได้ไม่เยอะอ่ะก็เลยยังเล่นไม่เยอะแล้วถ้าสมัยที่เราเล่นอะแบบที่เราไม่อยากเจอเลยอะไม่อยากเจอใครเลยอยากนอนได้ปะวะโอเคส่วนมากจะคือเมื่อก่อนอ่ะมันก็พอเล่นได้อ่ะเนอะปะมันยังไม่แย่มากมันอยู่ในช่วงแล้วมันก็อยู่ในช่วงแบบฝึกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังไม่รู้อะไรเท่าไหร่แต่แปลกAD ที่เป็นกึ่งตีใกล้อ่ะอย่างพวกนิลาซามิล่าอะไรเงี้ยไม่เห็นเลยโดนแก้ทางง่ายCC คือจบเลยแล้วนึกออกไหมว่าตัวแข่งอะถ้าได้เล่นตัวจับ CC อย่างเงี้ยสกิลช็อตคือแบบพีดิกกันดีมาก
เขาคงเล่นตัวแบบพวกฮาร์ดแครี่อ่ะที่แบบว่าต้นเกมอาจจะอ่อนแอแล้วก็ไปเกิดอีกทีเลดเกมอย่างเงี้ยจิงส์เนี่ยจิงส์แอชอะไรซาย่าต่างๆเดี๋ยวไปทำออมเล็ตก่อนยั่วๆโอเคอันนี้จะแข่งแล้วใช่ไหมครับยังค่ะยังไม่มีพิธีเปิดเลยสาวต้องพิธีเปิดก่อนนะคะตามธรรมเนียมพิธีเปิดมันก็จะเป็นการแสดงเปิดตัวนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยใดๆตอนนี้ก็คือเล่น Echo Calip ในมือถือด้วยไอทีมไม่กลัวทีมตัวเองครับกลัวคนท็อกซิกใช่พี่ที่เปิดที่มีพี่แจ็คถูกต้องมาอยู่ตื่นหรือยังไม่รู้ว่าจะมาจริงๆหรือเปล่าหรือว่าแค่ไปคอลแลบเพลงกับเขานะอันนี้ไม่รู้จริงๆว่าจะมาจริงไหมหรือแค่ไปคอลแลบเพลงเฉยๆพี่แจ็คคือใครเหรอครับแจ็คสันหวังนักร้อง Well, welcome back to Worlds here live from San Francisco. Those were just one of the great moments we've seen here at Worlds, and we're about to have a lot more. Hopefully, ตอนนี้ก็สัมภาษณ์ไปเรื่อยนะคะระหว่างรอ I have two very special guests: John Needham, President of Esports, and Naz Alata, the Global Head of League Esports. Welcome. Thank you for joining me. Oh my God. So awesome being here. Yeah. Finally. Yeah. I know. It's been like such a lead up and it's just been fantastic. And I know that you two are first and foremost, just like me, fans of our sport. And we just have such a wealth of storylines going into this final. But what would be your favorites? You want me to go? I'll go first. Go ahead. Okay. So I'm Team DRX in this match. They have been so scrappy the whole tournament. Zeka has been my favorite player. ยังเรายังไม่ง่วงตอนนี้เราเล่นเกมอื่นพังๆไปเยอะด้วยเนี่ย And of course, that storyline. And Barrel, เกนชินอยู่ no one's really talking about Barrel. This is third straight finals. เดี๋ยวจะย้ายไปเอเพ็กต่อด้วยเลย I'm really hoping DRX pulls แล้วก็รอ something เขา off. มา อันนี้คือเพิ่งนักกีฬาเพิ่งมาถึงเอง These two teams are ใช่ just ใช่ incredible. I think that either way, it's going to be a historic. รอตอนนี้คือรออย่างเดียว I mean, ส่วนใหญ่จะเป็นให้ดูไฮไลท์ในการเล่นเกมที่ผ่านมาใช่ไหมการแข่ง ใช่เรารอ opening ceremony รอ turning out the most talented League of Legends players in the world. Excited to see Zeka. I think that, I mean, just think about these mid lane matchups that he has overcome. Scout, then Chovy, and now it's the final boss battle is Faker that he's got to face off with. So I mean, จะได้ I เปลี่ยน think เป็น it's incredible. ทำอย่างอื่นได้บ้าง T1 take the final stage again. I've seen them win every one of their titles, so we'll see. Yeah, it's Pretty awesome. excited. I love Good that hype. answer. Yeah, for sure. He's overcome so much in Zeka, but Faker, I mean, how incredible that he could be back on US soil and then get his 4th title. Naz, it's just incredible in terms of the decade we've had in esports, how vital as an icon he has been specifically. ถ้าเราสับไป I หน้านี้ mean, GOAT is, I think, an understatement at this point. We always say he's the Michael Jordan of our sport. I think Faker is the sports, and คราวนี้มันก็อยู่จอขวาของปิ่นแล้วปิ่นก็จะได้ทำอย่างอื่นได้บ้าง We definitely hope so. We
hope so. Isn't it crazy, by the way? A decade we've been doing this, and more than a decade now. I mean, time flies when you're having fun, John. I guess. It's a long time, but still very young for a sport. Yeah. หิวเหมือนกันนะตื่นเช้าๆแล้วมันก็จะหิว I know you love them, but they are the underdogs extraordinaire. So, what has kind of been your favorite part about their story and what they've done? Just coming out of play-ins for the first time, being the first fourth place seed to make it, but they have just fought. In semis, they got blasted the first game, and then they came back, and I've loved their resiliency. I loved how aggressive they've been. Like I said, Zeka has just been off the charts. Yeah. I think he's still top kills in the tournament, right? Yeah. And I mean, as you say, it's like the big matchup coming up. ขนมปังอบ Aside กับ from นม that, จืด though, as said at the top of the segment already, it's just great to be here, back with all the fans. I mean, Naz, I hope you've been able to. อันนี้ walk คือ around สิ่ง a ที่ little กิน bit. เหรอ How หรือ exciting ยังไง has it been? We took a walk around. I mean, it feels surreal after, being away from fans for the last 2 years because of COVID. Here we are at an iconic arena. I'm sitting here looking at the Chase Center and all of these fans here for League of Legends. We're on cloud 9. We have the most special community in the whole world, and we're just so happy that we've been able to get back to a multi-city tour and bring them the worlds that they really deserve. And we're about to blow all these fans' minds in a little over an hour. I know The what show you're getting is at. so Oh, off good the pick. hook this year. Oh, now that I have you, I have to Most ask. ambitious opening ceremony Ever. It's Ever? scary right? ambitious. Ever. Yes. Well, And the talent. I mean, come on. Look I at think- Dax, Jackson, Wang. It's I think you're probably pretty stressed, even though you're not letting it on. I'm for the very opening ceremony. stressed. I'm But- very stressed. Okay, as a final note then, are you เขาเริ่ม able เข้า to สนามกันหรือยังก่อน see it in person, ฉันคาดหวัง surrounded by thousands ตั้ง of ตา fans, รอ just to live that moment that I think we've been deprived of for a while, right? In just an hour. Yeah, totally. I mean, just even being in New York in the Hulu Theater with a few thousand people, that was exciting. Being in an entire arena full of our fans, I can't wait. It's going to be amazing. It'll be nothing amazing. like an Nothing. arena full of League of Legends fans. No, Yes. that's a great There really end is. note, I There think. just isn't. Thank you so much. Enjoy the opening Thank you, ceremony. Shaz. All the fans. Yeah, enjoy the match, Thank and you. we'll head back over to the State Farm Analyst Desk. Thank you so much, Shox. Thank you, Naz. Thank you, John, as well, for your insights ahead of the match. One of the final points I made there as we welcome Azael onto the desk to help us break it all down and Who double let the Betty fan in? Who let that fan in here? That's Betty is his biggest fan. He bribed me. I have to let him in. Azael, I do want to start, though, with kind of the point that they left us with in that interview, which is how good it feels to be back celebrating Worlds the way it's supposed to be celebrated. In a massive stadium with tons of fans, being able รู้สึก to, รู้จักจักรวาลนี้จาก KDA กับ RK เลย จักรวาลนี้คือจักรวาลไหน LOL เหรอ KDA ไม่นับเป็นจักรวาลหลัก LOL นะ มันเป็นจักรวาลแยกนะ It's really incredible, and it does remind me, of how much of a privilege it really is to be here and be in this atmosphere. Now, I think we do need to take a moment to talk ใช่ a little bit about how each of our teams คือ คือต้องแยกอย่างนี้ มันจะมีจักรวาลหลักกับจักรวาลสกิน จักรวาลหลักคือจักรวาลเนื้อเรื่อง ซึ่งจักรวาลหลักก็คืออาเคนใช่ ส่วน KDA มันเป็นจักรวาลแยก มันเป็นสกินนะคะเห็นเป็นวงนักร้องเท่ๆคูลๆก็คือในเวิร์นั้นน่ะ มันก็มีนักร้อง แต่ว่าไม่ใช่ KDA แค่นั้นเอง แบบนักร้องจริงๆใน LOL ก็คือเซราฟีนThere you have it, right? I mean, but that just shows you how important it is to turn it on in the right moments, right? Peak when it is necessary and find your meta within the World Championship as well, Zale. Absolutely. And one of the interesting things about this journey is we've talked so many times about, this is one of these improbable stories. นี่คือกำลังแบบหาอะไรทำสุดชีวิตว่างเกินตอนนี้ Summer 2021, this team was 2-16. They make some major roster changes. This team comes into 2022. They don't immediately have success by any means. They're knocked out first round of playoffs. Back in the spring, in summer, they actually went. ได้เข้าไปเล่น Echo Calip ยังเธอ rather in single games, below 500. ยังเลยยังไม่ได้เข้าไปเลย เดี๋ยวค่อยเข้า ในวีนั้นคืออากาลีเทบาดใจมาก เท่ค่ะ สกินอากาลีนี่น่าจะขายดีสุดเลย
then only one person predicted for them in the first round of the regional qualifier, which they won. Only one person predicted for them to actually beat Live Sandbox in that regional finals as well. Then you move forward, you look at actual play-ins. No one's predicting for them again here. More than triple the fans believe that RNG was going to be the one. ไม่มีใครคิดว่า DRX จะชนะและเข้ามาถึงรอบนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าตัวทีม DRX เองอะตัวแข่งที่ทุกคนชื่นชอบและทุกคนคาดหวังได้อะมีแค่คนเดียวในขณะที่ทีมอื่นอะตัวแข่งที่เฉิดฉายในลีก L มาแล้วอะค่อนข้างเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นน่ะทุกคนจะพรีดิกว่าทีมอื่นจะชนะเป็นประจำไม่มีใครพรีดิกว่า DRX จะชนะภาพมันค้างหรือมันอะไรalongside everyone else because that's the point is that no one believes in this team and even in finals today it's just incredible like all three of the other LCK teams that made it here they amassed nearly double digits if not over double digits loss streaks against those teams they have outlasted everyone except T1 and they have grown incredibly over that time. I've never been more happy to be horrendously wrong than DRX proving me wrong and making it all the way to the World Finals in the way that they did. Vedius, let's hop on over to the T1 side of things. Well, T1 have kind of had the opposite story to DRX. They started the year with dominance with an 18-0 series record. They went 3-1 in the spring finals. T1 เป็นทีมที่โดนคาดหวังมาตลอดเลยนะว่าจะต้องชนะอะไรเงี้ยstart to the year with the introduction of Zeus to the roster and he kind of I wouldn't say initially lived up to the expectations but he very rapidly became recognized as one of the best in the world whereas the bot lane of T1 were really the superstars and MSI was really the first คือต่อให้ฟอร์มไม่ดี T1 ก็จะโดนคาดหวังอยู่ดีว่าจะต้องชนะอะไรเงี้ย while they were dominant in the early sometimes they struggled to convert that from the early game into the mid game and we saw them dropping here and there but that didn't seem to slow them down as they head into summer with a still promising look. Yeah, they were super good in summer still. I know a lot of people talk about the struggles compared to their spring form, but they were still picking up a lot of wins and were able to eventually bounce back from some of the problems that they had at MSI and onwards. The most interesting thing to me is you can now see in T1 both sides of their play, right? So like in spring it was all about the bot lane and how they would smash with the Lucian, the Caitlyn, like just taking over the entire bot side and they were so aggressive and then they had mid-game issues. Meanwhile, in summer, a little bit shakier because relying a lot more on Zeus and the top side of the map. And now, at Worlds, as they've come together, it's like they've married both sides with such a stronger understanding of the game, and it's great. I still think it's funny to talk about struggles for T1 because it's so much better than most teams in the world. They struggled their way to an undefeated spring. It was really hard. I want to show you guys what struggle really looks like. If you want to see, like Zeus is going to premiere and instantly start winning appearances at international play. For Kingin, he was hyped up here for Kingin. Kingin was hyped up in a similar way. He hit rank 1 multiple times on Korean solo queue. He was this big prospect people were looking forward to. No qualify เนี่ยทีมมันแบบเนี่ยทุกคนเห็นปะ qualifying for playoffs for the first couple splits that he played and then even when he did it was 5th, 6th, these kinds of things and that's why it's kind of across the board for a lot of the DRX players they did not have this kind of success before Worlds. A lot of them never even like won playoffs. มันไม่ใช่ตัวแข่งที่ทุกคนรู้จักไง winning best of 5s on the world stage. I mean, T1 was 1 game away from winning MSI, while DRX was out first round in spring, out first round in summer, had to struggle their way through that regional finals. Even in that KT series, they were down 10K, and that was a 3-2 series. They actually could have maybe not even gotten out, right? Like, if they don't win that game... Twist it. I'm sorry, Emily, but it's true. No, it is true. Thank you, KT, for throwing. It lives rent-free in my head. From a couple of players, one a little bit newer into their career and starting off hot, and another who has struggled but is finally getting his opportunity to show his stuff. We have to jump to the two most storied players in this matchup, Faker and Deft, Emily. Yeah, so I thought it'd be cool to take a look back at their first Worlds appearances, right? So this is Faker in 2013. คือที่น่าคาดหวังอย่างหนึ่งคือ อันนี้เหมือนเป็นการกลับมาต่อสู้กันอีกครั้งมั้งระหว่างตัวเดฟกับเฟเกอร์อะไรเงี้ยใช่ไหมเดฟปะ
น่าจะใช่ตอนนี้เดฟอยู่ DRX นะคะแล้วก็เฟเกอร์อยู่ T1 สองคนนี้ตัวตึงเวิลด์ทั้งคู่ All I can remember is the split push Z. Please get it done. So exciting. Be happy it happened. I am very happy that it happened. Exactly that. Now, as a reminder, Mr. Beast will be มาแล้ว in just under an hour. But as we take ฉันกำลังรออยู่ number 2 on our ว่า list of favorite moments เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ แจ็คสันหวังจะมา ถูกต้องเลย กำลังแบบคิดอยู่ว่าช่วงที่ผ่านมาในเกมเซมิไฟแนลหรือควอเตอร์ไฟแนลต่างๆสิ่งที่ SKT ทำได้ไม่ค่อยดีคือ Object เหมือน Object ต่างๆคุมได้ไม่ค่อยอยู่ จริงๆแล้วการคุม Object เนี่ยมันเป็นปัญหากับหลายๆทีมไม่อาจจะไม่ใช่แค่ SKT อะแต่ว่าเป็นอาจจะแค่เห็นเขาว่า SKT อะในที่ดูอะคุม Object ไม่ดีแต่เรื่องของการคุม Object เนี่ยมันเป็นไปได้ยากอยู่แล้วถ้าเกิดว่าการดับตัวเนี่ยถ้าอีกทีมหนึ่งเขาดับตัวได้เสียเปรียบการโซนมังกรโซนบาลอรียากแน่นอนอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการรอสโนว์บอลช่วงกลางเกมถ้ากลางเกมเริ่มอยู่ตัวแล้วมันก็จะสามารถฟื้นกลับมาโซนพวก object อะไรอย่างเงี้ยได้มันก็จะมีการมันมีความจำเป็นจะต้องแบบทิ้ง object 2-3 ตัวไปก่อนให้เขาไปก่อนดีกว่าที่จะแบบไปเทรดแล้วแบบเสียแล้วก็เสียยาวๆเลยอย่างเงี้ยแล้วจากที่ปิ่นดูจาก TSKT เขาแบบคุม object อะไรอย่างเงี้ยไม่ดีอ่ะคือยังไงคือปกติอะเราจะเห็นว่าเขาจะมีออกไปโซนเขาจะมีออกไปอะไรบ้างงี้ใช่ปะแต่ว่าที่เห็นปีเนี้ยไม่ค่อยคือเป็นจังหวะที่แบบเสียมังกรอีกแล้วเสียไอ้น้องปูอีกแล้วอะไรเงี้ยให้ความรู้สึกว่าป่าเราทำอะไรวะอย่างเงี้ยหรอใช่ไหมทำไมไม่เห็นมาเอามังกรสักทีอย่างเงี้ยคือมันจังหวะว่างมากอะนึกออกปะไฟไม่มีแม้กระทั่งซัพพอร์ตอะไรก็ไม่ไปวอร์ใช่คือมันไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะคนดูก็รู้สึกหงุดหงิดว่าคอมมอนเซนส์ทำไมไม่มีกันหน่อยเหรออย่างเงี้ยหรอมันก็ไม่ได้รู้สึกหงุดหงิดขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็แบบเสียออบเจกต์อีกแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ยสักหน่อยไหมสักหน่อยไหมสักหน่อยวัวสักหน่อยก็จะมีเหตุผลของเขาแหละอาจจะต้องเป็นเรื่องของการปล่อยใช่คือเรามันอาจจะเป็นเหตุผลที่เราไม่เข้าใจไม่ได้อะไรผลลัพธ์ออกมาชนะก็พอแล้วยกตัวอย่างเคสใกล้ตัวเลยอย่างว่าอย่างเงี้ยทุกคนรู้ในตำแหน่งบ้านเล่นก็คือแบบเป็นป่าแอสซัสซินซะส่วนใหญ่มันมีความเป็นตัวบางถ้าอีกทีมหนึ่งเขามีตัวที่สามารถเซตไฟได้ไม่ว่าจะเป็นตัว control mage หรือ support หรือป่าที่มีความสามารถในการยืนแล้วเราไม่สามารถเทรดกับเขาได้เป็นระยะเวลานานเนี่ยมันไม่คุ้มเสียกับการที่จะเรียกเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมาช่วยกันโซนก็อาจจะต้องเสีย object ให้เขาสัก 2-3 ตัวอย่างเวลาว่าเล่นกับ member ว่าเนี่ยวันจะบอกทีมเสมอว่าโซนไม่ได้ไม่ต้องฝืนนะให้มังกรเขาไว้ก่อน2 ตัวหลังจากนั้นน่ะถ้าฟื้นแล้วอะแล้วสโนว์บอลน่ะค่อยเอาคืนแบบนั้นน่ะมันจะช่วยให้ทีมเราเล่นได้เซฟแล้วก็ไม่เสียอะไรไปมากกว่านี้อย่างน้อยเสียออบเจกต์อะเขาอาจจะได้บัฟนะแต่ถ้าเราเสียคิวให้เขาเยอะๆเขาก็สโนว์บอลของไวแล้วเขาก็จะแบบตุ๊บเรา
ในเลนได้แล้วก็ออฟเลนได้อะนั่นแหละกำลังดูอยู่คือปีนี้เป็นปีที่เดฟอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเฟเกอร์อีกครั้งหนึ่ง again once again กลับมาเจอกันแต่ว่าปิ่นนี้แบบติดตามทีวันมากเลยนะคือบอกแล้วว่าจริงๆอ่ะปิ่นอ่ะอยู่กับแอลมาค่อนข้างนานอย่างที่บอกอ่ะปิ่นอยู่ตั้งแต่แอลเวลตัน30อ่ะจนมันเริ่มปลดเลเวลแอลอ่ะปิ่นก็เล่นมาต่ออีกสักพักหนึ่งแต่ว่าพอมันไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะมันเล่นต่อไม่ไหวมันท็อกซิกอะไรเงี้ยขอบคุณคุณดาไซสำหรับโดเนทด้วยนะคะอรุณสวัสดิ์นะคุณดาไซ What a moment that was, the top moment from Worlds 2022 so far with Def overcoming the obstacles that Summoner's Rift would throw at him. Vedius representing all of our thoughts in that moment. God, no! เนี่ยเดบิวต์โปรที่เดียวกันเกิดปีเดียวกันเรียนไฮสคูลมาด้วยกันเป็นไงเชียร์1996เหมือนกูเลยเกิด39ดีกว่าเท่ากูเลย26ใช่บอกแล้วว่าแบบแม่งช่วงเลทของการเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตแล้วคือรีเฟกจะเริ่มถดถอยแล้วเขาก็จะเรียกว่าอะไรนะแบบเป็นยุคที่แบบเริ่มจะลามือกันแล้วสำหรับคนส่วนใหญ่ใช่คิมิโนโตะจังหวะคิมิโนโตะใส่ก็จะมีคนที่รอยืนออกกล้องอยู่ตรงนี้ตลอดไปหน้ามาส่วนคนอื่นคืออะไรก็คือตอนนี้ก็มีแบบเดินเข้าสเตเดียมมาแล้ว Here's how it works. I'm going to ask you a question. You've got a paddle with two faces on it. One's deaf, one's fake. คิดว่าอีกประมาณ20นาทีอ่ะน่าจะ Open Ceremony ล่ะใช่เพราะ Open Ceremony น่าจะไม่เกิน30นาที30นาทีโดยประมาณเท่านั้น I need you to I got to make a choice. I remember the game for Faker. He was on Nidalee. He got a solo kill against Ambition. You remember the Faker game? แต่ปีที่แล้ว World นี่แทบจะไม่เรียกว่า World เลยทำไมอ่ะกร่อยเกินเหรอปีที่แล้วรู้สึกว่ากร่อยที่สุดจากที่แบบเล่นต้องบอกว่าว่านอาจจะเล่นแอลมาไม่นานเท่าปิดเพราะว่าเล่นมาตอน2020 1 มกราคม 2020บอกเลยเปิดปีมากูเล่นเลยจ้ารู้สึกอยากชีวิตดีรับต้นปีเล่นไปเท่านั้นละเสพติดการทรมานตัวเองรู้สึกไม่ทรมานไม่ได้นอนได้มา2 ปีอ่ะได้มา2 ปีเลยเขาเล่น2คำถามกันแล้วใครชนะเกมแรกระหว่างเฟเกอร์หรือเดฟFaker. Faker doesn't lose. No, but it was between the two of them. One between the two of them when they played each other. Sorry, I want to make sure I clarify that for you. ทุกคนตอบว่าเฟเกอร์ Just want to clarify that. Also pretty good. Remember, Faker's first year he won Worlds. So he was on. เฟเกอร์อยู่ตั้งแต่ยังไม่ใส่แว่นจนใส่แว่นแต่ต้องยอมรับนะว่าแบบเฟเกอร์เนี่ยเขาเป็นแบบเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนมาเล่นแอลนะแม้กระทั่งใช่แม้กระทั่งไดอ่ะก็เล่นเลอบองล้านแต้มเพราะว่าเฟเกอร์เมื่อก่อนอ่ะตัวคู่ใจของเฟเกอร์คือไรซ์ตั้งแต่ก่อนรีเมคใช่ไอ้ทุกคนรู้เลยแบบว่าเป็นตัวชูโรงของเขาเลยนะสมัยอ่ะแบบสมัยเลยอ่ะใช่ตัวที่เฟเกอร์เล่นได้ดีอ่ะถ้าไม่ใช่ตัวแอสซัสซินก็จะเป็นไรซ์แต่ว่าช่วงแรกๆเฟเกอร์จะชอบเล่นแอสซัสซินมิดเลนมากกว่าแล้วแอสซัสซินมิดเลนของเฟเกอร์มัน aggressive มากจนแบบไม่ต้องการทีมนึกปะ
แต่พอช่วงหลังๆมาเมตามันค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะเฟเกอร์ก็ไม่สามารถเล่นแอสซัสซินเลนกลางได้ตลอดเวลาเล่นแบบสดโซโล่ใช่เพราะว่าด้วยเมตาของ LOL ที่เขาพยายามจะปรับว่าให้แต่ละเลนมีบทบาทมากขึ้นอะไรเงี้ยมีบัฟมีเนิร์ฟมีนู่นนี่สารพัดจนตัวแอสซัสซินอ่ะมันค่อนข้างจะโดนเนิร์ฟลงไปเยอะพอสมควรใช่ไอ้จับใจคนเล่นแอสซัสซินนะรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นแอสซัสซินกายภาพหรือว่าแอสซัสซินเมจค่อนข้างที่จะยังต้องพึ่งทีมอยู่การพึ่งพาทีมนั่นหมายความว่าจุดประสงค์ที่เขาต้องการจะให้แบบแต่ละตำแหน่งในทีมเนี่ยเขามีบทบาทเนี่ยก็คือสุดท้ายแล้วเกมมันได้เป็นทีมอะไม่ได้แค่คนเดียวแอสซัสซินต่อให้เป็นแอสซัสซินยังไงก็แล้วแต่ถ้าได้โซโล่ก็ยังต้องพึ่งพาทีมอยู่ดีแต่เมื่อก่อนนี่คือเฟกเกอร์คนเดียวเก็บหมดอ่ะใช่ตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าไม่ได้ดุขนาดเมื่อก่อนแล้วอาจจะเป็นเพราะโดนลุมกระทืบอันนี้พูดตามตัวเลยเฟเกอร์เป็นคนที่แบบโดนซ้อมเล่นบ่อยมากท่านควรจะสังเกตสุดเพราะว่าถ้าไม่กระทืบเฟเกอร์เนี่ยมันเอาตายแน่ไอตัวเนี้ยเขาจะกระทืบอยู่2เลนหลักๆช่วงก่อนช่วงที่ไม่ใช่แพทนี้ที่ไม่ใช่ปีนี้นะเขาจะกระทืบมิดกับบอทเลนคือถ้าไม่กระทืบมิดก็ต้องไปกระทืบล่างอะไรประมาณนั้นอันนี้ไม่รู้นะว่าแบบผู้รับชมปิ่นตอนเนี้ยติดตามแอลกันมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าทุกคนได้เห็นตอนที่เฟกเกอร์อ่ะเขาเล่นแล้วเขาสลับจอไปมาทุกคนมึนหัวแน่นอนจอเฮี้ยมากทุกคนเหมือนเขาไม่ได้เล่นเกมอ่ะเหมือนเขาแบบเหมือนเขาเป็น CCTV จึกอ่ะกดเหมือนเล่นไฟในแอดเฟนดี้หรอใช่ไหมแต่แบบไวกว่าคือมันจะมีคีย์ลัดที่สามารถที่จะแบบดูตำแหน่งเพื่อนร่วมทีมดูตำแหน่ง object ดูตำแหน่งป้อมในแต่ละจุดต่างๆอะไรเงี้ยแล้วพอเขาทำแบบนี้ได้มันทำให้การที่ Assassin อีกฝั่งหนึ่งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะมาทางข้างหลังเขาหรือมาในจุดที่เขาคิดว่าเขามองไม่เห็นอ่ะเขากลับมองเห็นแล้วเขาแบบนึกออกไหมเขา awareness ได้ reflection มันดีอ่ะ inhuman reaction producer over at the LCK, so I feel like you're the perfect person to ask about Deft and Faker. ประมาณว่าถ้า Faker เล่นเกมจริงๆแล้วเป็นยังไงอ่ะเป็นยังไงคือแบบยังไงหรอ Faker เล่นเกมจริงจะเป็นไงก็คือแบบหาตำแหน่งกล่องสมบัติโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเข็มทิศนี้หรอปุ๊บอย่างเงี้ยทำไม่ได้หรอกแต่ปกติเฟกเกอร์จะไม่เล่นพวกนี้ใช่เฟกเกอร์จะเล่นแบบอารมณ์คาเพสอะอารมณ์ไอหัวถ้วยอะเล่นบ่อยแกจะเล่นเกมพวกนั้นบ่อยแล้วเราก็จะได้เห็นรีเฟกเกอร์แบบอะไรของมึงวะเนี่ยมันเป็นใครเนี่ยBut the fun fact is that Faker and Deft didn't know each other when they were in high school. Especially Faker was already like ranked number 1 in the ladder, and Deft was like. ที่มันน่าว้าวตรงที่เขาแบบเล่นแบบสลับจอเนี่ยถ้าหลายคนฟังอาจจะรู้สึกว่าก็ธรรมดาสลับจอไปมาอย่างเงี้ยทุกคนก็ทำได้ให้ลองคิดว่าบางคนที่เล่นแอลทุกวันนี้แม่งยังล็อกจออยู่เลยบางคนแม่งยังล็อกจออยู่เลยอะใช่ขนาดว่าน่ะอาจจะไม่ถึงกับขั้นล็อกจอแต่แบบคือก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังกวาดสายตาไปทั่วไม่ท่วมแมปเท่าเขาอ่ะsecond most assists followed but I think his first place was Gorilla and then Faker is like second crazy and then most แต่อยากรู้อย่างเดียวrankings were actually followed up by
ทีมทีวันนี้คือได้ครีมอะไรเป็นสปอนเซอร์เนี่ยน่าสนใจจัง ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่าผิวดีมากเลยอ่ะขาวผ่อง ไม่ใช่เฟกเกอร์ละหนึ่งขาวก็ใช่แต่ว่าดีไหมไม่ขนาดนั้นโดนหน้าจอทำลายแสงสีฟ้า ต้องใส่อะไรไม่เข้าดีกว่า มันยังไม่เข้าเลยดิ มันยังไม่เข้าแว่นออปติมัสนะฮะออปติมัสออปติมัสพราย I'm so happy that Yes. so many LCK fans were actually waiting for Faker and Def to actually climb higher in international tournaments because they have always heard about their ครีมกันแสงสีฟ้าเข้าได้ they actually started watching league recently แต่แบบการอยู่หน้าจอคอมนานนี้มีส่วนทำให้เกิดสิวจริงใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันเราจะเอาอันนี้มาให้ดูไปหามาจนเจอนะคะ Oh, the newer generation might not even have seen Faker win his world championship. แบบนะ That's crazy. Thank you so much, Jisun. We'll see each other. เนี่ยดูแค่เนี้ยดูแค่เขาสับจอแค่นี้เว้ยเนี่ยคือช่วงเวลาแค่เขาเดินไปไฟอ่ะดูหน้าจอนางกูอยู่ไม่ได้อะไรเนี่ยกูทำไม่ได้อ้วกก่อนเนี่ยแค่จังหวะเดินไปไฟอ่ะไม่ได้แหลกนะอันนี้ไม่ได้แหลกนะไม่ใช่กระตุกนะเขาสลับจอแล้วตาเขาต้องไวขนาดไหนอ่ะThat's true. Like literally, he did the back-to-back World Championships in 2015, 2016, lost a World Final in 2017, and we're like, oh yeah, he'll be back. That was half a decade ago. It's crazy. But he found his way back. He found his way back. So more stats. Notable Faker record. Most world titles at 3. By the way, no other active player has more than one. เฮียมากทำเฮียอะไรวะเนี่ย 110 Worlds games with 385 Worlds kills. All these stats, by the way, are most. These aren't second place stats or like he's kind of near the top. อวยยศเฟเกอร์เกินอ่ะกูบอกเลยนะอันนี้คือแบบอวยยศเฟเกอร์เกินอ่ะดูออกเลยนะคะว่าใคร CEO ทำดาเมจไปแล้ว12 ล้านดาเมจไอ้เหี้ยมึงเขาขนาดนี้เลยเหรอมึงเขาขนาดนี้เลยเหรอตั้งแต่แบบ MSI Arcade oh my god เป็นตั้งแต่ยังเกสมิดเลนที่ชนะ LCK และเป็นตอนนี้เป็นแก่สุดที่ชนะ LCK ไปแล้วอะโคตรเหี้ยทีนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งแล้วล่ะที่คนเขาคาดหวังให้ทีวันชนะใช่เรารู้สึกว่าบางทีอ่ะคนไม่ได้เชียร์ทีวันหรอกคนแม่งเชียร์เฟเกอร์too much yet so far in our 2-hour pre-show. And I'm going to hand things over to Emily to discuss these two players in another installment of Yeah, so this is เพราะฝีมือเขาไม่คล้ายสายตาคนดูอ่ะคือเก่งจริงเก่งจริงจนคนแบบตั้งใจเชียร์เขากลายเป็นไอคอนิกของเกมไปแล้วอ่ะนึกปะถ้าเล่นแอลแล้วไม่รู้จักเฟเกอร์นี่น่าแปลกน่าแปลกอาจจะตามมาจากอาร์เคนอาจจะใช่แต่อย่างน้อยก็ต้องได้ยินคุ้นหูกันบ้างแหละนี่แบบสเต็ปเฟเกอร์อย่างเงี้ยคืออันเนี้ยเอเธอร์บอกเราว่านางไม่ได้เล่นมาก่อนหน้านี้แต่รู้จักเฟเกอร์พูดเหมือนไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้แต่อยู่ใช่เราไม่เคยเล่นมาก่อนแต่รู้จักจริงจากไหนจากในสื่อต่างๆเนี่ยแหละเห็นไหมแคเรียอยู่ DRX มาก่อนแล้วก็ย้ายมาทีวันการนี้จะบอกเขามีการซื้อตัวไปกลับบ่อยๆแต่ว่าทีวันที่ซื้อขาดเฟเกอร์ไว้แล้วมั้งสัญญากี่ปีอะสัญญาทาสวะสัญญาทาสไม่ไปไหน
เฟเกอร์เป็นแทบจะคนเดียวเลยมั้งที่เรายังไม่เห็นว่าเขาย้ายทีมไปไหนเลยยังอยู่เลยตั้งแต่เดบิวต์มาอยู่ทีวันมาตลอดแกว่าเขาจะเล่นเกมด้วยความสุขจริงปะ หรือมันเป็นหรือเขามองว่ามันคือธุรกิจที่เขาจะต้องแบบมันเป็นอาชีพมันเป็นแบบเป็นอาชีพเป็นกีฬาที่ทำเงินให้เขาไปแล้วอะในขณะที่พวกกูยังคงแสวงหาความสุขจากการเล่นเกมหมานี่แต่ก็ไม่เคยเจอจากทีคือเขาบอกกันว่าอย่างนี้เว้ยการที่มึงไปถึง Challenger ในลีกเกาหลีหมายถึงแบบมึงขึ้น Challenger ในเซิร์ฟเกาหลีได้อะหมายความว่ามึงเก่งมากและมึงพร้อมทุกอย่างแล้วทั้งสกิลเพย์และใจสุดเคยดูคนไทยที่เล่นเซิร์ฟเก่าปะแม่งซัฟเฟอร์สัตว์กับการไต่แรงขึ้นไปอะสตั๊กอยู่ที่โกะซะส่วนใหญ่เหตุผลคืออะไรเหตุผลคือทีมมันมีเรื่องของแมคานิกของแต่ละประเทศที่เขาเล่นกันด้วยนะมันจะไม่เหมือนกันเลยบอกเลยนะประเทศที่นี่ท็อกซิกจริงเว้ยคือถ้าทุกคนเห็นว่าในไทยแม่งด่ากันยับหมาแล้วเกาหลีอ่ะอาจจะไม่ได้ด่ากันขนาดนั้นนะแต่มันใช้วิธีอื่นแทนโตรหนึ่งมันไม่มันไม่เลฟเกมเว้ยคือถ้ามันไม่พอใจอ่ะมันไม่ออกเกมเพราะว่าถ้าออกแบบนั้นอ่ะโอกาสโดนแบนง่ายมันจะใช้วิธีโอเพนก็คือเดินออกจากบ้านไปแล้วไปอยู่ในพุ่มสักพุ่มอ่ะแล้วก็ยืนอยู่อย่างนั้นก็ออกจากบ้านไงไม่ได้ AFK อยู่ในพุ่มแล้วก็จะไม่มีใครโดนแบนเนื่องจากสาเหตุโทรเกมแบบนี้เพราะว่าก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าลิโต้มันไม่เคยทำอะไรจริงกับการแบนอะไรเงี้ยแต่เรื่องของแบบเรื่องบทลงโทษอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเรื่องของการท็อกซิกเรื่องการใช้คำพูดส่อเสียดอะไรเงี้ยเขาให้บทลงโทษอยู่นะแต่ว่าเรื่องการโอเพนหรือว่าโทรเกมอะไรที่มันไม่ได้เข้าข่ายมันก็คือการโทรตั้งแต่แบบมันไม่ได้เข้าข่ายเขาเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าเทอร์มออฟเซอร์วิสหรอ ก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าเอาจริงๆอะโทษของฝั่งเรากับโทษของฝั่งนู้นอะต่างกันเพราะว่าถ้าเขาแบนคนฝั่งนู้นด้วยเรื่องแบบเนี้ยแม่งโดนแบนทั้งเซิร์ฟละจริงคือมันจุดทริกเกอร์มันแค่นิดเดียวเองเว้ยสมมติว่านติ๊กเอาไว้ว่าว่านอยากเล่นอีฟลินแต่มีคนแบนอีฟลินว่านตานั้นมึงก็เดาได้เลยว่าคนที่ติ๊กอีฟลินไว้อะแม่งจะโอเพนเดาได้ไม่ยากเลยขนาดเซิร์ฟไทยแม่งยังมีเลยตั้งแต่ต้นเกมอะตั้งแต่ต้นเกมเลยคือถ้าสมมติว่ามีคนติ๊กตัวอะไรไว้แล้วมึงไปแบนตัวเขาอะมึงโดนโอเพนแล้วนะหรือว่าถ้าสมมุติว่าเล่นไปเลนบนโดนฆ่าแล้วป่าไม่ไปช่วยมึงโดนโอเพนแล้ว เลนล่างแจกเลนบนโอเพนกูงงนึกออกปะ คือไม่อย่างนี้เลยเว้ยเซิร์ฟเกาหลีอ่ะเพราะฉะนั้นการที่คุณขึ้นไปถึงแรงสูงพวกไดมอนด์ชาเลนเจอร์อะไรเงี้ยถ้าคุณขึ้นไปถึงจุดแบบนั้นได้อ่ะแกนมาร์ชาเลนเจอร์แถวๆนั้นอ่ะมันหมายความว่าคุณแบกไอ้พวกส้นตีนนี่ผ่านมาแล้วจริงๆ คุณสามารถแบกไอ้พวกส้นตีนหมานี่ได้อย่างไทยบ้านเรายังไม่ค่อยมีนะเรื่องตรงเนี้ยอย่างน้อยไม่ใช่อย่างน้อยอย่างมากท็อกซิกหรือว่าการมีปากเสียงกันภายในทีมส่วนใหญ่จะเกิดจากการแค่แบบด่ากันอะไรอย่างเงี้ยด่ากันแคปมาลงอะไรต่างๆยังไม่มีนะที่ทำแบบเกาหลีหรืออะไรเงี้ยอย่างที่ไทยทำยังเรียกว่าเด็กน้อยนะบอกเลยT1's epic Baron call put the score tied at 1-1, and in Game 3, GDG decided to roll the dice in the top lane.
ฟังแล้วมันตลกเนาะแต่ว่าแบบเอาเข้าจริงแม่งไม่ตลกเลยหัวร้อน คนใช่คนเล่นอ่ะเขาอย่างแค่เราลงแรงอะเราทุ่มแรงกายแรงใจเพื่อจะแบบว่าเพื่อแบบไปอยู่ในจุดที่แบบเราคิดว่าก็เราท้าทายอ่ะเราท้าทายความสามารถของเราแล้วอ่ะแล้วเราคิดว่าเราทำได้ แต่แบบพอมาเลทเกมอย่างเงี้ยพลาดนิดพลาดหน่อยอ่ะเริ่มแล้วโทษกูแล้วหนึ่งเอาแค่ของไทยก่อนนะโทษกูแล้วหนึ่งอ่ะถ้าเราเถียงถ้าเราค้านอะไรในจุดที่เราผิดพลาดหน่อยอ่ะก็จะหาว่าเราแบบไม่ยอมรับอีกไปโยนและอย่างเงี้ยมันน่าเหนื่อยใจมากเลยกับการเจออะไรอย่างงี้ทุกวันแต่อะไรแต่ไม่เลิกไงไม่เลิกแล้วทำไมเป็นเกมเดียวที่หากินได้ดีที่สุดแล้วก็เลยจำเป็นต้องเล่นไม่เลิกไม่เคยเลิกกลายเป็นกีฬาและอาชีพของเขาไปแล้วใช่ไหมออกกำลังกายโดยการเล่นกีฬา LOL คนถามช่วงนี้ทำอะไรอยู่อ๋องานอดิเรกช่วงนี้ก็เล่นกีฬาค่ะโอ้เล่นอะไรเหรอ e-sport ค่ะ LOL สุขภาพดีจัดบอกเลยวงเล็บสุขภาพจิตสุขภาพจิตดีเกินไปค่ะก็เลยเริ่มเล่น LOL หนูรู้สึกอยากปรับสมดุลชีวิตค่ะโอ้เหมือนที่บอกไงว่าช่วงนี้เอเธอร์สุขภาพจิตดีเกินไปก็เลยชวนมาเล่น L ชีวิตดีสุขกาชาแล้วได้ดีรู้46เนี่ยมีความสุขสักหน่อยมาสักหน่อย TTC 3 ล้านของเธอสักหน่อยขอบคุณครับ ขอบคุณมากในการฝึกสติและความแข็งแกร่งทางจิตใจถูกต้องแต่เซอร์ยังไม่เจอน่ะไม่เจอเท่าไหร่อาจจะเจอนิดหน่อยจากวันนั้นมันไม่เจอเพราะอะไรมันไม่เจอเพราะเรามาทีม 5มันไม่เจอเพราะเรามาทีม 5ด้วยคือมันมาเจอแค่ฝั่งตรงข้ามไงมันก็ยังแบบมันก็ปกติอะไรอย่างงี้ว่าต้องลองแบบเจอทีมเดียวกันก่อนแต่ reaction เอสเธอร์นี่น่ารักนะว้าวชนะในเกมมีความสุขจังเลยวู้ในจิบมาของจริงปกติไงปกติแล้วฉันอยากได้สกาลามุดจังไปยิ่งไปดูแบบไปเห็นอะไรมากขึ้นแล้วแบบโอ้โหกูอยากจะข้ามยาเอกว่ะจะกดยาเอกอ่ะใช่แต่ว่ามาคิดดูแล้วโอ้โหงบก็ไม่ได้ถึงขั้นกดเอาคางูระกับ C2 แม่งแววอีหวาน C0 ดีกว่าตู้หมาทั้งตู้หมาส้มกับหมาจิ้งจอกใช่รู้สึกว่าแบบเห็นแล้วแบบโหสกิลแบบดูแปลกแหวกแนวอ่ะชอบอ่ะใช่เป็นเปลี่ยนเพลย์สไตล์อ่ะไอ้เหี้ยอยู่ดีๆก็มีคนมาแอร์คอมโบกูงงแล้วพอมีอย่างเงี้ยมันทำให้เราแฮปปี้มากเลยเพราะมันสามารถเล่นกับเวนติฉันได้แล้วใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวนติรวบสูงนะถูกไหมแล้วประเด็นคืออะไรเพราะเวนติกู C3 ว่านโอ้ my god เวนติกู C3 มันเพิ่มโบนัสดาเมจลมถ้าเกิดว่ามันเสย E ขึ้นไปแล้วมอนไม่ตกพื้นโอ้ my god เพราะฉะนั้นก็คือคอมโบมันจะเป็นอย่างนี้อันติแล้ว E หรือ E แล้วอันติแล้วก็เปลี่ยนสกามาแล้วก็ชงเชงมันได้โบนัสดาเมจตรงนั้นน่ะ20กว่าเปอร์อยู่แล้วนึกออกปะประมาณ24เปอร์อ่ะมัน12 บวก 12อ่ะนี่คือแบบทีมลมล้วนในฝันเลยนี่ค่ะพูดถึงคอมนะพาสซีฟที่อ่านไว้โอ้โห A1 นี่กูแบบเฮียฟารุซันก็ต้องมา
เสียงลือความฝันว่ามันมาตัวเดียวกัน ต้องมาตัวเดียวกัน และฉันน่ะมีความแบบค่อนข้างเชื่อมั่นว่าละมุดจะเป็นตู้ลมตู้แรกที่ทรยศฉันมันจะต้องเป็นอีเด็กเปรตหลุดเลดภาวนามากอย่าหลุดเลดนะลูกอย่าหลุดเลดนะอยากได้จริงอยากได้มากๆถ้าเกิดว่าไม่หลุดเลดอ่ะน่าจะเหลือพอไปกดอาวุธให้อ่ะแต่ถ้าหลุดเลดก็คือฉันไม่เหลืออะไรแล้วทำไมมันเสียมันสิ้นหวังจังวะสิ้นหวังจริงฉันไม่เหลืออะไรแล้วฉันไม่เหลืออะไรเธอแล้วละมุดโอ้ยตัดภาพออกมานาฮิดากูยังไม่ได้เลยเนี่ยหลุดไปตอน78โลได้ที่นารีC1มาแฮปปี้อยู่แต่ก็อยากได้นาฮิดาไงตัวมันก็ดีใช่ด้วยความที่ว่าฉันอวยด้วยแหละแล้วฉันรู้สึกว่าฉันเล่นแล้วแฮปปี้อย่างเงี้ยชอบธาตุไม้เหรอก็ไม่ได้เชิงว่าชอบธาตุไม้แต่ว่าด้วยดีไซน์ตัวละครแล้วก็ตัวละครที่ใช้ธนูเนี่ยชอบเป็นพิเศษชอบมากแต่ว่าเราไม่อยากกดกันอยู่แล้วไงเพราะว่าเราเล่นกันอยู่มาฉ่ำพอสมควรแล้วเบื่อ2 ทองไปเลยหลุดเลนแล้วมาต่อลมใจไม่ต้องลองปั้นอยู่แล้วทำมาปั้นอยู่แล้วเรามันเมนธาตุน้ำมาจ้ะเราชอบธาตุน้ำมากกว่าเป็นความลื่นปรืดทางเพศฟลูอิดเลยดิฟลูอิดโหจังหวะนี้แม่งเฮี้ยจริงโคตรเอาจริงๆเวลาเจอแจ็คนี่คือแบบโคตรรำคาญแบบไม่เป็นตัวกันเขาเรียกว่านะกูก็ตีมึงอยู่เพลินๆนะมึงเปิดเคาน์เตอร์เฉยเลยไอ้สัสภาษาเกนจิกัน NA อย่างเงี้ยกัน NA แล้วก็พวกสกิลที่ทำความเสียหายไปวงกว้างก็ลดดาเมจลงอีกโอ้ยอีแจ็คแทบจะเป็นอมตะเวลาควงกระบองไม่เข้าใจว่าทำไมตัวแบบ brainless champ นี่ทำไมต้องให้ตัวคุณดาเมจสูงด้วยหรือว่าแบบกูไม่เข้าใจไม่รู้เหมือนกัน During the regular season, DRX hadn't won a single game against Gen G, and they hadn't beaten them since June 2021. And Game 1 was the same story. Down, Zeka, the knock-up now coming in. The Soraka healing will not be enough. DRX have yet to find a win. Gen G นี่จีนปะใช่ปะอะไรนะ Gen G นี่ทีมจีนปะหรืออะไร Gen G เช็คแป๊บไม่แน่ใจเพราะเราตามแค่ไม่กี่ทีวีจริงอะเราก็จะแบบดูแค่ไม่กี่ทีเกาหลีเกาต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าอุตสาหกรรม e-sport ในเกามันแบบโตกำลังจะพูดอยู่ว่ามีใครสงสัยไหมว่าอ้าวแล้วคนไทยไม่มีหรอเนี่ยพอประเทศเราไม่ส่งเราเคยทำแอลอยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่าคือพอผลงานมันไม่ดีอ่ะก็ไม่มีคนสนับสนุนใช่แล้วมันจะไปสู้ได้ยังไงนึกออกปะคือมันก็ไม่มีทางพัฒนาและสู้ได้เพราะว่าเราไม่มีงบไม่มีอะไรให้อีกอย่างหนึ่งคือผู้เล่นน้อยการจะเฟ้นหานักกีฬาที่เป็นนักกีฬาเฉพาะทางด้านเกมเนี่ยก็ต้องเก่งจริงไม่ใช่แค่ว่าแรงสูงแล้วแบบอยู่ๆจับมาเทรนอะไรมันไม่ใช่มันต้องเป็นคนที่มีการเทรนนี่ก่อนอยู่แล้วไม่ใช่แบบจับปูใส่กระโดงใช่ก็มีก็ต้องยอมรับว่า ROV ไม่จริงๆแล้วตัว Y Rift ใช่ Y Rift เขาส่งอยู่เพราะ Y Rift เป็นเกมมือถือ
เป็นเกมมือถือแล้วก็คนไทยเล่นเกมมือถือเก่งมากแล้วคนไทยอ่ะมีเทรนด์ในการเล่นเกมมือถือเยอะกว่าก็นะด้วยไลฟ์สไตล์ที่ทำให้เรายุ่งตลอดเวลาใช่ด้วยสภาพเศรษฐกิจใดๆที่ทำให้เรายุ่งตลอดเวลาpeople, you guys included, are hoping for nothing less than 5 games. Gotta give us 5, right? This is such a special finals. ถ้าทีวันชนะนี้ฉันว่าฉันอาจจะน้ำตาคลอเพราะฉันรอเวลานี้มานานแล้ว5 ปีแล้วที่ห่างหายจากถ้วยแชมป์สักหน่อยวะหน่อยเข้าสนามกันแล้วนะเนี่ยน่าจะวอร์มมือวอร์มนิ้วกันพร้อมละWe're joining a special guest of the State Farm Analyst. Thank you so much, Captain Flowers. Looking good over there, gents. Can't wait. คนพวกนี้ก็ย้ายเข้าสนามแล้ว But we weren't going to let this series get underway without first talking to Mr. Beast. Mr. Beast, welcome to the desk. We were just talking to you. We're asking, first ever World Finals? Yeah, this is my first time ever being here, and for people who are like me who have watched online for years, coming to the stadium is crazy. I mean, it's still filling in, but I can already tell if someone gets a solo kill or something wild like that, it's going to erupt. I'm so excited. Man, I mean, even for me, like we were just talking, this is my 7th Worlds. It's crazy for me. When you get in here, the atmosphere is so good. Yeah. I mean, and to be restored to this, right? I mean, we were kind of reminiscing a couple of years during the pandemic. We didn't get this feeling that what you're about to experience. You've been following Worlds the whole way, or where are you at in terms of your, you know, your watching patterns? นี่กูก็ตื่นมานานแล้วเหมือนกันนะ Fair enough. Yeah, honestly, ต้อง it's ตื่น been pretty เต้นแน่นอน exciting. Especially, I just can't get over when the inhib respawn right if he's not the last hit that yeah, I was kind of loosely watching up to that point, and when I saw that moment, I was hooked. That was wild. อยากเห็นแค่ตอนดับตัวเลยตอนนี้คือแบบอยากรู้ว่าจะมีตัวที่เราแบบ unexpected หรือเปล่าคิดว่าไม่ที่เจอ unexpected ที่เจอ unexpected สุดที่ในลีกเนี่ยก็คือไลฟ์ been like half a decade, right? Yeah. หลุดมาได้ไงหลุดมาให้เขาเล่นได้ไงมันไม่ใช่หลุดให้เขาเล่นได้ไงหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวที่คนคิดว่าจะมีคนกดในเมตานี้ดีกว่าเพราะคนอื่นเขาไม่เล่นกันเลยตัวมันเหลยอ่ะตัวมันเหลยอ่ะว่าไม่มีอะไรเลยทุกคนถ้าไม่ได้อยู่ในมือเฟกเกอร์ปัญหาคือคนเล่นไม่ใช่ตัว ส่ง ROV แทนใช่ ROV ก็อย่างที่บอกแหละธุรกิจแบบเขาเรียกว่าอะไรเกมมือถืออ่ะมันบูมในไทยมากกว่าเกม PC คือถ้าคุณเป็นบริษัทเกมแล้วคิดจะทำเกมอะไรสักเกมอ่ะเราแนะนำว่าหาทำเกมมือถือดีกว่าถ้าอยากได้ตังค์นะ I'm gonna ask you a more generalistic question, but just when it comes to League of Legends, what is it about the game that you enjoy, either as a player or a spectator? What drew you to League as opposed to something else? Honestly, it's just a lot of fun for me. It's like the only game the last 10 years, or probably like 8 years, that I've just been able to play every night for a couple hours before bed and actually enjoy. Everything else comes and goes. Yeah. But for me, League is just priceless. Wait, how many games do you have this season? This season, probably only like 100. Okay. You're like every night a couple of games. No, over my life, probably way too many. กูยังไม่เจอ Open Ceremony เลยกูรออยู่เนี่ย career-long stats. Oh my god. You know? They track that. I know. That's why I'm scared to look at them, and I probably won't. But they can pull it up, right? Everyone just tweet it at them. เกมมือถือบวกกาชา Somebody will dig it up by the end of the day. I'm certain of it. ใครๆก็ชอบกาชาป่ะ San Francisco. Is this your first time to San Francisco? How are you experiencing the city? Done anything while you're here? No, mostly just coming here for the game. Okay. And like I said, it's still, even just looking back, so crazy. So this whole place is sold out, right? Yeah. That's wild. Yeah, we got 20-something minutes to get everybody in here. I bet you they're working overtime right now. Yeah, on the line to get people in. มันถ่ายทอดสดพร้อมกันเลยใช่ป่าวะหมายถึงยังไงนะ
Are you going แบบ to หมาย buy ถึงว่า LCS มัน team? มันจะไม่ดีเลยไปก่อใครใช่ปะวะ Well, yeah, 100%. ไม่แน่ใจอะคิดว่าไม่นะ The question is more when. Okay. Because if we do it, I want to have a team that makes it to a stage like this. Oh, I like that. Yes. We gotta get the right pieces in place before. อันนี้คือไม่มี Open Ceremony และไม่เปิดแข่งเลย แข่งเลย I'm signed up. So at least like it might be another year or two, but yeah, 100%. รู้แล้ว คิดว่า Open Ceremony อ่ะน่าจะเอาคนร้องอ่ะไปร้องอวยคนชนะ ทีมที่ชนะ มันจะมีเห็นเป็นสเตจที่แบบมีถ้วย แล้วก็เหมือนมีแบบบ็อกกิ้งที่แบบให้แบบลิวนาสกับแจ็คสันหวังยืน CEO แม่งเล่นจนมีคนเชื่อว่า CEO จริงอ่ะ จริงใช่ แต่ก็ต้องแล้วว่าแชมเปี้ยนตัวใหม่อ่ะได้เลฟมาจากลิวนาสจริงเจสันเต้ Who I think is well, like I said, it's hard because you want DRX to be the first team from play-ins to make it and win to show that there's a chance for anyone. But like I said, for nostalgia reasons, I really want to see Faker win again. I would give anything just to see the look on his face when he wins. It's just going to be priceless. He's going for the unkillable Demon King himself. If there was a champion of all 150 something that could be pulled out in the World Finals, that would make you over the moon. What would that? I know the answer there. That's why I was excited to ask this question. What would that champion be? Pike, 100%. I want to see Pike. Oh, let's go. Spicy. I love Pike. Oh, I thought you were going the other way, like a champion that no one can pick or ban. If you just say Yumi and then everyone would cheer. I understand that you like Pike. Pike, The anti-Yumi. Please, someone play Pike. That would make my day. I gotta love it. You did say T1. Like Isaiah, I'm gonna put the screws to you. Series score. What's the official series score prediction? Please. Coming out of Mr. Beast. Please go to Game 5. That would be great. We're all here. Yes. We're having a fun time. Yes. I want to see a Game 5 with everything on the line, and I think that would be amazing. This man knows what's up. It's all about Game 5s. That's what every single person in here is hoping for. Even if you want it to break one way or the other, Jat, at the end of the day, we want it to go the distance. We absolutely do. The last time we had Worlds in North America, we did get a Game 5. T1 won the first two, Samsung won the next two, T1 won the Game 5. I could go for the same story. That would be good. And it would let you experience your first Silver Scrapes live. Oh, yeah. There's so much to hope for. Mr. Beast, thank you so much for แคปลง joining ดี us. ก่อน I hope you enjoy the show. Go find your seat, settle in, grab a drink, and we'll get the rest of this all teed up. Now, while Worlds is the pinnacle of any เมมเบอร์เรลว่าดูถ่ายมาสดอยู่ยังไม่นอน ยังไม่นอน It's going to settle a score that began in high school and took them all the way to the top of the world. สปอนเซอร์ก็แบบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ Mercedes จ้า peak of discipline in town. Someone that embodies everything it means to be a professional athlete and master in their chosen sport. Notoriety-wise, the name Faker will never, ever be overshadowed by anyone. อวยยศ His Faker name หนัก echoes เกิน across not only League of Legends but esports itself. We saw him rise with one of the greatest teams of all time. And ตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไป คือ ของ Faker จริง อ่ะเป็นคือถ้าทุกคนดู MV World มาอย่างต่อเนื่อง ทุกคนก็จะเห็นว่ามี Faker อยู่ในนั้นเสมอมา ถึงแม้ปีล่าสุดจะไม่มีตัว Faker อยู่ แต่ก็มาเป็นเงา Faker จะคงอยู่ตลอดไป A living legend playing in the flesh, the game that you love, that we love, to perfection. It is a pure distilled passion. นี่กิ้งโชว์ไปหนึ่งสเต็ปเป็นไง กิ้งแบบยั่วๆ สมัยก่อนอ่ะเขาไอ้นี่นะเขาแบบเขาเรียกว่าอะไรทะเลนนะยิ่งเหมือนแบบยิ่งแก่ยิ่งคูลเหรอ เก๊กอีสานเก๊ก เป็นเก๊กสักหน่อยเนี่ยหลังจากเนี้ยคือเริ่มเป็นเรื่องของทีมอื่นแล้ว ใช่เป็นตำนานของทีมอื่นแล้ว จุดตกต่ำกำลังกลับมาทุกคนปีนี้คัมแบ็กแล้วแต่คัมแบ็กอิสเรียลหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องนึง
It marked the end of an era, as SKT would change their lineup and then fail to make Worlds. แต่จริงนะเรื่องแบบ The hardships faced by เรื่องสภาพจิตใจนักกีฬาถ้าเขาเป็นคนหนึ่งที่เขาเคยได้รับชัยชนะมาเยอะๆแล้วแบบวันหนึ่งเขาต้องแพ้มันจะกลายเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีที่แบบรับไม่ได้อะประมาณว่ามันเป๋มันเขวอะเอาจริงๆก็คือทีมไม่ส่งด้วยแหละใช่ด้วย เขาเป็นอีสปอร์ตแล้วมันไม่ใช่เรื่องของแบบคนเดียว Def's story is of a player that despite having great talent was always overshadowed by other legends because he lacked the ultimate นี่ก็คือกำลังแบบอัตชีวประวัติเรียงคนแต่ต้องยอมรับนะทุกคนเพราะว่าเดฟอยู่กับวงการนี้มานานจริงๆก็อย่างที่เห็นว่าเดบิวต์เข้าโปรลีกพร้อมกับเฟเกอร์ก็คืออยู่กันมานานขนาดนั้นจริงeven going to Worlds with 5 different teams. ก็ใส่ไว้ก็แฝดเลยอะ I think it speaks volumes to Def's ability to adapt and play at the highest level that he has been able to qualify for Worlds คือ so many เชื่อเกิดปีเดียวกันโรงเรียนโรงเรียนเดียวกันนะแต่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะจนมาเจอในโปรลีกไอเฮียพอดหนักเวอร์เพราะว่าคิมิโนโตะได้มาก่อนเคยเห็นได้นะเคยเห็นได้มาก่อนแล้วฉันก็ใฝ่ฝันว่าฉันจะไปอยู่เดียวกับนายให้ได้แต่ในความเป็นจริงคือไม่มีใครเคยรู้จักกันมาก่อนเป็นอดีตeverything he has worked for over 9 years has led to this 9 ปีอะแข่งมา9 ปีอะแก่แล้วเอาจริงๆอะต่อให้จบปีนี้แล้วเฟเกอร์ประกาศว่าแขวนเมาส์เลิกเล่นก็ไม่แปลกใจนะแต่เสียใจไหมเสียใจยังอยากเห็นเขาเฉิดฉายต่อไปแต่ว่าไม่แปลกใจฉันน่ะจะดีใจแล้วก็ให้แบบให้ความเคารพนะถ้าเกิดว่าชัยชนะครั้งนี้เป็นของ T1 แล้วแบบเฟเกอร์ประกาศอันนั้นคือโอ้โหจะแบบไอ้เหี้ยกูแบบถึงฟังฝัน respect ว่ะกู respect อ่ะไม่แต่คิดว่ายังหรอกน่าจะยังอยู่ก่อนจนกว่าเรารู้สึกว่ามันคงจะมี2 อย่างเขาอยู่มาขนาดนี้เขาอาจจะอยากเล่นต่อไปจนกว่าเขาจะเล่นไม่ไหวหรือว่าอาจจะแบบฉันอยากจะหยุดยุครุ่งเรืองของฉันไว้แค่นี้อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ทั้ง2 อย่างเลยอยากรู้ค่ะวงการอีสปอร์ตมีเมคอัพกับแฮร์ดีไซน์ไหมคะเมคอัพอาร์ติสต์กับแฮร์ดีไซน์นี่แหละทีมงานเวิลด์นี่แหละต้องหามาให้พวกนางใช่จะได้ดูดีหน่อยแบบออกกล้องอะเนาะแค่พวกกูเล่นเกมอยู่บ้านกูปล่อยเนื้อปล่อยตัวกันไปแล้วแต่ฉันว่าสปอนทีมเข้าอยู่แล้วAnd so when it comes to breaking down the matchup, unless I like where Zale's head is at. But let's go ahead and pretend like they play the game the way it should be, okay, for the sake of argument. And I think at this time it is proper for us to start breaking down each of the lanes. I'm going to start in the mid lane, and while we discuss, I want you at home in chat to be spamming which of the two mids you think is the better mid here in World. ชอบความสัมพันธ์ของเฟเกอร์กับไทเลอร์วันมากน่ารักมาก He just garnered a couple votes for Zeka, I think. But that means it's our job to explain why it is that Zeka should be considered or even a part of this conversation
in the debate. So we have to start with the GOAT. ใช่แล้วว่านางเริ่มไปเล่น Overwatch แล้วปะ Not only are his ใช่ accomplishments เกมหมา incredibly อีก impressive, เกมหนึ่ง but his talents are something that นาง you อย่าง just นี้แล้วไง can't afford อำลาจากการเป็น The man, regardless of the เขา season, เรียกว่าอะไร the อ่ะ meta, สตรีมเมอร์ของ the era, he always ตอนนี้ finds กำลัง a เปรีย way บ to เทียบ have an impact, and early on in his แต่ละ career เลน it was about solo เห็น kills, ปะ it was about คือ him โห being the แต่ superstar, ฝั่งนู้น19 เองนะ superstar rather, and as he has grown as a player and as we've grown with him, we've watched him อายุ evolve ห่าง his เยอะ playstyle into มาก not just being เอ that, อ but รีเฟก being ไว a อยู่อะ hero, ฝั่งนู้น being อะ able แต่ to ว่า play the team fights. It ความ feels รี like เฟก there กับ is ความ no เก่าอะ element ดิ of the game that Faker อันนี้เป็น cannot ศึก play ระ right หว่างรีเฟก And กับ one of ความ the เก่า craziest things about Faker นะ to ฮะ me is acknowledging just how ประสบการณ์และความไว to เอ win อเขาเพิ่ง all เด world บิวต์มาเป็นโปรได้ 2 ปี Just a นะ single กับ one. เฟเกอร์ที่ There is no อยู่ other 9 active ปี player แล้วอี who สัตว์ has more than one. If Faker wins 3 of his next 5 games, he will have 4. KD แต่ KDA ปีนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของเฟเกอร์อยู่ที่ 8 ส่วนอีกฝั่ง KDA อยู่ที่อันดับ 4 โซโล่คิวฝั่งนู้นเก็บไป 11 ตัวของเฟเกอร์เก็บไป 4 ตัว เลนเปอร์เซ็นต์ก็ของฝั่งเราก็แย่กว่า โกเปอร์มินิตก็แย่กว่า CS ก็แย่กว่า เป็นแย่ลุงมีกำลังใจนะแต่ว่านั่นแหละเฟเกอร์เขาเล่นตัวฟอร์ทีมมากขึ้น พอไปจับตัวที่มันฟอร์ทีมบางทีมันทำให้เลนโดนกดบ้าง ไม่แข็งเลยมันจะไม่แข็ง He was pretty shaky. This past LCK season, he was strong, but not like nearly what we've seen from him at this tournament. And he's such a huge part of how DRX got to this matchup in the first place. And I think that's why it's so amazing, is that it is so surprising, right? That this guy was able to come out. Yes, he did have some high highs in the LCK. ซึ่งสุดท้ายแล้วรวมๆจะดูแค่เลนไม่ได้ ถ้าเกิดว่าแบบผลงานในเลนของทุกคนมันไม่ได้ดีขนาดนั้นทั้งหมดเป็นรองทั้งหมดแต่ว่าแผนวิธีการเดินเกมดีกว่ายังไงก็ชนะ It is just astounding to see this player. เพราะว่าอันนี้ทุกคนต้องมั่นใจอย่างหนึ่งว่าสกิลเพย์ของทุกคนในทีมมันดีเว้ยเขามาได้ถึงขนาดนี้ก็คือทุกคนเล่นเก่งเลยขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายไหนเดินพลาดก่อนแค่นั้นแหละ 11 at the World Championship. Like, some people will sit there and they'll try to brush that off as, oh, I mean, who hasn't had a solo kill? Most of the pro players in this tournament. Like, he has 11 against some of the best mids in the world, 4 of which were against the reigning world champion in Scout. Like, that's just only a small part of what is Zeka right now at this tournament. His meteoric rise throughout this tournament, it is so difficult to really quantify how talented he has become, contrast to what his expectations were. Yeah, that solo kill number might be a small part, right? But to your point about the opponents that he's been able to do it to, that to me is the bigger piece of the puzzle, which contributes to this conversation about why he is so good. He's gone through Xiaohu, Knight, Scout, Chovy, and he's got the GOAT left. Yeah, and Lawson. And sorry. I got you. Nicely done. Way to sneak him. This has been the path. This has been the path for Zeka here. Grim Zeka on his way to the World Championship. He's got one more door he's knocking on. ไล่เคาะประตูละจ้า แต่เสียดายโชวี่อ่ะ Tough door to open that last one, but if you can. And this is something นี่เป็นคนแบบข้างโชวี่บ้างเลยนะข้างในที่นี้คือแบบตอนแรกยังไม่ได้แบบติดตามผลงานเขาติดตามจากการที่เขาหล่อ เหมือนที่กูตามพีนัทเลยเหมือนที่กูตามพีนัทเลยตามพีนัทเพราะอะไรพีนัทหล่ออ๋อผิดทุกคนกูย้ายมาผิดหน้าต้องย้ายมาทั้งแถบ He missed only 5 out of a possible 114 CS. Wow. It's absolutely remarkable. He's never overspending mana. He's using almost exclusively auto attacks to get those last CS, using the W, which is his lowest mana cost ability, to constantly be applying Oblivion or Healing Debuff, to constantly be applying that Scorch and that area to chunk Chovy down. He non-stop keeps the push, takes 2 plates solo against Chovy, this guy who is considered to be, by most, the best laner in the world. He just straight up Chovy. Like, he beat him with the fundamentals. When I went back to watch this game, I was expecting, okay, there's going to be
that moment where it's that backbreaker where Chovy makes a big mistake and then all of a sudden, all right, well now you can't compete because you're too far behind. It never happened. He just played the whole lane เล่นเชิงกัน perfectly. It's สุด really incredible. แข่งทัวร์ต่าง This was actually so important to DRX taking this game, right? Because if you remember, they had the Bucks pushing bot lane that they wanted to get ahead, and then they messed that up a little bit, and it was off of Zeka's mid pressure that they're able to get the Rift Herald that's going to come in and crash, and they were able to take over the game from there. And I saw a lot of people hand waving, well, it's the matchup. Ari's supposed to win. So I went and I actually looked. The global average at 10 minutes, Ari across all pro play โอ้โหระเบิดกลางเลยเหรอวะ 3 CS. So as the hit tower gets killed right here, this is about 10-15 into the game. He is up เล่นแบบนี้ก็ 27 แอบรู้สึก CS หัวร้อนอยู่นะถ้าเจอเอง Just move the decimal. ปีนี้เธอได้ดูก่อน not a standard matchup. This แบบ was ดูได้ดูรอบ incredible ก่อน dominance ดู against แค่รอบไฟนอลอย่างเดียวเพราะรอบไฟนอลคือที่สุดละ best laner in the world, Chovy. It's just remarkable, and he did it every game, and not necessarily to this degree. เพิ่งมาดูจริงจังเมื่อปีที่แล้วนะ Against เอา him ดี in all matchups. And again, this was not him on the Salus. This is him playing a range matchup, which is one of the things he was criticized for largely in the LCK. Yeah, and I think that's super important as well, right? Like, I'm glad you chose this matchup specifically because his laning was not only stupendous, but it was on the Ahri, and then in the previous quarterfinals when we did see EDG be like, okay, we'll just take Akali and Silence out. Solo kill. He actually came out with like a really strong Azir performance as well. So he's grown so much as a player that now we can't just say, oh, it's the นี่ Akali, ดีใจนะ oh, ที่ it's มี the แบบ Silas. แคส Like, เซอ people ร์ were ผู้หญิง kind of seeing ด้วย during play-ins when he was popping off then. He's had to stretch and evolve so much, but what a ถึง success จะมาใน story ฐา he's นะ been คน here วิ at เคราะ Worlds ห์ so เกม far. ก็ Now, ตา while ม you in chat continue แต่ to ก็ยัง vote, รู้สึกแฮป Zeka ปี้ is going to share his thoughts on challenging the unkillable Demon King. Unkillable Demon King มา DRX에서 미드를 맡고 있는 제카 김건우라고 합니다. 일단은ชื่อนี้ตลอดไป 저희가 이제 선발전부터 이제 결승까지 올라오면서 많은 ฉันมีฉายานี้นะ 결국에 저희가 다 เฮ้ย 이기면서 많은 성장도 หมายถึงว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ 잘했다 생각해서 일단 오늘 achievement 경기까지 เนาะ 이겨서 이제는 솔직히 두려울 อ๋ 것도 อ 없고 เพราะในแอลตอนนี้มันมีแบบพวก achievement พวกโทเค็นอะไรอย่างเงี้ย 솔직히 약간 현실성 없고 แต่ฉัน 약간 เก็บได้แบบระดับ 실감이 안 challenger อะ 나는데 결승에 올라온 것도 너무 เพราะตัวเอฟลินมัน 그래서 네 เวลา 잘할 것 같아요. เล่นเอฟลินมันแบบมันหายตัวแล้วมันจับตัวยากไงบางทีแบบฆ่าไป 20-30 ตัวแต่ตายสูตรนะ 이제 บ่อย 제가 약간 도전하는 그런 입장이라서 제가 원래 뚫어낸다기보다는 มัน 약간 도전하는 มัน 마음으로 เป็น 가게 될 것 같습니다. ฉายา 네, ที่ 제가 มาจากเฟ 잘한다는 เกอร์น่ะ 판단 ใช่ 무조건 내보도록 하겠습니다. เนี่ยเป็นคนรันวง 신도 การ 필요해진다는 걸 제가 직접 LOL อ่ะ 보여드리겠습니다. ไม่หมายถึงเฟเกอร์ The confidence เจอ in คน this แบ guy. บ 5 solo kills a ต้อง game. ยอม That's รับนะ truly หลายๆ คนก็อย่างที่วานบอกเรื่องเล่นแอลเพราะเฟเกอร์จริง But I will say one thing that is แบบไอ้ impressive เหี้ยนี่ about แม่งเท่ DRX จั is ง how วะ they're not letting the pressure of มัน what ทำ they've done ได้ get ไง to วะ them. ไอ้ It's เหี้ย not like, oh yeah, we're the 4 seed. We'll never beat Gen G, the 1 seed from the LCK. Oh, we'll never beat Faker. They're saying, actually, no, we're just having fun, not really acknowledging what's happening and how well and บาง fun ที they ก็ will ไม่ look เข้าใจ back ว่า on คนเรา this จะ in เก่ง 5 อะไร years if มาก they มาย pull it off. And they're just in the moment, which is, I think, super key. The cool thing I thought got from that was how he says like it's more like I'm challenging him than dethroning him. So even like the line like oh gods can bleed, like he's still giving so much respect to Faker and his history. I just think we are witching. นี่กำลังอวยยศ this เฟเกอร์กัน either อยู่ way, นะ right? It is Faker returning to the throne, or it is what I believe to be a new mid lane god being born, right? You know, this is one of the most impressive, if not, arguably the most impressive international debut from a player ever. And to cap it off by taking down the undisputed greatest player of all time in the mid lane. กำลังคิดอยู่ว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จริงๆแล้วเขาจะไม่ถ่ายทอดสดเซเลโมนีโอเพนเซเลโมนีให้คนในเซตดูอย่างเดียวแล้วก็เอามาทำคลิปแยกที่หลังจำไม่ได้ว่าปีก่อนๆเป็นยังไงจำไม่ได้แบบจำไม่ได้อะจำไม่ได้จริง perfect. I mean, depending on your perspective, either the protagonist or ปกติมันมีเปิดพิธีก่อนเสมอแล้วค่อยแข่ง ใช่ใช่ใช่ สวัสดีคุณวิทย์นะคะได้เล่นนิเกตหรือยังเล่นแล้วแต่ว่า
รู้สึกยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ Let's take a look at what Zeka had to say when it came to these two mid laners, Faker and Zeka. มันแค่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่สไตล์ที่เราชอบเฉยๆละ Expectation in terms of which player would get the majority of the vote, chat. You were แต่ชอบตูด concerned that นะ this was going to be a landslide here. ชอบตูดเด้งดิกนมอะไรเงี้ยเนี่ยทุกคนดูคนโหวตให้โอ้โหแชทโหวตโหวตเฟเกอร์ทุกคนล้วนเชียร์เฟเกอร์ถึงจะรู้ว่าฟอร์มตกแล้วก็เถอะแต่ก็นึกออกไหมก็ respect มาตลอดฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหมถามว่าตกขนาดนั้นไหมก็ยังไม่ได้ตก ไม่ ทุกคนจะบอกว่าแบบเอ้ยเฟเกอร์แก่แล้วฟอร์มตกอะไรเงี้ยเอาจริงๆก็คือยังไม่ค่อยเห็นวี่แววเท่าไหร่ไม่ได้ต่างจากเดิมมากแต่ว่าเพลย์สไตล์มันเปลี่ยนแค่นั้นเองแบบคือมันเปลี่ยนตั้งแต่ช่วงก่อนหน้าเนี่ยที่ป่าแบบต้องพูดเลยนะตั้งแต่ยุคพีนั้นเป็นต้นไปมันเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้นก็คือหลายปีแล้วแหละ6 ปีได้ทำไมถึงเปลี่ยนเพราะว่าป่าตามเฟเกอร์ไม่ทันแล้วอย่างที่บอกว่าเพย์ไซด์เฟเกอร์มัน aggressive มากถ้าเขาทำอะไรได้เขาจะทำแล้วป่าช่วงก่อนหน้านั้นเป็นเบงกิซึ่งเบงกิเป็นคนที่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่านางเป็นคนไม่กี่คนที่ทันเฟเกอร์แล้วก็สนับสนุนให้เฟเกอร์ไปอยู่ตรงนั้นได้แต่คนอื่นมันทำไม่ได้ไหมมันมีหมดแหละคนเขาเรียกว่าดูโอมันต้องมีหนึ่งคนที่สามารถแบบสานฝันต้องเป็นคนที่รู้ใจเท่านั้นเกมเล่นเป็นทีมมันจะมาเล่นเกมคนเดียวมันไม่ได้กูยังไม่ได้เปลี่ยนอย่างนี้หรอ อวตารยังเป็นพี่วินอยู่เลยอวตารพี่วินเลยเปลี่ยนก่อนมันต้องไปเปลี่ยนที่ปลายทางลิงใช่ป่าววะใช้ไอ้นั่นใช่ไหม reactive image ถ้าใช้ก็ต้องไปเปลี่ยนใน reactive เชื่อมไปหมดเลยสวัสดีคุณเนวี่ด้วยนะคะยินดีต้อนรับนะไม่ได้เจอกันนานเลยแข่งเลยเถอะคาดหวังมันมีแบบช่องแชทบางคนเหมือนกันนะที่แบบพอฉันเรียกเขาว่าคุณแล้วเขาก็จะรู้สึกแบบกระดากอายแปลกๆอะไรอย่างนี้ก็จะให้เรียกแบบสนิทสักทีเดียวก็นึกออกแบบว่าแบบก็ให้เกียรติไงให้เกียรติก็เหมือนใครจะไปรู้คนสมัยนี้ไอ้เหี้ยบางคนไม่ชอบให้เรียกพี่บางคนไม่ชอบให้เรียกน้องอะไรเงี้ยใครเป็นน้องมึง
บางทีแบบเรียกร้องใครน้องมึงขา ใครน้องมึงขาก็โดนช็อตฟิลไปอีกผมละคนหนึ่งอันนี้แข่งกัน Best of 3 หรือ 5 ค่ะโม5 with the opening ceremony just means we have a little bit more time to talk about. So if มาว่ะมี Open Ceremony ว่ะก็คือมึงหมายถึง7 โมง Open Ceremony อ่ะฮัลโหลแล้วมึงแบบลงตารางไว้แข่ง7 โมงอะไรอย่างเงี้ยเชี่ยละกูจะป๊อกก่อนไหมเนี่ย so I'll be no help in that. I can be in the background going like this, I just need fake drummers and fake bass player and I'm good. I'll do the fake bass. Someone give me a triangle. 12 นาทีเวลาถูกยืดออกไปเรื่อยๆอ่ะไอ้เหี้ยเสร็จ Open Ceremony ไม่พอพี่รอมาทีมเฟเกอร์เวทีมเดฟAnd we teed this up a little bit earlier. Betty is kind of talking about how, you know, for Zeus, he's exploded. ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหมฉันตามของฉันมา6-7 ปี 8 ปีประมาณ8 ปีได้ที่ตามมาถึงอยู่ You're going to get to watch back this incredible play from him and just the mechanical excellence that he's demonstrated at this World Championship. Just the precision of sidestepping. Absolutely every ability and flashing at just the right time. Exquisite. เป็นสเต็ปที่หาได้แค่Challenger ที่เป็นตัวแข่งนะ where they were on the weak side, he still took a fight. That made him low, so that made him diveable. Instead of just saying, hey, they're on your side of the map, play safe. T1 and Zeus specifically take so many risks. เป็นไปไม่ได้เลยที่แบบคนทั่วไปจะทำอะไรแบบนี้ได้วันก่อนถามเอเธอร์ว่าทำไมแบบอยู่ดีๆเราชวนดูถึงดูอ่ะนึกออกปะเพราะว่าไม่เคยเล่นแอลมาก่อนเลยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่เคยเล่นแอลมาก่อนเลยชวนดูมันจะแบบไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่นึกออกปะก็มันไม่ใช่เกมที่เราเล่นอะแล้วได้คำตอบว่าคือเหมือนให้ตอบเองไหมอยู่หรือว่าตื่นอยู่ไหมตอบเลย and the expectation was he would have an opportunity ตอบไปฟังเลย and see how he stack ranks ไอ้เหี้ยกูเหมือนโดนสอบสวนอะไรสักอย่างอยู่ว่าจะจำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบทดสอบอ่ะดิ two of the best top lane performances that we've ever seen in a single match สวัสดีคุณแบคคอยนะคะเอเธอร์พูดประมาณว่ามันมีทีมที่เราเชียร์อยู่คือเราบอกเขาว่าเราเชียร์ทีวันก็เลยอยากรู้เฉยๆว่าเป็นยังไงเก่งไหมอะไรอย่างเงี้ยIs an orange solo kill worth more than a Yone solo? I think it is, actually. The แล้วก็รู้สึกอยากชีวิตแย่ขึ้นมาทันทีเลยก็รู้สึกอยากเล่นก็รู้สึกว่าแบบมันน่าเล่นดีนะก็เลยพาไปแบบชีวิตตกต่ำ Has anyone seen the clip? We're looking for a clip. Okay, we found the clip. This was Kingen stepping up in a way that I think many people อันนี้คือกรรมการไม่ใช่สิเป็นแคสเตอร์ คนพาเขาลงแล้วใช่ไหมยังอยู่ไม่เขาอยู่ในพื้นที่แล้วใช่ไหมใช่อยู่ในพื้นที่แล้วแต่ว่าคนแข่งทีมแข่งยังไม่ได้ลงเนาะเป็นยังรอ opening ceremony อยู่ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีแล้วโอ้โหอย่างนานสรุปมีจ้าซาย่าไม่โกงความตายสัตว์เอาเพย์ไปแล้วก็ได้ดับเบิลคิวเลย Like his debut was pretty hype. Like people were really excited to see him come out, and he didn't like Zeus came out. People like Chronicler were watching him in challengers, being like, "I can't wait until this kid debuts. Like he's going to be great." Kingen kind of had the same thing. Didn't really deliver on it, and I think the most impressive thing for him on DRX now is, like you saw in that dragon fight, how well he's been able to set up and coordinate with his team and the communication that they seem to have. And I think the reality is every one of these players has been playing incredibly well. It's just hard to not get overshadowed sometimes by a player like Zeka's performance, right? Yeah. Kingen has been amazing. He's just silently smurfing in the background, right? Like he's being able to consistently make great opportunities for his team. He's been able to really be a rock for them in the top lane. He's
been able to step up when it really matters. And I think it's so important to have these players all having their moments, all being able to step up, because you would have fallen apart against so many of these tough teams that you've already had to play otherwise. And when we look at his road to get to this point, Flandre in the quarterfinals, Doran in the semifinals. When you look at the other side with Breathe and 369, you would quite easily argue that Zeus has had the harder of the roads until getting to this point. That's not to say that Kingen hasn't demonstrated what he's capable of, but this will be his ultimate test as a player. Because when we look across the board, this is one of the lanes where it feels like overwhelmingly T1 have the advantage, and Kingen is going to have to continue to show up if he doesn't want to be a detriment to his team. 1000% agree with. That's where I'm actually going to harken back to, I think, words that Cadrel uttered during that previous series. Best series that Kingen has ever played, calling it out right then and there. And so that's exactly the kind of trajectory you want to be on Zeus in the finals. Well, and I think that's kind of the beauty ปกติฉันจะได้ตังค์ประมาณ literally every single step of the 22 way. 20 That it's like, is it 22 really any 23 more intimidating? แล้วมันสรุปรายได้ตอนไหน When no one thought you would beat 20 ช่วง Genji, no one 20 thought you would even make it ที่ to จะ Worlds, เห็น no แบ one บ thought you would do anything. มันตัวเป็นเลขแบบ I mean, so Azale, you เต็ม mentioned อะนะ I mean, obviously, you get to the World Championship, you got 10 players on the stage, some of them maybe overshadowing others. Let's talk about the players who live เสีย in ง the เชียร์มาละ shadows. That would be the jungle. โย แสดงว่าน่าจะเริ่มมีคนขึ้นสเตจละ Owner and Piosik, these are the guys who have to operate as มาแล้ว facilitators around all อันนี้ three เทียบ of ป่า their lanes at different ป่า times. ทีวันภา What's ษีดีอยู่ interesting is when you look at their stats, they are actually โอนเนอร์ very เล่นดี similar. ต้อง Kill ยอมอย่างหนึ่ง participation of 14, their K+A in the early game, CS their overall อาจจะไม่ CSDs, สู้ where you see แต่ slight ว่า differences in the jungle แบบ proximity is where you โอนเนอ really ร์เล่น start to ดี see the stark หมาย contrast. ถึงการ The แกล้ง main อะไร reason เงี้ for ย this is because these two junglers offer very similar roles. ซึ่งสารนั้นเป็นประเภทที่ชอบแกงมากกว่า Often ฟาร์ม try and get early ganks, they prioritize on trying to get their lanes ahead, but that's not to say that they can't be carried themselves. When we look at the champions that they actually bring onto the Rift, one of the biggest differences that we see between the two of them is some of the global impact that อ๋อ we hear from ไป owners, ไปเน้น some of ทาง the ลีซิน playmaking กับ of น็อก Lee เทิร์น Sin, but Kindred ใช่ ส่วน ใช่ ทาง ใช่ ฝั่ง the Graves for the side of Pyoshik. โจซิกก็จะเล่น Kindred This is ตัว where we บ get ว to ก see อะนะ him really be one of those big superstar carries for the team. Yeah, Jeff pointed this out earlier in his draft comparison on red side and blue side, but the fact that Pyoshik, because Pyoshik is the Kindred mark, right? Like this is, he was a Kindred แต่ยอม warrior ใจเลยถ้าจะเล่น that Kindred ใน on แร the มเนี่ย ladder, it's ไม่ใช่ในแรม actually really huge Kindred ใน because this ใน matchup World has คือ opened up a lot of สู้ more draft กด flexibility ดัน to ตัวเองไม่พอ DRX ต้องมาแบบ in addition to these creative pushing กดดัน bot lanes เพราะว่า that they like to คือ play. ตัวมันบาง So แล้ว สถา มัน น ไม่ การ ได้ ณ์ เข้าง่ายออกง่าย either jungler is probably going to be the standard อ่า carry เข้า performer ง่ายออก for ง่าย each team. เพราะว่ามัน I am มันมี looking forward แบบ to มี seeing arrow how step they เนี่ยแต่ว่า facilitate their lanes and who has ความ better ยากของมัน jungle to คื lane อ communication ตัวมันจะ coordination, because I มี do ประสิทธิ think ภาพ that และแสดงประ both สิทธิ of ผลได้ these ดีก็ต่อ junglers เมื่อ have เก็บส improved แต็กด้วยการไป significantly อินเวด in ป่า that เขา department ซึ่งมัน specifically. To me, that just speaks เสี่ to ย the ง wealth of ม players าก that we have กับ out การ there ที่ on แบ the บ stage. อ่ะ Glory to คุณ the เจอ junglers, really ทีม is แต่ละ just ตัว about ในเวิลด์ facilitating those lanes แต่ละคนใน along เวิ the ล way. ด์ We อ่ะ haven't spoken about just เขา yet ต้อง there, มี Jack. ความ There's ระแวดระวัง support ป่า bot lane. ตัว We เอง got แน่นอน Gucci on one side. We have depth on มัน the ซะ other. แต่ว่า Yeah, and even the คุณจะไม่ story ต้องไป between อินเว these ด two, แต่ว่า Gucci ใช้วิธีการ is still so much younger อ่า than Def. There's almost ตั้ง no ค่า other หัว way to carry มาร์ค as มันนี่แรน experience ดอม in the world as Def. แรนดอม And they've both had some huge ถ้าไป moments โผล่ at ไป this ฝั่ง World นึงก็คือ Championship. ก็ต้องเลือกอะว่า Gucci in ว่าจะ particular จะ has had a ไป couple ไหมอย่าง big เงี้ย saving team fights. He had ก็ that one ซึม against อยู่ RNG, and this one in particular where if ก็ he ซึม doesn't ก็ pull เศร้า this out, maybe they don't นี่ even คือ make it to this series. And I can't ความ stress enough how ความยาก much of นี่ a แหละความยากของ struggle มัน kind of he specifically, he and Keria แค่แบบ had เล่น compared ทั่ว to ไปก็คือแบบ expectations. ยัง Keria เล่น was ยากเล pretty ยทีเดียว open about dealing with symptoms from long COVID, but then for him to ไม่ have เหมาะ come กับ out คนที่ and have เป็น such a ซิงเกิลทาสกิ้ง massive team fight เหมาะกับคนที่ performance เป็นมัล like ติ this ทาสกิ้ง in such a huge series, part of the another พอ part of the มี reason คน why พร้อม T1 แล้ว is ว่า here เอาวะ is because their bot lane, people are like, okay, it's spring T1 again. They're Yeah. hyper aggressive. Yeah. They're murdering people all over the map, and Guma is such a huge part of it. Well, and I think it, it does not do him justice to kind of skip over the struggles เอ็ that น he คอน did โทรล have. ออ right? เจ Because if อี you กฝั่ง just หนึ่ง watch คอน them โท in รล the อเจ semifinals, ส่วน you โอ come เดิ in, น you're เดิน like, ช่วย yep, ทีม Guma's กับ the วิ best ชั in น the ชอบ side. ทั้ง Okay, คู่เลย still the
best now, right? Right. But he didn't really, I think, fit well in the current meta that was in Summer Split. You know, he had his struggles. There was a lot of criticism. เกมที่อันนี้ object ดันสำคัญด้วย He เนี่ย was actually one of the big ใช่ question marks for T1. But he has silenced all ออบเจกต์ไม่ครบเลทเกมมาก็ลำบาก peak level. ลำบากขึ้นมาระดับหนึ่งเลย Reasons that T1 is here today. ยิ่งถ้าเป็นมังกรขี้โกงนะมังกรไฟอย่างเงี้ยโอ้โห ตายห่าละ Well, actually, no. He's able to turn it once Barrow gives him. Baited.
the return. And มันไม่ได้ they ขี้ end โกง up แค่แบบ cleaning up this มัง fight, กร taking ตัว a big lead. ตัว But this is ตัว the นี้ big ตัวเดียว thing เหรอ here. มันมีมังกร To เทค show เท the ค experience difference อ๋อ between ปวด the หั two ว players. When you ล look ดคูล คุมิ ดา ยูชิ ว it's pretty incredible คุ what มิยู Zeka ชิ has อะ been able to do. เป็น The fact คน that he ที่ was แบบ cursed for so ระวาว long มาก not เลย being นะ able เอา to จริง get past borders, and ทำไม then within Guma's แบบ first เรา year, he's already มันไม่ won เคยมีชื่อมาก่อนเลยคุมิยูชิอะแล้วโผล่มาก็คือ Again, ปัง it's a difference in terms of นึกออกปะ perspective, and we มามื now ด get ไง the เอ young อ gun, the แต่แบบ hot-headed, ทุกค ready น to go prove กระ himself เดฟอะ versus the veteran, ก็ the นั่นแหละ calm, the เหมือน collected ที่ depth, เราบอก who อะ can hold his own against the titan and ดาว aggression รุ่ง that กับ Gumas ความ bring เก๋า their way. อะ Of นะ course, they're not doing it alone, Emily. We've got to fold in our supports, the X factors for these duo lanes, Keria and Barrel. Yeah, I love both of these supports. มัน By ก็ the ไฟ way, กันนะคือความอะไร we're gonna ต่าง bring up a little champion look at some of the things they both play. Like I already pointed out, Barrel actually has the most unique champion picks of any support this year at Worlds and last year. ดูเลยอะแข่ง at เคอเรีย Worlds. So เล่น this is แบบ a consistent thing throughout his career. เบบี้ซิสเตอร์ Keria, เลี้ยง like ดู I said before, แล้วก็เล่นซับแทง every champion in Keria's hands can be an engaged support. There's a reason why people call him the best support in the world. And both เนี่ยในเมตาคือแบบเมตาเวิลด์เมตาทัวร์นาเมนต์นี่คือแบบเขาไม่เล่นนะเมดซัพพอร์ตอะไรอย่างเงี้ยเน้นเลี้ยงเน้นแบบอ่ะเน้นยืนให้คือยังไงคือเอดีแคลรี่ต้องปลอดภัยอะไม่ใช่แบบ เอดีต้องมีที่ยืน เอดี เอ ต้อง อ ได้ยิง It was sad because I felt ต้องได้ like ยิง the ต้องได้คิว criticism อะ around his performance ใช่ would even be able ไม่ to มี find a หรอก strong มัน team. เล่น The fact that รั he's ก been แล้ว able to มัน join รัก DRX อะไร alongside Death ไอ้ and เหี้ย have อะไร the สา growth ระ that he's had, it's been incredible to watch. And we can see the opening ceremony is almost ready to start. One note about these World Finals, it's Barrel's third World Final, but มีมังกรด้วยว่ะ COVID years when they didn't have the spectacle before the match. That students just do crazy things to their nerves and their adrenaline. Faker has been here before, and the teams that เอาเรื่องอยู่นะ CG อ่ะ will be critically important. There you have it. แน่นอนอยู่แล้วนี่มันบริษัทแอนิเมชัน แม่ง บริษัทแอนิเมชันบริษัททำเพลง แม่งเหมือนโดนขังไว้ในกลุ่มอะเท่เท่ บริษัททำหนังบริษัทอะไรบริษัททำเกมบริษัทอีกล่าสุดทำอะไรอีกนะถ้าจะไม่ผิดมันจะทำขนมด้วยนะรู้สึกละ เอาไอ้เหี้ย เห็นในเพจแอลไปดูเลยค่ะ หยุดหรือความได้ไอใช่ไหมเออ แล้ว มีแต่คนรอดูแบบพี่แจ๊กกันเลย แต่อีพวกเนี้ยเขาไม่ได้มาข้างแจ็คสันหวังเท่าไหร่นะเขาชอบอิวเนสทั้ง ใช่ ซี ใช่ โอดิยายเคยไปดูในคอมเออเอาเลย เอาไงดีกดหนึ่ง เอาวะ มืดละ มือแล้ววะไล่ดาวอะ เริ่มเลย มันเปิดยังไงเอโย เอาวะความแสงสีเสียงวะ ดิวละ เอาวะ เริ่ ได ม ไอ ดิว วะ ละ ความไดไอวะไอ้เหี้ยอ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไดไอค่ะ ควันจริงๆค่ะ ไฟมันร้อน อ๋อเปล่าค่ะฝุ่นเนี่ย ฝุ่นไอ้เหี้ยPM 2.5เนี่ย ยังไง คนแบบมันตื่นเต้นนะ ไอ้เหี้ยมันต้องกรี๊ดออกมา แล้วพอมีหนึ่งคนแบบส่งเสียงไอออกมา ไอ้ข้างๆอ่ะ ตาม เริ่มเลยเอานับถอยหลังอีก โอ้ โอ อี เค ดอกลีลาแท้ แต่เป็นอย่างนี้ทุกปีนะ แต่เป็นอย่างนี้ทุกปี ต้องนับถอยหลังให้มันลีลาเล่น กูไปดื่มน้ำกัน มาสเตอร์การ์ดว่ะมาสเตอร์การ์ดทุกปีเสมอมา
ให้สบายคอหน่อยเริ่มแหละทุกคนมาดูยิ่งใหญ่มากเลยอะโอ้ my god มาว่ะ ไอ้เหี้ยทุกคนจะเห็นหน้าเฟเกอร์บ่อยมากจนเบื่อเพราะเขากลายเป็นไอคอนิกเกมไปแล้วสวัสดีคุณวาวโอเคด้วยนะคะลองคิดดูคุณเป็นคนอยู่ในหออ่ะเจอมังกรบินผ่านแบบนี้มันก็น่าตื่นเต้นอยู่นะบารอนวะบารอนนะชอวะเราอยู่อ่ะมาว่ะถ้ากดอกในตำนานว่ะไอ้เหี้ยเพื่อนมันไม่อะไรกู เดี๋ยวนะขวาสุดและซ้ายสุดคืออะไรก่อนเอาว่ะจุ๊ว่ะเท่นะจริงช็อตนี้แบบฉันชอบมากมันเท่มากเวอร์ดูยิ่งใหญ่ใช่ใช่ดูดีเด้อปีเนี้ยอุ๊ยอะไรอ่ะตอนแรกนึกว่าเอเวลินตกใจหมดใครสะใครสะเป็นตัวที่ไม่ค่อยโผล่ในปีนี้เท่าไหร่ไคซะแต่ว่าปีนี้เป็นปีของนางสตอรี่เป็นของนางอะไคซะใช่เป็น Daughter of the Void ไคซะโดนเบลเวตไวยศไม่ใช่ลูกคาสดินนะเป็นลูกเบลเวตอันนี้น่าจะแจ็คสันหวังแล้วนะพอดูจากอันนี้มันน่าจะเป็นธีมสกินล่าสุดที่แจ็คสันไปลองในวีน่าจะใช่ละใช่ว่ะใช่แค่
แล้วธีมสกินนี้แม่งแบบคือจะมองว่าเลยก็เลยอะแล้วกูรู้ได้เลยแต่จะมองว่าเท่ก็เท่อุ้ยพอมันมาเป็นแบบพอมันมาเป็นเพอร์ฟอร์แมนซ์แล้วมันสีต่างๆมันแบบดูดีไปหมดเลยอ่ะมาตัดเสียงดิบไปตั้งแต่เมื่อไหร่รู้หูฟังฉันไพ่กับลักมานะคะสกินรักอีกแล้วอีนางรักอีกแล้วพร้อมกดอันติสับหัวเฮ้ยเขาท่าว่ะอันตีวะมาละควันอันตีเท่วะโอ้ my god ขอนมาสมกับเป็นลูกรักจริงๆใช่เลยมุมกล้องงานสิ้นปีเกาหลียังไม่ได้ครึ่งเลยปังมากใช่เวิลด์อ่ะถ้ามันจะทำให้ดีอ่ะมันก็ทำได้ขึ้นอยู่กับมันจะทำไหมแต่ปีเนี้ยดีมาแล้ว CEO อะเอาอะแต่ฉันชอบมากเลยนะเพลง Star Walking อ่ะมันเล้าอารมณ์เลยดิมาแล้วอ่ะ CEO อ่ะทุกคนเห็นป่ะเสียงกรีดให้ CEO แม่งเยอะกว่าพี่แจ็ค
ทีวันสุดใจใช่ เราก็เชียร์ทีวันอาเซียวะว่าเป็นตัวที่โดนพิกเยอะอีกตัวหนึ่งนะอาเซียแต่แม่งเป็นตัวที่คนเล่นเป็นอ่ะถึงจะเล่นโหดถ้าแบบเฉยๆก็คือเฉยๆแต่ถ้าเล่นเป็นคือขี้โกงเลยอ่ะไปสับท่านี่สวยมากเลยครับถ้ามันสับได้นะ แต่สวยจริงสวยจริงเนวี่บอกว่าช่วงนี้พี่เจคฟังเพลงพี่เกไว้ไปกับตอนไปร่วมงานคนอื่นออกแนวพังอิเล็กโทรหมดเลยเนาะมันเป็นเทรนด์มากกว่าเพราะว่าเหมือนเทรนด์อิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยมันยังไม่ตายแล้วมันอยู่มาได้ตลอดตั้งแต่หลายปีที่แล้วอ่ะโอ้ถ้วยเล่นแสงกับพื้นสวยมากเอาวะยังเข้มอยู่คัดหูคัดหูหนึ่งแข่งวันที่5ใช่ไหมอ่ะฮะถ้าเขา6เราอ่ะนี่วันที่6อ่ะอยู่ในค่ายเพลงแล้วจะใช่ดูดิไอ้เหี้ยอย่างเท่อะทุกคนไอ้เหี้ยทำดีมากกับปีเนี้ยคือเขาเล่นแบบหลอกตาคนได้ดีอะต้องบอกนี้เพอร์ฟอร์มเขาเป็นการหลอกตาที่แบบดีอะจริงถ้วยเวิลด์ปีนี้ไม่ค่อยสวยนะไม่แตกด้วยอีดอกแต่เขาตะโกนเก่งจริงนะไอคนเนี้ยพี่ดีกว่าคนเนี้ยไม่ตะโกนเก่งจริงกูบอกเลย energy ล้นไปหน่อยแต่ว่าแบบมันก็ไฮสมกับเป็นรอบไฟนอลดีนะเธอเคยดูเธอเคยดู Open Ceremony ของแอลมาก่อนปะไม่เคยแต่เมื่อกี้นี่สุดจริงดีมากใช่จริงๆปีก่อนหน้านี้มันก็ดีอย่างเงี้ยแหละจนกระทั่งโควิดมาแล้วไปจัดที่จีนอ่ะไอ้เหี้ย KDA กูกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ KDA ติดโควิดหน้าป่วยใช่ไหมจริงถ้วยอากาศสวยกว่าใช่อันนี้เป็นถ้วยอันใหม่ค่ะก็รอดูว่าทีวันจะได้ประเดิมถ้วยใหม่ไหมเฟเกอร์จะได้ประเดิมถ้วยใหม่หรือเปล่านะอาลีดินมันโอ้โหอาลียังน้อยไปดูหน้าใครสาฉันก่อน หน้าใครสาฉันเหมือนโดนตบมาชอบเสื้อสูทคาสเตอร์คนนี้จังกิมมิกเยอะว่ะแต่กว่าจะแต่งได้นี่ก็นานอยู่เหมือนกันน่าจะสอดตรงนู้นแทรกตรงนี้น่าจะไม่ได้แต่งคนเดียวแบบเนี้ยน่าจะแบบหลายคนช่วยกันแต่งอยู่มาขอวอมาแล้วกำลังจะแข่งค่ะเอาวะต่อยแม่งเลยเซต่อยแม่งงางหมัดเลย10 ปีถึงเพื่อนที่จะมาไฟนอลเดฟนางน่ารักจังวะนิ่งเดี๋ยวมึงดูเฟเกอร์กูจุเลยเดี๋ยวมึงรอดูเฟเกอร์กูจุเลยแบลบอกมือเลยบาย1 กรุ๊ปมาค่ะแล้วทุกคนรอฟังเสียงกรี๊ดให้ทีวันนะกูบอกเลยดูเสียงกรี๊ดดิไอ้เหี้ยกูที่สุดคือลองคิดตัวเองเป็น DR เองดิไอ้เหี้ยเสียงกรี๊ดที่วันขนาดเนี้ย
jungle, owner. โอ้ ตีนไปหนึ่งถีบเลย Looking to reclaim his crown. ราชาผู้กลับมาทวงบัลลังก์ In his case. Oh my god จุ กูบอกแล้วมึงรอดูเฟเกอร์กูจุเลย ก็คือไม่พูดเยอะในวันนั้น Next to him, their AD carry. Let me hear it for Gumai Yushi. เอาวะ อุ้ยสเล็กปุ๊กอยู่เลยอ่ะ น่ารักเนาะไม่เกี่ยวกันหันไปหัวเราะเขินๆกับเพื่อนหนึ่งทีเขินจังกูทำเฮียอะไรเนี่ยใครหัวหน้าทีมอีกฝั่งมันไม่มีหัวหน้าทีมอะเกมส้นตีนเนี่ยมันมีแต่เขาเรียกว่าคนคอแต่รู้สึกช่วงเนี้ยคนคอทีมจะเป็นเฟกเกอร์ซะเยอะนะเท่าที่สังเกตดูอะคนคอเป็นเฟกเกอร์ซะเยอะในทางทฤษฎีคนคอควรจะเป็นซัพพอร์ตเพราะซัพพอร์ตอะหน้าที่การรับผิดชอบน้อยสุดละโอ้จะบอกว่าน้อยก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าซับที่เก่งจริงอะแม่งนับสกิลด้วยซับจะบอกเลยคือซับพอร์ตที่เก่งมากๆอะจะพิมพ์บอกเลยว่าแฟลตอีกฝั่งอะจะมาเมื่อไหร่อีกไนท์อีกฝั่งมาเมื่อไหร่เอ็กซอร์อีกฝั่งมาเมื่อไหร่ฮิวอีกฝั่งมาเมื่อไหร่คือมันพิมพ์บอกทุกอย่างเลยซึ่งแบบเคยเจอจริงมันพิมพ์ทุกอย่างเลยเสมียนเนาะมันพิมพ์ไว้ทุกอย่างเลยเว้ยปออ่ะจำได้ไหมปออ่ะเวลาเล่นแอลด้วยกันอ่ะมันพิมพ์เก็บทุกอย่างเลยแล้วถามว่าทำกันจริงไหมก็คือในแข่งในพวกแรงสูงอ่ะก็ทำกันจริงมันต้องรู้ทุกอย่างว่ามันจะมีอะไรเมื่อไหร่สวัสดีคุณทีมด้วยนะคะมาดูกันทีวันจะหักอกฉันอีกไหม마포고등학교 그 학교에 조용하고 수줍음 많은 두 소년들이 입학합니다. 그리고 리그 오브 레전드라는 게임 그들의 평범한 삶을 송두리째 바꾸게 됩니다. ขึ้นทุกขึ้นนะเอาใหม่เรียงใหม่ 랭크 1등 우리 학교에 คือ 있다 이런 얘기를 ต้องบอกว่า 알게 됐던 것 같아. มันปิงว่าแฟดตลอดเวลาที่แฟดอยู่แล้วแต่ว่าปกติอ่ะมันจะไม่ค่อยมีใครจดเวลากันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นซับที่เป็นงานจริงๆอ่ะมันจะเป๊ะเลยว่ามันจะมาอีกทีเมื่อไหร่แล้วมันมีจริงคุณไม่มีอะไรทำบอกว่าใช่ครับถ้าระดับสูงจริงจะพิมพ์กันใช่ฝั่งเสื้อขาวใครโดดเด่นสุดมีแต่อยู่มานานสุดอะก็คือเดฟเนี่ยแหละเดฟคือเดบิวต์เป็นโปรเพลเยอร์ปีเดียวกับเฟเกอร์เลยปีเดียวกันเลยแล้วก็เจอกันมาตลอด혁경이 이제 전성기를 달리고 있을 때 제가 롤드컵 우승 꼭 시켜줄 테니까 믿고 한 번만 나랑 같이 해달라고 말했던 기억이 있는데 혁경 미안해 내가 우승할게. 이해해줘. 그 누구도 달성하지 못한 네 번째 우승을 노리고 있는 ถือว่าขอ จริง ถือว่าขอ เจอกันจนจิ้นได้เลย절대로 우승을 놓치지 않을 겁니다. เฟเกอร์อ่ะกูบอกเลยไม่ได้รอนะแต่ว่าถ่ายจนเป็นงานถ่ายจนเป็นงานแล้วโดนถ่ายทุกปี이 둘 중 한 명의 꿈이 깨진다는 건 정말 가슴 아픈 일입니다. 또한 이 둘 중 한 명의 꿈이 이루어진다는 건 모두에게 승복찬 일일 겁니다. มันทำซินิเมติกอะไรแบบนี้ดีนะไลออดอะ 데프트의 분노는 멈출 수 분명해야 된다는 분명이라고. เอาวะเล่นคลิปก็มาวะ 마지막 안무로 끝날 수 있게 혁경의 춤을 완성시켜보도록 하겠습니다.
Sawalking ไม่เป็นเพลงที่โดนตีแม่งเล้าจริงๆเลย ใช่ 영화 같은 여정을 밟아왔는데 เล่นใหญ่มาก The movie's โดดร่ม over. แล้วมีธงเนี่ยเล่นใหญ่มาก 마지막 댄스가 시작됩니다. แล้วก็ต้องเป็น2คนนี้ใช่เสมอมาคือเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่สุดแล้วในทั้ง2ทีมอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะเป็นนิวบลัดกันหมดเลยเป็นยังบลัดกันหมดเลย here in the Chase Center ahead of our 2022 World Championship final between T1 and DRX. I almost need a moment to catch my breath. คือฉันไม่คาดหวังเลยฉันรอดูพี่กันแดง Have you ever heard a louder cheer than what Faker got? No. I've never heard a louder cheer in a League of Legends venue. Yeah, we've been in a lot of venues. Never have we hit a decibel level that large, and never has it preempted the name. I mean, everyone knew where we were going, but if that doesn't describe or paint a picture of Faker's legacy for you, I really don't know what will help you understand that. Yeah, I was legitimately getting emotional when like the players were being called up, and you saw like the energy from the DRX players, and then when you said Def's name, and like everyone erupted, like a part of me was just like, yeah, man, like there are so many people. We mentioned it earlier, and there are some people that are going to be like annoyed or frustrated that we keep going on about it, but they really are monoliths of our esport. Like they've been around for so long, and that feature did such a fantastic point of emphasizing where they started and where they are, and it's such an amazing story, and it's really incredible to be here to see them play against each other today. Like it's both bittersweet and amazing because you know only one will walk away the victor. That's exactly but right. you know that like this is one of the best world championships that I think we have ever had. We've already said it. We'll say it again because it bears repeating that at the center of this matchup are two players in Faker and Deft. I think we would do a disservice to them to not walk through their stories one more time before we get to the rest of the players and prepare that first game of the series. Let's start on the side of Deft, Emily. Yeah, Team so, Holy แล้วอ่ะ we already talked about his history with MVP Blue turned ไม่เป็นไรทุกคนผมทำเพื่อทุกคนได้เสมอ ทีมโฮลี่ไงก็ที่เราฟอร์มทีมกันไงเดี๋ยวกูจะไปเวิร์แล้วอ่ะ กูจะไปเวิร์กัน en route to winning the title. Then Deft goes to EDG, and prior to getting on EDG, he was known as a phenomenal team fighter, but a little bit shakier in lane. And I think the big thing that I want to stress about how dominant EDG were domestically, they also won the MSI trophy in 2015, is that Deft in his time with Mako turned into not only a phenomenal team fighter, but a phenomenal laner. Now we see the series that still breaks my heart to this day that I brought up at the top of the day. Deft on KT Rollster eke out this particular win in the base race, but end up losing the series. A lot of people highlighted that as the series of that 2018 Worlds. The inhib respawn just this past year, and again, like they said in the preview, right? Like this seems like something out of a movie, right? Like Deft and his team coming out of nowhere. No one thought they would be here, beating EDG, his former team, on his birthday against Scout and Mako, who he played with. The fact that they are here, the fact that he has such a storied history, and it hasn't always been smooth sailing, right? I mean, that moment there, right, as you talked about it, say it feels so scripted. It's one of those things you see in a movie and you go, like, no, that doesn't happen. Movie, it doesn't happen in real life. But then sports happens, and you get these incredible moments, and that inhibitor play alone. Within like 60 seconds, my heart broke into a million pieces and then was put back together again. เวลาแข่ง to watch ขัน Deft รายการ then ให break ญ่ down ๆมันจะ himself มีห้องแข่ง on the ใช่ปะ stage ข in อง the นักกีฬา interview. But across ที่ the มันจะ board ตัด is เสียง the most ทุก decorated อย่าง player in the League of แต่ว่า Legends. เหมือนปีเนี้ย This is no ทั้ง small feat. You've LOL made it ทั้ง all the way to TI the finals, but you've got to ของ go ดอท through หรือว่าแม้แต่รายการอื่นที่เป็น แข่งบนสเตจเลย ใช่ก็จะแข่งบนสเตจเลยแล้วก็ใช้หูฟัง2ชั้นเอาก็คือใส่อินเอียร์ไว้ข้างในแล้วก็ครอบอีกทีนึงอะไรแบบเนี้ย at the 2013 World Championship. It was a massive moment. He missed Worlds in 2014 and then went on perhaps the most dominant run in League of Legends history. 2015, they win again, only dropping a single game. 2016, they have a tough semifinals and then another 5-game finals, but he wins his third มันก็เป็นมาบ่อย championship. นะจริงๆมันก็มีหลายเกมที่เขาแข่งแล้วใช้ And now 5 years later, ใช้วิธีนี้ในการแบบว่าจัดสรรให้นักกีฬาเขาแข่งบนสเตจก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบแปลกสักเท่าไหร่
which no one has, is to win everything. แต่ ในทางปฏิบัติอะนักกีฬาก็อาจจะต้องการสมาธิอาจจะต้องการแบบห้องส่วนตัวจริงๆในการแบบว่านึกออกไหมมันก็ค่อนข้างตกแต่อันนี้คือแบบเกรงไปหมดเลยดิ will now be making their way to the stage as we get ever closer to our first match of the day. Oh, absolutely love seeing DRX load onto the stage with plenty of cheers and fan support หวังว่า behind หู them. ฟังเขาจะตัด It's เสี no ยงดี secret จ to ริง them ๆนะ that they're the underdogs, but that has been what has fueled them throughout this tournament so far. The fact that they could be that surprise team, the fact that you know they're taking the wins as they come, ฉัน and ว่า they're riding เห็น that เวลา high เห็น towards รอบ their ข้างได้ peak แบบ play. เนี้ยมัน It was distract an interview ง่ายมาก that Pyosik did with Ashley Kang where he talked about the mentality shift where coming to the World มันมีเนี่ย Championship เขาเรียกว่า with scrims going the way that they were going สิ่งรบ like กวน the สาย whole ตา atmosphere it was getting negative it was not healthy for the team and they were struggling to know what to do but then the coach comes in and he says listen we need to stop thinking about what like it's possible and we need to just start living in the moment we need to start focusing on like what is ahead of us and if we lose it doesn't matter all that matters is that we do our best and we have a good time doing it and Pyosik talked about how that was a big mental shift for him where he no longer thought about what he was doing wrong and instead he only thought about doing his best and making sure that as long as he put everything on the table that he could walk away happy and it feels to me like all of the players have just done that they've put their heart and soul on the table and they've shown what they can do and so far every single time it has been enough to get them to this point. I think it's really interesting because in an additional interview, also with Ashley Kong, Def talked about how one of the things he's realized at this tournament specifically, and it also could have come from that discussion with their coach, is like it's not about it's less about the result than the journey. Like it's finally him coming through and accepting like I am like having a good time. I have accomplished a lot, and obviously still he very much wants to win his first World's Trophy. But I thought it was really interesting to hear that coming out of him as someone who has, you know, been trying to push his way towards that World's Trophy and has yet to be successful. And so while Def looks for his first, Faker looking for his fourth, we have to acknowledge as well, there's one other person out there looking for their fourth World Championship title, and that would be Bangi. Just this time behind Faker ไม่รู้ว่ามันตัดเสียงได้ดีขนาดที่ว่ามันได้ยินเสียงกรีดร้องของคนข้างนอกหรือเปล่า I mean, he was the magic man, you know. There was a period in time where there were questions like when T1 was struggling, he then subbed in, and then all of a sudden, the whole T1 changes. It was just, it's such an incredible history for both of these players that while Faker has been at the forefront, his loyal jungler has often been by his side. Yeah, Faker was Batman, Bangi was Robin. It's the greatest example of League of Legends, and they won 3 World Championships together, even in years when he was splitting time with other junglers. Win the games when Bangi was in there, the blank years in 2016. And even though Faker has been close so many times, it is actually another one of those fitting storybook things that coming into the World Championship, T1 makes a head coaching change, promotes Bangi to the head coach position. Many people have noticed an improvement in drafts, whether that's better collaboration or better driving from Bangi. Nobody knows, but we do know that the drafts have gotten better, and they're 3 games away from winning another World Final. Faker may be the GOAT, but Bangi, don't forget, he is the jungle. That was the name that was bestowed upon him. And can we just appreciate the fact that when you called Faker's name, he's silent. And, like obviously the arena did not go quiet, but like that. What an incredible! He's given us so many moments throughout my favorite one being the role that he did. But like that's just another incredible moment for Faker to add to his collection, and like it's such a momentous occasion. I cannot wait to see these guys hit the rift. Under 10 minutes to go, roughly 6-7 minutes. ขอแบบ3-0ให้แบบใจชื้นได้ไหมแบบจบไปอ่ะ3-0แล้วจบเลยอ่ะ super important in terms of determining the direction of things like the series meta and แต่แบบ draft. ยากหวัง So I ยาก have หน่อย some เพราะ draft ทีวัน graphics that มัน were ชอบ made because we know T1 is on blue side ที for วัน game แม่ง 1 กักทุก and ปี DRX ตั้ง is แต่ on แบบ red side, and we could possibly point to what they're going to be playing because DRX in their last series had the exact same red side bans in every single one of their red side games. Now it will depend a little bit on who your opponent is, but in this case, as you can see, Yuumi, Lucian, Caitlyn banned in every game, and also what Gen G was banning against them. Notice the Heimerdinger in all 3 games, and also the last game
of the แส EDG ดงว่า series มิ and ด also เล่นไฮ large เมอร์เก่งมาก Aatrox นะ respect. Going over to แบน what ขนาด T1 เนี้ย has been banning on หรือว่า blue ไฮ side, เมอร์มันมา it's จริ going ง to วะ be a lot more flexible เธอ because ว่า you ไง don't วะ have to deal with the Yumi, ตอน Lucian, โซน and พื้นที่ Caitlyn. So อ่ะ if we move to ป่าเข้า T1's แกงยาก blue side banning, we'll also get to see ตัวโซนพื้นที่แบบเนี้ยป่าเข้าแกงยากเป็นตัวปัญหาสำหรับป่าเลยถ้าคนเล่นเก่งจริง Yumi อ่ะ Caitlyn to change from red side ป่า to ไม่ left มี side. ทาง That แก would ง be เข้าเลน very, กลางได้แน่น very อน pivotal. But this large amount of flexibility that T1 has, they can kind of go any เอ direction they อ want because they're ดู the พิกแอนด์ most แบน versatile team T1 at เฟ the ล็ก World เยอะ Championship. เฟล็กกว่าเยอะ My เลยนะ prediction for game 1 actually is that at หมายถึ least งแบบ one of แบ these นหลา T1 กหลาย bans is กว่า going to be Kindred because then the first pick Graves is something การ that การ T1 is ที่ going to แบ try น and หลากห do, ลาย and กว่า there แบ will บ be เนี้ย no มัน Kindred to แปล answer it. ได้ So หลาย that's อ what ย่าง I'm looking มาก at เลย in นะ game มัน 1. อาจ I จะ don't แปล want to get ได้ into the ว่า red side draft approach in game 1 here because that's วิ going ธี to รับ be มือ at least แผ game น 2 เขา onward. มีหลากหลาย That's รู what ป I'm แบบ expecting to ใช่ see in the first game. ใช่ And I think that what's แชม interesting ป์ about the หลากหลาย Aatrox ban กว่า on blue side, เขาไม่ได้มีคอม2 คอม 3 คอม ไม่ได้มีแค่แบบแผน A แผน B แผน C แต่เขามีถึงแผน Z อย่าง he's เงี้ย only come up with ใช่ counters คุณเม to คาเลน match up นี่ in รอบชิง particular แล้ว against ค่ะ very well สวัสดี known อซอ Yone. ด้วยนะ But คะ often คุณ it สวัสดี happens นะ because with red ได้นอน side, หรือยัง there's อซอ room, especially a team like DRX is willing to leave that open all the way to the end. Like this is a team that will just hold off on trying to get Kingen the best possible matchup so that they don't give Zeus an opportunity to counterpick. So it's a dangerous pick to leave open, especially when there are other things that you definitely want to prioritize in the draft, which you often see from a team like T1. And the other super interesting thing is I know we looked at the supports, right, and their champion pools. The bot lane 2v2 is going to be very curious to me because in terms of looking at Lucian, Caitlyn Lux is something that not all teams play competently, but both of these teams can. Yeah. So that'll be super interesting. The Lucian Nami, whether that ขอ cross ล up ง will ทุน be ทุกอย่าง super กับที interesting. วัน And then we've talked เอา about เลย how DRX's ban strategies โดเน really ทฉลอง revolved ที่ที around วันชนะ them มาได้ getting a ที่ pushing นะ bot เดี๋ยวพี่ with จะฉล something อง like ให้ Ashheimer if they want to in as a counter ได้ or วะ just ได้แหละ establish yeah กลัวได้ Yep, they pulled out the Ezreal Karma, which I also liked. I believe that was in Meh. Caitlyn Lux, if I remember correctly. But then it leaves, like, so มันเรา if จั you ง try วะ to ทุกคน target ban Zeka, doesn't work. They'll find answers elsewhere. And then having the Kindred pick into the Graves also makes this particular draft for DRX T1 really, really interesting. Yeah, I honestly think that the bot lane for DRX is the most important draft tool resource that they have, simply because the more that they can force things like that Heimer ban, the more it opens up Zeka. Now, granted, Zeka has expanded his pool even a little bit throughout the best of fives, reaching back towards things like the Ahri and the Azir, where most people were prepared to call him a two-champ, player with the Kali and the Sylas for his earlier performances in Worlds. But I do think there's a heavy importance on the DRX bot lane, showing something to T1 to convince them either the Heimer or the Ashe, something like that needs to be on the ban table and open Zeka up a little bit more. For sure. I think the mid lane matchup is going to be really interesting because, we talk about the expected bans, and right now there is an established meta of like really powerful picks you can't afford to let through. I was speaking with Kadro yesterday and I was like, what if you just drop the Caitlyn ban? He looked at me and he was like, are you joking? Do you really want to give Caitlyn over to Gumayushi? This man's literally like undefeated on the champion all year long. Like, there's a lot, and the Rise. What do you do about the Rise thing? From like, there's a lot of questions that I think we're going to get answers to as soon as we get into the game. Quite soon, in fact. And so it is that time that we turn our attention to predictions, starting with the MasterCard fan predictions here at World เฮ้ย 2022. มีคน The fans แหว have ก been ว่ะมี pretty คนเชียร์ sharp DRX in ด้ว their ยว่ะ predictions with the 70% สู้ prediction ๆนะ rate. Here they're giving นี่ it คื to อ T1 prediction น่ะ 70% ทุ of ก the คน vote. So โหวต over แฟนน่ะ 3/4 เชียร์ of the T1 fans ไปแล้ว think that it's going the way of 76.1% น่ะ T1. Any initial response to that? Kind of go to chalk? Expect คือ more ทุกคนค่อนข้างคาดหวังกับ T1 มากจริงๆ อาจจะเป็นเพราะว่าปีเนี้ยเป็นในรอบ 5 ปีที่ T1 ได้คัมแบ็ก All right, from to there, final we turn to the อ่ะ talent predictions. We polled ได้ the กลับมาชิง whole แชมป์ team อีกครั้ to ง see น่ะ who they think would take it and in what series score. แล้วก็ And อัน see, นี้ this คือ is a more แคสเตอร์นะคะ ไปถามแคสเตอร์หลายๆ คนมาว่าใครจะช And นะ so quite interesting, but we ซึ่ง also ส่ see วน split มาก series ก็ scores, เท everything ไป from ว่า a dominant 3-0 T1 ช for นะ T1 from Max Atlas Anderson, of course, to 3-2s as well. What is quick shots? What's interesting is ตอนนี้ก็เหลือแคสเตอร์ 4 คนที่อยู่บน I'm not wearing my เว glasses, ที so I was like, Analyze he just 4 put a คน picture of his ตรงเนี้ dog ย on. ว่า I จะ was เชีย say ร์ a ใคร lot of people predicting DRX expect the 5 games, but Dracos and Gulborg fully committed on the 3-1 dominance from DRX. That's a lot of faith.
I'm actually surprised at how many DRX
predictions are here. The two people I'm looking at, though, are Atlas and Chronicler. Yeah. Because they're the two LCK casters, and they both said 3-0 T1. Yeah, see, for me, it is, of course, that it is evenly split and it feels good. I'm คือ told the teams are ready LCK to load caster into อะ our world final. So LCK with that, it is analysis my อะ absolute pleasure to hand things เชียร์ over T1 to หมดเลย Kobe. เอาว่าพลิกแบนแล้วว่าเลือกแบนเป็นอากาลิกับเซจูนี่ไปก่อนของ T1 ส่วน DRX แน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าปล่อยมาอย่างนี้ก็จะแบนตัวยูนิกับลูเซียนแล้วก็ actually ตัวที่3น่าจะเป็นเคทลินที่แบนถ้าไม่แบนเคทลินน่าจะโดนพิก The Yumi, the Lucian, those are banned out by DRX. We're expecting a Caitlyn here too. Yeah, 2 bot lane bans already straight into the deep end of the draft. Now DRX, do they really want to leave the Caitlyn open? The Ashe is taken away. Ashe Heimerdinger would be your pushing lane into the Caitlyn Lux. It's a bit of a risk. Graves is open, Aatrox is open. They could also pivot and first pick something like a Sylas or a ต้อง Kali. แบนอะเคทลินถ้าไม่แบนมาแน่ Still pair a Heimerdinger วา with รัส something ว่ะ like Ezreal. We've seen it before. เอาว่ะ Different AD carries. The Varus insta locked here ลูก though ฉันเป็นคนดี for T1 right out of the gates. Guma has performed so well on this champion. I wonder if we'll see something like Tristana here from Deft. I mean, the AD pool is really pinched at the moment. There's not that many setup ADs left other than Jin. So แคสเซอร์เดากันว่า Deft เดฟอาจ isn't จะ that หยิ much บ of an ทริส Aphelios ตา player. We saw his third Draven game ทริส all ตานา time เป็น in this ตัวที่ tournament when เข้า they were วา down รัสค่อนข้างง่ายเลยอะแบบ There's the วารัส Aatrox มัน coming ไม่ in มี for King and Zeus มูบิ probably ลิ gonna ตี้ do something like Fiora. Yep, the Aatrox has been a staple of top lane throughout this entire tournament. I think they also have a high priority on this Sylas that has Aatrox gone through. นะคะ When แน่ you นอนอยู่ ban แล้ว out the Kali for one side DRX here for เล่น T1, Aatrox บ่อย also มากถ้าปล่อย raising that Aatrox หลุ priority. ดก็คือ Seka ห has ยิบ been a monster with it. Yeah, I think the problem they run into with blinding Sylas is they're gonna face against Faker's rise. Akali I wonder if don't Faker will ban. blind pick it Seka. regardless, but there's the Viego coming in from Viego Yosef. Graves isมัน still up as well, so I wonder if Owner wants to go in that direction. Alrighty, T1, second part of the draft for him. Let's see what it's going to be to accompany that Varus. Remember, this วิลเลจเยอะ AD ด้วยเป็น carry ตัว is ป่าอีก typically ตัว very ที่วิลเลจ vulnerable. เยอะ Normally, you want the support to be able to protect, be able to keep him โยเนะ safe. ว้า But there it is. Zeus is Renata. trying to pick into the Aatrox. The Yone locked in for T1. Renata Glass going to be the last champion here in the first half for them. เอาล่ะ The mechanics สี่ on this สี่แบรนด์ที่เหลือเป็นของ top เฟ lane เกอร์ prodigy get everyone excited Sylas for this นะคะ pick. Sylas Meanwhile, ก็ Keria has ถูก won พิกออกมา series, entire series for T1 with this Renata pick. Really, really great ultimates coming from him to bring that structure to their team fights. And there's the เขาเลือก Sylas เรียงเลน baby. เลยว่า I เนี่ย wanted it for Zeka. เหมือน He เขาหยิบของ throws ใคร it ของมัน down ตามไอ้นี่เลยนะ ไม่ Faker the god. And then โอ้ you โห can แบนไล protection ซ์ไปแล้ว ban เรี it ยบร้อย here in the แตก next หนึ่ง two bans. โอ Really เค nice stuff แบ from นเร็ว DRX. See the Rise ban already coming through. You think of Azir, you think of Victor as the last two remaining champs in terms of control mages that can go into this Sylas, but like you said, Yone is such a powerhouse pick for ว่ามัน Zeus. ตัดอะไร And it สั was กตัวขอ Varus งมิด that เลน Keria was alongside in that bot lane matchup to dominate the lane. Yep, we got the Rise banned away, the Rel banned out by T1, respecting Barrel's ตัด wide เกมว่ะ champion pool. ได้อยู่ There's the Graves banned out, ตัด recognizingโอ that เค T1 still has that jungle role yet to pick. They do not want to go with the Graves there with that Diego matchup. ใช่ Ezreal will be the คือ final ban of ด้ the วยความ draft ที่วา for รัสมัน T1. ไม่ค่อยมีโมบิลิตี้อะ Locked in game one for DRX. เขาก็จะต้องพยายามตัด Heimerdinger ตัวเข้า shows ง่าย its ออก face ง่ายของฝั่ง again. ตรง We've ข้า seen ม time and time again that he เลนล่าง doesn't need an Ashe by his side. We've seen Ezreal Heimerdinger come out from DRX. Now the question is, jungle pool is slightly pinched here a little bit too. For owner, Sejuani and Graves being down, Viego being picked away. What is his option for the draft? ไม่จริง Might หรอก go for a ว่า Lee ลี Sin ซิ by น looks. ใช่ Hit a lot of melee เฮ้ย champs, so can ดาร์ฟ find เล those นาต้า picks. มาว่ะ ใช่เลนาต้า You love to see it. The style เกิ always นความ possible to คาด come หมาย out ไป there นิดหน่อย with the Lee Sin and Faker. เสียโอ้ Again, now, okay, ชิ so AD carry here. I think he misfortune เฟ for เกอร์ Deft เป็น to คน go หนึ่ง by ที่ what แบบ has จับ been อา most เซีย played, แล้ว but แบบ he เฉิด did ฉาย something มาก secret. That's a good question. You think of misfortune. จังหวะ Kalista ผลัก up, จั but งหวะ Kalista เข้า Heimerdinger ของ doesn't sound the เฟ strongest. เกอ Seer ร์ Heimerdinger คือมัน maybe not the best up ดี against ไปหมด Azir with the แม่ long range. So I think something that can either go in or something that can set up. Pushing lane is all the DRX need here in the bot side. Sivir is going to be the answer. A bit short เอาไว้ range กัน against the Azir, but piercing Deft arrow confident enough that that champion can get the push and เอา keep ไว้ the push ป้อง in กัน the mid game. piercing When you're arrow thinking ของ of push, วา when รั you're ส thinking of AD carries, Sivir's always the one that first comes to mind for
for me, especially when you ฝั่ง have นู้น these ได้จับ solo เพิ่ม laners แล้วอ่ะ that have the capability of being a side lane threat, of being a 1v1 monster. Sivir to clear the waves. ยากอยู่เด้อ You อัน know เนี้ย what's beautiful about this เดิม two นะ folks? There's no front line. สายล่าแต่เป็น Just an
and ต้น are ไม้ไซรา together ที่ in these team fights. If ไม่ anyone หาย can ไป connect ตามเวลา spells, there is so much แล้วก็ follow แบบ up from both sides, ห especially นา on T1. แบบ The front line is your ability to มันข outplay. ยับออกยาก That's it. It's not a health bar, it's your mechanics. Which puts a lot more emphasis on these key big abilities we mentioned. As soon as they are locked in the Renata, that's something that can bring some structure to your team fight. If you get locked up in just a moment of CC, there's so much damage on both of these teams. Boom, instantly บนเดือด taken แน่นอน down. ใช่ตัวบวก So ทั้ง much is คู่ going to come down to execution. There แต่ is a ทีม lot of ฝั่ง damage, นู้น and I นะ think ถ้าโดนลม both ควันเลยนะ compositions ตาปุ๊บตบ diving เลย into the opposing เอ team's อ composition แบบ just ออ looks โต้ very แอคแท็ก ตัว แร เอง ทั้งนั้นเลยอ่ะ ใช่ตัวเอ push เอ back ทั้งนั้น and เลยอะ hostile takeover. The Heimerdinger committing into a Heimerdinger Sivir seems tough. Getting on top of them is great, yes, but the damage output, like you talked about, Kobe, is extremely high. And we have two big signature picks in this matchup. Zeus, of เราไม่ course, รู้ on จะ his อธิ Yone, บาย one ให้ of เอ those เธอ melee เข้าใจ champs is ภา going พ to ข have อง to การ navigate คิก those แอนแวน difficult นี้ team ยังไง fights. ดี And Zeka, the breakout สำหรับ star คนที่ of ไม่ได้ดู Worlds 2022 on his แต่ stylus. Honestly, for me, he เอาจริงๆ has been the คือ individual CC standout น้อย of the ทั้งคู่ entire tournament. He has been turning heads since ไม่ได้ late. ซีซีไม่ได้จัดทั้งสองฝั่ง A big part of what got DRX here was his mastery of the current meta of that melee matchup with Stylus with the Kali taking turn. Here we go then, on to Summoner's Rift for game อาจจะ one ได้เห็น of เกมบ the วกอย่างแท้ World จริงทุกคนแต่ว่า Finals. It's been นั่นแหละตัวแปรอยู่ที่ป่าแล้วก็ 3,318 ตอนนี้ days คือ since Faker won his first World ไม่รู้สิ Championship. ฉันว่าแต่ละเลน 1,050 น่ะ games, เดือดแน่ 190 patches, and he's แต่ looking ก็ for ไม่รู้เหมื another. อนกันนะ It's เพ been สไตล์ a ของเกาหลี damn ช่วง long แรกมัน time, ชอบ but they're ฟาร์ม back here ก่อน and ready to go. The arena is packed. The players are locked and loaded, and T1 and DRX are ready for their first conflict. What an epic finals here. Everyone waiting ดูท่าไซราด on the นี้ edge ได้ of their น่าจะ seat ได้เดิน for เก the มบ่อยเอา greatest first strike มาใช้ organization in the history of League of Legends, T1 and Faker versus ที่ว่าไป DRX, the scaling เลนเกม greatest เกือบหมดเลย underdog run ถ้ามันอยู่ in ได้ถึงเลน World เกมอะนะ history. แต่ว่า Late to ซิล World เวอร์เลน Finals. เกมก็น่าก They've ลัว just been scaling throughout the entire tournament. Def taking down so many of his former teammates. เอาว่ะ DRX เอาว่ะ finding ways to topple teams like EDG. And now just a very standard level one here. A ward there in the river. A pink place by Piosik. Goes for the normal health bot. Just gives a little bit of vision to Zeka to make น่า sure จะ he's safe. กุมายุจินี่แหละที่ And definitely looking at ทำ junglers วา both รัตเว starting ทแบบ bottom ติด side เมตา because ช่วง the เนี้ย top lane matchup is so volatile. Zeus is one of the few top laners that people have confidence to pick these sort of skill matchups into with that Yone on the top side, and we want to see if Pioshik or Owner will get there first to influence vision to really ป่า snowball แรกอย่างนี้ and damage the minion wave control สะ after. เทือนไปอยู่เหมือนกัน All นะ right, Pioshik gonna go ahead, clear out that Gromp second. Just go ahead, make sure you maximize that EXP. Just gonna continue pathing towards that top side. I would believe Faker versus Zeka. There's gonna be a lot of conversations about this matchup throughout the entirety of the series. I guarantee it. Tri-lane สุดกด shot ยับ showing us สุด that กด Zeus ยับ has that push here in the top lane. Meanwhile, bottom side, it's DRX taking กดยับ early กดยับ command. ยับ Definitely is. And of course, T1 is 8-0 against DRX this year. DRX haven't even taken a single game in the best of three. เล่นอื่น Every พุช single เล่น time หมด in เลย those นะ games. อ้าวหวาดไก่ T1 have แล้ว had อะ responses to what DRX have blind picked. You know, you think back to even in spring round one, they played Tryndamere into Corti, Vex into Ari, Veigar into Ryze. So many examples, but Piosik is now looking around mid. He's done his 3 bot side camps. ไม่เป็น Looking for sense Faker. ของ Doesn't have the E. Might have เอา to ว่า flash เอา this ว่า time. Pioshik coming in with เอาว่าดู Faker gets ดูเขา away. แฟดดีทุกคนโอ้ Nicely โหเฮีย flashed แฟด from คง that. เกิน And as we have a little bit of early action here, remember Prime Gaming is giving away 150,000 RP to several แต่ว่า lucky นั่น fans แหละ every single ก่อน day of this จ่ายแฟดแล้ว competition. อ่ะ And อาจ we're จะโดน almost กลับ done. So มา head กา on ร over to ชื่อได้ง่าย primegamingworld22.com to enter and make sure you put ต้องรอดูว่า code to get those in. เวียโก้ฝั่งเขาจะมาย้ำกลาง from Pioshik because it doesn't take much of his time at ลิ all. ซิน It's a very variable อยู่ใน spell. วิชั่นที่ Plus, เขามอง Owner เห็น now walking over the ใช่ board that he DRX left ward behind. ไว้แบบ Really good manipulation กลัวมาก of information here. Red buff is going to be pulled off since they saw เจ him อ on the นั่น board. แหละ Yeah, Piosik knows that Owner's on the way. Might have to reset the red buff here and call his solo lane. They don't really have any push, so Owner's เอ้ย going to go ลาก over to หล the อก Crux นี่หว่า instead. Piosik very aware of that happening, so he's going to try to ลาก push เข้า in back คุม and หลอก as ว่า well. เลย Doesn't หา want to ย give up any of ว่า these เอาเลย camps, ไป so แล้ว wants to keep the pressure. Zeus is เอ first อ to the ไม่ right ทันเห็นอยู่ Nicely เพราะ done. ว่า Owner's ปลา faster on ไอ้ the นี่ไป Pioshik's going to have to ไอ้ walk away now. Zeus ตี commanding ตี control ไอ้ of นั่น the ไป wave,
crashing into the turret means he can back up เห็น his อยู่ jungler เห็น so เห็น Owner ทัน can อยู่ stick around and secure more of the smaller crunks. And ลาก actually, รี it เซ็ต was เฉ just ย like ๆ แต่ we ว่า used the smite, and ก็ Owner ถือ got ว่า it ประ with สบ a ความ little สำ bit เร็จ of ในการ damage เว there. ท So ป่า Owner เขา now เหมือนกันนะ has smite advantage for a little bit over Pioshik, and he's got a ward on the red buff. He could just steal it. Yeah, that ยังเห็นอยู่เนี่ย
Pyosik doesn't know. He's scared of Owner and he will spot him out on the ฟัง way. ไม่ได้ He แบบ said it เนี้ย again. You have to imagine no push in mid lane for Zeka. เกมเยอะ In the bush. Well, actually, looks like he'll be able to finish เก it ม out เยอะ of vision. ป่าออกจากป่าไม่ได้ ถ้าไปอยู่ตรงนั้นก็สีเขียวแล้วล่ะ Any จริง further patience loss. He doesn't even have to มึง smite มึง it ไป anymore. ทำอย่าง They อื่นเถ see อะ Owner on top of the ward. They know he's เชื่อ no กู longer contesting this, but he is still แต่ looking into the enemy ก็นัท jungle. ลี Pyosik มันก็ just ตัวต้น gonna back เกม out. อะ There's nothing left to fight for. And this is the trade-off of the mid gank. You got a flash, you lost Krugs. Not the end of the world. Did pick up a couple of them and managed to get his red. Now he's going to move down. กูไม่แปลกใจเลยทำไมค่า Second TN มันน้อย response coming in. Still pressure a lot here for Faker in mid. Zeka has the TP. ต้องจะเล่นเขา Pyosik has flash to gap แต่ close เขา on รู้ Faker. ไง Faker might have to be careful in these next couple of minutes. Not a lot of mana to work with here on Zeka with the Silas. He's playing nice and safe. เสียดข้างล่างโอ We'll เค see if เลย Pyosik นะ can find an angle here. Baker's แต่ still แบบ pretty far forward. ตายเรียบร้อย โดนแน่นอนเพราะว่า The star here funneled อย่างที่ again. บอก จ่าย ว่า จ่ายเอาไม่มีแล้ว ใช่ Returns before the flash gets back up. As you said, แล้วพี่เอโก้ก็ instantly นั่น flashes แหละ in there แปด for the stun. They get their kill and they get the money ได้เปรียบ exactly where they ไม่เป็น want ไร it. This แต่ว่า Silas skills so อัน well นี้ถ้า and ดู can ภาพ have ร some วม kill pressure. ได้1 This is คิว gonna be a ฝั่ง huge นู้นจ่ายแผลไปแล้ว problem. 2 ตัว For รอบหน้า T1 in the ก็ mid game, น่าจะ Zeus forced to flash ง่ายขึ้น away. These สำห solo รับ lanes going in favor of DRX. หลายๆเล่นนะนะ Kingen and Pyosik off to a great start. These two players were last place in the LCK last year in summer, and now they're in a World's Finals, and they're already off to a great start. And I love Faker their โดนจับ story ตาย with ใช่ Kingen and Zeka as we have a trade on bottom เอา side. ว่ะ We might not have the time ได้ว่ะ for any story. ได้ว่ะ โอ้ยฮิวฮิว He's about to drop in bottom lane, but he heals through it. Carry and Owner still chasing after. Owner wants to land it. เออ A little bit more damage coming up on Carry. A flash into the Tempest. Faker กู As เอาอีกแล้ว Zeka goes in with a Faker stolen ulti, he'll shuffle Faker right on back. But Owner's on the way, so Zeka can't do any more. Beautiful play there I from hate Owner it. and Carrier chasing down on bottom side, and because they get Death down, they get supremacy over the river. Knowing that, Zeka cannot chase Faker any further into it. What an explosive start. Beryl just going to help Zeka get a little bit of vision around mid there. Did get the first base off as Carrier was looking for depth. A lot of summoners blown across the board. Zeka ideally wants to crash his wave in. Doesn't have the flash. Faker has the shuffle. Needs to respect it ป่า and ต้องช่วย back Faker away. แหละ A lot of early action. Yeah, Faker's still ถ้า having บิ that วเล่น shuffle อื่น because ไม่เกิด remember ได้ he ก็ was โอ level เค 5 when Zeka engaged on him ป่าไม่ with ควร the stolen ulti. ย้ำกลาง Let's now take another ปล่อย look ให้ at what เฟ happened เกอร์เขาฟาร์ม bottom. ไปต่อไปเลย Carrier ล่ะ nicely done there using E to pop the shield before the handshake. Gets the shield off and then pulls อัน depth ตี back สวย in. มากเลยเอ้ยไม่ใช่ Makes ส the กิล way สวย crash เลย there depth and โอ้ Carrier โหไอ้เหี้ย stopped เสีย with ดาย his ช็อต tracks. เนี้ย His นิด former เดียวเองนะ teammate แบบ almost managed เดี to ยวเอง find the อะ solo kill, and Owner right behind Carrier makes sure he's there to back him up. E-flash comes in. Double flash expended for that kill. Carrier is so good, so incredibly good. This support prodigy from rank 1 actually started with Death on DRX as well, getting the kill there, but now it's Dragon started up for Pyosik and DRX, and they should be able to finish it. No Lee Sin around means no attempt at a fight. โอ้ลาดได้ลาดเดทได้อีดอกโอ้ my god ไอ้เหี้ยเซ็งอะเซ็งเลยอะแล้วอีกนะไม่ใช่อีกไหนไอ้สมัยฝั่งนั้นยังมีอยู่นะยังไม่ได้ใช้สมัยด้วยAnd this just reminds you of how T1 อันนี้แหละ got คือ here อั to ตประโยช finals. น์ It ของว่า was ทุกคน bottom คือ different. แบบเนี่ยแหละเนี่ยแหละ My goodness. Carrier takes down Depth, then immediately afterwards, Guma's able to snipe away the objective as well. This T1 bottom lane is the T1 bottom lane that was promised originally best in the world. มันมีดาเมจพ่วงสองไงทั้งเวทแล้วก็กายภาพ ใช่ และติดขีได้ทั้งคู่ด้วย Incredible run in spring. In summer, it's been about recovery. And when I look back at their semifinal ดาเมจมันเลยค่อนข้างมหาศาล weekend against JDG, it was the bot that really ไป stood แล้ว It เข้า really ป่า was, and แล้ว Owner's เฮีย hopping around there now, making sure they have some kind of vision to push out กดไลค์ Depth ไป with หนึ่ no งที flashes and ผ่าน easy วอร์ด setup. แล้วก็กด With a ไลค์ไป level หนึ่ง 6 ที Lee โค Sin, ตรกวน Owner's ตี just น trying to juggle this mid and bot push to make sure they เอาอ่ะ control ตอน this top นี้ side river. But ฝั่งนู้นเอาลิฟ Kingen's gonna stop that one top push in favor of DRX. Zeus no flash. Zeka is ready to move across. แต่ Beryl is on his way up. Will be first to แต่ the อะไร top แต่เห็ side นไง river. How does T1 dissect this fight? They're looking for Kingen. Owner throws out the เอาว่ะ kill. โอนเดอร์น่าจะ เกาะมาละ Zeka jumps in. Owner's ready to retreat back to his own teammate. Zeus contesting. น่าจะเข้าไม่ทัน 1v2. หลายจังหวะเนี้ย Owner and Faker ready to join in, but Beryl's เอา making ว่ะ his way เอาว่ะ inside. ไม่ได้ Owner ดีกว่า jumps in. It's secured by ไม่ DRX. รู้ว่ะ Now the อัน fight นี้ breaks ไม่ out. รู้ PO โอ้โห right back in. เอาว่ะเอาว่ะ
ได้วะ ลากวะเอาวะ But he won't be able to secure it.
กับเก็บฝั่งนู้นได้ปะ DRX ได้แต่ว่าคุมลิฟต์ได้ ใช่อย่างนี้เขาเก็บลิฟต์ไม่ได้นะคะแล้วลิฟต์ที่ตกอยู่ที่พื้นมันตกอยู่แค่แป๊บเดียวถือว่า left on that Rift Herald. So DRX, they get the 300 gold for getting the Rift Herald, but Faker sweeps in, the Azir sweep back, allows them to pick up the kill, and Owner surviving there on the backside also means they get priority on the map. So they're able to deny that eyeball you're talking about, as well as Faker getting an extra turret plate. So let's look at that again. Goes in, Owner with the Q2 smite, 95 HP, and then Pyosik picks it up. And Zeus who gets the knock-up off the Pyosik. The shuffle into the Zeus will actually catch the 3 of them. Barrel's not level 6, so he can't put down the big turret. Zeus confident enough to chase through, and like you said, kills to T1. Pushing lanes for T1 with plates means it's in their favor. จริงๆอ่ะ I love the fact that we got to fight that big early on in game 1. It bodes very well for the series. T1 up about 700 gold now, just shy of 10 minutes in the game. They've got a 1-kill lead. They've got that golden plate, but we're probably not going to see any more big fights for another 2 minutes until the next Drake spawns. Total gold on the left side of your screen. It's Zeka and Gumayushi pulling out in front. And Carrier, man, in the last fight as well, sniping him again with another handshake to push them together to set up that kill. Getting a last hit for himself as well. Will be a fairly rich Renata, but river control goes over to DRX and they secure the สิ่งหนึ่งที่ต้องยอม DRX คือเขาคุมวิชั่นดีมาก เอาว่ะไอ้เหี้ยป่าไม่สะท้อนเฟเกอร์สัสๆเลย DRX อะ That looming threat of the second he lands a chain, he can push him back into Pyosik. It's all about mid bot side here for both these teams. And you saw the way Zeka just used Faker his จะกลับ spell, มาเล่นเซ throwing ต out ไหม the ใน E2, เวิลด์ following it immediately with the R. If ยาก that ค่ะ E2 connects, boom, you just shuffle him right back into the lane. As we pan back top side, and Zeus is still in control. Owner coming up through the crushes now. Yeah, with all the focus on the other side with these little skirmishes, Zeus has been able to get himself that CS lead with his Yone counter pick, and Owner does have Flash and Lee Sin kick available. They're going to look for the knockup. I wonder if they can execute this dive. Zeka has TP, so the longer this play goes on, the more it'll backfire. I think they're hoping the King and takes a trade into ในฐานะที่ฉันเป็นป่าฉันไม่เหนื่อยนะ a lot of respect. ถ้าได้ดู T1 could have broken the ถ้าได้ entire ดู game open by getting that kill, heralding ถ้าได้เห็นว่าแบบยังพอมีโอกาสก็คือไม่เหนื่อยหรอก บนตีกันยากใช่ยาก And you can see the timing for Owner. He does not want to waste any further พี่แจ็ค seconds มา on เพลง top เดียว side มา because อยู่ Dragon is respawning. So they set themselves up for that possible counterplay up on top side or a dive if there's a play ready, but they don't want to overinvest and waste time with an objective coming right up. So get back down to bottom. 30 seconds until Dragon respawn, but it's Pyosik who's gone up towards his drugs, and ถ้า Carrier พูด has ในแง่ของ retaken the bot side vision, allowing Faker to CS push in this ณ mid wave ตอน and เนี้ย move ฝั่ง towards the T1 bot side. ก็ได้เปรียบเลนอยู่บนป่า They should be able to secure that Dragon pretty handily. Alrighty, we've still แต่ว่า got the ป่าได้ stolen คิว Azir ultimate on Zeka ก็ as ถือ well. ว่า There's a ton of ดี playmaking potential การ here เงิ on น either ตอนนี้ side. ยังตัด That's สิน what อะไร you ไม่ guys ได้ were talking 1K about in the มัน draft. พลิกได้เส The มอ lack of front lines is going to be very วอร์ดลึก heavily มาก felt once we get into more of ไม่ these มี big ใครยอม team ใคร fights. เลย And it's T1 with วอร์ดกัน control ไม่ over ก the ลัว river as the Drake spawn. Another big thing with มังกร T1 มา getting แล้ว control of that river like you're talking ถ้า about สถาน is การ the ณ์เป็นอย่าง Renata นี้น่า ult จะ that ได้ can มัง come กร from Carrier. He can cut off these entrances วา with ลัส a มัน wide, ดา wide เมจ cloud เอ control. แล้วก็ เลนแนทอยู่ในมุมที่แบบปล่อยอันติได้นะ They bully รอ them. ดูเลยสลมควันสวยไหม DRX showing up, ใช่ forcing T1 back a little โอ bit. Zeka's เค doing a play. ได้ เยี่ยม โอเค สวย Owner สวย gets สวย it, อันนี้ gets สวย away. สวยสวย Zeka and the rest of DRX, they ไม่ won't ใช่ have a ไฟ whole แต่ lot more หยุ to ดไฟ do. ได้แบบ But นี้ that ก็ is ถือว่า two ดี Drakes to nothing now for T1. Ocean Soul for T1 as well if they look forward to the next couple of Dragons. DRX very late to this play. They managed to find an avenue in. It did turn into a little bit of a 50-50, but T1 had really good positioning and setup in terms of vision before they had arrived. Still a little bit of pressure on this bot side as Zeka is the one catching bot wave and Deft has moved towards mid. Yeah, Pyosik coming down the river too. I love both these junglers, the confidence. Even after the 95 health left on Rift Herald, Owner says, don't worry, I got this one. ว่าแล้วว่าต้อง Pyosik เข้า with the gank onto Carrier gets at least his flash. Doesn't follow เรียก through. แฟด A little นะคะ bit scared of Owner. คาเคน And if you watch อีกฝั่ง DRX versus เดฟ T1 ออก the คาเคนมา majority แล้ว of this year, it's just been a slow bleed out for DRX. T1 had better macro in the regular ของ season. They had วารัสออก more เป็นดูด lanes, เลื they อด had more options to play for, ใช่ไหม and it was อัน just นั้ a นมัน slow เป็น and steady ให้ loss โล่ every ดูดเลือด single time for DRX. ใช่ Barring ชิ the วโบ last นี้ time ให้ดูด they เลือด faced in round เน้น two การ of โดน Summer, เบิร์ด where DRX actually had a pretty good goal. เพราะว่า massive ฝั่งนั้น kill มี lead, ตั but it ว was T1's น่ากลัว macro อยู่ that หลาย back ตัว into เหมื this, อนกัน and it's DRX's macro that has improved so much in this international tournament. มังกรน้ำของชอบเกาหลีสกิลเกม สังเกตได้เลยว่าการออกไอเทมของฝั่ง T1 เนี่ยเขาออกกันตายกันทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นคราว
ฟาวที่เฟเกอร์ออกมาให้อาเซียเนี่ยก็สามารถป้องกันแล้วก็ดูดซับความเสียหายได้หลังจากที่เกาะแตกของวารัสก็เป็นชิวโบเลือดต่ำกว่า 30% ก็จะเด้งโลขึ้นมาแล้วก็ได้ค่าดูดเลือดสูงแต่อีกฝั่งคือเน้นบวกเลยใช่เนี่ยสังเกตสิ AD ฝั่งเขาก็เหมือนคาเคนมาเลยหนึ่งทั้งที่คาเคนเนี่ยเหมาะที่สุดกับสถานการณ์ที่ไว้ใช้ละลายตัวแทงแต่ว่าฝั่งของทีวันเขาไม่ได้มีตัวแทงเลยเขาออกมาเพื่อแบบฆ่าโดยเฉพาะเลยนะ Lots of lane shifts coming in here. DRX have sent their jungle support up towards top side for King and Death to stay in mid. So เราก็ยังมีความเชื่อว่าถ้าซิลเวอร์มันได้ยืนตีแบบชิวๆอ่ะมันก็เป็นตัวที่โอพีมากๆตัวYeah, it's always so nice to be able to get mid แต่นั่นแหละไม่รู้ว่าในสถานการณ์เนี้ยจะได้ตีศัตรูหรือจะได้ตีเพื่อน Or if the dragon comes up, of course you can do the exact same thing from the other side, and T1 get it first. Spawn's coming through. T1's going to start it up, and Zeka's moving his way towards mid. He doesn't have the TP, and Faker does. That allows him to stay in the lane. DRX knows this is started. The question is, are they going to contest it? This is very similar to the Dragon where they were arriving a little bit too late. จะปล่อยไหมลงควันไหมโอเคได้อยู่ Going to these neutral objectives, continue posing this question to DRX, and they get this one without a fight. วอลัสมันแรงมากเลยทุกคนเวลาชาร์จ 1,500 now 15 minutes into the game for the second seed from the LCK as Faker gets away from the Everfrost there of Zeka, the extra playmaking potential, somewhat countered by the fact that Faker does haveตัวอา Crown เซีย Shatter มัน to ค่อ make น it ข้าง harder to ดี kill เลย him นะ when they go in, มันเป็น and ตัวที่แบบ especially considering the squishy nature of both จ compositions. ริงๆตัวมัน I ระยะ like ตี this มันไม่ได้ purchase. อะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันสามารถโซนนิ่งได้ด้วยทางซ้าย Why a lot of people had them favorites in this matchup here. The lane phase very oppressive from them, and being able to consistently push the tempo. แต่เล่นกันเยอะมากพอเป็นเกมเกาหลีมันก็จะอย่างนี้แหละช่วงต้นเกมก็บวกนิดบวกหน่อยอะไรอย่างงี้บวกตามสถานการณ์แต่ว่าถามว่าเน้นอะไรเน้นฟาร์ม Very stock standard swap of lane phases here, just moving around pieces on the map to try to control vision around mid. No neutral objective just yet. Well, the big thing I'm looking at is we have solo laners hitting their level 11, second level ultimate power spikes here. That means that the dive, the burst potential is really starting to get high. So I'm expecting to see more of these plays. I'm expecting to see more of these roams. I'm expecting to start seeing some dives and a little bit of testing the water to see if they can just skill check their opponents. And T1 are the ones who can pull the trigger first. They have that Herald. They probably want to put it towards mid or top. I mean, every single tower is incredibly low. They're having push in all of these three lanes, which just allows them to control this map so well. DRX grouping up now, trying to find an avenue to get a little bit of vision. Maybe they can look for a pick. Carrier still not having that flash up. There's a ward around him, but Owner's ready to cover. Yeah, I think their biggest advantage they could set up for themselves here, DRX, is trying to establish that vision control over the dragon before it spawns. Because T1, since they got that Rift Herald number 2 so late, they can sync up the activation of the second Rift Herald here with the spawn of this dragon. You know, make a hard push first to gain priority on mid, then slip down to the objective. I remember so well though, this pick that has been so fun throughout Worlds. When your opponents have to come face check you into brush, and that's what Barrel is trying to do. Yeah, you see the turrets being placed, wards being put down. My eyes are on Zeka for this next fight. It would be a third dragon for T1, of course. Ocean Soul points. DRX first ones in the river. Zeka has a great position to look for. ดูทรงแล้วเลนาต้านี่รอกัดจะลมควันอย่างเดียวเลย stolen ultimate right now, so that's a big deal. What's he going to steal? When is he going to steal it? Making the right choice goes a long way. First Herald of the game summoned up here in mid lane. This will be the first turret kill by either side. And it's mid lane tier 1 dropping. T1 claiming it. They pick up the tower and they get the wave in, but it doesn't give them an avenue into this dragon because King and TP both It's going to be a dance around vision here as Faker is the first one to step up. Owner's going towards T1 เป็นทีมที่ no แต่สวย ได้อยู่ไม่แย่ traded back for Zeka, a 1-for-1 that should favor T1. That was a fantastic setup for DRX, so a little bit of a backfire to go 1-for-1. A couple ultimates used from T1. DRX the same. Dragon is still up, but DRX still looking for a pick. They're hoping that Gumayushi walks back through this tribe, which I think T1 thought they had to go through bot lane there. And look at this, Faker goes mid to put up the Azir turret, trying to get his mid priority that way, and then he can come right over. Remember,
Gumayushi as well stole the other dragon. Can he fish around here?จะ They've ปล่อย got ไหม vision นี่เรื่อง inside the dragon pit and teleport coming right out. All right, เอา teleport from ซุด Zeus. ซุดจะซุดหรือไม่ King and ซุดจะซุด Barrow หรือไม่ gonna โอ keep เค him ยังไม่ back. ซุด Zeus ready to try to outplay here with a soul เฮ้ย unbound. ได้มังกรว่ะ สวยนะแบบนี้สวย ที่ นะ วันมีโอกาสได้มังกรมากเลยนะโอ้โห3 ตัวแล้วเยี่ยม เยี่ยมมากเยี่ยมมากเฟเกอร์ไม่อยากเอาอ่ะแทนมันแทนเอาว่าเอาว่า Faker gets the kill, and T1 are ready to go. T1 so precise, just dominating this game. Zeus, magnificent sleight of hand on the bottom side, but they're not done yet. King and looking for the side onto Faker. He just walks out of the Infernal Chains and goes for it. กูโดนกูก็ต้องได้อ่ะแม่งเฮ้ยสวยมาก Faker gets barrel, and T1's ready for more. Pioshik's on the run, but the ruined King ได้หรือไม่ได้กลับโอเนอร์ Owner walks away, and now T1 might just pay for it. Kingan's ready to chase down Guma even further. Zeus coming around from the side. Kingan backing away. T1 getting another. Faker getting another. Zeka วาลัสรีเซ็ตพื้นที่ในการแบบยืนยิงได้ดีมากเลยนะ Boys, 20 minutes here, and T1 have 3 Drakes as well as the หลบฮิตบ็อกโตของเอท็อปได้ดีด้วยไม่งั้นแบบโดนดึงกลับทุกตายแล้ว There was never a moment where they felt rushed or pressured to just take a fight. All of a sudden, they're just playing through waves, making sure they have numbers advantage. They sneak it away under DRX's nose. Then DRX kind of think they have to get into this ตอน fight. นี้บอกเลยว่า weakness ของทีมเนี่ยคือเคิร์มนะเคิร์มนี่คือแบบเป็นตัวโซนพื้นที่ที่ไม่สามารถแบบโซนขู่เขาได้เลย อาจจะเป็นด้วยระยะด้วยอันเนี้ยที่ฉันรู้สึกนะมันอาจจะเป็นเพราะระยะด้วยเพราะว่าวาลัสอะเป็นตัวที่ตีได้ค่อนข้างไกลเคลียร์ป้อมได้ค่อนข้างไกลอันนี้พูดถึงแบบออฟไฟนะแล้วก็เรื่องของการเดินเอาบาลอนแล้ว ขัดขืนไม่ได้ทุกคนเพราะว่าสมัยตายป่าตายแล้วได้เป็นการได้บาลอนที่ไวที่สุดในบรรดาเวิลด์ที่ดูมาไวมากอันเนี้ย T1 are, and they picked right up where they left off. This team, their ascent has been so fun to watch. Consistently outplaying people in draft, in mechanics, on the stage. ต้องดูว่าจะใช้อัตราประโยชน์อะไรได้มากขนาดไหน ที่จะได้รีแอคชั่น เอาว่ะ2-2เฟเกอร์เอาว่ะดักไปแล้วฉันดักทางเกมไว้แล้วถักไม่ออกเก็บลมก่อนเก็บจิวเบสก่อน They'll take out these minions. Zeka trying to find any sort of a way to get out of this one, but it ain't gonna happen. No, sir. Faker unstoppable. I especially love the story. Well, never mind. Owner's โอเนอร์ก็ไร้ค่าแล้วลีซินมันเป็นตัวไฟเก่งมากช่วงแบบต้นเกมกลางเกมอะไรอย่างเงี้ยโหแล้วการเงินแบบสเกลลิ่งนำไปไกลแล้วอะตอนเนี้ยการเงินคือแบบโหไปไกลแล้วอะจริงเกมเนี้ยระยะขัดขืนยากมาก and Varus, they can go for 1-4 with Zeus on the Yone. They tried to make the picks happen, but T1 are very aware of their plan. แต่ว่า DRX ไม่ได้มีอะไรที่เป็นการโปรเทคทั้งทีมได้แบบจริงๆจังๆเลยอะเน้นบวกและฝั่งตายคือในกรณีของทีมไฟเรารู้สึกว่า T1 จะดูดีกว่าเพราะว่ามันมี CC อยู่อันใหญ่ที่เป็นของวาระ โดนล้อมละ Away from Zeus. Barrel gonna throw down these turrets, but DRX can't find the opportunity they're looking for, and T1 will escape. They can't punish the siege. They tried their best with the TP, but that Azir tower is just too much of a threat to go for a 5v5 underneath their tower with this gold depth. So this is DRX looking for the pick of the Zeus to stop the 1-4 on a side lane, but Faker's there to respond. He knows that their only plan and their only play is killing the top laner of T1. เซฟตัวเองหรือใดๆลีซินก็สามารถชงให้เพื่อนได้คือทีวันเอื้อกับการไฟมากกว่ามากในขณะที่อีกฝั่ง
ก็คือต้องใส่ตายให้เป็นตัวไม่งั้นจะลำบากแต่มึงเข้าไปตายทีละตัวแบบนี้กูก็เหนื่อยเหมือนกันนะ 20 seconds on the dragon spawn as well. That will be the soul of T1. But look at Faker. He's just barreling down mid lane looking for another inhibitor. Looks like 2 will fall because all of the DRX are staying base. แถวนี้เป็นโซนเขาหมดแล้วนะ Zeka doesn't have the โอ้ TP. ดัน It's ป้อม Honor สับ Gumayushi เลยทีนี้ will wait patiently. And Faker with the TP coming back up soon means that T1 might be able to match the numbers around this dragon fight. ในขณะที่อีกทีมนึงเขาไม่ได้มังกรเลยนะเขาเพิ่งมาได้ตัวแรกเนี่ยแรกกับป้อมยังไม่คุ้มเลยนะแรกกับอินเดียไม่คุ้ม ไม่คุ้มรอเอลเดอร์ยังคุ้มกว่าอีก Owner's still waiting for it. Not going to happen. Objective bounty over the DRX, but now they got to be ready to run. They've got to escalate. ไล่นะต้องไล่ไม่ให้เขากลับแล้วนะ Even though it really hurts to give up your mid inhibitor to Faker there, you have to stop this soul here for DRX. You also get the objective bounty shut down. ลำบากอยู่พอออกมาป่าก็ไม่ใช่ป่าเราแล้ว They need a couple more item spikes. You can see King has just picked up the death stance. โชว์ดีหมดเลยใช่ไหมมายูโชว์ดีมาก DRX need to look towards level 14 right now, actually ahead of Gumayushi in terms of level. So the Sivir will keep the wave clear going on that top anti-inhibitor. T1 needs to start pressuring the map a little bit harder, put their foot on the gas, and look for this bot tier 2. Yep, from T1's perspective, there is one lane to go to with supers going in both mid and top lane. Just group up on bottom side, pressure it in, continue to take objectives, don't let DRX farm. อ้าวขโมยอันตีวาระ DRX gonna hold this, but Owner actually fails the kick flash there. Zeka just dashes backwards the second the jungler of T1 hops over the wall. And that's very important. สวยแล้วพอได้ป้อมอย่างนี้แล้วยังไงต่อโอเคไม่ไฟแต่เทเลพอร์ตมาเรียบร้อยยังไงก็เข้าไม่ได้แต่ว่าตอนนี้คือแบบป้อมทั้งหมดเป็นของT1แล้วการเงินนำอยู่ 8K โอกาสคัมแบ็กของ DRX คือต้องจับเดี่ยวให้ได้แต่ว่าในช่วงเนี้ยมันจะยังมีคนเดียวให้จับอยู่ for the final inhibitor. It's going to be a bit tough for T1 at the moment. 1 minute 30 seconds, like you said, Flowers on that Baron. That's going to be the next threat for T1. A little bit of topside vision, keep that mid push, have Zeus on a side lane, perhaps depending on his TP timer, and then look to force that Baron, force DRX to walk into you. And if we're looking at the hope for the comeback for DRX, the underdog story of the entire tournament, you see it right there. Deft has completed the Infinity Edge. This is their hope. The Sivir, late game farming, trying to annihilate these minion waves. See if they can pull out a team fight. Meanwhile, big objective is to keep vision control over your red quadrant of your jungle so that you don't get into dangerous Baron scenarios. It comes up in only 50%. Trying to deny that red buff there, but DRX smartly pull it back. You're absolutely right there, Kobe. It's the Sivir of Deft that needs to find the damage in the fights. He's a little bit outranged by Faker's Azir, who has 3 items complete, building towards that Rabadon. Zeus also picked up his 3 items spike. DRX need to find some kind of vision around this Baron and juggle the waves while they do so. T1 in control of this game from the very start. 30 seconds until the Baron spawns. Kingen gonna clear out some of the vision here. DRX must be very careful. A single misstep will give away this Baron and any hope left in this game. Mount T1 right there. Can DRX scale that mountain? It's going to be a difficult next 5 minutes for them. Baron coming up in only 10 seconds, and you see how ferociously they're fighting over the vision just to have a safe place to check from. They have 1 blue orb left on Deft. That'll be an emergency usage in case they lose all vision. And right now they can't see it. T1 are starting up with their AD carry on top. Owner can jump over the wall very quickly. Where's the blue orb from Deft? He still has it, I think, up. He is going to pop it over the wall. They see it. There's no time. T1 already gets the Baron. Now the siege will come in on that bot tier 3. You can see the pings on that bot side of the map already for T1. They know the easy way to win this one is just to push in these lanes, go towards bot, try to take that final inhibitor. DRX will be forced to fight them underneath their tower. And T1, now with the Baron buff, you have the luxury of going 1-3-1, pushing all lanes in, getting these inhibitors as they're respawning. Zeus already has been allocated up to that top lane. Push it in. This Yone, so oppressive. DRX gonna have to fight on all sides right now. DRX is caught in such a difficult position here in this game. They have to weather a storm that is barreling towards this bottom side, barreling
towards their last remaining inhibitor turret. Sometimes the best help when you're in a position like this, assaulted on all sides, just Sivir ult and go attack one of them as quickly as you can, because the more time you give T1, the more damage they do. Well, it's T1 on the offensive. เกมแรกน่าจะชนะเกมต่อไปโดนแก้ทางแน่เฟเกอร์ปิ่นว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่อาเซียปัญหาอยู่ที่ทีมของ DRX ที่มันไม่เอื้อให้ไฟกันเป็นทีมมากกว่าถ้าใช้สกิลไม่โดนคืออันนี้ต้องคาดหวังว่าไฮเมอร์จะสตันโดนทุกคนแบบสวยๆซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย Triple in hit game for T1. That's got to be the nail in the coffin for DRX. They have a small 30-second to 1 minute window before these super minions will pile in, and the soul is spawning for T1. Are they going to run down towards this dragon pit and fight it, or are they just going to give everything up? Gumayushi even tried to use the ult onto death. Spell shields came through, and even with that ultimate down, DRX didn't feel confident enough to find an engage. ถ้า ADDI ตายก็จริงๆแล้วแล้วก็พูดตามตรงนะว่าไม่ได้กันเอดีได้ขนาดนั้นเลยคือตัวมันไม่ได้ออกแบบในตัวในทีมเขาไม่ได้มีไว้เพื่อกันเอดีแม้แต่ซัพพอร์ตเองก็ตามซัพพอร์ตเองก็ไม่ได้กันให้เอดีได้ขนาดนั้น Well, there is also less than 1 minute remaining until Baron spawns again. If T1 want to play this as safely and as surely as possible, they will make their way over to that pit. They will secure that objective, and then they will push for the win. That's the remaining timer on the Baron. I'm trolling you guys. That's just my bad. I was checking to see if you're paying attention. But they have it for another 45 seconds. They can take out this inhib that has just respawned and then leave DRX still in the same impossible position. And the Emperor TP's back with a Rabadon's death cap. This is here. It's going to do so much damage. Zeus might even find an engage already. Zeus looking for it. Fate shield. Only going to find one. Kingen getting away for now. Owner still looking for the angle. Flash kick is available. DRX fully in defensive position now. As Barrel's only got 40% HP. T1 looking for any angle. All they gotta do is find one. An 8,000 gold lead is definitely enough to end this game. Minion wave making its way up. Owner threatening to engage. Chains of corruption going out. Zeka looking for the play, but Owner goes golden. He's gonna stay alive for now. Backing up yet again. Nexus turret. อันตีแล้วฝั่งนู้น AD อันตีแต่ว่าไม่รู้ว่าจะช่วยได้เยอะขนาดไหนดูช่วยอะไรไม่ได้เลยอันตีทำไมวะเลนาต้าคุมสติดีมากเลยไม่ปล่อยฮอสไทเทคโอเวอร์แบบในทันทีจนกว่าจะแน่ใจจริงๆ The Nexus is all that remains. I love how Owner keeps checking them, seeing if they will flinch, jumping in on the lead but not going for the flash play. And here comes the end. Zeus looks for Q3. Zeka เข้า goes in with โอ้ยอันตีผักอย่างนี้สวยอยู่ด้วยโอ้ยลงพันสวยมากจริงๆ ยอด T1 will find the fight and find the win ซับเก่งมาก in game 1. เคอเรียเก่งมากเคอเรียเก่งมาก Oh my god เซนาต้าฉ่ำมาก Very similar game to the DRX Gen G series in that game 1, where it was just clean from มา the get-go, out skirmishing, out setting up in terms of objectives and vision. ถาม That ความ screen เห็น right คนไม่ there เล่น on the แอล Azir, just dishing out so much damage, was never really touched in these fights. You can say that again. Every T1 member clapping in this game number 1, establishing มิดแกปเลยมิดแกปซัพพอร์ตก็แกป To see individual skill. เกมนี้หัวใจหลัก ทำไมวันนี้เขาไม่ Dragon steals. T1 came to play. บอกเลยว่าแบบหัวใจหลักของแมตช์นี้นะฝั่ง T1 เนี่ยObjective spawn. เอดีอาจจะไม่มีสิ่งจริงนะแต่ว่าอีก4คนที่เหลือเนี่ยเขามีบทบาทหน้าที่ชัดเจนมากจริงจะพูดว่า AD ไม่มีซีนก็ไม่ได้เพราะว่าหลายช็อตที่วางล็อกได้ดีแต่ว่าทุกคนคือเกมนี้ปิดพูดจริงๆเลยสกิลล็อกวารัสกับสกิลล็อกของเลนาต้าสีไม่คล้ายกันมากเลย มันไม่หลอกตาได้ ใช่มันหลอก อาจจะคิดมาแหละอาจจะคิดมาสีไม่คล้ายกันมากสีจนแบบล็อกวารัสหรอไม่ใช่ของเลนาต้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆเว้ยวาลัสนางก็ฉ่ำอยู่นางก็ทำหน้าที่ได้ดีในการโค้งของนางแล้วก็ตัวของไซรัสเนี่ยเขาอะเอามาแก้ทางเลนาต้าเอามาแก้ทางอาเซียเอามาแก้ทางหลายตัวมากเลยนะที่แบบฝั่งนึงเขามีแต่อันที่เป็นแบบซีซีที่เป็นแบบซีซีหมู่เขาเอามาทำแก้ทางแต่ว่า
strangely enough, เข้ากับ not a ใช้อัน ton of ติที่เขาดูด huge มาได้ไม่ surprises คุ้ม here, รวม especially when you รวม consider ถึง DRX ตัวของ also got Herminiker slammed เนี่ in ยโซ game น one พื้นที่ of เนี่ their ย semifinal against ไม่ได้ Gen G. เลย I'm just ไม่ได้ happy เล to prove ย that in game มีป้อม one, ก็เหมือนกับ the ว่า blood อีกฝ่ายห gods นึ่งเขา were ก็ไม่ได้กลัว satisfied, แล้วก็ right? We started off มันไม่ the ใช่ไม่กลัว game เรนาต้า with เคลียร์ both teams เคลียร์วิชั่น going เคลียร์ for พื้น each ที่ other's throats. Like it was beautiful, ในแต่ especially ละ with ในแต่ละ Killshot จุดในการโซนมัง investing กรห into รือ the แม้กระ early ทั่ง gank แบบ mid, โซน into พื้น the ที่ไฟ deep ได้ดี gank mid, and then we เช่น saw การแบบ a bit of a เอา blunder สกิล from Def คิว on both เนี่ย sides, but เกลี่ both ย teams เอา are going ป้อม toe มา to ผลัก toe ออกไป And not just in the ให้ play ห่าง though, I จาก feel like ระยะ in อัน games ต like ราย this อะ well, Emily, bringing out จาก the ที่เห็น Yone for Zeus, อันนี้ that คือ is a statement right เป็น there ซัพ by พอร์ตที่ T1. ดี Alright, so we เราจะ touched บอกเลย on ว่า this a มี bit กับซัพพอร์ต in ที่แก draft, มาก but ทีวัน here ถือว่าแบบว่า Zeus's ค่อนข้างคลีนเลย career ตาเนี่ย Yone stats, you'll notice that he is สเต็ป undefeated โยเนะขอ on ง this เค champion. เรี This ยนี่ includes คือ the แบบ game that we ฉ่ำ just เบอร์เลย saw. นะ And the most important thing is not only that Zeus can ถ้าโยเนะ absolutely นี่แบบพริ้ว pop มาก off เลย on this specific พริ้วไหว champion, สายน้ำไม่ไหว but that you will see they can leave the Aatrox up, which Jet นี่คืออะไร touched พัก on กิน briefly, พักกินนมเหรอ and have พัก this แป๊บ counter หนึ่ in ง their back แบบ pocket. So รี this is วิว where แมตช์ they ที่ผ่าน kind มา of ดู go KDA pretty wrong น่าจะมีประกาศ for them. Play of the Faker Game comes นิด in, นึง MVP ในตานั้นนิด just นึง bullies อะ them ไรอย่าง out, เงี้ย and แล้วก็ obviously DRX really wanted this. คื They อ committed อาจจะ to เป็นแบบ Herald. ช่วง This เบร is ก kind of ไปคุ where ย he starts snowballing, and to have เบร this กไป kind of คุย banter แผ for นอะไรอย่าง Aatrox, เงี้ยของ which ทั้ง is สอง such a ทีม strong champion, has been taking over จ so ริง many ๆ จุด drafts. ที่เรา is รู้สึกว่า absolutely DRX a พลาด massive win มาก for ใน T1. เกมเนี้ยคืออย่างที่บ I อก find ว่า that his ส ultimates กิล are always impactful. ส That's กิ the ล craziest ข thing อง to me in the way in which he ฝั่ง transitions that DRX pressure ไม่ได้มี across ไว้ the map. เพื่ But อ of course, when it came to the early ทีม game, it ไฟ wasn't ข really นาด all นั้น about Zeus. He was เขา kind of เป็น left isolated. แชม We เปี้ยน saw แบ a บ lot ก of ระจัดกระ aggression จาย in the แบบ early ว่า game, in particular in the mid lane. And you เก่ง can see กับ here, Def มอน just ดิ wants to เอ้ย get something เก่ง new กับ but คนเดียว incredible การดูเอลลิสอะ ใช่ เก่งกับการดูเอลลิสอะ popping the spell shield with the shield of his own เขาเป็น and เป็น then สกิลมิ getting เชอ that ร์เนี่ย handshake to แต่ละ lock it ตัว in and secure this kill. Def doing what he can ไซ to รัส try and escape, เนี่ย but วี ending up โก้ trading his life as well. And this kind of set the benchmark in terms of the จ early ริง game, in ๆ terms อ่ะ of these ตัว early ที่ skirmishes. ดูจะ You ใช้ can ประ see โย the ชน์ได้ clear ดีที่ game สุด plan ใน from ทีม DRX ไฟ is อะ get คือไฮ Zeka เมอร์ into นะ a position อัน where ติ he can แล้วก็ dominate the side lane อัน because ติ he was แล้ว really ก็ going to be ปา the ระ only เบิด one ซะ that could แต่ว่า handle เรา Zeus' ไม่ pressure เห็น on the Yone. And if they เรา couldn't ไม่ find เห็น these early แบบ leads, ไม่มีโอกาสได้ scaling เห็น was going to be a problem. But the เพราะป้อม moment เขา you หายไป lose หมด Def ก่อน early on, bot ใช่ lane then คือจ becomes ริง ป้อม this ใน big พื้นที่ sinkhole น้อย that you เกิน then ไป have คือ to จ be very ริง ๆ ไม่ difficult to จำเป็น deal ต้อง with. มีป้อม And ก็ then ได้ we saw ก็ this คือปาระ constant เบิด push in mid อัน and ติแล้ว top ปาระเบิ for ดตันให้ T1 ได้ that อะ DRX never really could shut down. อันนั้น Yeah, น่ะ and I จะเป็น think จุด the เปลี่ยน other ของ thing ทีวัน that เพราะว่า kind โด of นตัน is gonna fly under the radar a bit โดน is ซีซีใหญ่ even when แต่ DRX ว่า did have ไม่มี that โอกาส bot pushing pressure, they were not able to get that first Drake as well because of the Varus Q that ended up stealing it away. So another little Which did more damage than Smite, by the way, the empowered Varus Q, which is ต้องพูดอย่างนี้ก่อน Yeah, ถ้า that's เฟิร์ม absolutely ส why. ตั And น it ได้ set, again, it kind of ที่เหลือจะ sped ตาม the ได้ clock จ up, ริงๆหรือ right? เปล่า It made แล้วยังไง that ต่อ soul ฝั่ง point หนึ่ง come that much คือค่อน sooner ข้าง for ขัดพอ T1 ส and ม would ควรเลย definitely นะ apply the pressure ถ้า to ไม่โดนลม DRX. ควันก็ You โดน mentioned ผลัก right อ off อก the top ถ้า that ไม่ is โดน that it ผลัก was ออก DRX ก็โดน putting ซี pressure ซี on วา Faker ลัด in the mid lane ถ้าไม่ early, โดนซีซี and วาลัด his ก็อาจจะโดน ability ยู to นิต both รวบ sustain that pressure, หลากหลาย recover มาก from it, and then do อีก more ฝั่ง is หนึ่ง why เห็น he อย่างนั้น gets น่ะ out 1+.
plus OP คือ player of the game อาจจะไม่ได้มี CC ที่ใช้งานได้ง่ายแต่เป็น CC ที่มาจาก Ultimate Skill ที่มันเป็น CC หมู่ CC ใหญ่ แล้วมันมีประโยชน์กับทีมไฟมากๆเขาคงคิดมาแล้วล่ะว่าแบบว่าต้นเกมอาจจะไม่ได้ต้องการให้ในเลนถึงขั้นว่าจะต้องชนะอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเน้นเพื่อทีมไฟโดยเฉพาะ นี่ไง MVP Faker จริง It was effectively a 1 versus 3 to walk away with this kill. Beautiful from the go. And I really do think part of it is because he has been here before. เห็นไหม If he wins Faker 2 more จริงทุกคน games, he will be a 6-1-4 4-time world champion. No ใน other เวิลด์ player อะ has won more than one. Right? Barrel is also in many world championships, but in คลี terms น of his มาก ability ครึ่ง to perform ยัง on the ไม่ stage, ไม่ he ถึง is ครึ่ง so ชั่วโมงประมาณ far เกือบจะ over ครึ่งชั่วโมง any other player ได้ ever บาลอนไป that 2 he ตั will ว have these type of performances Object in the ครบ early games when other players are still working on ปอม their nerves. ยังอยู่ครบเลยด้วยซ้ำมั้ง ใช่ ใช่ไหม ใช่ เราไม่ได้โดนดันเลย ป้อมครบเลย It's something he's always had, but when we talk about this T1 team, I feel อาจ like จะเป็น people เพราะว่า still, if นี่ they เป็น haven't watched them in ไอ้นี่ด้วย LCK, ปะเขาเรียกว่าอะไร always นะ think, oh, they're ทีม gonna be เกาหลี slow, they're ด้วย gonna กัน be เอง boring, น่า and จะ this ค่อน team ข้าง in ดูเพลย์สไตล์พอสมควร Oh my god, that's so brilliant. We've like joked how it's like Faker and the Zoomers, but they Faker are กับ RCA aggressive. นี่เป็น They อะไร want ที่ to น่าโดนแบน outplay พ you อๆกับ with Faker their Rice เลยทุ mechanics, กคนเอาจ and ริ to ง see Faker Rice included ควร in กว่า that ตรงที่ is แม่ง amazing. สามารถ Now, Jan, วา I ร์ want to pull up the draft from วา this ร์ปมา very เติม game, ได้ but ค่อน as ข้าง we เร็ว talk about, เออแต่ not only this draft, but Faker looking forward to อาเซีย game number ก็ 2. Yeah, DRX is going to flip OP sides because the Yumi bans and the fact that they're pretty locked on this side is crazy. The thing that worked in this draft, I think, was the Varus first pick as well as the Yone counter to Aatrox.
Sandbox because that immediately gave them likely prio in 2 lanes. DRX hasn't played that many team comps at this Worlds that are like traditional late game scaling team comps. They need to win lane. T1 took that away from them in this draft. So with DRX going blue side, they're going to be trying to power pick, I think, their bot lane prio and go from there. I think that DRX overall walked away from this draft pretty happy with what they got for themselves. But in retrospect, you come to realize we don't have push in top, we don't have push in mid, and the bot lane is hyper contested because with the double range bot lane, that Heimerdinger, it's much harder to get that control. So I think that when we think about how DRX wins in terms of those pushing lanes, this is what we need to see more from DRX. Agency in the early game. All right, well, there you have it. Thoughts on game number 1, as it is T1 that strikes first blood. Faker, of course, becoming the first ever ก็ player เขาจะ to ให้ win คนแพ้เลือก 10 นะคะ finals ว่าคน games แพ้ that จะ on เลือก his way ไซ to ด์ไหน possibly a 4th จะอยู่บลู trophy. ไซ Now, ด์ต่อหรือ esports จะกลับ fans, ไป they're เลไซด์ซึ่ง gathering to watch the DRX greatest อะ series เลือก in League of อยู่ฝั่ง Legends, บลู and ไซ not ด์ just here in San นะคะตอน Francisco, นี้ in theaters all around the globe. If you're at one of these events, make sure you check out the URL on your screen, send us a picture or a video, and เธ capture อ the ว่า atmosphere. We'll be sure to Blue feature Side some of themกับ later on in Red the Side show, เนี่ยมันมี so you might ผลอะไร just มาก see ไหม your video on the broadcast. Send those in. We'll see you back here for game number 2 right after this. That was the first game Faker's won without Bengi in อ้าว finals. วางไฟตกแล้วแต่บลูกับเลสไซด์อ่ะมันจะได้เปรียบกันตอนเลือกพิกแอนด์แบนทุกคนก็พูดอย่างนี้เพราะว่าฝั่งบลูอ่ะจะมีโอกาสเลือกแบนเลือกพิกที่หลากหลายกว่าเขาได้เลือกก่อนฝั่งเลสอ่ะจะต้องรอเหมือนเคาน์เตอร์พิกเคาน์เตอร์แบนอะไรอย่างเงี้ยการอยู่ฝั่งบลูที่มีโอกาสเลือกได้มากกว่าอย่างที่ทุกคนเห็นว่าแบบตอนนี้ DRX อยู่ฝั่งเลสใช่ไหม DRX ถูกฟอร์สให้แบนตัวอะไรบ้าง DRX ถูกฟอร์สให้แบนแน่ๆ2ตัวคือยูมิกับเคทลินถ้าเกิดว่าไม่แบนยูมิไม่แบนเคทลินยังไง2ตัวนี้ก็มาแน่มันบังคับอยู่แล้วว่า2ตัวต้องแบนทีนี้ฝั่งนั้นเขาค่อนข้างจะเกลียดลูเซียนเป็นการส่วนตัวสังเกตจากต้องแบนลูเซียนตลอดเลยทุกเกมเพราะฉะนั้นฝั่งนั้นอ่ะถูกบังคับและให้แบน3ตัวมันมีโอกาสที่ฝั่งบลูจะเล่นได้หลากหลายกว่าสามารถเล่นอะไรก็ได้สามารถพิกอะไรก็ได้สามารถแบนอะไรก็ได้เป็นคนคุมเกมภาพรวมของเกมในไฟนั้นในเกมนั้นก็ว่าได้ในเรื่องของการพิกตัวBehind every match, every broadcast, every moment at League of Legends World Championship 2022 is the network capable of making it all happen. เป็นไงบ้างเธอเกมแรก The Cisco Network, aka The Realm. เขา Cisco เล่นดีมาก powering เลยนะตั้ future ง of แต่เกมแร esports. กกับ T1 We're barreling into this assist of the week รอดูเก presented ม by ต่อไป State Farm. มัน A มาก standoff at รัว Dragon is blown wide open when Barrel takes matters into his own ฟาด hands. ออกไป Barrel ต looking ก for the knockup, and he ใช่ grabs ใช่ it. It is the soul, and it will be a slaughter in the pit. Pyoshik and Deft back to back as brothers slaughtering the front line and the back line of Genji. It is ruler versus the ช็อต world, นี้ but เส the มอ Gale มา Force will ดู not เล be ย enough. ซาย่าผู้โกงความตายโลกบวกช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอกซาย่าRed Bull gives you wings. อีก3นาทีนะคะก็จะกลับเข้าพิกแอนด์แบนเฟสอีกครั้งหนึ่งระหว่างนี้ก็ในช่วง 18-20 ที่จะถึงนี้นะโนเวมเบอร์ก็จะมีแชมเปี้ยนลีกของทีมไฟแท็กติกนะคะแล้วก็คิดว่า LOR น่าจะมาต่อๆกันเลยมีใครในช่องแชทเล่น LOR ไหมมีใครเล่นการ์ดเกมของนางบ้างแป๊บนึงนะ
ช่วง6 ธันวาแชมเปี้ยนชิพมาช่วง6 ธันวาเคยเล่นเฉยๆมันสนุกนะปิ่นชอบมากเลย LORถ้าคนชอบแบบ LOR เหมือนกันก็อาจจะมีแบบสตรีมรอบหลังๆอะไรอย่างนี้เล่นอยู่ช่วงนึงแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยว่างเล่นดูเวลาชีวิตเกมพวกเนี้ยซึมขอ3 เกมรวดได้ไหมผมไม่อยากแบบใจหายใจคว่ำมาเลยอยากมีเวลาไปกินข้าว San Francisco is an incredible city and the perfect place to host the final here in World 2022. Y'all just saw some city scenics and behind-the-scenes shots from our feature shoot, Shot on One Plus. And now, my friends, it's time for game number 2. Time for the comeback to start. DRX are always doubted. You know, they always fall down. They fell down against Gen G. They fell down against EDG, and they always find ways to bounce back. I think in this series, blue side is so important. DRX are probably going to hop over to that side, and we'll get a much different draft. But what I will say is, DRX got their hands on a lot of picks that they excel on, and T1 managed to beat them on them. Yeah, that was one of the things. Even though you have leeway to be more creative on blue side, I thought from red side, the answers that DRX had were very good and were very good champions for their players too. That game number 1 was so much down to outplays from T1 all across the map in their laning phase. Really, really ยัง nice คงแบนลูเซียนที่เหมือนเดิมเพราะว่าลูเซียนเนี่ยเป็นอะไรที่ DRX ไม่ชอบอยู่แล้วอย่างที่บอกไป DRX ไม่เคยชอบลูเซียนและ DRX นี่มัสแบนเป็นลูเซียนเสมอ It's Lucian and Rise banned out by DRX. T1 will take Caitlyn and Yumi off the table. Pretty standard stuff here for the red side. They have to pay the taxes. They have to get rid of those OPs. แบนเลต้าทิ้งไปแล้วนะคะไม่ไหวแล้วบอกแล้วเขาไม่ได้ตัดอะไรเฟเกอร์เยอะหรอกเพราะว่าปัญหาใหญ่มันคือเลต้า And DRX think that Renato was a pretty big problem in the last game. I wonder if they first pick Varus here, and they think that this is the most powerful pick in the current series. Aatrox is up, Sylas is up, Graves, there's a lot of powerful champions that they could lean towards. But the first pick Varus from T1 was so strong because of the Renata, I feel. I feel like with a different support, it could be a little bit weaker. So we'll see what DRX approaches. Yeah, it's interesting because DRX, like you were talking about earlier, Depth has not been playing the Aphelios, so it puts them kind of at a -1 in these AD carry pools, necessitating solution bans over and over and over. And so they're pushed into this scenario where taking it away from Guma. And
Kuma ที usually นี้ does play Aphelios, ฝั่ of ง course, นี้ like I จะ said, เล่น so อะไร they can ถ้า lock เกิด in an เป็น Aphelios lane เคส here, they ที่ can คิด lock ว่า in รัสไป something แล้ว like เอสเรียว a ยังอยู่ Kalista lane นะ if they're เอส confident. เรียวยัง Sivir สามารถ could เล่น work ได้ very อยู่ well into Varus, something that DRX was running. Diego is up if Owner wants to lean into that. I think T1 have so many options. The question is, do they do what DRX did and take away this Aatrox, and therefore does Kingen have a response to that Aatrox? แอช Oh, ว่า my friends, we're getting a different Ash flavor. ก็ได้ Remember, CC ใหญ่เหมือน this กัน champion was banned on blue side by แล้วก็ T1 in game แก 1. ไม่เลือกใช่ Now ไหม it is ฉันเล่น locked เองแล้ว in กัน next to that Aatrox by T1 on red ก็ side. in ถือ game ว่า T1 just have ถ้า so เอช็อป much อยู่ในทีม leverage. นี้ They've ก็ already โอเค defeated the ซึ่ง Aatrox at your hands, and โอ now เค Zeus ก with ว่า it gets to อยู่ pose โด the ด same ๆ question. เมื่อ They กี้ thinking แต่ about ไม่พลิก Heimerdinger, ว่ะ I wonder, here on 3, just running the พลิก Ash ไหม Heimerdinger จะ into แล้วไหม DRX. จะ They แล้วไหม played it Aatrox before ไม่ carry พลิ as กไปเกร Heimerdinger, ด but they're going to pick up the โอ้ Aatrox. Aatrox So มา does จริง King have a Aatrox มาจ response? ริง I ทุ think กคน Kingen's response to เอา Aatrox ว่ะ is probably something like Fiora. Aatrox มาว่ะ One of those carry top laners that you can match it with. We see this Camille as well to great จะไม่หยิบ success. ฉันหยิบเอง Uh, มา but แล้ว wins after one item. Piosic, does he go for the Kindred? Yeah, you hover Piosic the Graves, Kindred. I hover the Kindred. This is มาแล้วอะ Piosic's answer. The ไม่เอา Kindred เหรอ streamer อยากเอาไฮเมอร์อยู่เหรอ wanting to get จริ a งเปล่า world skin for his favorite champion, but won't have to lock it in unless you pull Heimer the trigger on the จริง Graves. There's the hover from Yone, just teasing. There's the Camille Fiora. I think that's the direction that Kingen will go in. There's the Heimerdinger as well for Barrel once again. I think they were scared of giving that over to Keria on 3 and not having an answer in terms of having a pushing lane. I also love Camille against a champion like Ashe. You go for her, you hit her, easy kill every time. So now the answers for Heimerdinger lanes have been greatly discussed. I'm very interested how deep Keria goes. He's one of the supports with the deepest champions pool. Could go Soraka, could go Zyra, lots of things pushed around. Could also go Ashe support as well. We've seen it from players like Mako. If they want to just flex this to support and pick up an AD carry here, no, they're going to go Ashe Lux into Heimerdinger Varus. Maybe they think they can get a little bit of push. They have a lot of follow-up and a lot of CC. Yeah, super long range, so you can try and fish around for those bindings to get really good ไม่คิด poke. ว่าจะเจอในแรง Obviously, ไม่คิดว่าจะ the เจอใน volley เวิ here ล for ด์ Ashe helping so much with that เอา push. ว่าสกิลลักต้องมาแล้ว Heimerdinger วะ is normally good at blocking certain Saki Lux skill อีกแล้ว shots เหรอ with the งง turret. Lux binding will hit the target แค่นี้สกิ directly ลอย่างเดียวไม่พอ behind, เหรอ so it can go through that little bit of a shield. แบนน็อกเทอร์ Very นะคะ true ตัด that ป่า even W ฝั่ from ง Lux and Ashe respectively will be able to burn through those turrets as well. Now we're going into the 4-5s. We've got top and bot, both side lanes picked from either side. It's mid-jungle where the focus now comes towards. We've seen picks like Lee Sin, Graves is still up, Viego is still up, Silas is still up, and the Azir from Faker as well. Yeah, you have to think with the Ryze already being banned out, Silas CC priority แน่นอยู่นะ again rises CC up แน่น in อยู่ this นะฝั่ง one. ทีว Azir answer still possible, but with a Kindred ban, that แบน also คินเด็ด raises แม่งเลย the ละกัน Graves แบนอาจจะมีแบน possibility คินเด็ด again. แม่ง If เลย you've ละ got กั no น answer there for the กู Piosik ว่า Kindred, เลือก it's หนึ่ going to ง be ตัว such a นะคะแล้ว tough เดี๋ยว jungle ฝั่ง camp to deal with. And T1 have a lot of damage right now. They have Graves Graves jungle, they have a pushing Graves top level มา range. They could play a supportive mid laner in this comp. Something like Galio or Lissandra would be amazing for T1's comp. We'll see what the RX rounded out with in the mid jungle. Yeah, I think you want more aggression because the best pairings with Graves are when you also have Ashe lanes with the Hawk shot to be able to find your opponent and get those Graves invades off. So T1 ก็ยังเป็น really setting Viego Owner up to be the star this time around. แต่ Like Viego get มัน the same mid ตัว jungle โอ from เค last อะ game. Diego ว่า Silas ไม่ coming ได้ out here from DRX. คิด They're เยอะเป็นธรรมดา confident enough to not ban the Graves, take away the Azir instead, and then match the Viego into the Graves and run back. Something like the Silas, Silas as we expect. That takes away the Lissandra, that takes away the Galio. I think Galio and Lissandra ไม่เจ are อ very อาเซี difficult ย to pull off ไล against ฟ์ก็ไม่ได้ Silas, เจ so อ we might see more of a เฟ control กเกอร์ mage ง here งแล้ว from Faker unless he wants to แต่ lean เฟก into เกอร์ like คูเยอะ the ทุกคน Ahri. เฟกเกอร์ยัง Exactly สา what มา I ร was ถ thinking. The Ahri, which Zeka กาลิโอ himself ไหมทีม used. บาง Let's see about it. Last pick of the draft อ้าว on วิก red เตอร์มา side for วิกเตอร์ก็ Faker. They know วิกเตอร์ก็เจ๋ง exactly อ what ยู่ he's up นะ against. วิ They ก know เตอร์ exactly what else they've got. And what will they choose? It's Victor for Faker. Control Mage makes a lot of sense. You've got 4 range champions on your team here, T1. So much poke, so much lockdown, so much damage. DRX have a comp that has to commit into it, so T1 wants to kite them back. Yeah, there are so many options แต่ when you รอบ have นี้ Graves ทีม right now. Premier ที invade วัน jungler, ค่อน farming ข้างจะ jungler ตัว with บา an ง Ashe มาก Hawk shot to support you in ไม่รู้ information ว่าจะ and ไหว a ไหม Victor into Silas range คาดหวัง
melee matchup in mid lane also to support you in your efforts. T1, they've trusted so much in their youth programs with Zeus, Owner, Kuma all coming from them, and Faker now gonna do one more and back ห them ลาย up. อัน And they've got a แต่ tough task ก็ ahead ถื of อ them ว่า now ซี because ซี we จะ know what DRX are เป็น capable ซี of. ที่ We สา know that มารถ they're หยุ able ด to bounce ศัตรู back in ได้ these series. If T1 can ค่อน go ข้าง up to จะ match จริง point อย่าง here, สตัน that'll be ถือว่า pivotal, of course, because then one game away from that title, one game away T1 from ดาเมจจะ Faker's จ้าแต่ขา fourth ตาย title, and DRX are on blue Mobility side. This ไม่ is ค่อย the
game that they need to win. Exactly, but it's not over even if they don't. Remember their series against EDG. Remember the power of a reverse sweep, but DRX don't want to be in that spot. They want to tie it up. They want to be ready to go. We've got Zeka back on the Silas. He has styled on countless opponents with this champion so far at this tournament. But now, with Faker in front of him, the stakes could not be higher. Yep, DRX are one of the only 2 reverse sweeps in world's history. They definitely can make these comebacks happen, and I'm very excited to watch the process. If there's one thing about this team you can be 100% sure on, it is that their mentality, their trust in their teammates are at supreme values after the journey that they have gone through this summer. Such an arduous path they have taken to this World Finals, always being underestimated. But when you go through that many upsets as DRX, your trust in your teammates just continues to build and solidify and strengthen your team play. First strike on Silas, not something you see all the time, but Zeka ready to go in and be aggressive. You would have to pick up against Faker here. Again, T1 not running any big tank on their squad, but the same can still be said for DRX. Both sides, again, betting on their own skill to find the angles, find the engages, and find the plays. Aatrox going through the draft just means you're always going to get carry matchups onto you. You can't match it with a tank. You talked about it, Kobe. Level 1. What will T1 do with it? They have the Graves, buff spawning very soon. Looks like he's going to go towards his red, and there's no invade to be had. You saw DRX trying to mark any kind of aggression from T1 in the early stages, but Owner won't have that camp advantage. Yeah, a couple interesting level 1 things as well is the Graves, since you don't need that sustain, can start with the control ward here. Owner actually holds on to his control ward, does not use it early. Zeka coming to scout the Raptors and get the vision on that as well. The other thing is Beryl on bottom side with the sweeper uses it to clean out those side brush. If you look at the bottom side of the map, setting up those turrets on the sweeper activation for himself, very key for early lane phase. So I'm curious who gets the ball push here. It looks like DRX in the early stages are with the turrets, of course, but it's Owner that's pathing down, and it's DRX's bot lane that wants to push, wants to poke you on the tower, wants to look for plates, but Piosik's actually pathing away from them. He can look to backtrack, but I think Def has the lowest jungle proximity of any AD carry in the entire tournament. Pyosik very rarely goes towards that bot side, whereas Owner loves to be around Gumayushi. And we literally looked at the stat cards during our countdown phase. Pyosik has very, very low jungle proximity in general, so we want to see Deft and Beryl maintain autonomy and maintain control here in this bottom lane. Up here on the top side, it's Zeus being pushed in nice and early as Gumayushi and Keria are fighting back in this 2v2. Zeka forced underneath the turret early on as the melee into ranged matchup, and there's the Hawk shots. This is such a problem to deal with as a jungler against an Ashe pick. Yep, able to find him there with the snipe. As the expected route here, clearing up blue quadrant, does go right over to the Wolves, gives them the knowledge here that Graves can work down reverse clear as well. Faker, meanwhile, continually exchanging with Zeka, pushing in on this mid lane, setting up for Owner to go for it. So much experience, of course. T1's mid laner Faker and Zeka at his first World Championship. Such an explosive year for him, struggling on teams like BLG in the LPL. Now, looks like he wants to be the favorite at all in the LCK, but here he is, and he's having the tournament of his life. He just needs to get out of this lane phase. Faker will have the advantage in this part of the game. He's just about kind of getting as many creeps as possible. And it's not like Zeka was a bad mid during regular season play, during domestic play. He was a top half mid laner. He was pretty high rated at any given point, but this tournament has just been an entirely different story. As Owner makes his way to the bottom lane, Beryl and Def trying to get away. A lot of damage comes out. They will get the flash out of Def for the gang. Where is DRX's cross map? Pyosik is up towards these Krugs. Zeus is still full HP. I don't think they could dive him with level 4 on Kingen, and this bot pressure is now in favor of T1, where both lanes want to push. Yeah, it was the exact same invades from both junglers. They both used their control wards behind the red buff to go get enemy Krugs. But it's a higher value, way higher value there for Owner, burning the summoner spell off of Deft, getting that bottom lane into an opportunity for themselves. Yeah, perhaps Pyosik thinks that they lose 3v3, so it's not really worth investing his time down there. He will do towards level 6, where these AD carries have so much set up on the enemy supports, right? Varus ult onto Lux, Ashe ult onto Heimerdinger. Your jungle can follow up so easy on that kind of skill shot, so we'll see what happens towards level 6. And the value of going with the bottom side there for Owner is so much higher because Dragon coming up
for themselves with the บอกเลย extra ว่า summer เจอ spell burned as well เจอเลย does give them the vision advantage as you see DRX on the support jungle recall timing here trying to retake. Yeah, both of our supports roaming around wanting to guarantee the ability to contest this neutral territory, contest the river, contest the vision as that Drake will be spawning in under 10 seconds. Def just trying to use piercing arrows ทำไมเขายังหยิบวิงเกอร์มาเพราะว่าเขาคิดว่าตัดเลนาต้าไปแล้วอาจจะยังโซนได้แต่เขาอ่ะไม่ได้คิดว่ามันจะมีตัวที่เคลียร์ได้เหมือนกันตัวแล้วก็มีซีซีตัวโผล่มามันเป็นตัวที่แบบไม่คาดคิดอะลักษณ์ We'll see how fights play out though. Dragon's still up, but bot lane contest. Bot lane pushes everything. Barrel losing half ซัพพอร์ต HP. ตัวอื่นสู้ยากจริง Ignited, ค่ะแต่ but ว่า is not ในกร afraid. ณี Fires ที่ off เป็น some ตัวที่ rockets มี back ระยะ into ทั้งสอง carrier. ตัว It's แบบ a one เนี้ย trade for T1, but they're just waiting T1 for เอาแล้วอะ Pyoshik on the side of DRX. He'll find himself on top of a control ward. Graves is ไล่ also ปาดก่อน nearby. Owner lurking in his โอ own เค jungle. DRX knows เข้า that ไม่ if ได้ T1 is trying to สวย stand สวย and สวย fight, สวย this มาก is จัง not หวะนี้สวย probably a มาก play they want to take, so they back Pyoshik away. Yeah, important defense of that control ward there because T1 have Owner coming down and threatening in the fog of war. Pyoshik has to give up. They can't take away that key vision. Level 4 on both sides. Crab spawning, but bot push for T1. TP back from Faker will allow mid push and first response from the mid laner of T1 to ถ้า allow จะ Owner ให้ to พูด get วิง that เกอร์ crab. มัน So โซน small ดีจริ jungle ง advantage ค่ะให้มือ across มัน to โซน T1. ดี And a little bit of optimization there from Owner. He waited for the dash up until Pyoshik was right next to the wall, trying to get the Q1, Q2 damage instantly on the Diego to chunk him out. Still didn't end up working out for him, but now he's back into his own jungle, clearing out again. Bit of a slow early game, but the stun onto Gumyushi connects. Cleanse is down. That opens up a window for Deft towards that level 6, and they need to find that window. They need to break their way through bot lane. How many times have DRX made comebacks in situations where you counted them out? Can T1 stand strong? They've only lost 2 games this entire tournament. Will they fall, or will they lose a game here to DRX in the finals? We will soon find out, but Gumyushi trading A lot of aggressively off the damage here onto both enemy carries. Guma's at about 200 HP, but Barrel has no mana left to work with. Yeah, Barrel keeps landing these grenades onto Guma though. Got the cleanse out on the first one. Good chunk here as well. If he had a little bit more mana, maybe they push it harder. Close, but no cigar. The arrow does not find Gumayushi. Deft is looking to stay around, push a little bit more. Wants to get one more wave taken care of before he gets his recall. I would assume Barrel goes back. He purchases his control ward. He's going to go back out onto the map, look to set down some vision, look to do a little bit of roaming as Deft finishes off the last little bit of this wave. Carrier should be around to be able to freeze it and make sure that nothing goes too wrong. Yeah, he's going to hold the wave there and force Deft to base a little bit further back, try to stop his recall. He's going to pull it into the next wave so it stops crashing, and then it allows Gumyushi to catch up and get a couple of these creeps that he might have missed. You can see that how the bot lane dynamic is playing out. Poke Varus, Lethality build, Comet, Vamp Scepter for Gumyushi to try to sustain. Faker. Barrel's ready to go. The grenade finds the mark, but there's not enough damage. Faker deploying the gravity well on top of himself to stop it from going any further. Zeka finds a lot of damage into Faker. He's only got 200 HP left, and Zeka has ulti, but Faker is safe. Mid pushes everything. That's why Barrel's here, because Herald's about to spawn. You can see Pyoshik moving over towards it. Kingin's just taking a base to make sure he's ahead of Zeus in itemization. Deft is ran towards bot, so he might see a 4v4 around this top side, but DRX actually not going to start it up just yet. Yeah, super high value gank from Barrel here because of the fact that they already have used their teleports, allowing the push out. And Zeka on the Silas, highest CS in the game. He's so good at these Silas and Akali melee mid lane champions that have to trade their health early and focusing on CS. He does such a good job of getting that money early. รวมถึงไทเมอร์ยังไม่หกด้วย Gumyushi's around mid, Faker's come out of base, Deft is sprinting towards the top side, Zeka on the way as well. It's going to be a 5v5 around this Herald. Zeus is grouping up with his team. Kingin's prioritizing top wave, the Herald resets. Level 6 on everybody except Barrel. That is a big factor here. He's not even close, and T1's got 5 men on the top side river. Owner did something interesting there. He used his regular smite on the Rift Rail to transform it into the 900 damage smite in case there's a smite fight, so he has the empowered one. All right,
let's see it. DRX, ready to อุ้ยโดน contest, ฟันที่สอง grabbing ตัว well over ข้าง the ล่าง wall, gonna find Def, forced to cleanse, wants to get away, has to flash. อุ้ยนิดเดียว Barely เดฟ getting เกือบ away ตาย from แล้ the ว snipe, แต่ but ยังได้ T1 controls the ลิ fight, ฟอยู่ก็ถือว่า controls สว the ย river, and controls the Herald. Same story from game one. AD T1 are first the objective. DRX are forced to face check Deft oversteps. He's out of the fight. 5 before DRX have to give it up. Oh, and there's so much long-range threat with the Graves ultimate, with Victor ultimate, Ash arrow here from Kuma. Now Def, no summoner spells. Mid lane T1 pushing in the aftermath as well. Faker wants some money. เอาว่ะ Becca ซื้อไหว doing a ดู good สาย job น้ำ sidestepping away from a lot of this damage that could be heading towards him. He'll farm up all of those minions, maintains an incredible CS lead, finds the E2 onto Faker. Q2's not going to get the damage, but he's doing just fine. Meanwhile, Barrel up here in the top lane. Grenades and rockets, not going to get a whole lot done just yet. Barrel still not level 6. Kingen goes in. Owner's the target, but now Zeus is locked down. Carry is here over the wall. It's first blood over to Owner, and T1 are absolutely outplaying. Pioshik will not find the damage yet. He won't find the damage at all. Carrier gets it, and T1 goes 3 for nothing. Carrier, the sniper over the wall with the Lux, ensures that Zeus stays upright in this. What a beautiful skirmish from T1. They bait them right in there. Calling over Carrier, lands the combo. You hit it right there, Kobe. Carrier saves the day. 3 kills to T1 in a play which DRX were looking for. Sending Barrel up towards that top side. Having Pioshik come around for Zeus. Try to find that pick. T1 reads them like a book again. Carrier's there to respond. Zeka very low. Barrel gonna push Faker back so allow his mid laner to take a base. สกิลช็อตสกิล It ช็อต is เขาแล้ว not ก็ the start that แล้วก็ส DRX กิลของเขา wanted อ่ะ in มัน game จ่า number ยออกไป 2. ได้ถูก Beautifully จังห played วะ from ได้ T1 แม่ in น that มาก top ๆ side มัน skirmish, เลยทำให้ but เพื่ the อนรอ Herald ด is still in the inventory of Owner. They can still use that anytime for the next 2 minutes. But right now, their sights are on the drain. This is something that we've talked ถามเรายังไม่ได้ so ห่าง much ขนาดนั้น about 2K in มัน the pre-show. T1's ability to outplay in these skirmishes. And we've seen it in the semifinals, in the quarterfinals, them just dodging so many skill shots, setting up these even number scenarios and getting the huge advantage out of it. Another arrow lands into a full combo. It's just a big chunk, but it's while they're also getting the objective. And they have the Herald as well, so they can push in these bot waves, force DRX. Oh my God! Carry, are you kidding me? He just sets it up like it's point and click. Carrier says hello to his old lane partner. I'm sorry, Deft. I'm not going to be able to give you the Summoner's Cup. I want to win. Alrighty, let's see if Faker can get away from Pioshik and Zeka. Faker doesn't make it over the wall. He's in trouble, but he gets to safety. He flashes forward. It'll be a 1-for-1, but Pioshik's in trouble. He uses the Heartbreaker to get away. Zeka getting back now as well. They'll trade Barrel for Faker. DRX will take that. T1 domination right now in these skirmishes. DRX try their best to fight back. Faker has to expend the flash, but he expends it aggressively rather than trying to flash away to make it a 1-for-1. They don't get the Herald down, but it's both sides in their favor. Kingen fighting against Zeus. Zeus with the World Ender active, trying to chase Kingen back. However, the ulti is about to expire, so Zeus is going to back off there. If we can refocus on some hope for DRX, it comes back to one player. Never mind this one-on-one. It's so close. It's all away. Kingen with the flash to get out of the way of the Q3. Barrel shows up, but he doesn't land it until the very end. Barrel, both rockets, sniper gets the kill. ไฮเบอร์น่าจะตายนะคอนเฟิร์ม Buckshot in his back. คอนเฟิร์ม There's ว่า no ตาย way home for the Donger. Say good night. Owner picks up enough. Time and time again, T1 respond to เมื่อกี้ everything เธอเห็น DRX ส are ตัน throwing อัน at นั้น them. ไหม They're gonna trade คือ 1-for-1, เธ and อ they're เห็น gonna แอ place ช the ใช่ Herald ปะ down, funnel แอ all ช this อยู่ gold ข้างล่าง into แล้ว Owner. ยิงสตันมาถึงข้างบน Draft, we talked สตัน about Owner being set up to ใช่ be the แล้ว one ส for ตันแอ success ชอ่ะ this game. มันจะส And ตัน in นานขึ้น game, ตาม he ระยะ is ทาง going to be rich, getting all the kills, getting the Rift Herald activation on top lane turret plates as well. And we talk about Deft and Carrier, you know, 2020 DRX, one of the best Hey, contests in the world. Everyone was celebrating them as the lane แต่ว่าอัน king when เนี้ they ยมัน thought จะ that ส they ตัน could get นา a นตาม trophy ระยะ together. ทาง But it was Owner เมื่ and อกี้ Zeus in 2020. While they were trying to chase the title, they were trying to win the Academy Series. And they did indeed. They won the Academy Series 2-0. Looked so dominant. And that's when they got put onto this main roster. You fast forward now 2 years later. And Owner is just so strong on this Graves. Level 8, 3-0-2. Has
the Umbral Grave, and it all comes off the back of Kingen trying to find the 1v1. The flash away from the Q3 was great, but there wasn't as much follow-up damage. อันนี้คือแบบหลบสกิลกันสวยมากช่วงเนี้ย but he didn't just pick him up with the missiles. Yeah, look at the mini map. มันจะมีช่วงก่อนหน้านี้ด้วยที่สกิลสุดจะส่งผล Snipes นะ him with the rockets here เนี่ย after ดู Kingen set it up and it โดน from ตัน downtown. Gumayushi เนี่ยเพิ่งหายตันดูดิเพิ่งหายตันอะ Yeah, the Ash was nowhere nearby. He's all the way back home in bottom มันอยู่ใน lane. การคำนว That ณ one คิดในใจ came โดนได้ from ไงวะนั่นแหละ across นี่โดนได้ the ไงวะ map to อาซีแอ guarantee ช่วง they ไม่ get โด the น kill เนิร์ back ฟยิง onto the กันเป็น support. ว่าเล่น Gumayushi with the ตอน headshot นี้ก็ there from โรเทต across the map there as the hawk shots again just Rotate coming lane in กันบ้างแล้ว constantly. You talked about it, Kobe, about how the Graves is oppressive and wants to get in the river and look for vision, and the Ash just facilitates that so well. So bot lanes towards mid here. Herald spawning in 30 seconds. Pick onto Faker. เอาว่ะ Yoshik gets เนี่ย spectral maw. Kingan's ready to follow. Hex ตาย ultimatum ยังไง to ก็ stay ตาย out of ละ gravity ก่อน well. อุ้ยส่วน Faker ยาก by a แต่ moment. ตายอยู่ Shield ดี of Zonia's. He dies. Kingan grabs the kill, but now he's ถาม gonna ว่า get มี away. ส่วนยากหรือ Zeus ว่า lands ไม่ Q3 ตาย on อยู่ดี 2, but the damage ain't there. สุดจะตายด้วยไหม Zeus tries to get out, เรียบร้อย but ตายด้วย Deck is ready to go and shoots him เห็น through ปะ the heart. เรา took away ถึงบอก Gumayushi's ว่า arrow แบบ there and 2,000 shot it into Carrier to stop ส่วนตัว Carrier เราไม่ from นับ being ว่า able ห่า to ง peel for ถ้า the solo lanes ห่าง of จริง T1 เนี่ยจะต้อง explosive เป็น fight แบบ in favor of DRX. They're going to chunk out this mid ตอน tower, but นี้ more importantly, they're เขา going to ก็ get เริ่ the มได้ Herald off the object back แล้ of ว this ก็ play. เริ่มได้ One of the คิว first มัน neutral ก็เริ่ม objectives ตี DRX ตื้น have กลับ picked ขึ้น up มา in this จริง entire ๆส่วน series. ตัว This is คือ huge. This is the วิก first เตอร์มัน step ค่อน in ข้าง the แพ้ comeback อยู่ for แล้ว DRX. วิกเตอร์ Zeka, มัน the most ไม่ fed ได้ส member ตรอง on the team, ขนาดนั้น 162 CS with the kill. แล้ว Steals ยิ่ง that เป็น ult เล you're นเฟ talking ส about. หรือ That's ใดๆที่ 2 for ตอนเนี้ย DRX CS and ค่ the อนข้างจะ Herald. ตาม No more rift, มันก็เลย or no more turret plates left on the ยาก map for them นิ to ด cash นึ in ง quickly, but it'll help ก็ with ต้องไป taking หวัง down ว่า one of those เลน outer อื่น towers. จะ It's ทำหน้า not ที่ได้ just ดี what แล้ว you ก็ get, ที it's ม what ไฟ they จะ don't ทำได้ get. ดี You กัน must slow the bleeding. You must be able to stop T1 from running away with it. And DRX are ตอน finding นี้ their พลาด signs หนั of ก life. ใช่ใช่เดิ 40 น seconds on the กัน next พลา dragon. ด Neutral objective spawning up. T1 currently have a little bit of control around it. Carry us จริงๆเป็นการตัดสินใจที่ Gone ดี for a สำหรับ base, เด็ก refresh those นะ walls ที่ to เอา make ค sure ลิน he's ส์ ready มา in case DRX tries to contest. รวมถึ Zeka ง still yet ตั to ว base though. คุ Faker มายู has the ชิ TP. ด้วย He ที่ can เอา join คลิ that น fight ส์มา wherever he wants. Does เพ DRX ราะว่า want to press the ฝั่ง advantage and look for ฝั่ง another T1 5 เลน round ล่าง neutral มี objective? ซี We'll สอง see this คน one again ถ้าโดน because the เช initial น pick ซี onto ซียังไง Faker, มันก็ไม่ but รอ it's ดแต่ Zeka. ว่า Look ถ้า at มี his เคลน positioning. ส์ He's มัน in รอ bot ด lane. I think จ he has ริง an ๆเฟเกอ Ashe ร์ช็อต that'll เนี้ย come up, and วาง he can carry a little bit later on. วาง But the ไอ้ stop นี่ point สวย from Faker มาก here แล้ว was นะคะ brilliant วาง because it denies the ส Q2 กิล from Kingen to allow the W Chaostorm to do สวย damage. มากแล้ววาง Arrow comes through ไอ้นี่สวยมากแล้วแต่ว่า from Zeka all the way from downtown. นั่นแหละมันมีสอง Stops ตัว Carrier แล้ว from เป็น being ตัว able to เข้า peel ทั้งคู่ to อ่ะ save มันก็เลย Zeus. ยากส่วนซุดตรงนี้ใจเราอ่ะคิดว่าซุดคิดว่าจะได้แต่ว่าปัญหาคือมันไม่ได้แล้วอีกฝั่งมันมีคนมาเติมเพิ่มด้วยการแฟด almost a 2,000 gold lead for the side of T1. So DRX, they'll have to play smart. They'll have to find their moment, and they'll have to find a pick. Yoshik, probably going to start up the Drake down here. Nice CC on the barrel, but not enough follow-up to take him down. First turret's going to die up there in the top lane. It's ได้ Faker เทอร์เลตแรก for that one. ได้ T1's เทอร์ not เลต going to แรก contest แล้ว the แต่ว่า Drake. เสี So ย DRX เดร will ก trade it for the first turret. Yeah, smartly cross-mapping there from T1. Faker saying he wants the top tier one, but I think DRX are going to herald here. Yes, they are. So Faker will move down. Zeus will move up. They're going to get a bit sandwiched here. DRX barrels very low. The herald won't kill the tower, so they need to get the next wave in. ล็อกไว้ได้สวยขโมยอันติแต่ว่าคุมายูชิเคลนส์โอ้โหแต่ว่าป่าเข้าไปตายอยู่ดี Now have a man advantage. The tier 1 turret still standing for now, ไหวไหมวะ but เนี่ย DRX wants to ได้ take ไหม it เนี่ย out. Minion wave's going to collide. They're playing it safe. A little bit more damage into the turret is all they need, but they won't be able to find it. นิดเดียว Flash away. Zeus can't get the kill to follow. Lux Laser's going to be ไม่ไหว sidestepped. ไม่ไหว Another kill over to DRX. This team is
already. They're doing it. They are making the comeback a reality. They're starting to believe. A tower down in mid lane. This opens up the map for them to get that vision back in their favor so they can actually set up their own plays for once. T1, of course, are still in the lead, 1,000 gold, but TRX back-to-back successful plays. Beryl is such a legend. I'm just going to say it right now. 3 finals appearances. This grenade across the top to land onto Oda to get the first kill. I think a Mikhails came out from carry นี่คือเขาขโมยอันตีไปแต่ว่ากูมายูชิอะเคลนได้สวยมากแล้วนะเกมเข้าผิดจังหวะไปหน่อยแล้วก็ยืนแหลมไปหน่อยฝั่งนู้นเขาโคบอะเขาน่าจะได้ป้อมอยู่แล้วล่ะ And then they turn it into another kill, another tower. Look how much confidence this player is playing with. จริงๆตอนนี้เสียดายเบริลก็เกือบจะได้แล้วซุปจ่ายไปหลายอย่างเลยแต่ว่า
นั่นแหละ Laser โอ้โห walks away โด and น T1 สวน can't มา get ช็อต any เดียวคือแบ money บจึ้ง back. That was a beautiful CC chain from DRX. It was the grenade into the stun from Viego, into the extra stun as well. Burst him all the way down. Kingen jumps over. The gold lead has shrunk to less than half of what it used to be. DRX are finding ตอน moments, นี้ they're finding moves. ทุกอย่าง Stopwatch กลับมา available พอ on ๆกันแล้ว Zeka's นะคะเพ Silas ราะว่า here as ได้ well. object ไป Still พ the อ only ๆกัน member on the team ทั้ง without a ตัว death ริฟก็ได้ไป for เท่ากัน Drake ก็ได้ไปเท่ากัน DRX. Tier is also ตัว stacked halfway ป้อม up for ก็ได้ไป depth เท่า here กัน on that Varus as the Eclipse as the mythic ที่ item. เงินมัน So you know ต่าง he's gonna be เพราะว่า scanning out CS some of มัน those ต่าง high damage arrows the further แค่ we นั้น go. เอง DRX playing mid to top here. Zeus ready on the face check. He knows he doesn't want to go toward top side because the wave isn't in a great state. Arrow misses there from Gumyushi. Tried to force the cleanse out of Deft to make it so he has a bit more pressure around this lane. Does Deft want to ult him back? He's going to throw the Q. Doesn't have cleanse there, Gumyushi, but carrier. First item Mikhail's to keep his AD carry safe. And you're going to have a side lane problem here for T1 because Camille's got a double stacked wave up at that outer tower. DRX are going to take even more objectives right now. Pioshik cuts off Zeus, so Zeus can't go defend that tower. And look at the work Kingen is putting in. Great shift here from DRX. What you innately do is you push T1 back from mid lane to make them take a กันยาก longer ข้อ path มูล to นะ top. You take a shorter one so you can respond if they want to defend. Kingen doesn't have vision around the jungle support right เงิน now, but he ตี knows that ขึ้น he's และ taken the เท่ากัน objective. แล้ว There's ตอน nothing นี้ left to be done. Zeka in isolation against Faker, who has a little bit of wave clear. He's going to proc the crown. Yeah, that โด was น a ไปแรง beautiful อยู่นะ intercept. Here we go, though. Steals the ultimate. Zeka's ready to go. Everfrost to lock Faker down. He walks away from the stolen Chaos Storm. Faker's at 40% health and no mana, so he has to fall back from this Faker structure. ไม่มีมานา Zeka แล้ has ว control over the bottom lane and may just be able to take another turret as Kingen backs up in the top แต่ side. ตอนเนี้ยคือเดิน respecting the ป่า fact that ทีวันหมุน T1 ป่าบ้านตัว recently เอง had a lot of men up here. TP coming in from Faker. He just picked up Sonya as he has it for the dive. Can they pull it off? They're gonna miss the stun, but they find the second. There comes the stasis. สวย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 ส Faker วย has no ulti, remember it. แต่ Faker's ไม่ไหว got อยู่ no ดี way ไม่ไหว out, and Zeka gets the kill. Welcome to the bottom lane. Teleport completes, and DRX welcome Faker with ผู้ชาย open ผู้ arms. เป็น That means the ที่ other จับ side ตา of the มอง map. ของหลาย T1 ๆคน know they've got the numbers advantage. They take away เทเล the พอร์ต jungle. ลง They ไป try ผิด to จังหวะ push him, but no kill. เราไม่ยอม Yeah, แคนเซิล impression is เพราะว่า tier เสีย two ดาย either. เทเล Kingen พอ can ร์ต just เรา kind of ก็ stay อยาก in จะ their กัน base ป้อ and ม clear away the wave. A lot of pressure in mid here from DRX means that they can collapse quite quickly. The bases are coming through to run towards top. There's Beryl on your screen, ready to help out the top laner of DRX. Bot tier 1 falls, and DRX have a gold lead against T1. It's been an entire year อัน of นี้เป็น best สา of เหตุที่ threes เรา where they บอก have ว่า not ถ้า had a เป็น game แบบ state this 2,000 strong. 3,000อะเราจะยัง It's ไม่นับ actually ว่า so เงินมัน crazy ห่าง how แบบ many ชัด comebacks. ขนาด If you นั้น come back from that เพราะว่า inhibitor เรา respawning game, ส่วน you ตัว come เรา back รู้สึกว่าถ้าเป็นแบบนั้นเกมมันก็ And เท่า off กัน Beryl. Doesn't even know What he's a there. Chad. The He just flying took the Heimerdinger. blast cone, man. He didn't even care that that push was in the fog of war. The only ever time DRX had a game state like this was เท round เล 2 แคนเซิลไม่ได้แล้ว in เอาเหรอตอนนี้แคนเซิล 2022 ไม่ when ได้ they แล้ว had ใช่ไหม Zeka on things like ก็เรียบ Akali ร้อย similar to เท this เล in ผิด game จังหวะ 2. But it was the GPไม่หน่ from อย Zeus that stopped so much of the cross maps. DRX's macro was just too weak to go up against T1, but we've seen them take a top tier 1 from a shift to mid, take a bot tier 1 from a shift to mid, set up around these objectives, make sure they're first. The อัน bounce นี้ back มิส from เพล day ย์ของ 1 จริ is งเลยเรา incredible. And I กลาย love เป็น exactly those ฝั่ง little นู้นหลาย plays อ that อบ they เจก make ต์เลยอะ to try and help out the macro when they're เศร้า pushing top lane for Pioshik to go into the jungle and cut off T1 if they're ไม่ trying โด to น rotate and answer the play, ensure they get the objective. แต่ไม่เป็นไร Now อัน they're up ติ in Dragons แอช as มัน well, ไว stacking อยู่ this one with no counterplay from T1 because they've pushed out both side lanes. อาจจะต้องรอเลดเกมจริงๆ เพราะว่าอย่างวิกเตอร์ก็เป็นตัวเลดแอชก็เป็นตัวเลด Deft and Beryl are going to play at range. So that means Zeus kind of needs to play frontline แต่ว่าฝั่ง for นั้น T1 หนา and try to help them ทั้ง burn ไซ through รัส the แล้ว divers ก็ of คามิ DRX's วค่ solo อน lane. ข้างจะหนา Ooh, Beryl eats ต้ a อง little ดูว่ามัน damage จะไหว there ไหม from the กับ laser. ตัว But one of the บาง big ๆ reasons ตัวอ I ย่าง think เงี้ย DRX has swung the tempo of this game is after Carrier found that ambush for the 3 kills in the top lane. DRX have been doing a much better job avoiding those bindings, just like that. They're keeping enough distance that they can stay away from Carrier's trap. And now we have to see Zeka, after all we've talked him up, after an amazing year at Worlds, an amazing tournament, can he actually carry the team fights versus Faker, the greatest of all time?
He's the most fed member on DRX. He has the extra kills here on his signature Silas.
All right, I thought โอ้โห for sure that เกื might อบ have เจ got อ there. I thought we might have got the 0.25 last seconds. เกือบไม่ได้กลับบ้านแล้ว Not quite, not quite. Every time the camera goes off the barrel, he's being really cheeky, isn't he? He's just playing. He's a very stubborn player here. You know, I was speaking to Ashley Kang in terms of how he approaches communication with his team. Sometimes in draft in Damwon, he'll just say to players like Nuguri, "You're a good Fjord. Just lock it in. Don't be scared. Just pull it off, and we'll have a good game." So he just plays with so much confidence. Yeah, Zeka has said the same thing in his mid lane matchup when Beryl gave him the confidence, saying, "We are up. You know, your opponents are going to be scared. Play more aggressively." Exactly citing this player. These arrows haven't landed, have they? T1 trying to get Deft's cleanse, but Beryl in trouble now. Owner jumps in. Beryl's going to lose half HP, but without Gumayushi's arrow, DRX knows they don't really have any way to catch up to him. 3 minutes on the Dragon. There's nothing to really fight for here for T1. They just wanted to get the crab. Pyosik will face check Faker. Will get chunked out a bit, but T1 need to force this cleanse out of depth so they can get Faker some ไม่ใช่ไม่แรงนะ cleanse Faker up. แรง He has that defensive summoner to push them แต่ back. Pyosik's doing the same ยื thing. น He's อยู่ trying ได้ to หรือ cut เปล่า off อีก people เรื่องหนึ่ going งเพ to ราะว่า answer the มัน split ไม่ push มี for themselves. ตัว They've แทง got แบบ Zeka ยื top นแท side. งให้ Silas pushes the wave all the มัน way to มี the แต่ tower. Faker has to go Wizard respond, and they get a little bit deeper vision here for DRX, taking over behind the red buff. Thus is the nature of a tankless draft. โอ้โห Beryl with เบ a ริว flash away. สวย Will มาก avoid any more follow-up. Gumayushi still no arrow to try to lock them down further. Beryl แล้วก็ drops เบ the ริว giant อันตี turret ไป there แล้ว as he นะ makes คะ his exit. ป้อมใหญ่ DRX อัน lose ตี the ไปแล้วเรียบ flash ร้อย on their support there from the attempted pick of T1. Still 2 minutes to go on the Drake. ดู Those เลือ are ด the คางอ timers ยู่ T1 can play around. When Zeus can push out bot wave and move towards mid, DRX need to respect it. They didn't do it in this case, but Zeus will have to go back bot, catch the wave. Kingen has pressure on that side lane. Zeka ป่า has เรา pressure มัน on ไม่ the ใช่ side ป่า lane, เรา opposite เลย side. 3 pushing lanes for DRX. Allowing them to take away jungle resources. These lines of Faker wars, ขอ they เจาะเว fought นหน่อยก็ pretty ได้นะ heavily for ใช่ Pyosik's to get Faker this one ของ behind red. Blue buff one stolen away as well. They're getting themselves step by step in the position to force T1 to those longer rotations that you're talking about. So they're always going to be a few seconds behind. It's all about time management and ของ tempo in this AD game. ตามอยู่ Going ชิ้นห always นึ่ง first. เต็ม Didn't ๆ get the cannon, didn't get it there. And the next spike for DRX is this Rabadon on Zeka. When that Silas has 3 items and gets towards the level 16, that's when you'll see DRX really start to press their advantage, try to force around Barons. Their Baron damage isn't great, but their turn is with champions like Camille and Silas. 1 minute on the next Dragon, they can play towards that Ocean Soul point as well. And I want to go back to a little bit ago now, Kadril, when you pointed out DRX finally taking the gold lead in the game. It hasn't been by much. They've been 100, 200 gold ahead. We are dead ช่วยอย่า even. ยื้อให้มัน 26 minutes into this game. Teams are getting strong enough, ท both ร of มาน them, to be looking towards the Baron if they find an advantage. This is the point where everything rests on a knife's edge. It could go either way depending on a hero play from anybody. And Kingen is here off to the side for เคลียร์วิ DRX. ชั่นกันไวมาก T1 is grouped up in the mid lane. Carrier goes fishing. ทีวัน again. ยื้อรอเลท Just not a ใจ whole lot to อาจจะ find. ไม่ได้อยากยื้อก็ได้แต่เข้าไม่ได้ Remember, both AD carries have that cleanse. So looking for the picks on the other members. Ash Arrow on one side. Zeka not stealing an ultimate quite yet. Going back for his death cap right now. Ooh, he cancels the recall though. Kingen gave up a bot wave just to hover around for so long. You can see it's at the tower now. He has to run down and catch that. T1 were spamming question mark pings in there. DRX เขาก็จะรีบจบให้ได้เหมือนกัน ใช่ใช่ใช่มันเข้าไม่ได้ Dangerous. 3 item spikes are coming in slowly. 10 seconds on the dragon spawn. DRX are first. T1 grouping up towards mid. Zeka taking the base, has the TP ready if his team needs him. เอาจริงๆถึงเลทไปอ่ะก็ยังไม่รู้ว่าทีวันจะสู้ไหวหรือเปล่า Arrow that came out from Deft, but the Rabadons is up for Zeka. อย่างที่บอกว่าฝั่งทีวันตัวบางกว่ามาก And recognizing that, I don't know if แล้ว T1 เขา will be มี willing to ตัว contest the เข้ามา Drake here. จับเข้ามาลุ He ย also has critical level 16 on the Silas. Advantage over Faker, so T1 got to give that up. It's really hard for T1 to face check. You've got a Camille in Fog of War, a Varus ult. Zeka can take away the Ash ult. You've got 2 such strong single target damage lockdowns. The T1 ไม่สามารถออก step up. ไปไหนได้เลย DRX on แต่ Soul การเงิน Point ไม่ now. ห่าง It's only going to get worse. เดี๋ยว They're เริ่ม going to be ห่าง forced to แล้วเนี่ย face check ตอน in เนี้ย once again in 5 minutes time.
and we'll see if DRX move towards the Baron. Exactly. 5 minutes is a long time in League of Legends, and that means for those next 5 minutes, Baron is the big thing. We expect to see both of the teams play around. Faker pushing out the top wave, likely going back to purchase his third item now as well, I would assume, as you're going to see recalls happening across the map here from both sides. Everybody regrouping. Stopwatches and control wards in inventories. We know the Baron dance is about to begin. Let the dance begin. All the talk of Deft's last dance. Will it be a happy ending or will it be sad? DRX getting there first. Control wards already inside. Hawkshot's such a big advantage for T1 though, in being able to very, very safely keep their vision. Kingan's grouping up. They're not actually playing side lanes right now, DRX. They're just all hovering around this Baron pit. Kingan is going to move towards bot now. Pings on the tier 2. T1 have a window to find a fight. Oh, Barrel the target of the enchanted crystal arrow, but it gets away. No flash as well. Barrel's just in their face. T1 now have to retreat backwards. Waves coming in. They have to catch top. They have to catch mid. Kingan still in this fog of war. Not pushing bot. He really wants to fight. Go DRX in the enemy jungle. Barrel's going to be found by Keria, but he does not step into the CC. Zeka now being chased. Has to flash out. Faker flashes in. Zeka goes to the Kingslayer. He's trying to find any sort of a chance he could get, but he's 1v4 and he hits the floor. Shut down over to Zeus. Really good timing here for T1 to commit to the pick onto Zeka. It's still going to cost you an extra turret as DRX are able to shift over to mid lane, but getting that kill, getting the flash as well out of Zeka, out of the Silas, can set themselves up for a big, big advantage looking at Baron. Faker will also have to play a lot safer on the Victor though. Him without flash will have to keep distance. Base is coming in now, kill for tower trade like you highlighted. Dragon still 2 minutes 45 seconds away. That's always going to be plan B for DRX. Plan A is always going to be around this Baron, trying to force fights. Level 16 on your solo laners like this means you do want to press the advantage. Stopwatches across the board. One fight will blow this entire game open either way. Kingan wins this fight, but he's looking for the blue buff. Kingan level 16 compared to the level 15 of Zeus. Pretty big difference. Oh, beautifully buffered with the hook shot. Kingan gets out from what would have otherwise been a very precarious situation as Zeus now has to retreat and Kingan has backup. Pioshik will clear some of the vision out of this bottom side jungle. Barrel's hanging around nearby now too. Kingan keeping the push going here. Lux Laser to thin the wave. Zeus wants to try to get rid of as many of these minions as he can. Kingan's going to step up, trade with him here a little bit. Hook shot right back to safe. The objective for DRX remains the same though. They want to continue with these same setups where they're able to push in on top and bottom first. That way, even if one of the side lane pushers gets picked off like we saw Zeka last time, they still get an advantage, are able to trade a turret on the other side with the extra pressure that they mount. T1 take this little timing window though to hard shove mid, and here comes the flank. Barrel going bouncing grenade. He's not going to find nobody yet. Change across and find Faker, but a nice use of the Mikhails gets away. Is now your target. Kingan goes golden, getting himself out of aggro's way. Now you got Zeus here in the front line. Zeka steal away the Gomeyushio. He finds Zeus. Everfrost ain't going to hit the mark. T1 in retreat. DRX in chase. DRX heading back over to the Baron pit. Deft firing arrows to cover their retreat. Barrel in some danger. Has to flash the chain. But they get the ulti out of Zeus. Summoner spells blown across the board. Still 1 minute on that dragon. Everyone needs to take a base, get their health bars back up, get as many items as possible, refresh wards, come back out on the map and contest these waves again. It's a dance around mid. DRX can't commit too hard into T1, and T1 really want to kite back. Yep, the biggest takeaway from that fight is that the next one, there will be blood, because splashes are getting very scarce. The only two remaining ones are on the T1 bottom lane. So these arrows that are coming from Gomeyushi, the flash bindings that are coming from Keria will be so much more likely to land, to find purchase in the next attempt. And just as big as summoner spells, Gomeyushi has purchased a stopwatch. Kingan used his in that fight, but has upgraded it into a Guardian Angel, and Pioshik still has his. 10 seconds until what will be the soul spawns for DRX as Keria gets chunked.
My eyes are on that Mikhail's cooldown. See if it comes up for Keria in time. Did Kingen take away that crab? No, he didn't. Zeus got it. So the Mikhail's needs to come up so that T1 can face check. They need to use it on the Varus ultimate of Death. Pyosix off to the side. Kingen looking for an angle. Finds himself on a control war. T1 need to stay as a death ball. DRX really want to sandwich them and squeeze the carries backwards so they can kill the front line. Pyosix walks out, using the mist to cover his retreat. Zeka's here on the flank. Kingen even further behind. Again, beautifully buffered with the hook shot. He's so good. Really quick reaction times there, and now no Ash Arrow for the pick for T1. They still have the flash advantage though. Yeah, Dragon's already going to be started. T1 have the aggro, but Kingen is again on the flank. Gumayushi's at 2/3 HP. Drake is going to be secured, but Kingen's coming in. Keria and Zeus go over the wall. Gumayushi is caught, but he goes into the stopwatch only for a moment. Shut down back over to Zeka. Owner's his target. E2 strikes true, and Owner is trapped. Or is he? Now he's finally going to be killed. Double kill back over to Silas. T1 gets one back, but they're still retreating. Zeka flash in. Zeka looking for triple. Faker goes over the wall. Zeus tries to fight, but the damage pours in. Zeka grabs a third as they're now going to find Faker here in the bottom lane. Kingen and Death do the work, and that's money in Death's pocket. And DRX will cut them all down. That is 5 members of T1 in the dirt. DRX turn towards the Baron. They are making the push. And it all comes off the back of Zeka. This kid is the real deal. You give him these playmakers, he will make magic happen. From having a strong lane phase up against the greatest player of all time to being the driving force in that team fight to get them this Baron. No arrow steal, no chance, no shot. It is DRX with a 35-minute Baron. Zeka has faced every challenge in front of him standing up. The only last question was going to be Faker, and he stands tall again. Take a look at it. They gave up the dragon. They were looking for the collapse the entire time. All eyes on Gumayushi to get that AD carry out of the fight first. And then they know they can go for the chase. With Silas and Camille, some of the longest range chase for solo laners you can have in the game. Zeka as well as Kingen finding the collapse. And that's it. It's Zeka and King in the driving force. Barrel right behind them. Pyosix just fishing for reset. Death missed his ult, missed a couple Qs, didn't get as much impact as he would want. Zeka didn't go for the Q there. Keria maybe could have picked up the triple, but T1 just don't have the damage for this Silas. He's just running straight through all of them, picking up all the kills, and eventually Faker falls to Death and Kingen. Faker without enough mana to try to fight back in this 1v2 as Keria runs himself into the turret. And execution is all he can hope for. And DRX finally found the fight they were looking for. They command a Baron and a 3,000 gold lead, and they're pushing into the T1 base. Oh, be close, boys. This is what we wanted from this series. DRX poised to strike back against T1. They're at the gates. They're knocking on the door. Zeka has stolen the Ashe ultimate. Keep your eyes on either side from a long-range pick. Zeus clearing mid-wave, Death staying towards top. Arrow misses Kingen again. He buffered the E every single time Gumayushi's fishing for these arrows. DRX are dodging and diving away. It's a 1-4 right now. Kingen's pushing mid, 4-man top for DRX. Beryl is the bridge between them. Faker's on the side. T1 looks like they want to fight, but without the Ash ult, it's incredibly hard. When does Zeka pull the trigger? Exactly. Keep your eyes on the Silas. Mid lane continuing to be chunked down here by the minions. Kingen getting chased after by Faker. Kingen could be in some trouble. Owner's ready to follow up. Flash out. เรียบร้อยFaker ได้ Kingen สวย Holds the lock. That's got to put a stop to the siege right there. That pick alone, T1 have dealt with this critical timing window. While DRX are wearing Baron for another 50 seconds, they take down King and they relieve the pressure. Big mistake there from King, and he tried to E off the wall to land on the Faker, but he wasn't in range. Doesn't commit the ult because he realizes Faker has so much damage, and the arrow missed from Zeka. Tries to run away. The flash didn't get as much distance away as he might would want, but here's where he eased the wall and looks for the fight. Arrow misses as well. Faker doesn't get stunned, and then King realizes he's made a mistake. Has to run back around the tower in case he gets stunned. Flash doesn't really avoid anything about the Lux ult. อันติใส่เลย Yep. This is what makes the difference. The moments on the biggest stage in the world with all of the pressure. DRX still can recover though.
no problem for them. They've got the gold lead. They also still have Dragon Soul Point. Dragon arriving in 50 seconds. Exactly, and that afforded them a good fight last time. Death for the Clans, Death for the Flash. That is both summoner spells of the DRX marksman. That is huge for T1 in this upcoming battle. No ultimate as well. He should be in time for the Dragon spawn. T1 will get the mid tower though, and they will keep on going. The solo lanes are here to respond. Pyosik is lying in wait, waiting for this Dragon to spawn, waiting for T1 to move into this bot side river. T1 should know that he's around there with the mist and the wards being down, so they'll stay as a death ball, stay grouped up. Death will rejoin Zeka. Zeka walking right into the rush. Everfrost on 3. Honestly, Graves' collateral damage barely tickled him. That's half HP on the DRX mid laner. Yeah, T1 are fishing for big chunks on health that would allow them a better setup on Dragon. It's just going to be a teleport back from Zeka though. Level 18 on Carrier goes. สวยล็อกสวยมาก If they grab ไหวไหมพิโอชิ they guarantee พิโอ the ชิไหวไหม Pyosik with ไหว the ไหม flashback แต่กูมาอยู่ชิสโลแบบสโลจัดเลยอุ้ยสตันสวยมากได้ Pyosik goes into the GA. He's just buying time. The Dragon's already up. T1 trying to chase, but are they going to lose out on the Drake? The Dragon is being burned. DRX are gone. ได้ขบวนมังกรได้สวยมาก Has to flash him the wall to live. Kingen stuck in the pit. Trying to jump out. Pulled right back in. เอาให้ได้สักตัว Chains. รอ He'll ชุบ resurrect as well. That is ตายแล้วแหละ two Guardian เจ้า Angels ได้ตายไปแล้ว wasted on the side of DRX. Carrier finds the Come on enemy out. jungler. He sneaks out. Pyosik flashes on him, forces him away from the Dragon. They kill the jungler. That allows Owner to flash in on the Graves and steal away the Dragon. So my goodness, it was at their fingertips. Carrier just does not miss, does he? With the Everfrost, with the Qs, he knew how much time he had to help Kumayushi gap close. We'll see it again. So pops the E to get a little bit of vision onto Pyosik. Then he just instantly flashes him the second he sees him. It gets better though because as Pyosik also watches Everfrost, พอแฟดไปล็อกแบบเนี้ยพอมายูชิอ่ะค่อนข้างจะไล่ได้เพราะว่าทุกคลิปของมายูชิอ่ะมันเป็นสโล Then Owner knows I've got to get to Dragon. They're burning down Dragon, so we see Owner rushing for it. แล้ว Zeka tries ฝั่ง to delay him. ข้างล่าง Zeka เห็น stunned ว่าแบ him บ up there on the ramp. เพื่อน He ults ได้แล้ว backwards, flashes ไม่ forward, โอเคแน่ and gets there นี่ in คือแบบ time. ฝั่งทีวันก็ใส่ทุกอย่างเหมือนกันเพื่อนี่พอเพื่อนแฟดออกไปแล้วคิงเก้นพยายามจะลงไปแต่ว่าโดนชุดดึงกลับลงมาแล้วก็พยายามจะเอาตัวรอดแล้วแหละต่อสู้เอาชีวิตรอดแต่ว่าไม่ไหวจริงเจ้าหนาได้ตายแล้ว Oh my goodness. แล้วประเด็นคือตัวที่ทีวันจับได้2ตัวเป็นตัวที่ทำเกมของฝั่งตรงข้ามด้วยบอกเลยว่าเป็นตัวทำเกมของฝั่งตรงข้าม2ตัวเลยที่จับได้เลยจริง DRX have had this game going their way for a while, but now T1 have swung it back. I think that's an incredibly accurate way to put it because T1, they've got so much pressure on their shoulders to deliver. You know, trying to reestablish the dynasty here, coming in as the favorites. No overreactions for one อัน fight. ตีวิกเตอร์ก็มาไวอยู่ See if DRX are unfazed by the last 10 minutes. See if they can still pull this through. It's a very even game state now. Gold within 500-600. Dragons, even a piece. T1 have found a way to stabilize the game. พอป้อมเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้ได้เปรียบขึ้นมาเท่าไหร่ haven't been able to force their advantage as much as they might like. And now it's a Baron dance in sports. เงินตีกลับเลยอะ puts so much แต่ว่า extra ก็ brush อย่าง on ที่ the บอก map, อะ and ปิ่นจะไม่ DRX นับ have ว่า to แบ be บ so 1,000-2,000 careful คือ when เงิ they นห่าง check หรือ these ว่าเงิน brushes. นำหรือ It อะไร was the เงี้ย brush มันแค่ check ตี from ตื้น Zeka กลับ that put ขึ้ him นมา such พ low อ HP ๆ they กัน had to teleport back into the fight. แต่ The last Drake. ให้ DRX ให้ now พูด gonna ก็ find พู a ดอะ ward ส here ถาน to การ Baron ณ์ตอนนี้ Pit. ปิ่น Can't ว่า start ยังไง anything SKT up ก็ตาม cheaply or ตราบใด sneakily. ที่ทีม Four ไฟยั full งไม่ items รอด plus boots completed on Zeka, working on that final item. ลุ้น Faker เกมนี้บีบ himself หัวใจมากสำหรับ full build late game แฟน victor. ทีวันเอ้า DRX เจ have อ really struggled these last few fights, but they faced way worse heartbreak in their series against EDG. So Devs coming out of base, has the Serpent's Fang, 6-item lethality, poke Varus is ready. Summoners coming up for Carrier. Gumayushi still doesn't have the flash, neither does Owner. He had to use it to get the Dragon. Does T1 started up? They have pretty good vision to do so. Zeus has the TP, but they have a free bot tower as Kingen decides to group DRX as 5, trying to get this next mid wave in. Yeah, number one priority there for T1. They were trying to find out all these wards so they can't get flanked again. The flanking power of the Camille, of the Silas, has been devastating. Trying to clear all of these brush and control the side lane push first. Let's make sure it doesn't happen again. Kingen gonna find Ui, Bell Faker, yêu but they're also gonna find Barrel.
Kingen wants to get away. Barrel nearly dead. Had to flash to save his own life as T1 have a nice health advantage now. And you'll see Owner, Karya, and Gumayushi heading back towards that topside river, heading back towards that Baron. Def going to do as much damage as he can, poking with these piercing arrows. T1 continues to stay together as Kingen tries to cut the wave, trying to make some space, distract T1. The Drake spawning in 1 minute, the Baron still up as they fight for mid lane control. Faker's Victor is a really big problem for DRX right now. He scaled to the point of 4 items with a crown, with the Rabadons, and it just means that with this full build Victor, how do they get on top of him? They have to proc the crown initially, the ultimate comes out, Beryl instantly has to flash away. Kingen has a little bit of magic resist coming in, but this full item Victor is doing so much work to allow T1 to push forward. At least DRX have been able to buy time for their Guardian Angels. They just had มันเบอร์แซงมากเห็น cooldown ไหม come เมื่อ back กี้ up แบ on บ it and very short on ครึ่ Kingen. งหลอดอะ 30 seconds on Dragon. T1 first to the river. Kingen in a position to look for a flank. Def needs to arrive. He's trying to clear out the mid wave. Lux ult from Zeka. Post out Owner. But Kingen trying to sandwich T1 here, who want to stay grouped up, who want to look for this Dragon. The poke wasn't a ton. The fruits are going to heal it off as Owner grabs all of those, and the Drake is ready to go. T1 has stopped this so long enough that now it's guaranteed for either side. Whoever takes it, and we're done with these Ocean Drakes. T1, they're going to start it up. They've got the aggro. เปิด They're แล้ว going to burn เปิด through มา it a ก่อน little แล้ว bit, อัน but เนี้ย they're taking ได้ their ไฟ time. แน่คิง Kingen's สเก coming นอยู่ around ข้างห from ลั the ง side. Karya trying to keep him away. Def with a piercing arrow. สมัยสวย The flash engage, and the ฝั่ง Dragon ข้างหน้า has โด been นล็อก taken by ข้างหลัง Owner. เคอเรียโดน T1 แต่ ready for ไม่เป็นไร เอา as ข้างหน้า Zeka ให้ได้ and Barrel ถ้าข้างหน้าได้ going for ข้างหลัง their ก็ช่างแม่ง lives. Zeka's gonna be ใช่ isolated. เซกา Zeka's ตายไหม gonna be caught. ถ้าเซกา Is ตาย Zeka ก็ going ได้อ to ยู่ be นะ killed? He เอา uses ว่า stasis to แต่ dodge แต่ the แต่ arrow. ตาย He may ก็ be able ตาย to อยู่ use ดี the Kingmaker to get away, สวย but no, it's ได้ Zeka ชัดดาวน์ traded นะคะ for Karya in a 1-for-1. Now a หนึ่ง TP เทรดหนึ่ง coming back into ถื the mid อ lane. ว่าคุ้มได้ออบเจกต์คุ้ม T1 อยู่ with a คุ้มอยู่ solid advantage here. Def gonna look for some poke, finds ที่ it เหลือ on คือ Owner. เอาป้อม So ขึ้น good ไป at ให้ using ได้ these timing windows. ตอน T1, นี้ they หนึ่ง focus มีหนึ่ง everybody แล้วมี on ฝั่งตรงข้าม pushing ตายแลกซับเรา DRX off of the Dragon, allowing Owner to get it. Pioshik is sticking around for the Baron transition here, but Baron. Karya also sacrificed his life to keep Kingen out of the fight. It's a 4v4 and they started up Baron. Baron's gonna burn fast. T1 got it at half HP. Barrel also at half HP. Pioshik and Def ready to อันติ fight. คิง Change เก้น direction, คิง fly เก้น out. They're เปิ gonna ดอัน find ติไว้ three เฟกเกอร์จะ different ตาย targets. เฟกเกอร์จะตาย Faker is ตาย low. Faker is down. เรียบร้อย Zayu's ว่า trying to เสีย fight. บาลอน Owner into the back line. เอ Gonna be อ brought ไม่ไหว back up. Def gets Guardian Angel out of Gumayushi as Pioshik Owner is ไม่ ready น่า to fight. ไม่น่ารอด Sword versus gun, and Owner has to run away. Deft has one shot to kill the king, รอดว่ะ and he รอด doesn't ว่ะ miss. Faker falls. ยังได้อยู่ Gumayushi ยังได้ dares อยู่ as ทุก well. คนยังได้อยู่ Zeka's TPing in ยัง and ได้ he อยู่ has to TP as he spawns. Do มัน they ร go อดอยู่ towards มันรอด Baron, or แต่ do ยั they ง look รอด to อยู่ end the game? It's only Karya and Owner for 40 seconds. They gotta focus ตัด on สิน the ใจ minion ดัน waves. เลย They นะคะ can't do it. เพราะว่า They don't need to focus the minions if สอ they're ง gonna be ค able น to focus the ฝั่ง enemy นี้ไม่น่าจะ team. สู้ Karya ได้อ drop ยู่แล้ว as Owner is ถือ now แต่ the โฉบอัน target. ติวาระสวย DRX, มาก a couple minions at their สุด back. ท้าย They คือ know where to go. โอ้โหคิง Kingen เก้น wants Owner, but ไม่ he เลี้ย ain't งเลย gonna ว่ะ find him. The push อ่า continues. Inhibitor falls. DRX wanna make แพ้ห it รือเปล่า happen. เนี่ย Owner โอ trying เดอ to ร์ flash in, โอเดอร์ trying to do it, ไม่ไหว trying to save it. But no, DRX rise to the occasion, and they will tie แพ้แล้วนิด series. เดียวเอง Lose their soul, but they win the game. ตัดสินใจดีกว่า Clutch it ใช่ out. ใช่ใช่ Oh my god, that game was clawed back by ตึง T1. มาก They had a soul and they went ตึง for a สุด Baron, but it's Deft who shoots the arrow onto Faker, gets the initial kill. Once the victor is down, the rest of DRX can clean up, and with that one single window in the last 25 ใจ minutes ไม่ of the ค่อย game, ดี DRX end the game. What a win. What a win that started off looking a lot like game number one. What team play coming out from DRX to keep themselves going blow for blow in what is now the longest game of the tournament so far. That beat out game 5 of Gen G versus Damwon. My god. It was a mid-game drown for พลาดตร DRX. ง They บาลอน couldn't get as many ใช่ kills they wanted. They got some towers. They lost 2 or 3 dragons in a row. Heroics were necessary in this game, and they were delivered. I'm sweating, boys. That was a game. ยื้อไปพลิก I ได้ hope we get ใช่ 3 more of those. 10 years in แล้ the วตัดสิน making. ใจ This ว่า finals. จะเปิด It บา really ลอ is. น And เพ if ราะว่า DRX lost that game, it would ซับ have been ฝั่ง such a นู้น heartbreak. Being
being ซั in บ the ฝั่ง driver's เรา seat. ตาย Their แต่ first ว่า win against มิด T1 ฝั่งนี้ all ตา year. ย They had it in their hands and they almost dropped it, but they stood tall. 1-1. Remember,
versus Gen G. They got their first win against them in Game 2 as well. And remember how that series went. But T1 is an entirely different beast. This final is shaping up to be what we were all hoping it would be. And Worlds is a gauntlet, my friends. And the best way to keep up with all the action on the go is Riot Mobile. It's home to all things League, Valorant, and much more, where you can watch Worlds live, catch up with the series scores, and talk about all the action with your friends. Check it out and join us as we head over to the State Farm Analyst Desk. And we're all tied up, just like that. DRX, a strike back. What a game 2 that was. It started off with so much action. We had kind of an interesting change of pace in the mid game as both teams were really trying to feel each other out. And then an explosive few fights there. Back and forth to end it all, and it falls in DRX's favor off of a wild Baron play. Back and forth and back and forth and back again is how this game felt, because right here, after another smite secure by owner, I thought T1 was going to do it. I'm thinking this is just like the RNG series. Are we going to see a sweep? Is DRX going to be able to get the reverse sweep? But the thing with DRX is they absolutely never give up. They buy a bunch of time, they kill carry on the backside, and then they're just figuring out how to stop this T1 Baron. They certainly are, and the most important person you have to keep your eyes on is Deft. So you can see on your minimap right now, he's going to start making his way up towards the backside of the blue jungle, and he's going to follow up and he's going to land a really crucial ult as T1 kind of funnels into the pit. Keep your eyes on Deft right here. He's going to land such an important ultimate right there onto Fake It in the middle of the maw. Gumayushi's then forced to flash very early on in the fight. While he's doing decent damage, it's not enough to be able to shut down King. And on the other side, while Owner is doing a great job, all of T1 gets split apart. And Pyosik demonstrating his great A ช็อตเนี้ยน่าเสียดายมากคือเอาจริงๆไม่น่าเปิดบาลอน Make the call that even though they have Heimerdinger dead, the เพราะ wave ว่า is close enough. They're so late in the กำจัด game ตัว that ปัญ death หา timers คา are a วิว minute ไปไม่ได้ long. So they just make all the correct decisions in a very crucial moment. A lot of teams would just do Baron here. They do the call to Position end, ไม่ค่อย they ดี execute, ด้วย and they win. And that's so massive for DRX, right? Because we talked about how back and forth this game was. Initially, when DRX got the lead, and then ถ้าไม่ there เปิ was ด a DI ก็ pickoff, ไม่ and กล้า then ห there รอก was ผมว่า another ใช่ pickoff. ใช่ It's like, ปิ่นว่า oh DI no, ไม่ this กล้า is เอา like เหมือนกันเพราะว่า domestic DRX. มิ Like ด we're เขา back มิด there. เขาตุยอ่ะ To see them come off of this play, not only be able to pull it off, but be so decisive in knowing that they can end is so important. And I think that we kind of have to go back to the beginning of this game where it did feel like it was just going to be a T1 domination from the start. The fact that they were beating them this closely, you can see how close it really was to DRX being able to gain a huge advantage this early on into the game, but T1 just did not let them as Carrier just dominates on the Lux. It was just beautiful early game plays and constant impressive performances from Carrier throughout this game. Yeah, we definitely see why. Like Carrier we talked did about the beat Ashe, him. we talked Carrier about the did Heimer. Carrier locking in the Lux หลายช็อตแล้ว alongside the Ashe and making these plays. I can't stress enough how regardless of whatever champion he has, when he's able to get some CC down, when he's able to initiate a fight, the rest of the team follows up so well, and his mechanics are just godly. So that was T1 setting the pace early with a couple of quick kills, but DRX, not to be outdone, found their opportunities in the early game as well. Meanwhile, Beryl here, I think I also want to point out both of these supports, right? Because I feel like people aren't necessarily going to think of Beryl when they think of creating space, but he like not only survived there, but got so many crucial stuns in a lot of these fights to set up for his team on the Heimerdinger. You know, as they say, if you can't helium or curium, you bury him. And I think that Beryl demonstrated that ก็ perfectly ตาม for us คาด with นะคะ his Heimerdinger คือ performance. So here's the SKT thing. ขึ้นชื่อว่าพลาดบาลอน No, it's the Heimerdinger joke. It's the bury. SKT ขึ้นชื่อว่าพลาดบาลอนบ่อยอยู่ I will say, ตรงหลุม and บา I ล said อน it น่ะ before เป็น we จุ played ดบอด Heimerdinger. ของ His SKT Heimerdinger นะ mechanics. He's played. หลายๆคนก็บอกว่า hundreds of ก็รู้อยู่ games. ว่า He บา knows ลัสทำ every ยังไม่ angle. He ตาย knows ยังไม่ได้ใช้ every อันติ reset for ด้ the วย turrets, แล้ว and he ไป always กระจุก knows กัน the อยู่ใน right หลุม ult บา to ลอนอ่ะ choose. ยิงยังไงก็โดนอ่ะ And this fight really was one of the big swings in favor of DRX because we saw many close dragon fights, and this one was really where we started to see DRX claiming full control over it and Zeka really coming online. This is the player that we hyped up so much in the pre-show. This is the individual that we put so much emphasis on that you needed to focus on, and getting his hands on the Silas once again, when you give him the resources to be a carry,
this is what he's able to do with it. And the setup for this was also pretty impressive because they were actually able to get their 1-3-1 setup with Kingen, with Zeka in side lanes. And that was actually, again, such an improvement from what we saw from DRX in their domestic play. So while it was DRX, obviously, that took the victory in this game number 2, I wanted to point out a specific T1 play, and it keys into Keria and some of his top performing here in the series so far. As we know, every second counts, and thanks to the reliable Cisco network, in this play here, it's a twofer. First, T1's Keria pulling the trigger the moment he sees his opportunity, lands every single one of his skill shots that is CC related on Pyosik to make sure the jungler gets eliminated. And then, of course, T1's owner will have a couple of impressive mechanics himself to secure that dragon. It was feeling like this was going to be the moment that T1 has the sweep in hand. As soon as he gets all of the movement abilities, all thing backwards, like every split second counts in this sequence. I like it. We're updating the tagline. It's not just every second, it's every split second counts now. Yeah, such an amazing play by T1, and there were so many little moments throughout this 45-minute long game that could have gone either way, but it's so fitting that we are tied 1-1, guaranteeing at least 2 more. Exactly, and I just wanted to show that because it goes all the way back to your initial point, Jet, that when DRX takes a punch, okay, sure, but they get right back up and they look for that next fight because we were pretty much ready to call it when something like that happens in a high-intensity game. So here we are, reminding ourselves of the draft here from game number 2. T1 on blue side. What do you want to see here, Jet? Yeah, I want to see DRX, when they do the switch up, to have a better answer to Varus, because Varus has been the first pick champion in both series. I don't necessarily think that DRX is going to be letting through any of their major champions. I think that DRX just needs to keep getting these prior lanes. They had it in top, in mid, they had good control with the investment, and in bot lane, they're contesting that wave. Push is important, Dash. We're all tied up. We are guaranteed to not have a sweep here in the World Championship, and I couldn't be happier about that. Let's see if we can get all the way to 5. There is so much action that has led up to today, and while it can't, or rather can be hard to keep up with, Spotify and a few of our colleagues, this being one right here, have got your back. Be sure to download the newest episodes of both the Rift Reaction Podcast and Dive For Ya to get informed and to revel in the anime arc of our finals. While you do, we're stepping away. When we come back, it's game number 3 right after this. ตอนนี้อยู่ในช่วงซึมของซึมนะแบบพอมันหมดเกมแล้วก็จะซึมลงนิดนึงตามสภาพหนังตา Absolutely outplaying. Pyosik will not find the damage yet. He won't find the damage at all. Keria gets it. Faker goes over the wall. Zeus tries to fight, but the damage pours in. Zeka grabs a third as they're now going to find Faker here in the bottom lane. Kingen and Death do the work, and that's money in Death's pocket. The push continues. Inhibitor falls. ทุกคนเคยกินก๋วยเตี๋ยวใส่ถั่วฝักยาวเราเคยกินไหมก๋วยเตี๋ยวใส่ถั่วฝักยาว Rise to the occasion. หมายถึงเราใช่ไหมเคย จริงเหรอเราไม่เคยเห็นเลย ใช่ก็แบบต้มยำไง จริงเหรอมีด้วยเหรอ เป็นต้มยำมีสปาร์คเล่ถึงกับงงฉันไม่เคยเจอ ไม่ใช่มาแบบเป็นไอ้นี่เลยนะเป็นพวงอย่างนั้นไม่ใช่นะคือเขาหั่นมาแล้วหั่นซอยมาแล้วใช่มันหั่นมาแล้วแหละแต่ว่าก็ยังตกใจอยู่ดีคือมันไม่ได้ใส่แบบใส่เยอะขนาดนั้นอ่ะใส่มาแบบจะเรียกว่าอะไรเป็นโรยแล้วกัน มันเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่ะถ้าร้านเขาทำดีมันจะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวจะอร่อยอยู่ถ้าปอมากับถั่วงอกกินกับน้ำเงี้ยวอันนี้เคย Red Bull gives you wings.เขาบอกว่าคอนเสิร์ตเปิด World Championship ปีนี้ไฮป์สุดในหลายปีนะปีนี้มันเล้าจริงทุกคนแบบอย่างดี
คนเหนือชอบเอาถั่วงอกกับถั่วฝักยาวมาผสมกันทำไมไม่แยกก่อน นั่นน่ะสิอีก1 นาทีครึ่งนะคะเกม 3ต่อไป10 QT1 ครับลุย Welcome back to Worlds 2022 here in the finals, here in a tied series. Oh boy. I doubted them a little bit there, DRX in the game, but I guess when you doubt them, they only get stronger. I just can't get over a lot of the reactions and mechanics too. How about Kingen and these hook shots? Every time an arrow is shot at him, it looks useless. He wastes so many of those cooldowns from opponents. Really nice play from him. Reaction time was flawless, really, wasn't it? Even on the ones that missed, he was already ready to jump away. Only had that one mistake in mid that hurt their Baron push. But T1, I expect him to be back on the blue side, run back something similar. Does DRX change it up? You know, we saw the Yuumi ban, we saw the targeted Lucian Nami, we saw the Caitlyn ban. Do they want to give one over and try something new? Because in game 1, can you fault their draft? Sylas Aatrox, that's really DRX's bread and butter, but maybe they want to change the matchups and pick differently. And to me, that's one of the most fun things about a series, especially one of this quality, of this caliber, is seeing the way the teams will adapt between the games, seeing the changes they choose to make, the problems that they assess as what was really critical in that last loss. And I'm really excited to see what DRX brings out here in the third one. Yeah, and T1 as well, right? Do they think that Sylas was a big problem in that last game? Is Varus now all of a sudden the flavor of the series? Is that something that DRX want to deny? Do they have an answer to it? Because Varus has been first picked both games, T1 showing it with 3 bot lane bans, DRX responding to it with 3 bot lane bans, and both teams need to figure out the Varus dilemma. And there should be a drop in priority on the Aatrox. Both teams have shown strong counters with the Camille, with the Yone for themselves, being able to outplay it. So we'll see about a lot of adjustments here. On the red side for DRX, though, it's so hard to get away from these bottom lane necessary bans. Because like we talked about, Jeff doesn't play much Aphelios. He can play the Aphelios plus Lulu into the Lucian. So Yuumi and Lucian remain permabans, and then probably the Caitlyn, unless you want to pull out something crazy. So Varus first pick is probably going to be the answer in T1. Now does DRX take away Renata? They've left that open, they banned it in game 2. Kalista's locked in, Kalista Renata. That's their answer to Varus. Will it work is the question. What is T1's response here? Do they go for some kind of melee support into this Renata? Do they play Varus Karma to try to contest the push? The problem with the Karma is you don't have a lockdown onto the Kalista. So Aatrox is up, Sylas is up, Rise is up for Faker if he wants to blind pick it. โบหะเบียดเอาไปก็ต้อง 3So
โดนแย่งเลยนะต้าไปแล้ว There it is, looking at double poke here, more aggressive fight over the priority in that pushing bottom lane. If you go with something like Leona or Nautilus, looking for the all-in, looking for the kills, immediately picking up for Faker though. The security of the team fight is here. I wonder if something like Thresh could work. Kalista's very hard to hook. Karma will get the push, but I think she'll fall off. It makes sense. That's the default answer. As you expect, they're just going to go towards it. No Thresh shenanigans to be had. No Zeus Yone, no Aatrox blind pick. DRX have found a different response, and this draft will look a lot different in terms of side lanes. Yeah, I mean, the pushing on the bottom lane has just been so critical. They don't want to give it up. And now, though, the confidence of Zeka, this champion, he has mastered both the Sylas and the Akali sides of it. It's a big part of DRX's handle on the meta that got them here. Confidence to lock it into Faker again. Last time around, he actually had more CS, even with all the harassment from the Azir. Great ultimate to take away as well. Varus ult is just going to be so powerful through throws. Yep. There's a Yone ban, so I think T1 might have to ban away Aatrox. DRX might look to pick Aatrox up on 4 here. A lot of powerful champions up and available. Camille, Fiora, Aatrox. We're looking at champions like Graves, Diego as well. Kindred is up for piercing as well if you want to look for that angle. Well, with Aatrox banned away, when we talked about last game being another no tanks kind of matchup, you guys said how it was Aatrox that wills that into being. It's a carry versus carry style. Now with him banned away, with Yone banned away, we might see some big front lines for the first time in the series. I agree, especially if it's Poke, Varus, and Kalista, two champions which really struggle to get tanks down. They need to be careful though, picking Ornn for T1 against Sylas, you just give them that engage onto your mobile carry. And they ban away the Kindred answer to the Graves, so it's up to DRX. Looks like Graves is wide open. That would need to have Zeus on something with CC though, because if they pick the Graves, then they've got no lockdown. Is Poppy a good champion here for T1, I wonder? I mean, into Kalista, you can really lock down the Kalista. Vi is another one that has good lockdown. Nocturne is something we've seen, but he doesn't have the follow-up. Yeah, I'm thinking something like Poppy here. The Graves is great, but you're playing 4 range champions again. And they've done it before. T1 have been the team to play all damage, all range. It could fall on Zeus to be the melee, to be the front line though, with some CC setup. Well, we do have the Sejuani banned away early on. That's one big tank. But we'll see which other they decide to lock in. The Gragas hover lasting for quite a while here, but there is still a little bit of time left on the clock. They will lock it in. It's Zeus on the Gragas. Yeah, I think with Karma, you need some front line there. I wouldn't be surprised to see an Ornn come out here fronting, and Aatrox is removed from the equation. Double tank matchup. I worry for T1 with this Graves again because you're playing 4 range, but if you can punish early, then it will give you profit in the mid to late game. Of course, this champion can do a lot of damage, and they're playing with triple threat. The meatballs have arrived to the World Finals, and now we get to see some of those big frontliners and huge engages. And that means increased focus on the bottom lane, especially for DRX here, investing their picks in the Kalista. This Kalista has not fared well at Worlds. Have to play it aggressively, pairing it with the Renata from Barrel. I want to see how DRX game plan looks now because we already got the Faker versus Zeka mid lane matchup of the 26-year-old versus the young new hotness. And now it's looking at bottom lane here, Deft, 26-year-old on the other side versus Gumayushi, 20-year-old hotness as well. Opposite sides, of course, from both respective veterans, like you highlighted there, Kobe. And bot lane will have to be a pivotal point of focus for both these teams. We saw Pyosik go towards mid earlier on with a similar kind of matchup in game 1 to get Faker's flash. Why did he do that? Well, it's good to get mid lane flash early, but in the Sylas matchup especially, it allows the Sylas to get the push into Azir early on, which he doesn't normally get, which allows you to get towards bot lane first if the mid laners decide to roam down there. And I'm excited to see how the early game objectives go in this one, especially now that we're back to an even series or an even state in the series, excuse me. T1's objective control in game number 1 was absolutely dominant. In game number 2, TRX and T1, they had 1 dragon each at the very start. There wasn't that same level of, man, we're losing everything for DRX, and T1 is grouped up as 5 here at level 1. Yeah, 5-man bot to get middle brush control. I expect them to either sweep or put a ward down here to make sure that the Varus Karma doesn't get any kind of cheese from the Kalista Renata, make sure that they can poke them out with things like the Mantra Q. They don't see anything yet, so they're going to walk their way into this bot side jungle, but they know that Death is in the river, so T1 are first to bot brush, which helps the bot lane matchup level 1. Yeah, of course. So much focus on this bottom lane in this draft. With the big tanky boys on the top side. Especially when you have Graves too, owner trying to get the early information. Defensive ward from DRX behind their red though.
trying to see if there was any attempt at getting that invade. DRX show themselves on the entrance. Owners being a bit careful. They should know that there's a ward. And Gummayushi's playing with lethal tempo, so I expect him to go more towards an on-hit Varus build. We won't see poke Varus come out. Normally you see things like Comet and Hail of Blades in that instance. And it makes so much more sense this game, right? You don't want to have lethality versus the Ornn. You want to be able to chunk through the front line. Alrighty, we're going to have a top side start here for both of our junglers, which goes exactly like what you guys were expecting. Attention on the bottom lane. Junglers want to be pathing down here to see if they can interfere with this and make something happen. And there's a commitment here of Zeus. Strong leash on the blue buff for Owner as well. So not only did Owner get Graves, he also gets the stronger leash, will be accelerated in his clear to try and slingshot down to that other side. I'm curious what Pyosik decides to do. He's done Red Raptors. He's going to move towards bot side. Does he do a camp and gank mid and try to relieve pressure on Faker? That ward on the bot side jungle could help him look for an invade. Alrighty, as we see how the lanes are going, remember to make sure to grab the exclusive Very Nasus Much Wow emote from Prime Gaming by connecting your League of Legends account with your Prime account. As Kingen has the push here in top side, Gummayushi and Keria have it in bottom, and Faker and Zeka are pretty evenly matched. Yeah, I would hypothesize that Pyosik would reverse clear up to the top side Scuttle Crab because the bottom side pushing here with the Varus Karma means that it's so hard to fight over the bottom side Scuttle Crab, and it would be a little bit dangerous, but his sweeper doesn't see the ward. Oh man, Pyosik walking right past it. He's gonna wait here in the brushes. Keria and Guma are staying up. Pyosik with a flash engage. It doesn't matter if they knew he was coming. There's no blood, but it's a 1-for-1 trade. Barrel now trying to get away. Should be fine. The DRX killer instinct still comes out on top. Great first blood for Death. You have to wonder if Gummayushi, he should have known that something like that was coming and maybe tried to react with the flash. Either way, it's a 1-for-1. Despite it being first blood to Death, I think this is actually good for T1 because look at his CS now, Death. He's lost a lot of that wave. It'll start to bounce into Gummayushi, and they traded 2 flashes, 3 summoner spells from DRX just for a heal for Gummayushi. Yeah, T1, they saw him coming. They had the information. Guma still goes down to the force gank there from Pyosik and investing the flash as well. Could be troublesome for the jungle. Graves could be very abusive going to harass the Viego. Faker meanwhile forces the teleport out of the Sylas in mid lane. And yes, of course, as we already know, did not quite catch it. And T1 are saying, get over here, Graves, right now. These are the comms. We're going to outplay him. But Pyosik was so quick with the flash, Guma did not react to it, and they just stand and they want to trade 1-for-1 instead. And with the Ignite going down, Keria gets the last hit there for the takedown. As you said, though, the wave meant a lot there as they're able to push it in, and they did get the kill. Yeah, kill gold in DRX's favor, but wave state and Summoner's Blown is in T1's favor. So I think they'll be pretty happy with that kill when it's a Keria, which isn't the best, but can help in the early lane phase, has the early amp zone to try to poke them down. So now this wave state, we'll see how DRX plays it out, and we'll see what Pyosik does to try to help the bottom side of the map. Owner actually hasn't done his red buff yet, so he's probably going to move his way down there. Should be first, but DRX facing a lot of vision disadvantage here. Pink ward, double ward in the river, including the crab, another pink ward. They need to clear all of that out. They do have Kallista's little ghost walking around, trying to keep an eye on everything. Pyosik there has no crux on the other side of the map. Owner finally going to pick up that red. Solo laners all at level 5, so we're getting close to that critical point where the ultimates are going to come online. Remember, there's no arrows or anything this time around to be stealing away there for Zeka, but he does have some incredibly powerful tools, like a Gragas ulti, like a Varus ulti, that with a full AP ratio can wreck a team fight. And on the bottom lane, you see the power of the Varus Karma nullifying this Kalista pick. That poke from Keria with the Comet coming through, and Guma landing as well, continually forcing Deft and Barrel back towards their own side. Slow pushing wave here. When you slowly stack like this, T1 are actually creating their own mini objective, building up a big minion wave to then either bring Owner for a dive or force more losses from DRX. And this is just going to be series breaking, really, isn't it? This is DRX's response to the Varus. If this doesn't work, then it's going to really suck when they go back towards red side. If this does go to a game 5, they need to break the Varus first pick and show that they have an answer right now, struggling. DRX normally like to start up these early Drakes. Owner knows it and he's hovering around. Pyosik has the level advantage. Owner not too far away from leveling up, but he's making sure his bot lane is safe. Both junglers also on the same purchase and the same charges on the knight. So nobody has the enchanted smite yet. Nobody's really close. Pyosik going to throw down some of that mist,
as he'll move forward, look to clear out a control ward. But with the lane control for Gumayushi and Keria, they are going to be able to keep that control มาเรา ward ไม่ได้ alive. นี่โคตร Zeka แสบ taking away Faker's ulti, but they are both level 6, so it would be shuffle for shuffle if they decide to fight it. Yeah, that right there is why Owner invested so much time and the control ward money to protect his bottom lane, to allow this to continue. Giant CS lead ballooning because of all that bottom lane attention. Zeka trying to solve some of the problem himself as well, though, reaching level 6 onto the Silas with the flash play as well. That's the power of the mid push. Silas Yes, you might got lose series 3 or 2v2, but if you have that extra number, they can hover down and speed. It's very hard for them to push out the wave. They're going to use everything they have there, T1 bot lane on the wave, so DRX are just going to start up this dragon, try to secure it. Owner trading it for a crab. Plus, you gotta love having Kalista for these neutral objectives. The extra power of the Rend plus Smite combo to work together and be able to take those down. Def knows that this is uncontested. He doesn't even have to stay there, so they can give that one over to Pioshik to Smite secure, and Def can make his way back down to the bottom lane to farm up as many minions as he can. And you can see DRX's commitment to the game plan, commitment to their win condition of stacking the dragons. They give up more CS off of Def in order to secure that. Owner, meanwhile, as you said, he gets the crab as well as taking away the red buff. So one minion wave, one red buff, one crab, kind of the payment there. นำคาริสตาเย Getting อะ off to มาก a great start here for T1. ครึ่ Mid ง lane's เลย been very quiet, top lane as well. It's the next Herald that'll really decide how this early game pans out. 30 seconds on the spawn. Zeka, the ult was timing out, just gonna push the wave with it, can't catch Faker. And let's keep our eyes on Def and Beryl here because they're going to move towards this top side. Great body slam there by Zeus to interrupt the knockup. But it's going to be a 5v5 around this Herald, and Gumayushi is still on the bot side of the map. How much can T1 get for this Herald? Does DRX just take the Herald and use it top, try to funnel everything into Deft? And remember, back in game 1, we got a 7-man fight at the Herald, but it resulted in the eyeball being unable to be picked up. I want to see both sides ready for a fight here. Ready for a big engage. And look at the lane matchup. All you have to notice is that they are keeping Guma and Keria bottom. So it's going to be a hard push for T1 towards bottom tower plates. Just give up this Rift Herald and see how much money you can get off the other side of the map. Meanwhile, Owner also counter jungling off the blue quadrant. T1 trying to get as much as possible. The race is on. DRX want to get this Herald quick and use it as fast as possible. TP there from Kingen to try to clear out the wave. Can they dive him? 3v1. Kingan's down here, but Owner's ready to follow up and make it happen. The ulti from the Ornn used to clear out the wave as Owner's going to get jumped on. Zeka's ready to go. Owner with the dash back over the wall. He'll stay fine. But ยังไม่เสียแฟลชด้วย here in bottom. มันเซ็งเหมือนกัน Beryl ไม่ lost ได้ his อะไร flash off screen. Zeus threw the ultimate at him and tried to knock him under the tower. So the Renata doesn't have flash. Deft isn't level 6, but Pioshik is around. เขาโรเทต They're เอ buff ดี right ฝั่ง now เขา by the ไป looks บ of it. น And they can't get any plates, so they need to place this as soon เพื่ as อ possible แลก because เพล T1 ท are currently winning. Okay, Beryl. คือ Okay, ทำอะไร Deft. Let's see how ได้ much ไม่ money มาก we can get ก็ up คือ here รอ against บา Zeus เร and ล Gragas. ยื้อ That bottom lane, the แต่ว่า plates are โอ้โห still ป้อม just ล่าง being คือได้เยอะ hammered แล้วนะ by Gumayushi and Keria as T1 winning the อาจจะ race. ได้ป้อมล่างเลย Pioshik's coming แต่ว่า top. บนจะได้ไหม Can บนจะได้ DRX ไหม make the dive happen? เอาว่า Gragas would be the target, เอา and ว่า he's a pretty tanky ถอย guy. Pioshik's going to ถอย step forward ถอย here. แต่ Connection จะถอย specs ทัน are on. ถอยทัน But อยู่ Def's just going to เอา be able คุ to ม chase บัฟ them ออกมา away. ลูก Zeus tanky enough to not die here. แลก All they แล got ก to ป้อ do ม is take down ป้อ plate มล่าง number ฝั่ง 3. The Herald ฝั่ง will be able to ป้อม finish บน off ฝั่ง the นี้เราได้ last ก่อน two. เราได้ก่อน Deft and Beryl. That's not เอ้ย quite เอา enough. เฮอร์โร They มา will not โขก die เลย to ว่ะ this. ไม่ได้ป้อมแรก The charge, there it goes, okay. The turret's still standing. Zeus, however, is not, and Pioshik will grab the kill. He was ไม่เป็นไร focusing so ได้อยู่ heavily ได้ on อยู่ trying to deny โอ the เนอร์มา turret เซฟ that โอเนอ he ร์มาเซ gives ฟ up his life, then DRX aren't done. เอาอะ Oh, but bottom side, it's เอาอะ T1 also อัน trying นี้ to ก็ hard หนักเหมือนกัน force here for this นี่ turret. คือ We're แบบ still 4 ข้อ minutes เดียว away สุด from ท้าย plates ทุก dropping. คน It's เฟิร์ส not เทิร์น like เนี่ย these จะเป็น things ของ are ใคร going to become squishier anytime soon. Pioshik will grab the รีบ crowd ไป as Owner makes his way รี to บ the รี top บมาก side รีบจริง river. ไม่ Pioshik คุ้ม should just be able to get over the wall there. Has to use flash to do it though. Ultimate on cooldown, had to use it to kill Zeus. T1 ล่าง still น่าจะ pressuring this เสี bot ย side. No jungler or mid เทอร์เล็ต hovering. Kingen แน่ has no ultimate either. T1 really want to get this bot tower, but no ultimate on Gumayushi. Might need to take a base soon. Has a lot of gold in his inventory. Overall, slightly even, but T1 favored because ไม่ of เสีย how เทอ long ร์เล็ it ตก็ took เสียคิง for เก้น DRX to set up. Will they ส get อง the อย่างห tower? รือเสียทั้งคู่เสียทั้งคู่กูว่า They get เอ it. อแฟด And ดีเล Kingen ย has เสี to ยแฟด flash สว away ย as อยู่ well. Definitely สวย T1 สวย favorite ทุกคน Yeah, huge amount of money เออ on นักแข่งปวดขี้ Gumayushi. And ไว้ there ทำไม you ต้อง see ปวด it. ขี้
in graph form at the top of the charts, and of course he is going the on-hit build as we said. คือทุกคนดูซี So เอ going ส to be เลน able to ล่าง chunk through this มัน front ยาก line, all มาก these เลยนะ melee ที่ champions, คาลิ this สตา short จะ range of DRX. Kingan's going to be late to top because he was holding bot side, so Zeus will get another plate. จะ Faker's ตาม having ขึ้นมา constant มัน mid มัน push. ส่ง He's เข้า taken a plate. They're slowly bleeding out here, DRX. They're trying their best to speed the game up. Dragons in 50 seconds. Dragon in 50 seconds, a 2,000 gold lead while being down a single kill just shows you how much has เกม been นี้ built ดู by T1 ดูใจเย็น T1, getting all these plates, getting all this money, and getting nearly double the farm in the ได้ AD เพจ carry position. Gumayushi 113, Deft at 68. Here on the Callista, this is not the early game you want when you draft this champion. Now take a look at the setup for this dragon. Number 2 arriving. Stacking is kind of critical here for them to continue. See how much they can commit to it. Control ward already placed in the pixel brush, trying to set up for it. It's very difficult though with bottom lane already having outer tower down. T1 can just push through this bottom side and get the early move for a possible flank. And T1 have the TP as well, so DRX need to look for a pick. That ward could find it, but the upward glaive will spot it out. They don't have vision on Gumayushi, so they have to catch the wave. And like you talked about, push in bots, move towards river. Faker has mid push. Zeus is first and has TP. ได้แหละ DRX ตัว gonna have นี้ to give ก็ this up. มั Well, งกร the น้ำ silver ของชอบ lining ของ for คนเกาหลี DRX is that this is the second Drake of the game, and they got the first. So T1 will ดู not ดี be นะ fast ตา stacking towards นี้ a soul, but they will tie up that อย่า neutral เล่นพลาด objective as the cloud winds quicken. ภาวนา And we แค่ get อย่าเล่น ourselves พลา a ด cloud soul here in เอ่ game อ number บัฟ 3. รอบนี้ Zeka just trying to clear out บั the ฟ waves here in มัง mid. กร 1.5 minutes สาม left ตัว to get สี่ more ตัว plate ห้า money, ตัวเป็น which T1 has บัฟ been doing a really good job of here so far. Zeka tries to jump in and go after Faker. No E2. จะ He เพิ่ม won't be ดา able to เม follow จ it up with the ไม่ใช่ soul จะเพิ่ม shuffle. ความเร็ว Carry is ที่ hanging around ตอนไม่ nearby อยู่ในฟ้า as our เฟ PO กเกอร์โดนจับ and หรือเปล่า Barrel. ไม่โด Faker น with the flash away. Zeka with the flash follow to throw เซ Faker ก้า back into เซ his ก้า own อยู่ team. มุ But ม now นี้ เฟ Zeka กเกอร์ตาย stands เฟกเกอร์ alone. ตายแต่ He'll เซ try to ก้า get รอด himself ไหม away. โอ้โห And หลบ Barrel provides หลบไอ้นี่ covering สวยมาก fire. Zeka with a re-engage back after ตาย Cannon. And Zeka will finally die to the arrow of ตายอยู่ดี Gumayushi. Now you gotta look ไม่ at เป็นไร Zeus, ส who วย there's just not enough damage to take โอ him เค down. It's mid หนึ่ง for เทรดหนึ่ง mid, one for เทรด one. มิด But กับมิด Pioshik ได้อ is ยู่ trying to get สวย away ทุกคนสวย behind enemy line. Another engage comes out here in mid. ตายไหม Pioshik with the ตายไหม chains คิ of เก้น corruption โอ้ onto ย Kingan. เสียแล้ว A flash mid comes out of the arrow, and Gumayushi is punished. The เร bailout นาต้า will ตายอยู่ not ดี save แต่ว่า Kingan. It is เดี๋ยว another อันนี้ one for one. Barrel and Deft ready to fight หนึ่ง back. หนึ่งโอเนอ Another ร์ hash โอเนอ on ร์ Duff. There's the maul. อ่า There's ไม่ the ไหว kill. There's the money in Deft's pocket. ฉันพยายามรู้ He สึก ran into ตัว the แล้ enemy ว jungle โอ้ and my hid there, god lying in wait, choosing his time correctly to strike. He takes down Owner. They get the extra kill for DRX อย่า in ทำ that อย่างนี้ scramble. เล่น And he came back for revenge, didn't he, Piosik? It's a 3-for-2 overall in favor of DRX. Zeka lived for so long, so it took T1 so much time to get him down that the rest of DRX arrived. Great land of a skill shot here by Zeka. Faker can't get the sidestep. They both push each other back, but Faker dies fast because Piosik can dash over the wall with his ultimate. Zeka kites into the hostile takeover. Looks like he's gonna live. And Owner as หลบควัน Zeus ส comes วย down, มา he กเลยนะ re-engages onto carry, and here with the barrel he's gonna live, but it's just Gumayushi's last auto attack that finds that kill. But by the time he falls, the rest of DRX arrives. Exactly, and then look at the mini-map. You've got Callisto all the way over here, only now starting to run, and Pioshik in the mini-map cancels this recall, waiting. As soon as the fight starts again, goes in for it. It's the overchase actually, isn't it? Gumayushi tries to get Kingan down, and Deft arrives in time because of this overchase. T1 forcing มันติด a แค่ bit นี้เลย too กูมา hard, เข้าลึก and เกินไป DRX fight back. Owner no flash, Piosik stays around. They land the stun, they get the kill. The patience out of Pioshik there as Deft gets hit by the ulti. Has to retreat a little. Hostile takeover, a really good disengage. ฝั่งนู้นก่อนไม่สวย Kingan and Deft still got to get the hell out of town. Pioshik and Zeka แต่ in the ได้ไปหลายอย่าง meantime อยู่ have taken the second herald of the game. Yeah, that was an incredibly big cooldown here. The flash off Gragas, the Gragas flash engage used เพจแตก onto แล้วนะคะ Deft. They only ฝั่ง got the ทีวันได้ไป cleanse. เปดแปด No เปด kill แป secured ด for เพจ T1 there. And remember, Zeus is the last piece of this composition. He is the critical playmaker. It has to be the Gragas, and without the flash, those ตอ big นนี้ surprise plays. ฝั่งคาริซ่าเริ่มฟื้นแล้ว Here comes the Ornhorn, finds the knockup. Zeka with a little bit of follow-up CC, but that turret standing at 2% health saves Faker's life. Yeah, Zeka didn't have the ult up in time to take Faker's, and I think he thought he was going to get pushed back if he went in.
Don't know if you had information on Owner either, but they force Faker back, and their objective is the top tower, which they will pick up. So in these last few minutes, DRX have been winning the skirmishes, and these kills on Deft have negated the gold lead that Gumayushi had from the plates in the tower. Yeah, so a little bit of small advantages now as DRX looking like Zeka pushing on top side. 2 hits, 1 hit even will finish that tower off, and then they still hold on to Rift Herald number 2 for their push. Ideally, they could try and get a setup here for mid to push down that mid tower and allow them much more control of Summoner's Rift. The Umbral Glaive on the Graves, obvious first item. They go for it every time. Owner working on that Gore Drinker there for the second to give him that ability to jump into this largely melee team and just be a threat. Meanwhile, on the other side, 2-0 and 2 for Pioshix Viego in his 3rd game of 3 playing it in this series. Yeah, specifically that Glaive turning off the vision and finding wards combined with a zombie ward talent there from Owner leads to this balloon and vision score so that he's got even more than the supports. Yeah. Dragon spawning in 30 seconds. Gold is almost dead even in their last 4 games in summer against each other. DRX and T1. Normally T1 at 14 towards 20 minutes. They have a 1 to 2,000 gold lead. In this series, DRX have held their own, and by the mid-game, they are pretty even or normally ahead. So DRX contesting mid-waves. Dragon in 15, Pioshix chunks Owner out, but I think with Zeus being in the pit, they're just going to start it up as it spawns. And one big difference here with the AD carries, it's fully completed Rage Blade to just the Rage Knife on Deft. Yeah. So a lot of advantage here for Guma. And that's the power of the farm lead. That's the power of the control they had in that bottom lane matchup. Gumayushi trying to fire out some arrows. Remember, with a DPS build, the arrows aren't going to hit nearly as hard as we saw last game. T1 didn't start the Dragon, so DRX could just push this mid-wave in and look to try to herald to force and engage. Ornhorn's ready to go. โอ้ยสวย However, ส they วย aren't สวย gonna สวย find สวย what มาก they're สวยมากสวย looking มาก for. สวยมาก Keegan tries กิ to น get เก้น away ตาย now. The bailout สวย won't save them. T1 are just ready to respawn and outplay. Barrel continues retreating. สวยสวยสวยเบลลิจะตายเบลลิจะตาย But เร็ว down เร็ว the unkillable Demon King, and he dies here สวยสวย today. สวยสวย Zeka looking to keep the charge going, and DRX นิดเดียว 4v5 have already found 2. นิดเดียว Zeus looks like a pin cushion as Deft may have overreached. He barely lied, and Barrel has single-digit HP. Against all the odds, every คือ time DRX เบลลิ somehow สวย find มา a ก way ช็อ through, ตเมื่อ and กี้ they เซ somehow ฟ seem to อะไร pull it เนี่ย off. ดีหมด Faker เลย going a little bit too deep there, despite getting the kill onto King, and Deft and Barrel living on a slither of เมื่อไหร่ HP. Oh, the slimmest of จะหายใจคล่อง margins there for the DRX bottom lane, but it is Faker who steps too far forward and gets punished ใช่ immediately from เฟ DRX. เกอร์แหลมไป Zeka takes โด away น the barrel assault. Drake กระทืบ still กลั up. บ Faker's just TP back towards the bot lane. Everyone's running in for round 2. They don't want to give this objective up. DRX's Herald is timing out soon, so Pioshix will place it in mid. Gumayushi needs to clear out the wave. No ultimate up just yet. 4T1, only Zeus's. Yeah, exactly. Keep your eyes on Zeus. His flash is back for the Gragas, so he's going to be looking for the engage on Deft. No summoner spells for Callista. And Def needs to join the fight soon. He's clearing out bot Kalista wave, but ไม่มี Zeus might just สเปล force it. Pioshix has to flash. เพียวซิกมีแฟด Pioshix อยู่โอ flashed เค over the ก็ wall. He's all right. รอดไปได้ But no ulti, no flash on the jungler. T1 with control over the mid lane. Zeka steals the chains, finds a little damage. Owner chunked to half, but it's still control over this neutral territory in the map here for T1. You can see pings coming out onto the Drake. They're going to move over to the เริ่มเปิดมัง objective, กรแล้วนะ and you can see DRX has no interest in contesting. They're not in any shape to do it. It's only second Drake of the game for T1. น่าจะเลทไป Or แล้ว is it? สมัย DRX walking เรียบ up ร้อย now, seeing if there's anything to find. Ornn ulti's ready to go again. They knock Zeus up in ไม่ the น่า air, ได้ but ไม่ you น่าได้ can't just commit onto the tank. They're too late. Pioshix has his ulti ready to go again. That ult from Zeus isn't going to go. อุ้ยเบลลิว Barrel, the hero, but เฟเกอร์สวยมาก God survived. Barrel Faker almost สวยมาก kills the unkillable Demon King. That could have been a huge swing in favor of DRX with Baron spawning in 10, but he just gets out. Faker ดู true ทุ to กคน his เฟ name เกอร์ this สวย time มาก around, survives the engage. อันนี้ Here's a อัน look นี้ช็อต at ไฟ how it มิด all เมื่อ started กี้ though on to Guma, and then it was the pick on the front อุ้ย line. ตอนนี้ไฟกันอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้โอเนอร์โอเนอร์ Trying to do something here, but he ain't gonna ไม่ไหว find it. โดนกระทื 30 บ seconds until the T1 jungler respawn. Mid lane tier โอ้ยโดน 1 gonna die โห now ม too. I don't think theyผม can ไม่ go ค่อย towards Baron. Silas is so ผมไม่ค่ low. อย Barrel ชอบ is as well. They have no อัน wards นี้ left. เท่าไหร่ They're just gonna take a base with that นั่นแหละ pick. อย่าง But ที่บอกว่า DRX's pace of the game is so ท้าย quick. ดู T1 are รวมๆ struggling to ทีม keep ไฟ up. มันก็ They're ยัง playing เป็นของ Varus and ฝั่ง Azir, and VI they want to
scale with these somewhat immobile carries, whereas DRX just want to keep the skirmishes going with Kalista and Silas. Yep, this short-range team from DRX wanting to try and dogpile onto T1, finding some scrappy plays for themselves. And we've talked so much about how DRX has this edge versus Graves, where you have Pioshik willing to lock Kindred against it. But Pioshik's confidence with the Viego in the Graves into this matchup, 2-0 and 5 kill participation in all but one of those kills. Honestly, having a great time here on this pick, making it look good as T1 group as 4 to push down mid lane. Tier 1 Trivet on the other side is still standing. Orin ulti's not going to find anything but the wave. Faker and Gumayushi having to back up a little bit. Zeus on the flank, but there's no wave, there's no play. The last couple of games we've been seeing carry tops, which means you have also side laners. This game is tanked, so it's a lot of grouping, a lot of fights. Zeka will root up Owner, who will dash away, and it just turns into this 5v5. Neither team has any real side lane pressure. And as the game gets deeper and deeper, you start to see more of an advantage to the team with the extra range here, with Faker and Guma especially. But it's all about the timing of the engage for DRX. โอเคหลบขอได้หมดสวยเยี่ยมมากค่ะสาว They wanted to use hostile takeover ซับฝั่งนู้นตายแล้วซับฝั่งนู้นมันจ่ายอันตีไปแล้วสาวแต่แบบมัน 5v4 ตอนนี้ต้องช่วงชิงความได้เปรียบป้อมกลาง But Owner jumps on him, knows he has no flash from the last time around. DRX keep trying to throw spells at T1 to try to force a fight, but T1 are getting sucked into it. And Oracle comes out, they back away. A hostile takeover, they tried to punish the mistake. DRX are, I think they're panicking a bit around these mid-waves, saying that they need to force the engages, and T1 are just playing at such a range that they can't get the angle. Exactly. Faker and Guma standing from afar, playing defensively here. And when you have that Karma move speed too, from Keria supporting those long-range carries, they're able to keep safe until they don't. When you see a team like this DRX comp explode and win, it is all at once. When they get that big engage, completely collapse the opponent team. All right, let's take another look at how it happened with Barrel's attempted surprise. So there was a blue orb that went over the wall a second ago as Beryl killed it. So Owner knew he was there and was looking for that play. Despite there was a pink on the ward, Owner gets the kill onto Beryl. We've seen it already around the second dragon, sorry. They keep forcing these engages. Kingen will be fine. Beryl's around. Piosik's taking a base. We'll see if Zeka tries to cross-map the tower. Tier 1 turret and top side ain't long for this world. Owner and Faker will work together to take that down. They're going to build T1 back up to a very, very modest gold lead. But Zeka's about to get one back just as he And he has TP, so if T1 stay around for too long, once this tower dies, Zeka can TP in and they can look for the 5v5. Here he comes. All right, TP ready to go for DRX. Pioshik had to ult defensively. There's the shuffle getting DRX away. They're getting juggled around a lot, but Faker's alone. Pioshik finds him. Faker is down, and Zeka gets the kill. What's next for DRX? They've got a stolen Azir ulti. T1 grouping back up in the top side. They know their opponents may be looking for the Baron. 30 seconds on Faker. He has TP. Does DRX start Baron? Beryl has no flash, no ultimate. Zeka has the shuffle though. He has no flash, but he's looking for T1 lying in wait. They know he's there. They have started it up. T1 need to find a response soon. 15 seconds on Faker. T1 ready to go. Trying to see if there's an angle. DRX are in the pit, but this is so risky. Owen's ready to try to fight, ready to try to steal. Beryl at 200 HP. Baron at 4,000. Zeka ready to use the stolen ulti. He throws Owner away. The Baron is stolen by Owner in a hero moment. The shutdown of the ocean. And T1 get it done. Pursuit as Baron will die to Faker. As the entire world holds their breath, watching, Owner steals the Baron away from the red combination. He does it again. He stole the dragon. He steals the Baron. Owner smites are sick. DRX though, Kingen might be in trouble. Zeus looking for Zeka's on the way. Nicely done from Keria and from Zeus. Death is just gonna give him another as DRX. พลาดแล้วไหลด้วย T1 are running away with it now. That's 4 kills despite losing Faker at the start and DRX forcing that Baron. Owner is showing up in this series with the smite against Kalista and the smite from Pioshik. They didn't time it properly and he sneaks his way in despite Zeka trying his best to keep him out. Oh my goodness. All right, Pioshik fishing around. They want to make something. เขาอยู่กันเต็มเลยสาวมันไหวไหมอะไม่ไหวดิ out of the Azir ulti, staying alive. But man, this Owner game อยู่เซฟ went บาย from เดม neck and จริง neck to T1
stepping on เนี่ยอันเนี้ย DRX ตอนแรกอ่ะเครียดมากเลยนะว่าแบบมันจะได้หรือเปล่าแต่คิดว่ามันคงแฟลตเข้าไปแน่ๆใช่แล้วก็เป็นจังหวะแฟลตจังหวะนี้จริงๆที่เก็บได้ steals away Azir ult. He pushes him away, and he just flashes over the Azir wall. Still gets in there. You always talk about syncing up the timing, picking a number with your Kalista. We smite and red at whatever, 1500, 1800, but Owner gets in there right in between, flashing over the Azir wall. Actually insane stuff under high pressure. A lot of people talk about if T1 win here, it's Faker's fourth, but it's also the first and the beginning of such a strong legacy for players like Owner and Zeus. Carry and Gumayushi so young with such a long career ahead of them. This could be the first step in being so dominant and staple names in League of Legends like Faker. And I love that story so much because T1 trusted in their own amateur program, in their own youth program, bringing up these players. But DRX is ready to go. King and the ulti. They're going to look for Gumayushi, but they're going to find Zeus. Half HP here on the Gragas. They fall back to the ruins of the tier 2. T1 confident to hold their line. DRX is engaged. Fails. They will protect their tier 3 turret, but just barely. Another wave is on the way. Yeah, Baron buff wave coming in. Summoners blown from Gumayushi, but no ultimate's left. Zeka needs to take a Gragas ult or something along those lines if they want to fight this. Giving it up is not the end of the world either. Takes the Varus ult. Does he decide to throw it out, or does he hold on to it till the next couple waves come in on mid lane? Bot in it falls. They find Zeus there with the chains. Locking him up with ชอบเวลา the เฟกเกอร์ปวดได้อีกได้ gotta ใช่ be careful. You don't want to engage on the big วารัก man. คือแรงเวอ And ร์ that means one inhibitor over to the side of T1 thanks to that Baron that Owner stole. ฉันขอสกิน SKT วารัสได้ไหมคะฉันขอสกิน SKT วารัสได้ไหมคะ When he joined T1 and was brought up through the program, he had so much respect for the T1 organization. He wanted his name T1 to be Varas, Oner, please. like T1. But everyone just started calling him an Owner instead, and that became his name. Full respect, full commitment to this organization, and really paying them back. Definitely owning this game as well, despite a couple of hiccups in the early to mid game of Pyosik getting the better hand. That one smite just turned the entire tide of the way the jungle role has been playing out. Now the siege will come in through top. The next objective for T1 is this tier 2. ถามว่าได้เปรียบขนาดนั้นไหมอุ้ยกันได้พอดี I don't think this is where you รอด should ไหม be, วะ buddy. Zeus on the chase. ไม่น่า Pyosik ส still โล trying to get away. ผักครับ Doubled back by the Gragas ulti. And it should be nothing but the cleanup here. Faker gets the kill. 5v4 for 40 seconds for T1. T1 will break open this top inhibitor. You have to imagine DRX could T1 use the Urinal to try to clear out the wave because there's no more Baron buff. And this tier 2 will fall. How much will they press the advantage? So with that numbers down for DRX, 25 seconds left on the Viego. Tier 3 turret getting pushed, but there's no Baron buff. It means DRX can actually clear these waves out. They can hold the line. Owner already has another one prepped and ready to go here in mid, but again, DRX can clear these. The turrets will take a little bit of damage. They'll suffer the poke, but they'll hold on. Yeah, with this composition, DRX have to choose their moment so wisely to go all in. They have to wait for Pyosik to revive, and then you find a flank with Zeka. He's got teleport right now, or an ultimate, and fully commit to the play. That's why they felt so pressured. You can see it from their eyes, from their angle on that Baron play. After they got the pick onto Faker, they're thinking, we are going to get outscaled. We're so short range. We have to commit to a Baron play, and they think they've got the advantage with the Rend, but not the case, and they have to pull out an amazing one now. They do, and it comes down to this Dragon. Soul for T1, 25 seconds on the spawn. DRX didn't lose the top inhib, so they can find their way in. Double TP's up, but there's no wards in the bot side jungle. Rabadon's finished for Zeka. And Death has evened up the items against Gumayushi. Only a stopwatch is the difference. DRX trying to find an angle into this river. Bot side looks like their best bet. No mid push for them. Need to be careful. Zeus here. Stepping up, dashes away. See Death trying to push out this bot wave so they can find their way into this river. But T1 are trying to keep this mid push so they can threaten an inhibitor. Yep, Faker done this before for T1. They're trying to pull them apart. Inhibitor down on the bottom side, and Faker shoving up mid. เยอะคือลงมาเยอะส่วนของเรายังอยู่กลางต้องฝั่งนู้นน่ะมายากเพราะว่าอาจจะต้องทิ้งคนไว้บ้านคนหนึ่ง Barrel is zoned away from the rest of the team, but he might be able to find a takeover angle. ไม่งั้นมันหนักไม่ไหวเบลตอนนี้โดนกันออกไปเขาเทเลพอร์ตมาแล้วยังไงรีบปิดสวยโอ้โหไม่ได้โดนขโมยไม่เป็นไร
ไฟได้พอรอดเลยโอเนอร์ไม่รอดตายดิ Piosic, he steals it back for DRX. They get the objective bounty shut down, and then Owner ultimate the wrong way. DRX now they can go for Baron. เขาไปบาลอนต่อหรือเปล่าเนี่ยป่าตายไม่มีสมัย 35 seconds on Owner and Beryl. That hostile takeover was beautiful. Carrier's trying to find a little bit of vision. They have no smite though. Can Gumayusi steal it? Eyes on Zeus. Alrighty, let's do it. Zeus is going to have to disrupt a lot here. ตอนนี้ความหวังอยู่ที่คูมะว่าคูมะจะสามารถล้างบาลอนได้แต่ว่าหมดแล้วอย่างนี้รอบนี้เอ้ยได้โตไหมต้องได้อย่างนี้ just stole Baron. Are you ตบ kidding มือเลย me? ตบมือสุดยอดอันนี้โหด He มาก did it last time with the Varus as well. Empowered Varus snipe. It's over. I think T1 can look to end. 30 seconds on death. Waves coming in. Bolted him down. They're pushing. One Nexus Tower left. กลัวเมื่อกี้เครียดแล้วไอ้เหี้ยคือมันจบแน่แต่มันจบของใครมันจบของ T1 หรือมันจบของ DRX โอเนอร์มาแล้วโอเนอร์มาแล้วเฟเกอร์มาแล้วอย่างเงี้ยจบแล้วจบจริงเขายังสู้สุดใจกันอยู่รอบนี้ทำดีมากรอบนี้ไม่ดีเกมนี้ดีมากทุกคนเกมนี้ดีมากแบบมากว่ามาทรงเดียวกันกับเกมแรกเลยเกม2เหมือนกับว่าพลาดเยอะเกมนี้ตึงเกมนี้แบบผัดกันพลาดที่พลาดที่สุดคือ DRX ไม่สามารถโซนคุมายุชิให้อยู่ห่างจากอ็อบเจกต์ได้คือ DRX มันไม่ได้มีสกิลใหญ่เวลา object ขนาดนั้นแต่ในขณะเดียวกันวาลัสสกิลเขาใหญ่มากพอบวกสแต็กอะไรเงี้ยมันสามารถทำให้หายเป็นข้อได้เลยตอนเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า T1 สามารถขโมย object ได้ง่ายๆจากการที่ป่าฝั่งตัวเองป่าฝั่ง DRX ไม่มีสมัย2-2แล้วไม่ยาไม่เอา2-2ขอ3-1ด้วยนี้ฮัลโหลไม่เอา2-2ใครเข้าบาลอนเท่ากับแพ้มันก็ไม่เสมอไปโอ้โหแต่ว่าดูเฟเกอร์จ่ายดาเมจไปเยอะมากแล้วก็คูมะจ่ายดาเมจไปเยอะมากถึงคูมะจะไม่ได้คือเราอาจจะมองว่าคูมะไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นแต่คูมะจ่ายดาเมจเยอะมากแบบมากๆเลยเกมนี้การที่จ่ายดาเมจมากกว่า AD ฝั่งตรงข้าม 7K อ่ะมันถือว่าเยอะมากเลยแล้ว T1 ตัวจ่ายดาเมจดีทุกตัวทีเนี้ยคิดว่าส่วนตัวเราคิดว่าวาลัสอาจจะถูกแบนในเกมต่อไปในเกมที่ DRX ได้ถ้า DRX เขาไม่ได้เลือกถ้า DRX ไม่ได้เลือกฝั่งบลูอะไรเงี้ยถ้าวาลัสหลุด DRX ก็น่าจะหยิบเพราะว่า3 เกมที่ผ่านมาก็บอกได้เลยว่าวาลัสทำเกมได้ดีจริงๆมีธนู1ทีน่าสั่นใช่ It has been an awesome series and game 3 was no exception AKT วาลัสต้องมาแล้วใช่ไหมเราอยากได้สกินวาลัส T1 วาลัส please ก็คือกูมี AD สกินก็คือวาลัส how amazing this series has been how epic that game was as well ตอนนี้ทีมไหนได้วาลัสใช่วาลัสทำเกมได้เยอะมากรู้สึกว่าโลปีนี้วาลัสเป็นตัวแบบเป็นตัวเปิดเกมเยอะมากต้องดูว่าเขาจะแก้หรือเขาจะทำอะไรยังไงกับตรงนี้หรือเปล่า
is the current map state because when ต we รง look เนี้ย at the top เฟ side เกอร์ of ส the วย map, we มาก can ตรงเนี้ย see เฟ a เกอร์ large สวย number มาก of ถึง people นาง heading จะ up ตาย towards it. The แต่ ultimate has already นา come ง across the ผัก side. สวย And สั initially ส this is looking like a pretty promising fight for T1 that ends up going in the favor of DRX. So let's start rolling out the clip now and let's see how things pan out. So because Faker gets isolated on the side, he's going to end up ใช่ dropping. And with the Faker numbers ตายเพราะ advantage, ว่า DRX is อ seeing ยู่ a ห่าง window of opportunity to force the first Baron. And this is really one of the big พอ break ตรง points เนี้ย with which DRX can run เขาก็เลยไหล away มา with the game. But as long as T1 หลุม members ปรับ are สมดุล alive, แล้วเขาก็ that ตัด is สิน one ใจ of the ว่าเขาจะ scary เปิด things that DRX ที has เนี้ย to be cautious ตัว of now. พิออซิกอะ You'll มัน notice ไม่ as ได้ well มี on ส the มัยแล้ว backside, เลือกปะ Zek is going to try and flank, ไซรัส create pressure on the side. ก็ Barrel's อยู่ already ห่าง being forced away. ตัว They're being เบ followed into ริ the ล back of ก็ the อยู่ pit. ห่าง And then this มัน gives เหมือน Ona แบบ access ทุกคน into โดน the ไล่อ Baron อกไปหมด itself, แล้วอะ which แล้ว means หน้า that หลุ with the ม smoke บาลอน screen มัน being ว่าง thrown down, Zeka doing his absolute อ๋อ best อัน to นี้ keep เป็น him เก out ม of ก่อน it. ที่ขโมย Flash บาลอน in, รอบแรก Smite คือบาลอน doesn't รอบ actually บาลอน come เกม out เนี้ยโดนขโมยทั้งสอง kill ตัว shit. เลย So บา the ลอน moment โด that น the ข red โมย is ทั้ง bought, สอง that ตัวเลย synergy แม่งแบบ needed to เหลือ be เชื่อ there. มาก All he really did was set up the อันนี้ Baron โอเนอร์เก็บ for ให้ Ona to come and steal it away. And I gotta believe that's what Kadro means when he talks about them. They're gonna kick ถ้า themselves. ไม่ผลักเพื่อน You're ตาย the one ใช่ that Callista. Exactly. You pick a number, you say to smite Rend, and either they rended too early or they didn't smite on the number. This เนี่ย next เก one, ม though, เกมนี้แม่ง it's แบ a บ little เก bit ม of ข a โมย redemption จัด at first because you think, holy crap, maybe they get away from this Baron going down by being able to get this. And critically, Owner also โอเนอ presses ร์ the ult คือ in the wrong อันเนี้ยที่เหลือเชื่อ direction คือ because ซุด his แม่งรอด flash ออกมา was ได้ไงวะ buffered already for เนี่ย that. พอ So โอ he เนอร์ goes ตาย down, ใช่ไหมคะ and พอป่า now ตาย this อะ is ฝั่งเนี้ย all ไม่ a มีสมัย timing แล้ว game for ฝั่งนู้น DRX. ยังมี So ส the มัย biggest อยู่ thing นะ is that ตัดสินใจ they เข้าไป can เปิด stay แล้ว alive long enough. ดู So basically, T1 knows they ชา don't ร์จ have smite, ชาร์จอย่าง so นั้น they're just อ่ะ trying to put as ยั much ง damage ยัง down on ตีไม่ DRX ได้ as possible. ยัง When Zeka ออกไป dies ก่อน here, ชาร์จ it ใหม่ gives Guma a กลับมา chance to ชาร์จ just ใหม่ pressure ชาร์จใหม่ off the Baron. Look at how low it gets, but ชาร์ DRX จ thinks เอ they're gonna อ die. The เนี่ย Ren comes out จังหวะ early, แค่เนี้ย crucially on ฝั่ง the second one. That ฝั่ง was 1300 health ตัว after the ป่าฝั่ง Ren. ตรงข้ามอะไม่มีสมัยแล้วอะค่ะมันต้านอะไรไม่ได้อะมันกันอะไรไม่ได้เลยแล้วในขณะที่กำลังไฟท์กันอยู่อะมันเป็นจังหวะที่แบบเราละเลยบาลอนกันอะ Smite to steal. It's the first ใคร one เห็ I นก็ feel ว่า that is ตายใช่ actually more what ใช่ they've ไหม been kicking themselves over. สุดรอดได้ไง Absolutely. จังหวะนั้น I อะ think ตก the ใจ big มาก like just not syncing it up in สอง that หนึ่งแล้ว first Baron. And to be fair, like DRX again, they're much improved from a lot of the things we saw in the LCK season, and they overcame, I think, an early game where they lost out on bot side really hard once again. We're gonna pull up some Kuma Yushi stats here in a minute, but the bot side pressure that T1 was able to ทีมไฟท์ create ที่หนึ่ง in คม this กว่า game, and then the way they were setting up เกม their 5 ไปจะได้ side ตัวเกม lanes ไม่ so เอา that they were kind of opting ให้ in, จบแค่ like เก you มหน้า saw ก็พอแล้ว DRX, even ไม่ when อยาก they got ดู Rift พอ Herald, แล้ว were ไม่ trying หัว to ใจ push จะ on วา top ย side, the way that T1 responded so intelligently around the map to make sure that gold was still being funneled into all of their carries, particularly Faker, was also very intelligent. So the way they play around this bot side pressure, what Varus has เกม brought ที่แล้ว them, ไม่ the พลาด fact ก็ that แชมป์แล้ว DRX จริง does รอด not แบบ seem ปาฏิ to หา have ริ an ย์มาก answer จริ to ง it is going to be massive if the, if รอด they แบบ end up รอดได้ on, ไง if วะ T1 ends up on blue side again. And I think that perfectly contextualizes why that Baron steal or those two Baron steals were so dire for DRX because you can only get yourselves into those winning positions so many times, and then all it takes is one mistake, and T1 will find their way back into the game. And so mentally, I'm wondering how DRX is handling แต่เรา that. คือคิด Red ไปแล้ว side ปล่อย wins จ are อย at ตั้ง such แต่ a โดน premium. ล็อกอะ T1 won the coin flip. They get blue side at the first game. They had opportunities here to get the game on red side. I actually still think DRX has a high chance of forcing a game 5 from blue. But it's like, how much mental resilience can one team have? So many things all of feel it. like They have all they of have it. all of it. So if any team can bounce back from having
2 Barons when you have Callista and a jungler in the pit not go their way twice. It's got. I mean, it's got to then be. wins 2 games. It's got to be them. เกมหน้าต้นเกม DRX หลุดก็น่าจะจบเลยที่วันแชมป์ใช่ต้องหวังว่าแบบเขาจะพลาดหรือเปล่าเดี๋ยวปิ่นขอลงไปดูข้าวแป๊บนึงนะคะก็อยู่กับสตรีมไปก่อนขอไปดูข้าวแป๊บนึงเดี๋ยวกลับ The fact that DRX are able to find these fights, I feel like this trio is becoming really more apparent in this series. We've been seeing a lot of roams from Barrow, which is not uncharacteristic for him, but trying to shut down Faker is so important. And we can see here some of the individual playmaking that Zeka was able to make. The fact that he was able to buy so much time for the rest of the team, that initial pick onto Faker, while he did end up dropping here, this fight then continues to extend into the mid lane. And we end up with T1 almost overextending, but it's a game where T1 as a team are very comfortable skirmishing you. When they see a window to pick a fight, they will take it. And we've already talked about how they're a team that wants to try and skill check you.
DRX is answering them, and I think that's one of the craziest things that no one really expected of DRX throughout this tournament, because here in the finals, they showed it in the semis, they showed it in the quarters, they are happy to go toe-to-toe with you in these situations, and the second an ounce of aggression is shown, they will answer back. And that's why it's really interesting to see in the Gen G series, right? DRX push Gen G out of their comfort zone as well when they kind of wanted to sit back, scale, get gold on their carries. And that's actually why I thought T1's split map response also, like, pre-mid game was really intelligent, right? Because they still did have gold, in particular on Faker, where they were able to rely on playmaking later on in the game. Yeah, well, Faker has fallen down a number of times due to an absurd amount of pressure going his way. Jat, now I have to start calling into question whether or not that's even the proper approach here for DRX, because while they're putting that pressure towards Faker in the mid lane, we saw those CSD numbers for Guma in the bot lane, and so backs against the wall, you got to put two together in response. How do they do it? Yeah, Faker has absorbed pressure exceptionally well. I think this series and these drafts will continue to focus around the bot lane. There has been an absolute arms race for being able to have bot lane push. The answer here that was tried by DRX to the Varus was the Kalista Ashe. This is 3 games where Varus has been first picked, 3 games where first pick Varus has won. And it's not like Varus is the king. Caitlyn and Lucian, those are the ones that are there, but it's just they're going down the tier list of what can get that bot lane power, and that's really what's deciding it. So absolutely, if you can find a way to path down and help that lane more, you absolutely should. The real question of this series is, how do you deal with Varus? And it's mainly due to the lane, but once you get out of lane, the pressure that he offers is ridiculous. And we even saw Gumayushi bringing out the Ashe to try and match it. And even that, even with the amount of picks they're able to find, like, it, as you approach the mid to late game, it's like, it's not enough. And this Varus is proving to be the most pivotal pick in this series. Well, there you have it. T1 are only 1 game away from carving their names into the halls of history once again with a legacy on the line. We'll see if they can close it out here in game number 4 or if DRX can extend the series. Back in a bit. แม่ซื้อชะอมไข่ Barrel continues retreating. He's under a lot of threat. The Berserk down on the unkillable Demon King, and he dies here today. Zeka looking to keep the charge going. Baron at 4,000. Zeka ready to use the stolen ulti. He throws on her away. ข้อดีของการมีแม่อยู่กับบ้านก็คือไม่ต้องคิดเองว่าจะกินอะไรประโยชน์สูงสุดของแม่ก็คือหาของกินและหาของที่หายเก่งมากแม่จะรู้เสมอว่าของที่หายไปอยู่ที่ไหนคนกีฬาคือเขิมไปกดแรงแล้วอ่ะ อย่าเพิ่งกดรออีกเกมก่อนอีก3 นาทีนะคะจังหวะนี้ก็กินข้าวกันไปก่อนเดี๋ยวว่าจะทำกับข้าวเผื่อไว้วีคหน้าด้วยจะทำผัดกะหล่ำปี
พักหายใจหายคอกันสักนิดจริงมันลุ้นเกินอะเกมที่ผ่านมานึกว่าทีวันจะแพ้ละต้องให้อ่ะเมื่อกี้ใคร MVP ไม่รู้แต่ MVP สำหรับเราคือกุมะWelcome back to the World's 2022 Finals. The series has delivered over the course of 3 games. I'm not going to do any mid-series spoilers. I'm just going to say if you've missed it up until this point, it's time to make sure you're watching those back. Coming into game number 4, T1 leads us 2-1. They do 1 win away from lifting the trophy, 1 win away from winning the World Championship. Will be first time for 4 players, and it'll be the 4th one for 1 player. Faker is 1 game away. It's been so long since he's been in the finals. He doesn't want to drop the ball now, but DRX have been showing up this series. They've been putting up Drake backfire. How crazy it was that we got here with all these objective steals, and Guma stealing with multiple objectives, by the way, with the Varus. This Varus has been a super high priority for both lanes, not just because of those lanes, but also so much coming down to these objective fights, and we're getting similar bans here. Like we said, DRX always have to ban the Lucian. They're even following it up with the Ashe this time around too, so it is going to be the pinch point again. Yeah, expecting similar bans here out of T1. Varus first pick as the answer with Lucian, Caitlyn, Yumi being down. Unless T1 changes it up and tries to flip the script a bit here on red side. We saw DRX try the Kalista Renata into it. Didn't work in lane phase, but they managed to funnel gold into it because of these Herald fights, getting Deft out of the lane, getting him some kills from skirmishes. T1, not a very Kalista Prio heavy team. It didn't work them very well in the regular season, so I doubt they'll be towards Final ban for DRX on blue side. What's it going to be? Rise, keeping that one away from Faker. Makes sense. Now, what's the response from T1 here on the red? Do they ban the Varus that has been so dominant in this series? Are they going to leave up the Silas Akali trade? Because DRX, with that Rise ban, they're trying to raise the threat of the Zeka Silas, but Faker has loved playing the Akali into it for the kills early. Yeah, we'll see if he blinds it. I think if I was DRX's coach, I would say to Piosik, and I would look at the games and think that he's a little bit nervous right now. Kindred would be a great pick here. Comfort is really key, especially with Piosik struggling to get these smites down. Everything other than the smite was great. Viego looks good, but ultimate comfort here in a match point, I think Kindred could work. Also, if he could Kindred ult these objectives that keep getting stolen away and have an extra hand in trying to secure them. Wow. So T1's actually going to go for the Kalista. We've only seen Goryushi's Kalista once this tournament, and they struggled in Summer Split to play really heavy towards it and dominate the lane as much as maybe they would like. They lean more towards hyper carries of the swords, and they're going to get the Sejuani that is open for the first time in this series. Flex for Zeus and Ona. And I love it when T1 pick Kalista, because Carrier's got a deep support champion pool. This could even be a support Sejuani. He has pulled out the support Nico with the Kalista as well for a different look at that lane. Renata is up as well. I think Kindred Renata here would be great comfort for DRX. We saw how powerful Barrel's Renata was, but they could just flip the script. Azir for Zeka. Is that going to be a lock-in? No way. With no way. With Silas Akali up, Renata is a no-brainer. They don't want to give that over. We'll see what carrier matches into this Renata. ตอนนี้ T1 ยากเลย
Renata locked in next to the Varus. They're up against Sejuani, so they know that T1 will have a powerful front line. Sejuani is tied for most played champion by owners so far at this tournament. T1 love running this in the jungle, and DRX, they'll lock the Azir. The challenge has been thrown down to Faker. The gauntlet thrown down here. Are you going to play the Akali again? I think Akali or Sylas here would be great, but they might have to match support depending on what they're thinking in terms of pool. You know, Nautilus could be a good pick. Thresh, something along those lines that can pressure this lane. Blitzcrank as well into those champions. Looks really good if I think about it, but yeah, matching mid could be a no-brainer. Soraka. Carry. Okay. Versatility here. Soraka's poke in lane is probably the biggest underestimated part of the kit. When people look at this champion, you focus on the healing, but Carrier plays so aggressively along with that. It can be abusive. คือเราเห็นโซลากะในเวิลด์น้อยมาก Team fights as well. This can completely throw off otherwise good plays. It's such a rare mechanic in League of Legends. It's hard to remember exactly how that's going to affect things. So now you're probably expecting DRX to ban away the Akali. You know, if Faker's not going to pick it up, that is a strong kill counter champion into Azir, and Faker has played so many of those games. They ban out the Victor first for the scaling option. Maybe they're thinking, looking at T1's draft, that T1 wants some more scaling than that, you know, some control mage look from the mid lane. Yeah, the Sejuani will need some melee champions with her, whether she's top or jungle. I don't think Faker will struggle to find a champion here on 4. The Sejuani flex is what I'm really concerned about for DRX. Your jungle pool's been pinched, and you have to blind top against Zeus. Aatrox is a good lean towards, but he'll pick something like Fiora or Yone again with Sejuani. It could be disastrous. So T1 holding all the cards right now in terms of counter picks. As the last ban comes through for DRX, what's it going to be? Something like Akali or Sylas can work really well. Functions very strong with Sejuani jungle. Yeah, surprised they didn't double ban. Yone. They're covering the Aatrox. They're saying that we want to blind Aatrox here on 4. Now they take away T1, or they lock in Fakers. Okay, so I think you do blind the Aatrox here, and then T1 will answer with a Fiora for Zeus. Yep. 100%, unless they put the Sejuani top, but I think the matchup is that great in isolation as the game gets later on. You have to have a really valuable jungle counter pick, and Pyosik might have to dig deep here because he's facing a kindred ban. Graves is up, but I feel like they need a little bit, maybe a melee champ here would be better. Something like Vi that can lock the Kalista down. So much pressure on them, and they know they're facing the Soraka team as well. Gonna have to deal with the sustain in these team fights. Maokai can lock the Kalista down as well. And it is going to be the Maokai jungle for Pyosik. There's the Fiora last pick as we expected. Melee top side. We haven't seen Maokai for a long time. We saw it in play-ins, we saw it a little bit in groups, and then it just fell off. Sprouts his head up here again in the finals in a must-win game for DRX. And he's good at locking down these mobile carries like a Kalista, like an มันเป็นคอม He's also ที่ good at locking down a squishy ไม่ target ค่อย like ได้ the เห็นใน Soraka, but it's up เวิ to ลด์เท่าไหร่ Pyosik เพราะว่า to เวิล find ด์มันจะเล่น those plays. ส่วนใหญ่มัน And จะเล่น they've ฟอร์ที actually เหมือนกัน layered ปะ it with a แต่ lot ว่า of other big AoE CCs ตอน here. เนี้ย The Renata ultimate. มัน You've got Varus, Death here. คอม Really ของ good at T1 setting up เป็น plays with อะไรที่แบบ Varus. If you ไม่ได้ซีซีเยอะ cover ข an นาดนั้น area มี of ซี the ซี map ใหญ่ with the นะ แต่ Maokai ว่าไม่ได้มี ultimate ซี and ซี the เยอะ Renata ultimate มี makes it way โซลากะ easier ซึ่ง than the other โอ้โห one. I think Def needs to โซลากะ go นี่ more หา towards an ได้ ulti ยาก build มาก here. ใน I think poke ใน against เวิลด์ Soraka. Yes, if you hit her, it's great, but if she stays back, she'll ใช่ steal ดี your ไอ poke. ซีซี Also, เยอะมาก Vamp มี Scepter ทั้ง early on ของ the lane is great, but of course เร if นา Dip ต้า can't เดฟ help ก็ out, มี but เซกะ regardless, ก็มี hoping โพ Def ซิ goes ก็ for มี all คือ hits, ทุ but กคนมี we ซี talk ซี about the lockdown of Maokai. Not only is it getting onto ยาก the Kalista, but the Akali. When she CC dives หนัก in, เกิน point and click CC will be so เกม important นี้ in คือ keeping must win ข Zeka อง alive. DIX Very, very true. And for the T1 side, you are looking at the top triangle of the map. Those two melee solo laners with the Sejuani stuns. แต่ถ้า DIX ชนะเกมนี้ก็ไม่แปลกใจเพราะว่าทีมไฟ DIX มัน Get that Fiora ahead. Get that น่าจะ Fiora สตรองกว่า advantage over มาก the ๆจริง Aatrox that we've seen be so big in pushing. DRX must step up now. T1 are on match point for their 4th World Championship. The other 3 earned under the SKT banner. This would be the first time they claim it as T1. ใช่โซลากะต้องใบแม่นหน่อย Game ซึ่ง away. When Zeus
สกิล Last ช็อต race ของ the Aatrox and he ตัว picked the เคอเรีย Yone. They also had ค่อน Owner ข้าง on แม่น the อยู่แล้ว Sejuani, and they had Owner go gank it. Go gank it T1 จะ early, ว่าสกิล get เพ him นใน these เลน kills, get him that ถ้า priority. ได้สกิลเพนใน See เล if น they do it ก็ again คือถ้าได้เลน Double อ่ะ tank ดี junglers, but lots แต่ไม่รู้ of ว่าจะได้ CC จริงไหม setup, lots of gank opportunity for them. Next side, see Faker on Akali, see what damage he can get done. We saw games where he's just dominating the backline in fights. DRX have locked down for him. เฟเกอร์จะได้เปรียบเซกานิดนึงตรงที่ไม่ต้องใช้มานา double AP ใช้เป็น on both energy แท sides, น so itemization and runes shouldn't be too difficult. Yep, it's all about the side lanes really. How far ahead can this Fiora get and how much can she leverage that lead in team fights versus split push for DRX, who have really good engage. They have good choke control and everything along those lines. T1 just have better skirmish and they want to look to flank and find these angles. It's been T1 finding these scaling drafts which want to be death balls. Now it's flipped its head as T1 picked things มิด like เลนจะเสียเปรียบเรื่อง But remember, blue side has won every game มิดเลนจะ so เสียเปรียบ far เรื่อง in ระ the ยะ series. เฟเกอร์ระยะแพ้ starting off with a control อาเซี ward ย here to be able to clear the vision on his own chicken camp. So then ยังทำอะไรไม่ได้มาก his jungle without being seen. Zeus just hanging out here in the brush top side. Kingen being nice and patient. Level 1 is going to get spicy here in the bottom lane as Beryl, Deft, and Gumayushi trade blows. Yeah, the support's determined so much of this matchup here. Keria walking forward, trying to push them off, but it will be the early push for DRX. Deft and Beryl มันเอาเรื่องอยู่ take นะ advantage of the minion wave and get to number 2 first. Bot lane expected to be in isolation, looking at both junglers. อารมณ์แบบมึงโป๊กเลยมึงโป๊กกูไปเดี๋ยวกู Pyosik ฮิว will finish the red and move towards top side. It's 2v2, likely in favor of the Fiora Sejuani early game. The cooldown for the Aatrox are incredibly long. Level up coming in here from เวล Beryl. 3จะเอาเลยไหม Flash อากา to ลิ Keria, ก็ who ต้องรอ steps up ดู a little bit ต่อ too ไป far, but he's not going to do it. แต่เลนบน Trading เอา the แล้ว top lane where both junglers want to focus. Very, very snowbally in terms of if the Fiora gets ahead. Good job of Kingen right there. You can see his movement. He hugs the wall, hiding that vital, that proc for the Fiora in it so that ยากอยู่ they โห can get a better trade. แบบโดนกระทืบ Faker อ่ะ at 200 HP here early on, playing the melee into the range. That's the early laning phase. You trade your health as a resource to guarantee that you're able to get this farm. Dorian's shield plus potions going to allow him to weather that storm with the most grace ต้อ possible. งใช้โดรานชิล And อ่ะ you ห wait นัก till you อ่ะ get low to get that missing health heal. Really high value out of it. He's also got the extra sustain with the fleet footwork there. Everything he can do with his runes. Owner, level 3, does get spotted by the ward. Second knows where he is. Will have to back up as he runs into this top side river. Pyosik still clearing out his camps. Top crab should be in favor of T1 here, and Pyosik going to backtrack down towards his bot side. The problem is Kingen is very diveable right now. He's pinging assistance. Pyosik now running back towards top as quickly as he can because if Owner peeks his head เอา up ว่า there, Beryl. เคอเรียได้เลือดคืน โอ้ Beryl ยสวย goes in aggressively, but the flash isn't going to get him a lot. Now he and Deft have to back away. Gumayushi goes for the โอ้ย pierce. สวยมากสวยมาก Flash forward now too. Barrel's at 200 สวย HP. มาก Barrel tries to get away. ได้ไหม Deft is at ได้ไหม 100. ปีนี้นะ Kiria's ออ low. โต้ Deft เล is ย going to pass the Beryl. Will he get the ส damage? วย No, it's first blood over to Keria. Guma and Keria do it again! This T1 bottom lane on point, but now junglers meet mid. Junglers both here. Faker at 200 HP. T1 can't take it any further, but the T1 bottom lane, the return to glory after falling short at MSI, trying to reclaim that พี่ title เล่นให้ top ดู bot lane in น้อง the ว่ามัน world, ต้อง and เล่น they're กันแบ showing บ off นี้ 2v2. And they're showing off in the most important game of their year, maybe even their career, winning out on that bot 2v2. Guma and Keria have struggled so much throughout summer with Guma taking bad trades or dashing too far forwards in lane, which just เลน hurts กลาง their นี่คือถ้า 2v2. เบเกอ But ร์ it's ตาย this กูก็ไม่ time แปลก where ใจ they อ่ะ get the advantage up against DRX. I'd love to see the replay here because I think Gumayushi dashes out of vision to stop Deft from เคอเรีย getting ได้ the เลือด kill. คื And I น want to แล้ว see ก็ Keria มี silence ฮิว towards จาก the end. I ตัว think he กุมะ silenced ด้วย Deft on his cue to get the kill. So Gumayushi and Keria. Beryl doesn't get the connect. They then flash forward. อันนี้ to สวย look for มาก Deft, แล้วก็ who คือ then ล็อก responds เล to นา this ต้า flash. เลย Beryl puts the bailout on Deft and tells him to just run straight into the. He loses vision. แล้ว on เดฟ Guma ได้ here, บัฟพอ and ดี then Keria เป็นบัฟ silence ของเล just นา about ต้า pulls ค่ะ it เป็น off to บัฟ stop the Q กัน from landing. ตาย แล้วดัน Just ได้ barely. And ตรง Guma นี้ runs พอดี all the way around into the alcove, out of fog of war. Can't see him anymore, can't finish it, can't get the bailout. All summoners also blown on the bottom side of the map. เปรี้ยว So ตี you เหลื know อเกิน there's blood เบ in the เกอร์ water. As much as you really want to focus on the top triangle of the map, now bottom lane fighting this aggressively, so volatile with 0 summoners ล่าง left. 3 The junglers are กะ attracted. กระทืบแล้วอ่ะ Has flash. Could just flash root someone here.
Needs the wave to go a little bit further forward so he แต่ can get second brush. ปล่อยค้างไว้แบบนี้มายืนรอไฟแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ T1 knows that Owner is still on the top side of the map now, making his way down through their own bottom side jungle. So that means they just have to wait, play it safe, play it cool, clear out the wave. That's exactly what they're doing. Yeah, Pyosik hasn't based yet. He's going to recall now and pick up those boots. A little bit behind Owner on the clear speed in terms of responding to these plays. Top lane in favor of T1. Faker ฟาร์มไม่ได้ Mid lane นะ in favor of DRX. Owner now around. Has the blast code will get spotted by the ward, which will be swept away. DRX, no flashes in bot side. Need to be very careful. Yeah, both junglers taking a little bit of their time out to try and visit, since they know it's so volatile. But Owner not losing out on any camps as he does it. Dragon spawning, placed as well, and now he's just hovering around, putting this silent pressure onto DRX. He can Q flash onto Deft here, and I think he will die on top of a silence. But ไม่เอาดีกว่า Owner's เขา slowing ยา down. ก They don't have vision on Pyosik just yet. They might spot him เอา on the มังกร N64 ดีกว่า top มัง side. กร But ไฟ Top Trap ด้วย is spawning, and once they spot him, they'll และ realize that เจ this อ dragon is จ้า free. บน And there it รู้ is, แล้วว่าป่าอยู่ exactly บ as น you say. ตอน Owner นี้ making his way over to that เอ้ย one. สุด Q3 from สุด Kingen. สุดกูสุดไหม in ไม่ trouble, สุดยัง but ไม่สุด still นี่ไง manages to walk it back underneath his own turret. แต่จะสุดละจังหวะเนี้ย Stop สุดละ this สุดละ recall จังหวะ here. เนี้ย Ghost and teleport both available for Zeus if he can get back. เออ Pyosik will not kill him 1v1. They do need extra damage. Faker making his way up to top as the dragon goes down for T1. That was a critical heal. Zeus got the fleet footwork heal off of tapping Pyosik, so able to sustain under his tower. And now เอาวะล่างล่าง Owner's ready to go. สวย Deft is สวย the สวย target. สวยสวย They're สวย ready ส to วย try to fight back, but DRX ได้ on จังหวะ 2v3. นี้ได้แล้วกู Pyosik มะ will โอ้ย not เกือบตายสวย and สวย DRX will lose their AD carry for the second time. So close. I wonder if Deft had heal in that exchange and he could use it before the bailout. Either way, they don't get the reset. He dodges the Sejuani Q, which is pixel perfect. But they can't trade in the 2v3. กูมาเอาเคลน They ส์ knew มา Owner was bot ก็ side. They จำเป็น still แหละ felt เพราะว่า confident to take that fight. เกมนี้ก็ T1 คื come อ away with 2 kills CC onto ฝั่ง Keria. นู้นหนักเหลือเกิน ไม่มีเคลนส์น่าจะไม่รอดเฟเกอร์ยังไงครับพิโอชิกมาไม่ได้เป็นตัวที่เข้าง่ายขนาดนั้นนะคะ ต้องรอจนถึงเวล 6 ก่อนถึงจะเข้าได้ง่ายขึ้น DRX หลุดไปแล้ว It's one of those things โซ where ลากา the bailout 2-0 might be expiring, so maybe that's why he didn't use the heal. So Star we're looking Core this one last again. shot นะรู้จัก Owner's ปะ there. I think Flash Q comes in and Deft doesn't actually flash. แต่อันเนี้ยสวยมาก Bailout ใช่ comes onto Deft. He has to heal up, but he chooses not to เร use นาต้า it. สวยแล้ว An นะ extra auto weaved in would have made it a 1-for-1. แต่กูมายูชิก็ไม่ได้อยู่ใน Owner a จุด little ที่จะลาด scared ได้ of จ the ริง handshake to ๆต้อง come ปล่อย out, I believe, too, to knock him in. So he flashed out, and then the re-engage was so close. นั่งไปถึงเก้าอี้แล้วจ้า And now ไม่ไม่ it's เกมมัน T1 ยังไม่ได้ห่าง again. 2 คิว First เอง to the objective. แบบ They ไม่ได้ already คอน took เฟิร์ม first อะไร break for themselves, and now they'll look to take first Herald. Kingan's nearby. There's a control ward in the pit, but no other DRX bodies are even close, so they can't really do a whole lot to keep fighting for this. Kingan wants to keep these ฟิโอ guys ล่าเก็บได้ nearby. The แล้ว Maokai ก็ ulti's โอ้ not โห going to เบ find ลคายอัน anybody ติ just ไปแล้ว yet. แต่ Zeus ว่า continues ไม่ได้น้ำพา running. The little ฟิโอล่า sapling. พุ่งไป1 Yes, ที he's ก็ไม่ได้ enchanted by แล้ the ว brush, but he can't catch up in time. So T1, they get what they came for and they get back out. Now Zeus ready to issue a fight onto Kingan here with a grand challenge. เอาหน้าแนบ Pyosik กำแพง showing up to try to สวย help them. They're going to try to turn it around right back เคาน์ onto เตอร์ Owner. โอเนอ He's ร์ low. โอเนอร์ But Carry is here to ตาย make the difference. ว่าแล้ว However, DRX will outplay. Kingan still looking to keep the fight going a little bit further, but he's got to be careful. He'll look for Carrier. Q2 lands. Where's Q3? ยัง Flash coming out ยัง from Carrier to เบ stay ลิวมาอีก alive. โอ้โห Kingan ไม่ is มา playing กันหม this ดเลย fight ปะวะ pixel เห็นปะ perfect in the 2v3. Calls มันยัง Pyosik ไม่ได้ to ตัด take สิ it. นอะไร Even though they 2 have a คิว Soraka, Carrier uses เกมมัน both ยังอีก summers ไกล in that fight. Owner dies. That Q3 flash from Kingan was insane แต่ to ว่า turn that นั่นแหละ fight. ค่ะโอเนอ Incredible ร์ตาย stuff for him to be able แล้ to ว pull it out, and DRX needed that to getได้ leverage แฟลช back in Kingan this game as well. ก็ All those support roam Oh, timers. Faker. ไม่คุ้มนะไม่คุ้ม Faker's โซ all ลา right. กะแฟดด้วย ไม่คุ้ม Good dodge, good ตัด dodge. แฟด He ไป still got เยอะ it. เหมือนกันเหมือนกัน Still has the reaction speed. Meanwhile, bottom side left alone because of that top side commitment on the เอ้ยเขา support แฟน roam มาขนาดนั้น timers. ต้องให้เขาละAnd Deft struggling in this 1v1. Faker was hovering down towards that bot side, going to trade really aggressively onto Zeka. Knows he doesn't have the shuffle, so he can afford to play so far up. The first play the DRX actually found success in was in this 2v3. They've been taking a lot of fights and numbers พูดไป disadvantages. กูมา They've ก็ been เริ่ม arriving late to these เริ่ม objectives. ได้ของ But แล้ว that one kill will help them out a little bit. CS Kingan นำด้วย lost his flash.
flash, so has to be very careful. Sejuani Fiora, a really good setup. Zeka getting a small lead in this lane. We were very surprised to see Zeka on not so much of a playmaker, but more of a scaler. But DRX probably think that these games are going very long, so having that control edge is necessary.
Yeah, and then the last game we นิดนึง just แห saw ละ T1 ไม่ยังไม่ได้ห่าง utilizing กันขนาด the นั้น Azir plus the Varus range advantage for later very โอเนอร์มาเซ effectively. ฟละ DRX trying to choose that one this time around, but T1 have very, very good flankers here. We'll see if they can get to the backside. A lot of attention up here on the top side now from the junglers. After the summoner spells came back up bottoms, it's back to what you guys were talking about as the game plan with that top side triangle. Now, เขาพยายามจะเอาบนให้ได้นะ timer left. Remember, it's Zeus who picked it up, so it's not like Owner can walk this thing around anywhere on the map. As ว Barrel อร์ดลึก goes มาก into เล the ย hostile เอาว่า takeover, it hits both. กูมา As เซฟเคอเรีย Yoshi ได้ could now be in แฟ some ดหนี trouble. โอเค ทั้ง Death เพน trying to ทั้งแฟ fire ด in a เรียบ little bit ร้อย more damage as the 2v1 dive goes out top. Zeus barely staying ว่า alive, แล้ว but there's ไม่ the น่า kill. ไหว Yoshi gets away with a flash, and DRX are ready to go. The mechanics on both side lane plays from DRX were beautiful. Barrel preemptively hostile takeovers in Gumayushi's direction, knowing he'll use the Fate's Call. คิดอยู่แล้วว่าไม่น่าไหว W to ข้าง the บน side น่ะ so perfectly. เขาจะเอาให้ได้ Both side อะ lanes แล้วถ้า a lot of มา fighting, ขนาด and นี้ก็ despite คือ being ต้องได้ behind, อะ DRX are putting up a fight. And it means top side gets really far ahead here for Kingen. Turret plates taken off for this Aatrox. Even without getting the killing Faker blows ก็ onto แพ้ระยะ Zeus, he is really starting to pull ahead. This is แต่ his time to CS ถือ shine. ว่า We ยัง said โอ it เค many อยู่ times นะ before. DRX, it really was a struggle to get here in the first place. 10 ได้แบบ games เลยอาร played ยะ over ธรรม two จัด series in the regional มันไม่มีคำว่า qualifier. อารยะธรรม One ใด playoffs ๆ ทั้ง in the นั้น first round. It's just been insurmountable ที่นี่ pressure เราอยู่ that's กัน been แบบนี้ exponentially growing เราอยู่ to กัน group แบบ stage. ใครพลาด Even ตาย playing to group stage, to quarters, to semis, it's always gotten heavier, the pressure. But now the weight of the world is on them. They're against T1 who are on match point, but they're still finding plays. Pyosik on this Maokai seeing it 2-0. Dragon is up, and T1 are grouping up to fight. The first Dragon, the first Herald in this game, both going over to T1. DRX แถวนี้มัน grouping เถื่อน up ใช่ mid, ready to fight back. Immortal Shield Bow and Crown of the Shattered Queen are both done. That is a big item spike advantage for the side of DRX, as their opponents do not have any completed items yet. Herald used there by Zeus who picked it up. Looks like it'll crash, and Kingen is going to stop it. He'll turn around here. I think Kingen might be able to take this down before it crashes. That's a lot of gold that can be denied. T1 starting the Dragon all the meanwhile. It's a 4v4. Really nicely done from Kingen, but now what about the team fight here in the bottom lane? They're going in. They found a lot of damage, but they won't find the kill just yet. Now Gumayushi's going to be popped. And Barrel, he's not traded back. Faker, Zeka taking ยังไง some damage. Faker trying to go in and find his way ยังไง through the smoke. Faker Now he's going to run. ไม่ He's น่ารอด trying to นะ get out, but Twisted Advance will find him, and DRX will win across the rift. They're doing it! The perennial ทีม underdog ไฟท์ของ DRX. DRX They ได้ kill เปรียบ the กว่า Red เย Girl อะ on top side. Kingen takes it down. คือฉันรู้สึกไม่แปลกใจถ้าเกิดว่า SKT จะแพ้เกมนี้เพราะว่าทีมไฟท์ของ DRX มันได้เปรียบกว่าเยอะ Two มาก kills over to Deft as well. They don't have anything else to follow up with. They've got bot side vision. They got an extra 2 kills. They got the Dragon. T1 on เนี่ย the โดน to ส pull the ตัน trigger. เปิด But ก่อ look น at the communication ด้ from วย DRX. สตันเปิดเขาได้ Instantly, ก่อนด้วย Zeka แต่ว่า jumps แบบ across to the bot lane. Deft is off อา to the เซีย side. Great ทุกคน Marisol. T1 have to retreat. Faker tries to salvage it, but it backfires as he goes in. He has no เฟกเกอ tools ร์ก็ to พยา escape. ยาม The แล้ว dash นะ is พยายาม not จะ far ลวง enough, เดฟ and ให้ได้ Pyosik แล้ว finds แต่ it. ว่ามันไม่ไหวจ Beautiful ริง stuff. Deft with the arrow right through the heart of Guma. Faker getting pulled in and killed on top of it. And DRX are not done with Worlds 2022. And the beautiful stop in the top lane as well by Kingen to absolutely halt any sort of a cross map with the Herald. Everyone on this team, once again, backs to the wall, and they stand tall. And you highlighted it, Flowers. Before the fight, the shield bow versus no mythic on the side of Gumyushi. The shield bow saved Deft when Faker went in. ได้ If he ชิล didn't โว have แล้ว that, ด้ maybe วย they could have turned the fight. ออก Owner เซฟ now ละ towards this top side. Herald spawning in 10 seconds. Pressure in bots from T1. Pressure in top as well. Kingen showing respect in case any plays to be made. It's on เงินต่างเขา Pyosik เพลท to นี่แหละ find the objective. He's moving towards this top side river. Zeka is in hot pursuit, and the bot lane of DRX is on the way up. Yeah, look at this. The overcommitment. It's going to be multiple players trying to hover up on top side. They were expecting a hard play here from DRX, waiting for the counter in the brush there for Owner. Doesn't pop out. And so they're just going to get a refocus. Ward's already over here. You see towards bottom side too. They're trying to make the trade again. But it's a bottom side recommitment. They're going to get back. DRX
they're going to make the cross-map defense Yeah, and not give up anything for this return. So does T1 take the 3v3 then because they have information? Soraka ult is up soon as well. ไม่ Faker จ้า not ไม่ให้ there จ้า just yet, but it's level 11. Odor's in the pit. T1 bot lane. Now on the way up. DRX แต่ on a แต่ timer to take แต่ the ดีไอ fight. ว่า3 คน T1's ready to เปิดอัน challenge. ตีแบบนี้ Faker is here. Objective at 2K. Faker's going in. Smoke is ready. Zeka getting himself back. Owner Odor's ได้ taking อยู่นะ low. They're ready to keep the fight going. Kingen charges forward, but now Zeus is looking for Pyosik. The killing spree. DRX ไม่ไหว The อ่ะ jungle of DRX. หมายถึงแบบสู้ DRX ไม่ไหวอ่ะในไฟแบบ T1 เนี้ย trying to stay together. Hostile takeover finds Faker. T1 ยากขึ้นไงอะ around in the back of the pit, and it's DRX executing In a freaking 4v5, yo! They've got Deft on the bottom side taking care of their turret as well. The only king in that fight was King, and he did so much work to get T1 down. Zeus and Owner couldn't take the fight. Tower over to DRX. Herald over to DRX. อันเนี้ยเงิน Mid ห่าง tower จริง will fall. Top 4K tower is gonna ต้ fall น as เก well. ม They ห่าง just จริง broke the entire จะบอก map เลยฉันไม่ชอบ over ทีมคอม for one SKT fight. Even just being here in finals, DRX are already the greatest underdog story, the greatest Cinderella story of Worlds of all time. A 4th seed through play-ins all the way to finals, and they are on the precipice of pushing T1 to a final game. DRX have been through the trenches this year, and they have not heard a bell yet. So ตอน they're นี้อาจ going จะเป็น to DRX มาแล้ว keep ก็ได้ fighting in this ไม่ game นะ 4. It's looking good. Big gold lead, 4,000 over to them, even in Dragons. Next Dragon up in 1 minute 20 seconds. They're going to set up for it and try to build towards this soul. And the benefit of all of this is they have an Azir. Zeka's not even on a playmaker. He's on a scaling mage, so they have a very good, comfortable late game insurance. No losses in play-ins. First place in their group. The second reverse sweep of all time at Worlds in quarters and defeating the #1 seed of their region in semis. Now doing this against T1 in the finals. And if we're looking at the mini-map, you see the commitment of the T1 bottom lane. That's why T1 commit to this, but they focus fire Owner here. Sejuani's so low, flashes over into the hug. Says hello! Of the sapling. Hello and goodbye. Owner goes down. Heroic sapling from Pyosik. Nice pushback by Zeka to stop Faker from EL to dive on top of them. T1 retreat. They run for the hills, but there's a wall in their way, and DRX sandwiched them down. Carrier no flash, he falls. T1 have the mobility to get the rest of the members out, but that's enough to put them at such a sizable advantage. DRX coaching staff elated with that fight. And the reason we're แท้จริง reacting so ทีม heavily here, ไฟ League of Legends is ทีมไฟ usually a game of give and SKT take. ไม่เวิร์ You ก win one หมาย side, ถึง you แบบ give on คอ the ม other มันไม่ side. เวิร์กอะ But that was such a big jump in health here for DRX. They won both sides with having Depth push down the bottom tower already. That's why we already, 17 minutes into the game, have objective bounties. DRX are crushing it. And I think DRX are ahead enough to not ใช่ win. They're เล่น going to อื่ get นมัน this dragon ค่อย for ๆล่วง free. Zeka has TP. Put numbers top. Don't put numbers around the objective you want to play for. Put numbers around the objective the enemy team wants to play for. Look at T1. They all base. They all realize that DRX control both sides of the map right now, and they won't be able to find that objective bounty. DRX with a 4,000 gold lead. DRX now grabbing their second Drake of the game. A mountain Drake at that will be the soul if they can continue this. And I'll tell you what, something like that makes life much more of a pain for Faker's Akali to try to find his angles and try to maneuver around these fights. Checking in on the top lane, it's still a lead for Kingdom, still 1-0-3 here on the Aatrox as Zeka retreats away from Faker here bottom side. Faker trying to chase after him here, uses R1, finds the E, but now a TP is coming in. Now the ulti's coming over from Maokai. Now DRX have found Faker. The smoke will not save him, and DRX 5v4 again. DRX kill Faker, and they're going to push down through bot lane. T1 are playing on 2 lanes, but the TP salvages that. They'll get this mid tower, but DRX will get the bot tier 2. More gold over to Kingen. More side lane pressure for this Aatrox. Zeus still yet to find his second item. DRX are collapsing. They're not even going to get the mid tower for T1. Gumiyushi running away there, throwing the spear out, getting himself a safe distance away from Barrel. Bottom lane tier 2 falls. เอาจริงๆมันได้อะถ้ามันไม่ขุนกันมาขนาดนั้น 5,000 gold now ahead of T1. I mean, you can see. Zeka? Whoa. Zeka! Uh-oh, goes to the blast cone, finds 2, but it might not be Zeka who's in for a nasty surprise. Carrier gets chased,
Sejuani ulti on Zeka to get T1 away. You can see which of these two teams is feeling the pressure. And guess อัน what? นี้มัน It's เป็นอีก not เหตุผ the ลที่ทำไม team that โซ is ลากะถึง facing ไม่ค่อยถู match กหยิบ point มาเล right ย now. DRX controlling the map here, forcing some misplays from T1, some over-aggressive attempts to try and pull the game back because they know they're facing มันทำอะไรให้ทีม the ได้ไม่เยอะ outscale ข that นาดนั้น DRX นอกจาก faced in the last game. They've got Azir, they've got the Varus ไม่ได้อยู่ advantage, ด้วย they ก็มี have แค่ the อันติ front ที่ line ช่วย to ได้ work behind as well. And so DRX ใน pushing in ไฟ these ก็ side lanes, the ได้ map แค่ฮิว closing in around T1. They're running มัน out of ทำอย่าง options อื่น for ไม่ได้ T1. อะใบ Scaling ฮิ is ว not ได้แค่ really in นี้ their favor. It's more so อั the ตราประโยชน์ Fiora มัน that is น้อย the scaling because she will win out on side lane against the Aatrox. But Kingen is so strong now. I don't think that scaling can even ยังคิดอยู่ factor เล in ยว่า anymore. They need at least 20 minutes ทำไม to ไม่หยิบ leverage that or น้ำ even นี้อะไร even it เงี้ย out. So อย่างน้อย DRX ก็ will มี play with the CC Aatrox แบ and บ bots, and กัน they'll อัน try ติ to ได้ push บ้าง out นิด these หน่อย waves with Kingen and move towards mid and threaten this Baron constantly to make T1 second guess themselves until they walk in to the waiting arms of DRX. Kingen has 2 completed items. Fiora has Divine Sunderer and still some pieces. It'll be a while before he's able to deal with that Aatrox. I want to see if T1 can go for one of these trailing split push plays, try and hide the Sejuani behind one of the split pushers and pick somebody off, because that's what you have to do, one of these surprise plays. Sejuani ult into melee champions, proc the stun, take away some of the pushing power of DRX. They're playing the whole map right now. They are, and that's because of these pushing side lanes. Are they going to start up the Baron? Looks like they're thinking about it. เปิดบาลอน They แล้ว can do this though. No tank in the pit. I think Death's just going to hit it. ไม่ได้เปิ And ด it's the solo lanes of เปิด DRX เล่น with the เปิด push, หยอก and it's Kingen who finished. We talked about it. He finished last place last year in summer alongside Pyosik. Then he convinced Zeka, who was a very close friend of his, to come back from the LPL and join the LCK and join him in the ranks of DRX. And he took the gamble. He joined the last place team. Look at them now. World's finals, both having the side lane push, winning out in their respective solo laners. And they really want to threaten this Baron. Owner is in the vicinity. Started up. The sapling will spot out the jungler of T1. He has no vision to work with. Karius trying his best to help out. No Kalista, it's a smite fight. It's time to overcome the demons of Game 3 for DRX. Maokai ulti โอ้ยล็อก flies เลย out. Kingen and World Ender goes over the เลือก wall. ไฟมากกว่า Faker Faker is nearly down. Hostile takeover over the wall. ไอ้เหี้ย Wish from Soraka will heal the โอ้ย But นิดเดียว Maokai says no. DRX ready to fight back โอ้โห again. โดนผลักกลับ Zeus is โอ้โห gonna be shuffled away. เดฟตาย Tries to find the ยังไง fight, they're finally gonna ยังไง catch ต่อ up. But Kingen's มัน trying to 3-4 fight over the side. มัน 3-4 แล้วยังไง มันไหวไหมมันกูว่ามันไม่ไหวเพื่อน แต่ว่าได้อยู่แต่หลังตายเหมือนกันกูว่าไม่ไหวเพื่อน 2v3. ทิ้ง Barrel may กู be the มา target, but Gumayushi ทิ้ง is locked ทิ้ง down. กูมาแล้วจังหวะเนี้ย Gumayushi is executed by the sword of Kingen, and Owner is the only man standing ใช่ wearing ได้เลย red. มันหมดแล้ว Guma does everything he can to keep T1 alive, but Kingen comes to collect. And he's looking for his crown, isn't he? He's putting the whole team on his back in these fights. Zeka and Deft fall, but the last threat on DRX is เก่ง King มาก and เวอ Dragon ร์ spawning in 30 seconds. Even numbers distribution across the board in terms of deaths. No neutral objective started just yet. DRX don't have the damage to take down this Baron without those carries. But with the Dragon spawning soon, resets will come in and they'll start to establish control over the map in these mid-wave pushes. Faker really struggling to get involved in these fights. Yeah, that infernal chain barely ถ้าหยิบลีโอน่า yoinked him มา back อย่างนี้ in, อาจทำอะไรได้ hit เย the อะก full ว่า combo. ลีโอ They น่า blow ปิ่นว่า the ยังไม่เวิ Akali ร์ก up. เท่าไหร่ It's got to find better ได้ positioning. พวกนามิน่า Let's จะ take เวิร์ก another กว่า look. The Baron got half HP, and then DRX said no. Turn for the fight. ถ้าอยากได้ Keep your eyes คิว on อะ King and นา lands มิ the เวิร์ก Q2, กว่า Q3 pull back onto Faker. Then gets the auto attack in, I believe, as he dashes out. Pyosik follows through across the wall to get the kill. So it's a 2v1 on the top side, but that means เนี่ย it's มัน a แจ่ม numbers มากเลยเว้ย disadvantage แต่ around the river มัน fight. โดน So อะ that's ดิ where T1 find their advantage. Kingen's เกือบ trying จะ his หนี best ได้ to แล้ว come อะ around the wall แต่ and แต่ help โดนอะ out, ดิ and he starts cleaning up the fight for DRX. And look how much work Guma puts in for T1. They're trying to fight their way out, up the river here, towards Zeka, towards Barrel, chasing them through. But Kingen from behind catches everything. Pyosik with the flash over the wall into the tri-brush, locks him up. And it's that twisted advance. It's that lockdown on these mobile carries that we talked about in draft that is why this Maokai is popping up. Holy hell! 5,400 damage from Kingen's Aatrox in that fight. This is a man who wants Game 5. This is a man not willing to let this series end on 4. And this is a man leading the way for DRX. Maul completed as his first big item. DRX, now with their soul point status, has total control over Summoner's Rift. Kingen, he'll look for it. He'll only find Owner. Carry is nearby. He's trying to get away. He has to flash. Nice stun from Owner to stop Pyosik.
Very big cooldowns here burned before this Baron attempt. DRX now retreating back into the vision that they do control. I think they might have to force this soon because Zeus is pushing bot. Kingen doesn't want to TP down there. He wants to force Zeus to TP up. So I feel like DRX need to make a Baron call soon, and they're going to do it. They haven't pushed in midway, but Zeus will have to TP in. It's time to go. Objective bounty claimed, and now Zeus is ready to join the fight. Baron at half HP. Owner's trying to find his way in there. He Arctic assaults over the wall. He has no flash. There is no blast cone, but just the threat of the steal gets DRX off the Baron. They got double TP. They need to get back to mid, clear out this wave, and then reset the map state. 3 คนโดนไล่ T1 means their side lanes are going to struggle. DRX have the advantage on the global. Exactly. DRX got what they came for. They don't care if they don't finish the Baron here. They don't want another crazy steal coming through. They want 2 teleport cooldowns, and they got both of them. I think the second Zeus shows himself in bot, they'll start it up again. But as I say that, they're just going to start it right now. Faker took the base. Carrier did as well. It's only Owner that's around here. Kingen will jump over the wall here and start to zone him away. But it could only be Owner that they need. He did a miracle last time. Kingen wants to stop him this time. Baron at 3K. Owner goes berserk. He's locked down. ไม่ได้ดูยังไงก็ไม่ได้อะ They did it! They kept him กูไม่ลุ้นด้วยเมื่อกี้ Everything จังหวะเมื่อกี้ thrown ไม่ลุ้น over เล the ย walls there. Owner can't get in, and DRX secure the Baron. And they'll use the Baron as a เกิ blanket ดอะไร to ขึ้น secure the เกิดหลาย soul. อย่างเลย They'll keep waves in onto T1's tier 3 towers. Maybe they'll look for the tier 2 top if they want to play 4-1. But the Dragon Soul is what they'll look for. They're playing Fiora, Akali, Kalista against Mountain Soul. This is going to be really tough for T1 to find any avenue back into this game. The pathway รอบนี้ is เละมาก laid to the prophet, the foretold game number 5 here. DRX so heavily advantaged now with Baron buff. You're talking about the instant resets, push outside waves, easily set up for Soul, and it is Mountain Soul as well. So good against Akali, so good against this T1 composition. T1 looking for a pick. They found Pyosik, but Zeka's right behind him. They're committing so many numbers down here to try to find something before the waves start to crash onto their towers. Zeus will get an objective bounty top tier 1, but the rest of the RX are running down mid and T1 are cut off. Kingen's going to spot them out in just a second. They can't fight. They'll try to stop them as much as they can. DRX is just controlling priority over the mid lane, getting that wave pushed up into the tier 3 turret. They've already taken half HP. T1 have now finally found their positioning again, but it may already be too late. The cannon minion's still alive. The cannon minion's still firing. The cannon minion kills the tier 3 turret. Zeus, in the meantime, is still top. He's taken out the tier 2. DRX, they're going for broke. They're going for anything they can find. The second inhibitor turret's going to be the target. Faker is now the target. They're trying to push all the way in. Owner's on full retreat. Zeus finally making his recall back into the base. DRX, 5-man push. Still looking for Nexus turrets. Gumayushi's gonna be caught. Kingen looks for him, but the Kallista's able to get away. Zeus wants to jump in. Zeka's still safe. DRX now having to deal with Faker. He jumps in. He jumps out. There's no angle. DRX, they'll find the first Nexus turret. Owner charges away. DRX have health advantage. They have stats advantage. They have gold advantage. The turrets are dropping. ดาบเล่นยากเรียกว่าดาบเล่นไม่ได้ดีกว่า Kingen's wings 4 ตัวเอาอะไรมาเล่นนะ looks to keep going. The relentless pressure here. They've still got 2 cannon minions. Zeka chasing off Zeus, and Beryl comes to join. Zeus is low. He's trying to get himself away. The turret still barely standing. Carrier now going to be your target. Kingen chasing him away. Gumayushi goes in. It won't matter. They're done. That's it. DRX are taking us to game คนชิวมีแค่สุด One game to decide it all. มันไม่ชิวเว้ยคือมันทำอรรถประโยชน์อะไรกันทีไม่ได้ The king is looking vulnerable. T1 was on match point, but DRX never fail to beat the odds. The goat versus the alpaca. It all comes down to this. Deft really does have one bullet in the chamber to kill the king now. One game to do it. T1 will have blue side. They'll select the stronger side that's 100% win rate this game. So not only do they have to win, but they have to win against T1. Undefeated on that side in the series. DRX have trained all year for this. Every series to get here in summer, they were underdogs, eliminated in the first round of LCK playoffs.
clawing their way through regionals, upset after upset, getting closer and closer as a group, trusting each other more and more. They talk about it in every interview, and now they've pushed the greatest of all time to a Game 5. Look at Kingan's damage. He is not getting Aatrox in the next game. The ต้อง only แบนวาระ response แล้ว he ปะ will have ไม่ต้อง is แบนแล้ว Zeus ปะ Fiona. The ตอนเนี้ย Fiora did not work. He is playing to perfection in these fights. The top แต่ดู laner กัน for อีกแล้ว DRX ไม่ is อยากรู้ stepping เลย up. Zeus heralded as the best top laner in the world, and Kingan doesn't care. He doesn't. He really does not. DRX don't care. They've not cared since play-ins. They didn't even expect to get here in the first place. They're making the most miraculous run I've ever seen in esports history. If you don't like this series, you don't like League of Legends. This is some of the best gameplay I have seen. If you're not entertained, what are you doing? Twitch chat, we need to hear you too. Let us know, who do you think is taking this series? Is it T1 or is it DRX? We'll see you back here for the finale of this incredible series. But right now, it's time for Silver Scrapes. Woo! ใจหายใจคว่ำเกมหน้าน่าจะตึงๆเลยตอนนี้หน้าผมตึงเลยอะโค้ชอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ให้ด้ามาเองอ่ะทำไงได้อ่ะคิดถึงสมัยเป็นกี่ป่าจังใช่ไหมคิดถึงเหมือนกันWhat's up, everybody? Welcome back to the Chase Center here in San Francisco, where we are going to Game 5! I hope everyone in the stadium has a little gas left in the tank, has a little bit left in their vocal cords so that they can scream their heads off for this fifth and final game, because I gotta be honest,
I wasn't sure we were going to get here, Dad. Can we just acknowledge how unrealistic this is? I just say, yes, acknowledge. Yeah, how Faker Def, same high school, 10 years ago, World Finals now. DRX have an inhibitor respawn on them, have two Barons get stolen away with their chance of winning red side, but they just keep doing it. The more they lose, the better they get. It's unrealistic. What I think is crazy is how everything has come together. The fact that this could be Faker's 4th title in his 5th appearance, the Deft story, and the fact that there's speculation around could this be his last year, and like no one thought that this roster would take it this far in his final year. Like, it is just a movie that we're all just a part of. And the games are delivering. It is constant back and forth. We are seeing both incredible league, sloppy league. We're getting all of it, right? And it's just a beautiful culmination to the year, especially being back in front of an arena after 2 years of finals where we haven't had that same opportunity. I'm glad you brought it to this DRX roster because I kind of want to set the stage based on like expectations domestically. Right? Because I was like messaging with Chronicler during the series and I was like, I can't believe DRX are taking this to T1 in this game, but also they're doing it through topside and Kingin, which is not at all what we expected. Like this team was not the worst in the LCK, but they were certainly not expected to be in a Worlds final. They were not expected to be able to play together this well, even going game from game. I'm sure Pioshik, there are a lot of comments about his game 3 and none of them are positive. And for him to come out on the Maokai pick in game 4, like you said, the evolution of this team, how quickly they're able to learn is so freaking impressive. Like it's nuts. Yeah, Azale did something at the start of the day talking about how at every stage of the way, the majority of people predicted against DRX. And there was a good reason for that. You can look at their performance in the series before and the team they're playing up against, and it always felt like the other team was going to win. Even in this one, the 3 of us analysts before the series all did think T1 was going to win this series. Myself, I'll jump in on that. All 4 of us did. And it's because you have Faker and the experience, and you have T1 with the undefeated spring and how good they've been start to finish, and you have DRX, who didn't make playoffs in spring, barely scraped into Worlds, yet, as Emily says, here they are, doing it in such an unexpected way. Yeah, and I love that we're talking about the fact that this journey for DRX has always had accompanied with it this idea that they've been down. And so we asked the fans at home before we went to this commercial break who they thought was going to come away with game number 5. Much like we did at the beginning of the day for who would come away with the series, I'm curious to see if those numbers have changed. This was a 66 to 33% vote from the fans at home, and now we've crunched it down to 52% in favor of T1. Still a slight edge for the winningest team in League of Legends history, but oh so slight. That's basically a coin flip. And again, that speaks to how much DRX has been able to push T1, right? In a way that, again, like, I can't stress, if you told me this DRX team, not only in World Finals, Game 5, but the way they're trying to take it to T1 is also by trying to outplay them mechanically is just absolutely, like, I would have been like, no, you're crazy. Like, When we kind of take stock of the series, so far, Blue side has won every single game. We've also seen Forest win every single game. But while we've put a lot of focus on that AD carry, the supports, I feel, have been so instrumental for both of these teams. Both Carrier and Beryl are having a phenomenal series in the impact that they are having for their teams. And it is just crazy and incredible to watch, especially when you think of Carrier being this player that was always hyped and anticipated. In his first year, he left a notable impression. In his second year, he made World Semi-Finals, and in his third, already at the World Finals. Whereas Beryl, his third year in a row at the World Finals, supports often get left to the wayside, but to me, these two are the superstars of the series. I mean, one stage. So a little fun fact there, right? Faker, most games played in the World Final. You know who has the second most? And these two guys have come up so huge, as you mentioned, for these teams, and maybe a little bit under-discussed up to this point at the World Championship, I'm being honest. Faker only actually
active player to have more than one world championship. Barrow could be one to get 2 world championships in his 3rd appearance. A lot on the line here. Yeah, and again, comparing their domestic performances, Keria did not perform compared to like the lofty expectations as people expected. He came out and talked about how he'd been struggling with long COVID and COVID symptoms. And then Barrow's had a lot of ups and downs, but he's absolutely showing up at this tournament. Can you imagine being in the shoes of any of those players stepping on this stage right now? 20,000 people in this arena, and there is only one game between you and hoisting that trophy that sits center stage. And it's such a weird sense of pressure for both teams, because for T1, it's about returning to the pinnacle of League of Legends. It is about reclaiming that throne, and you can hear the number of dedicated fans that exist behind this man on your screen. Whereas DRX, there were no expectations. These players go from game to game, aiming on having the best time of their life and showcasing the best league that they can. And now they stand in the face of the titans of League with only one game separating them from crowning the world championship. And I don't know if the people at home can hear this, but as the T1 chant started, so did the combating DRX chant started. And as you mentioned, with this team being constantly counted out and not being expected to go further, that is what has grown this fan base for them along the world championship. People are fans of this underdog team making a run for it. Now, to get down to this Game 5 and what's about to take place, it is going to be no surprise to anyone that T1, with the final side selection, is going to blue. Betty, as you mentioned, it has won all 4 games so far. So for T1, I have to imagine there's a bit of a plan, a blueprint that you can follow, given you're on that preferred side. For DRX, it's a little bit more in the unknown, and you're still left trying to find the answers. Well, what has impressed me about DRX throughout the tournament is that they found creative answers. And we only have to go back to Game 3 to remember that they were at the brink of winning that game as well. Things were looking very positive for them. So when we get into this draft, I feel like DRX will have a plan to the Varus, and somehow they'll be able to come up with something crazy. Having what it takes to find the answer and actually finding the answer are 2 very different things, Jat. Let's talk predictions. Game number 5, I'm going to reset the scorecard for all 3 of the who takes it? Who's the world champion? Can I start? Yes, you may. Okay. I feel like there have been 3 careers for Faker. His 2013 career when he out-mechanicked everyone. Yep. His 2015-2016 where he could play everything. And now where I think he has experience and is the best leader he's ever been. I don't think he's lost those previous skills. He didn't show it in Game 4, but when I see the way he is focusing and locking in, I think he can lead T1 to their 4th world title. All right, T1 vote for Jat. Emily, you're up next. What are you thinking? So at the beginning of the day, I said 3-1 T1, and obviously that was wrong. So did I. One thing we weren't able to touch upon here is T1's own narrative arc and how they actually evolved quite a bit, especially in my opinion, the way that they approach side lanes and the map. I do think they're on blue side, also has a lot to do with it, but I'm going to go T1. Okay, another T1 vote. Vedius, you're the last holdout. What's it going to be? Our job as analysts is to find ways in which we believe teams will have the advantage to be able to come out ahead. I cannot use that analysis to determine the outcome of this game because I have nothing but undenying faith in DRX. This roster has done nothing but surpass expectations, and there is something about the atmosphere and the energy in this arena that makes it impossible for me to not believe that they will win this next game. I believe that Deft will hoist his trophy, and I believe that Zeka is about to have the best game of his life. You gotta love it. I am already over the moon that we've made it to this 5th and final game, but it really is anyone's for the taking at this point. Both of our teams have arrived at the final hurdle, the final chapter of this legendary story, and we're handing it over to Kadril, Kobe, and Captain Flowers for the call. Welcome to the grand finale of Worlds 2022. We've had 4 games, 4 battles, back and forth and back and forth. And now, gentlemen, it's down to this. The entire year for all 10 of these players boils down to one more game. And not just a year for 2 of them. For 2 of them, it's been 9. 9 years in the making since Faker won his first. Deft struggling to get past semis in Season 4. Finally made his way back in Season 12, 8 years later. And now he's 1 game away from accomplishing something that he's never done before.
winning a world championship. You got to be wondering what's going through the minds of these players as they're preparing for this final battle. I'm sure something is related to the draft right about now, as it is on DRX to solve the red side conundrum. It is. It's the red side dilemma. We expected this coming into the series. The blue side would always be favored. DRX tried the Kalista into Varus. ชอบเหลือเกินแบน What ลู have เซี they ยนเนี่ย changed up? What's the final plan? แบนเลยนะ The ต้า last ส dance วย is here, but ถ้ามึงไป what's แบ the น last เคลิน draft? เคลินก็จะมา One more band to go. Is it Caitlyn? It's always been Caitlyn. Yeah, I ต้อง think เป็ they น have เค to ลิ ban น Caitlyn. Heimerdinger's down unless they want to play หรือ Varus ถ้ามึงแบน into วารัส Caitlyn, but do you really want to give Gumayushi that champion? Why? It's a luck span. So they've given Caitlyn! Caitlyn, but they've taken away the luck. You can pair with Caitlyn Morgana, you Lund! can pair with a bunch of Caitlyn other Lund! long-range supports to have a similar pushing effect. Gumayushi's Caitlyn is เอาล่ะ 9-1 all-time. Career record. What's the plan? Does T1 first pick it? I think this is a surprise to them as well, the luck span. You gotta throw out a surprise to crack this red side. You have to upset the meta. So they think the karma is the pushing factor. It's not Caitlyn or Varus. Yeah. So now does Okay. DRX take away the Caitlyn, but there's no real supports left that can Okay. contest this push. T1 have now picked away the support ถ้ามึง for ไม่ the หยิบ push เคลิน in face of this มึงก็ luck จะโดน span. วารัสคือถ้าหยิบเคลินก็จะโดนวารัสถ้าหยิบวารัสก็จะโดนเคลิน is already changing things up. What will be the first โยนไปให้ฝั่งนู้นเลือกค่ะ The Azir เพราะว่าเคทลินมันมีวิธี so counter powerful in the series and it's locked in for DRX. You know, I เหมือน think ฝั่งนั้น taking ก็ the จะโยน Varus กลับมาให้เราเลือกเหมือนกัน probably the better idea. And then I think maybe we won't even see Caitlyn. มาแล้วเคลิน They must have a support response. What has Beryl got up his sleeve? I cannot wait to find out. He can pair with Zyra, Soraka, so much stuff. Let's see what he goes really deep for on the other side. I do think T1, like you're talking about, with the Varus, high priority there. And then do they want to take the Silas before we go into the เดฟ next two ยิ้ม bans? ใช่ Because ยิ้มเลย DRX will ตอนเนี้ย protection ban. เคทลินแม่งอยู่คู่กับลีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร Could ละ see Faker's rise for game 5. Bit tough in terms of range, but it's his Victor that he's going back to. Was incredibly pivotal in their almost winning game 2. Did so much damage, but it was Deft who shut him down. Zeus lost too when he picked the คือถ้าไม่หยิบวารัสอะวารัสมึงโดนแบนแน่จริง really strong Camille from King in that time around, so they're not too scared of it either, and they're gonna let it drop through as well. There's the Varus. So what's DRX gonna pick? They're gonna pick away the Aatrox and then ban away 2 top laners. It worked last game. The King's Aatrox was absurd. So Beryl's definitely got something up his sleeve, and he's keeping T1 guessing. แบนโยเนะปล่อยโยเนะให้ทีมมันไม่ได้ไอ้เหี้ยกูสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเลย outside of the T1/SKT banner to ever make World Finals back to back to back. The man's creative, the man is effective, the man's impressive, and I can't wait to see that pick. Morgana, Zyra, Soraka. What will it be? T1 even trying to decide what does Beryl have? Can we snipe it? They don't even want to try and snipe him. And they go with the Sejuani instead. The Sejuani ban coming out. Maybe they're going to ban something like Viego or Graves as well. I think Pyosik looks really comfortable in the Maokai, and against these immobile carries, it could work again. There's the Lisa ban targeting out Owner. Viego. We are in for a treat in this last pick ban phase. What has Beryl got for us? What has Zeus got for us in the top side into this Aatrox? Does he really want to run back the Fiora? Owner's going to have to dig deep for a jungler. Kindred is up. If Pyosik wants to play a game 5 and he wants comfort, he can go towards Kindred. But against champions like Varus and Victor with so much poke, it is very tough to pull off. Kindred, okay. It'll be banned away anyway. The final ban of the draft for T1 is that pocket pick, that comfort for Pyosik. We need to see jungler and we need to see support from DRX. I would expect the support to be the final pick of the draft for maximum surprise factor. Def smiling. Is it Bard? Is he going to go for the Bard in game 5? Yes! I love this guy's confidence. Beryl doesn't give a crap. He's got a run of the map now, baby.
1% นี่คือบาสตัวแรกที่หลุดออกมาในทัวร์นาเมนต์นี้ค่ะทุกคนนี่คือบาสตัวแรกที่หลุดออกมาในทัวร์นาเมนต์นี้ He could be in your nightmares as well because when he lands that Bard ultimate, the Caitlyn trap follow-up is gonna be insane. There's the Viego from Owner. Now Zeus, can you surprise us? Is it gonna be a Fiora, a Camille, or does he have something else in store into his Aatrox? Nar was one of his biggest comforts. Gwen GP could be another one. We saw the Fiora fall short just last game. Is he willing to run that back? What will he take into this matchup? Zeus has been such a powerful player, such a standout factor, such a game winner for T1 throughout summer, throughout this year, and it's Gwen into the Aatrox. Pulling the Gwen back out here. We'll see about the jungle pathing as well if they can get up there. Those plus the support timings. เล่นล่างเละแน่ Gwen, if you can get to multiple items, what เดี๋ยวรอดูเล่นล่างเลย the problem. T1 are very low on engage. They don't have a whole lot of ways to start the fight outside of the for Pyoshin. Both these teams have thrown everything out of the window. They've come in with different strategies. A little bit of comfort as well. Pocket picks a piece. It's the last game of the year. It's the last game of these players this year. And they're going to put all the cards on the table. ที่มั่นใจได้อย่างหนึ่งคือ Bard Hecarim into these immobile carries. And Zeus has gone for Gwen to get advantage over Caitlyn in the side lane. This is it. This is your Game 5 draft. แก๊งเล่น DI โหดมาก The Hecarim and the Bard of DRX going up against the Gwen and Faker's Victor yet again. No more storyline. ชนะเถอะ Oh my god. Play now. One game in front of you. Execute on the draft. Caitlyn finally let through in the last game of the year. Paired with Barrel's Bard, will it be enough? Will Faker break another record? Will Beryl be the first person outside of the T1 organization to do it back to back in terms of getting those two titles? Fell short last year in the finals in that Game 5 Beryl. He lost to EDG, but now he's in another Game 5. Faker is also no stranger to these Game 5 scenarios. It's the experience from the players of Faker and Beryl, and 4 players on either side that could hoist their first title. It's not just a test of mechanics, it's a test of your mind, it's a test of your endurance, mental, emotional, physical. Everything is now on one final game of League of Legends. Faker versus Zeka. The greatest to ever do it, and one of the most impressive world performances we've ever seen from an individual, head to head. แต่ฉันเดาว่า SKT จะชนะเพราะ SKT ได้วารัสไป has been punishing ได้ปะ Faker over and over this series. T1 or DRX Faker or Def ใช่ทุกคน ทุกคน ฮึบไปด้วยกันฮึบไปได้ไกลโลกันไกลจะตัดคุณ We'll see if Keria can find a little bit of support gold here. T1 want to invade. It's a Hecarim. Hecarim is so weak level 1. It looks like they want to take away that buff. Pyosik knows it. Needs to be very careful. He could face check all of T1. If he moves towards this bot side jungle, he's around mid right now. คือทุกคนคิดดูดิ100โหวตให้ T1 50โหวตให้กู40ต้องเก่งขนาดไหนอะถามแต่โอ้ย The patience pays off. He waits. He goes for the safe route just over the wolves. T1 immediately on spawn. Keria can push him off these though. So Pyosik's gonna lose his bot side. Try to keep the Q-Sacks and move the Raptors clear up. They're gonna try and zone him away from the lane. Try to deny him some creeps. That means you're gonna lose out though because Owner got level 2 off blue buff, so now you're pushing the lane away. Jungle coming down to help out Guma and Keria get right back to lane. Yeah, Guma will pick up all the creeps, gets the experience, might lose a couple in terms of gold, so DRX get the wave in, and they're facing a split map scenario, but I think Owner will go through mid to top side and try to control these 3 quadrants. It's really smart getting the early level 1 invade on this Hecarim. Very vulnerable champion to getting invaded upon. See if Pyosik can salvage some of this. Zeka, mid lane pressure, definitely has a big part in if he can get something back. It's just the blue buff that was stolen away though, and DRX saw Viego going back into the jungle, so not going to be too heavy
heavily hit. And let's remember the state of the draft. It was Caitlyn left open, but it was Karma picked first. That means T1 really wants to be able to have push, wants to be able to have control in this bottom lane early. With the Karma and the Varus together, you can see Zeka pushing in Faker here early on in the mid lane matchup as topside Zeus has lane control versus Kingen. In terms of the state of junglers, you can see it's still just Owner pathing through his jungle. He skipped Krugs, going towards that top part of the map. Pioshik's already done his recall. Yes, he has at that. Just clear off red quadrant, very low healthy was. Recall early for Hecarim, it's not that bad. You can still get your boots for the extra move speed, the extra damage conversion there, and go clean up his Gromp and Wolves. As we said, only the blue was taken, so not too heavily hit. ฝั่งนั้นเล่นยากอ่ะเสียบัฟไปตัวนึง He can smite this grab and go for it. Yeah, he could, but I think T1's bot lane are very cautious. TP on Varus, of course, into the Caitlyn. And this really stinks for DRX. They need this Caitlyn lane to get the push and start poking the Varus on the tower. The Karma is the factor that allows T1 to push back against the Caitlyn. Zeka needs to react to this flash W from Owner. He needs to react to it, otherwise he's going to die. Owner does not give him the time. Zeka flashes late, and T1 takes first blood. Genius move here from Owner over the back of the Raptor wall, and it's even worse for Zeka. He flashes afterwards and still dies because Faker's got the Q-powered auto in the air. เหลือน้อยแล้วจังหวะนั้นเข้าอ่ะยังไงก็ตายแต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นจังหวะที่พอดีของโอเนอร์มากกว่าไม่ได้ expect ว่าจะเป็นแบบนี้หรอกแต่ว่าจังหวะมันได้พอดี ดีแหละโอเนอร์ฟาร์มฝั่งตัวเองเสร็จแล้วก็เลยเดินเก็บตรงกลางน้ำใช่ไหมแล้วก็เดินต่อมาเนี่ยมันแค่นี้เลยอะเข้ายังไงก็ตาย And like you said, Kobe, to rub salt in the wound, he flashes and dies. Now for Pioshik, what can he get back? It's Owner first to the play. Owner first to get his team going ahead. This Hecarim, he knows he has a lot of gank potential. He knows that if he can find the angle, there's moves to be made. The problem is it's tough when T1 are playing right. Now Owner's coming around again. Zeka has no flash, but he's able to get behind the minions. He'll get out of this one. But Owner really trying to index towards Faker. Again, burning cooldowns, burning mana onto Zeka, taking away the safety of that vision. Putting his own control right back up here so he can control this very important pathway here. Start up the dragon. They've got bottom lane pushing. The multiple ganks towards mid have gotten them mid pressure. So it's an easy first dragon for T1. Pushing lanes because there's no real threat. The Hecarim needs level 6. Like you just highlighted there, Kobe, the pushing lanes are so powerful that you use neutral objectives, and T1 are aware of it. Shut down the Hecarim early. Pioshik needs to farm to 6 before he can impact the map. So T1 can start getting these early game advantages. Top crab spawning soon. Owner might path his way up there. Herald in 2 minutes. Pioshik needs to get to 6 before that spawns. Looking for some Raptors though. Trying to steal him away a little bit. Walks on up, pops Spirit of Dread, gets himself right back out. And now top side, the fights continue. Zeus versus Kingen. Zeus with the ulti finds a lot of needlework there with Kingen, who's not able to continue the trade after already using the cooldowns. And Owner will again look for Zeka in mid. He will chase him away as Faker absorbs this wave. Meanwhile, back in top, Q3 hits the mark. Inferno chain. Kill for Kingen. Solo kill ด้วยเฮียเละแล้วอยู่กับแม่บน Zeus is in discussion. Kingen's in the World's Finals. He had an amazing game 3 and 4, and now in this game 5, solo kills Zeus. When the pressure is on, it's Kingen who stands tall. What a beast. And he's going to go for the recall right now as the wave is also slowly pushing into him. So Owner has to show himself on this top wave to push it in for Zeus. Such top lane difference here for Kingen. Back to back, this Aatrox pick again. And this relieves so much pressure on DRX. Mid lane's been struggling, a lot of ganks towards there and focus from Owner. Death and Meryl have been on a split map against the Karma support with Bard under their tower, but top lane is now winning. Herald is spawning in a minute. Kingen has the early serrated Durkins, can start pressuring this lane. Zeus even had the counter pick here. Gets level 6 Zeus, and I think he tries to find Yolin, but Kingen gets a small trade off. They reset, and then on the re-engage, Kingen kills him. Exactly. Goes for the minions, levels up, uses all of the needlework there. He knows Zeus has nothing left. The ghost was already used here, so Kingen right on in, hits the Q3. Inferno chain means he's dead. No
way out. She turns right back into a doll and falls over as the Aatrox popping off here for DRX in the top side, keeping this game nice and close. Still 3 minutes until the next Drake spawns, but Herald's going to be spawning soon. T1 have controlled early objectives so well in this game, but Owner's also got his eyes on the bottom lane of DRX. Deft has no resources to work with, and he must take a recall. They're going to lose a couple plates here, DRX. T1, not only do they get the split map with the jungle invade, they also have TP on Gumayushi, so they get a free base. Deft struggling, Kingen is going to start up the Herald. It'll be a cross-map trade, but T1 are going to get so much from this play. Yeah, Kadro, you were talking about Pioshik's level 6, and where is he going to go? He's going straight to his winning lane. With King in here, they started up on Vision, and again, T1 have made the call. They leave Uma pushing those plates on bottom. But they can't finish the Herald. They know T1's ready to contest. Baker's coming up now too. เอาว่าเฮคารินต้องหนีแล้วโรสหนีสวยคิงเก้นโอ้ยไม่ไหว Zeka gets it. The shuffle to get the rest of them away. Carry has made his way up into the top side. Barrel goes for the flash binding, but he won't grab it. DRX get the kill, and they're back onto the Herald. My God, Kingen is playing out of his mind right now, up against T1. They're at a disadvantage from the get-go because Pioshik has to use so many resources to get out, but Kingen goes in. They secure this objective. They were supposed to in the first place, but T1 trying to fight them back, testing the waters in this topside river. And Zeka doesn't miss a beat. He follows him right back up with the Azir. Flash. Pushback play with the ultimate. DRX secure the Rift Herald for themselves. They wrest control back. All bottom side though. Gumayushi with the level 6 versus level 5 advantage goes to the Chains of Corruption. Barrel getting away from Faker here as he retreats into the topside river. Faker will chase him as long as he can, but Barrel is already gone. Let's take another look at the Rift Herald fight. Okay, so this is the setup. And you see both mid laners coming over through the river. Because Pioshik goes on this run through the enemy jungle, has to ult all the way around the outside. King and then is the one who takes charge. Goes right at Faker. Zeka, no hesitation, follows him to finish it off, and then pushes out Owner and Zeus so they can refocus on that Herald. I wonder if he wants to push them in instead and he's trying to finish off Faker as he dashed forwards. Nevertheless, they get the kill and they get the Herald. King and landing in all the sweet spots on that Aatrox. Moving back towards the top. Dragons up in 40 seconds. Barrel, of course, we saw off screen. He missed the flash Q like you highlighted, Flowers. And now he needs the level 6. They have the Herald if they want to brute force through a lane, but I feel like they need to repay depth in this lane disadvantage with the Herald. And I think where he goes with that level 6 you're talking about is straight at Faker. เราต้องมั่นใจวารัน 100% victor now after the วารัน last มันไม่ได้ play. ชนะทุกเกมซะหน่อยมันก็พูดเป็นมีมไปยัง The Drake in 20 seconds. The first one already in T1's pocket. You can see them trying to maintain control over the bottom side river. Barrel gets a stun into the wall on Carrier to even out support health bars, but it's Pioshik being found by Owner in the river. Diego's going to take care of him there in that 1v1. And with the enemy jungler half HP, T1 has control over the river to start the Drake. Now there is a control ward for DRX. They're going to see what's going on here. So Owner drags it outside the wall where there is no vision, but he does not have the confidence to stick around. DRX is still willing to contest this. Kingen is the only reason they can contest this. He pushed in top all the way and he's moved towards mid. T1 wanted to start it up, but the Aatrox was collapsing down. Now in this 5v4 scenario, DRX will start it up. Zeus has TP. Kingen can TP back top though. Exactly, it's a beautiful plan. They can make the play on Dragon, force 5v4, and then just have Kingen teleport back to his top turret. Well, the Dragon's low. Owner's coming in. Is this going to be another steal? Barrel ไม่ได้หรอก will block it with the CC. Beautifully buffered from Owner with a Heartbreaker to escape the Bard ulti. And that's DRX tying up the neutral objective count. King in here, going to go for the recall to purchase and then go back to top side. Because the wave already dealt with here at the tower from Zeus. Ken and Minion moving in. No flash on Faker. Pioshik has the ult. Zeka has the shuffle. ไม่ได้บอกว่ารอเล่นเลย Just yet. Pioshik looking for it. There's your engage. Knocks him back out of the ground. Knocks him into the shuffle. Knocks him to his doom. And Zeka gets the kill. But now he's got to run. Remember,ได้คืน but he's still going to grab the kill. One for one Pioshik mid โดน laners as Zeus wants to ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมอย่างนั้นแหละสวย They're not out yet. Owner now going to ult over the back of the Raptors to escape. Here comes Kingen. Kingen's ready to go. Zeus is trying to retreat. Q1, สุด Infernal สุด Chains. สุดเลย Q2, but Q3 ain't gonna hit. Zeus walks out. Faker falls. สวยมาก But it's the younglings of T1 and สงสาร Zeus เฟ and เกอร์ Owner เลยโดนกระทืบ that เฟ carry เกอ him ร์ through the play.
DRX are focusing down this immobile Victor, but they're ready to respond. Owner gets a couple kills back. Zeus chases Pyosik away, and it all comes off the back of this engaging mid, Kobe. Exactly. Zeka starts it out. He doesn't want to fully commit to getting waiting for the Hecarim here to get just close enough. Ult's Faker back into the lane. I know he has no flash, so he can't disengage. But Owner's not going to let them get away with that one. Nails the stun onto Zeka, then picks up his body and is able to use his ear to get over the ตอนนี้ wall สถานการณ์ to คือ follow up ฝั่ง on ยาย Zeus' ปล่อย play. ลิฟแล้วนะ Owner จะ has เอา targeted Zeka twice now with that Spectral Maul, and twice now he has found his mark. T1 แต่ว่า are ได้แค่ fighting ครึ่ง back. ได้เลือกแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นแหละ Little bit of gold over to Zeka. Mythic in his favor, has the Ludens already. Faker has flash up. Zeka's also coming back off cooldown as well. 1 minute 30 seconds away from the Herald. DRX need to keep this mid pressure. Deft has been struggling in the lane phase. Herald used mid. Doesn't get a couple plates gold. Needs to get towards that Mythic. God, Owner has done so much for T1 this series. Yeah. So many clutch objective steals. And here, answering these kills in game number 5, setting themselves up to retake some vision. Now working with Keria on that support roam timer. Meanwhile, Pyosik wants to look top. Zeus has no ghost. Zeus also now without the W. Gwen is not immune. Pyosik with a devastating charge, bringing him right back into the range of Kingen. And Pyosik ไม่ไหว gets the เรา kill. อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นว่าฝั่ง DRX DRX top อะ jungle. แก๊ง Kingen เก่ง is 2 มาก levels up on Zeus. แก๊งโหดมาก Mid and bot have been a little bit even and behind for คือ DRX ไม่ได้ on พูด both เล่น sides, เลยคือ especially ยัง for ไง top lane. Kingen has been ฝั่งนั้น taking ก็ได้เปรียบ charge เรื่องการ in this แก๊ง game นะเพราะว่า 5. เฮคาริน And เป็น now ตัวที่ bottom เข้าเราห side, ยุด it's ไม่ได้แล้ว Gamushi and ก็ Keria trying to ใน push up as they ในเล know นเฟส their แบบเนี้ย top มี side แต่ has เสียก็ just เสีย taken another hit. Gamushi and Keria, without having to deal with turret plates anymore, ตอน should นี้ be able to ท็อป find เกิด the อันตี first ก็ turret ไม่ of the มีใคร game เอา right จริง here. ๆใช่ Yes, they แต่ว่า will. ได้ It's เพิ่ม Gumayushi getting the เพิ่ม credit. They've been ได้ so ป้อมแรก powerful, so reliable, ก็ and they ยัง showed it. The first pick ยัง Karma, พอจะมีความหวัง instantly บ้าง locking ยัง this พอ one จะ in. สู They สี pay กันอยู่ their บ้าง team back. และ They ตอน take นี้ down the first ไม่ turret. ได้มีอะไร Massive ทิ้ gold ง lead ห่างกัน once มากเกินไป again ลู for กเกม Kuma. เรายัง And ได้ this เปรียบ time, อยู่ he's on the lethality Varus, so that poke is really going to sting. It is indeed Kobe, and Barrel's looking to Niťหน่อย cancel some bases there, try to stop the backs, try to give DRX more time around mid. Pyosik might look to get Faker's flash again, but Zeka gets stunned up. Barrel just trying to move up and down the river. Bot tower is down, so the Bard is free to roam. And we can have them roam over to that Rift Herald. Rift Herald number 2 just arriving to the Rift now. ทรงดี We'll ปรั see บส about มดุ this ลพอ setup. No hesitation from DRX. เอาจริงๆก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ Helping จัง Zeka หวะ get the นี้ mid ถ้า push โดน first. เข้าก็คือจบละ And they're grouped up as a team. They're looking for picks. They're seeing what they can do. Meanwhile, T1 again, they've got Guma on the เสีย bottom ลิฟต์ตัว side, นี้ and ก็ with คือ Guma channeling เจ๊ง this เลยนะ recall here, looks like they, not gonna go for it. Teleport comes out here from Zeka though. Guma also has a teleport to be able to join up. DRX have started the Herald, but T1's ready to fight for it. They're going to bring Faker in with a TP now too. Caitlyn Trap hits Zeus. He's going to lose a little bit of HP, but a lot of patience being lost on the Herald now. Down to 1600, down to 1100. โอ้ยลี It สวย resets. And now what about the fight? Pyosik at half HP. DRX still grouped up. T1 Oh, still trying to contest for สวยมาก this. Herald at 7,000. Kingen back into the pit. He stands เสียแฟลช alone ไปแล้ว for the rest ซา of ฝั่งนู้นเสีย DRX แฟลชไปแล้ now. ว He'll continue holding Herald aggro. This could be the decider of the championship. Kingen off the ได้ side. คิดว่าได้ Pyosik getting เอ chopped อ down. T1 get the Herald. Dragons coming up สวย pretty สวย quickly สวย here มาก in สวยมาก 16 สวยมาก seconds. DRX gonna retreat through mid ซับฝั่ง lane. นู้นใจร้อนไปหน่อย No, Zaka's gonna put some damage on him. Kingen's เอ็น staying หอ on กเข้าหลัง flank. He's gonna เอาไง look for it. เอา But ไง a ดีก flash ด out หนึ่ง from Faker keeps him safe. World Ender is a very important Zone. cooldown on a very fed member of DRX, but they've got มังกร Cryo, ตัวที่ they've สาม got มังกร first shot ยิง here with the bottom side objective now. And they can just trade it. That's actually a pretty good trade for them. Getting secondary tower. T1 though, you look at the response instantly with their macro. ปล่อยลิฟต์ Owner goes top side. They've got the Rift Herald. They're gonna shove down these towers and make a hard push. They might look for tier 2 as well. DRX have to use a lot of time to get this dragon down. Kingen's moving up. Should be in time to cover it. But look at Faker. He's trying to back up the top jungle of T1. เทรด object กับ Trying to look object for that เทรด second มังกร tower กับ will be ป้อ a ม huge gold injection into Zeus if they can get it. Kingen needs to be very careful here. Faker is still around. Keria showing mid. Deft backing up his top laner. Zeus goes forwards. Zeus trying to look for Kingen here, but Zeus losing a lot of HP. สู้ยาก Still has the สู้ big ยากจริ shot ง of นะ needlework, throws it out now. Kingen's gonna keep chasing him off, ace in the hole. Owner Only hits รับให้ Owner, no big deal. T1 will get the one turret there in the top side, but a defense on the tier 2 from TRX.
small gold สวย lead for T1, สวยอยู่ but ยังพอได้ DRX อยู่ have that second dragon. แต่ก็ Mountain ยัง Soul ซึงอยู่ incredibly powerful the longer this game goes on.
can negate a lot of damage in these team fights. AD Zeka's gonna pick ฝั่ง up the blue buff. T1 All ตอนนี้ยัง towers ได้ still เปรีย up บ for อยู่ T1 though. DRX yet to crack one open. T1 have found two. Guma has been คือ so ถ้า good ป้อม with กลาง these ไม่ bears, พัง with อะ these ยัง snipes. ไม่ I โบรก want to เกน see what he มาก can accomplish this game because the slow reduction on the Boots of Swiftness works on self-slows as well. We'll see if that means the difference between hitting the snipe, hitting the critical kill. Pioshik though, เกมยัง making พอๆกัน use อ of ยู่ his ใช่ move speed on Hecarim has been ไม่ very ต่าง flat. กันเลยตอนนี้ DRX's comp is very good รอ at ว่าใคร punishing พลาด no แค่นั้น flash เอง targets. Bard ultimate, the shuffle. Here it is. เฮ้ยสวยมาก She stepped forward to dodge, and now he has to flash to be able to get away. T1 will lose that critical summoner Faker, no spell flash. on their AD Faker. carry, but Faker's now the target. Devastating charge, onslaught of shadows, but สวย not มาก damage. สวยมาก Zeka has to get away. His owner's ready to follow up. Pioshik is too far สวยมาก forward, and Faker takes him out. Now owner's got the charge to Fed. chase Zeka. He's gonna look for it. Barrel's ready to เอาว่า try to ผลัก attack, ออก and เอ he gets him away อ on a magical สวย turn. It's Owner again to the rescue. He comes in for the counter on the โอ้เล่นดี Viego. มาก ใช่ Defense โอ้เล่ again. นดี Faker มา now ก going to be able to push off the back of that. They've got the extra person advantage with Celia, awa. Pioshik still sitting on a Awa. 12-second death timer. T1 pushing all 3 lanes. It's the battle of the mid jungles. T1 coming out ahead. 100% kill participation for Owner and Faker. Ever since the start of the game, Owner's been trying his best to get Faker ahead. He is marginally in levels. Look at this again. Faker no เต้น flash. ไปหมดแล้ว Lands เกมที่แล้วมันคืออะไร the เก spear ม on the ที่แล้ว Faker, มัน but คือ Zeka ความ comes พั with ง a เผ lot ย of damage right now, and Owner is there to follow up. Flash stuns Pioshik, who has no ghost. They get the reset on the kill. They chase down Zeka, but he manages to get out. Every time they go at Faker, he unloads a big combo. Pioshik, though, my goodness, going down so quickly there. Zeka Owner ตีสวยมาก jumps on him. Gotta brush it off. Yep. Just have to think about the next play. This is your last game. It's all decided here. TP coming in แต่ from ยัง Faker. ทุกคน T1 want to pressure เงิน down มัน this ยัง mid tower. ไม่ DRX ห่าง not a wave clear to respond. Barrel's getting locked down, but he gets away. Lots โอ้โห more damage pouring in, but not เกือบ enough to ตาย kill ไป him แล้วอะ Pioshik's coming around from the side. King into โย the ชิก flank มา now too. โดนล็อก Waiting on แล้ว the ยังไง TP ต่อ to come in. ป้อมแตก Gumayushi's gonna be แล้วไง targeted. ต่อ He tries to get away, but he's แล้วไง gonna ต่อ die first. เก็บไปได้หนึ่งตัว They're finding more damage as เด็ก Owner's about to เด็บ fall เกือบ down. ตายแล้วไง Pioshik คิงเก้น Zeus คิง wants to เก้น fight against เคอเรีย King. The ball keeps him alive. ไอ้เหี้ยแพ้ไฟ And DRX is winning the fight. Owner Shadow was still ปูนเฟเกอร์เกือบได้เคอเรียตายเรียบร้อย will die. Two. ดีดกลับขึ้นมาเสียป้อมกลางอีกหนึ่ง Pioshik brushes himself off. He gets และ back up and เสีย he บารอน gets the จ้า engage to break the game open. That's going to be DRX on Baron. They take down 4 of T1. The flank from Pioshik on the top side and then teleport in from Zeka. DRX circled T1 like sharks. ปัญหา Hurting them มัน in. อยู่ที่ T1 didn't find a response. Guma, can he steal it? Guma will have to fire out. ยอดเลยทำได้ไงอันนี้เป็นคนดีทีนี้แบบ Steel Baron to save this game. เฮ้ย The Varus pick. We again with the มี power อะ to snipe. ตีกันอยู่5 คนแย่งเฉยเลย Snipes away the hopes of DRX. I'm speechless. DRX, how? It's all falling apart again. อะไรวะเนี่ยเกม Well, นี้ look at the play. DRX collapse onto T1. They get the kills and they manage กู to ข pick อ up สกิน 4. เวิลด์ให้วา But รั they ส move ด้วย towards the Baron. It comes off a great engage from Pioshik and King. Deft almost dies to Zeus. The TP from Zeka was great for the flank. But again, they go towards Baron and it all falls apart. Again, you're exactly right. This is amazing. Zeka with the flank comes in. They get 4 kills off of this. Pioshik chases it through with the Hecarim. His ultimate came back up. They get Faker. They get Carrier. But they don't ถามว่าชนะได้ไหมส่วนตัวแล้วอะ Holy. DRX, I think Moments that's before นี่จังหวะ DRX ชื่นชมยินดีกับการที่คิวได้4 ตัวเฮ้ยมีหวังชนะแล้วเว้ยไอ้สัตว์เรียบร้อยโบะ The steal of a lifetime from Gumayushi. That's twice in this series he's done it. T1 grab onto a miracle. And หลุ they ม have a ปรับ chance in ส this มดุ game ล again. ใช่ไอ้ตรงกลางอ่ะมันไม่ใช่การปรับสมดุลเนี่ยหลุมปรับสมดุลของจริง Everybody's ready to go. ผมบอกเลยนะเนี่ยนี่คือการปรับสมดุลของจริง T1 have already broken the tier 3. They are looking for the inhibitor and they will already กู take มา it. ได้ช็อตซิลออฟเดอะเกมใช่ Dragons up. เฟเกอร์กูโดนอีกแล้ว
เฟกเกอร์กูโดนอีกแล้ว Has flash. He has the flash. Pioshik's trying to get it from him. Nice ulti coming out from Barrel, but King สวยจังไป King is about to เอ die. อสวยสวย Has taken out the Fed player. Barrel gets away over the wall. And DRX are ได้วิทด้วย T1 are running this game now. The push in mid comes through, but Zeka's here to respond. Dragon is up, so that should be a pretty easy exit objective. 2,000 gold lead for T1 right now. In ไม่ this เอามิด game เอามังก 5. รได้เอาออบเจกต์เอาออบเจกต์เอาออบเจกต์ A single steal. T1 picking up the kills. They pick up the dragon in the aftermath. That will haunt Pioshik forever. They need to stay composed now, DRX. The siege is over. It's heartbreak again. บาดอันตีผิดจังหวะไหม They never failed ส่วน to ตัว bounce คิดว่า back ไม่ผิ every ด single time. Level-headed. 2 items on the cage. ส่วนตัวคิดว่าไม่ผิดแต่ว่าบาดน่าจะไม่ได้ดูขวาว่าขวากำลังโดนกันอยู่ Absolutely incredible from T1 when the pressure is on. Leave it to the winningest organization in ถ้า the เสียบาลอน history เมื่อ of กี้ League น่าจะ of คุณภาพ Legends จริง to have the players, to ถ้าเสีย have the บาลอนเมื่อกี้ composure, คือกู and to ปิด have แล้ว the อ่ะจริง skill to claw their way back. ไม่มีลุ้นแล้วอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยยังลุ้นอยู่ยังได้ลุ้นอยู่ อุ้ยแต่แต้ม What a ดี series. แล้วนะ คะแนนหมายถึงแบบการเงินกลับมาพอๆกันแล้ว แต่ว่าถามว่ามันอยู่ในจุดที่วางใจได้ไหมก็ไม่ Kingen is in a very precarious ได้เลย situation. เดี๋ยวซุดเลย They're จั going ง to หวะ see เนี้ him ย there ซุด with เลย owner's sweeper. It will show the red silhouette. 4 minutes until the Drake, 2.5 minutes until the Baron. Not really any objectives to fight over. Pioshik activated the บน devastating charge. บนได้แล้วได้เทเลตบน Given the top side, will fall to T1. แต่ไม่เป็นไรนั่นเทียร์หนึ่งไงรอบแรก T1's back pocket. The cross map's okay. DRX will be in time to wave clear. Next Baron's up in 2 minutes. I think DRX are just stalling till that spawns. 2 dragons apiece. Small gold lead for T1. But I think it's going to be pretty even around these fights. It's going to be very nuanced on who can find the carries. Can Kingen land multiple อันนี้แอบสง kills? สาร Can DRX Pioshikแม่งเป็น PTSD ทุกออบเจกต์บอกเลยโดนล้าตั้งแต่มังกร แล้ววันเนี้ยโดนล้าบาลอนไป2 รอบแล้ว One of these low mobility carries right now. Faker, no flash. If they can catch him, they can followed up with a trap. Zeus มึง with จะ the สุด ghost อีกไม่ได้อ้า Yep, he can get out from it. เอากลับไปเอาอะไรเนี่ย I could say without news. Zeus still looking to maybe come back and fight this. Has เพื่ออะไรวะเนี่ย ready. Pioshik ไอ้ goes เหี้ย to เพื่ออะไรวะเนี่ย T1 โอ้โห now. Baker's ยื้อ very low. ยื้อ Kingen's fighting บน 1v2. He gets himself away. It's a defensive ulti from Owner back over the wall. He almost won that fight. Faker didn't have the flash, but he manages to get away. DRX are going to clear out these waves. Inhib still down, of course. สุดบอกคุมไว้ไม่มันเกือบจะสุดแล้วเมื่อกี้ Top side of the map. เขาเสียโกสไปด้วยทุกคน Look at that grab. What on earth? Look at that drop at 20 minutes that's the because of the power. barrel. That's an arrow right through the gold chart. T1 and DRX leaving it all on the rift here today. T1 about to take ไม่ on their ไม่ 7th ครบทีม turret. อยู่ไม่ครบได้แค่นี้แหละ DRX have bounced back May- from may- the may- worst may- situations dan- in dan- game though. Again, refocus on the task at hand. This is the 2K last game วาง of ใจ the อะไรไม่ year. ได้เลย Barrel now เอา trying to เห็น fight ว for อบ some vision, แวมๆนะวอบ instantly แวมๆนะ disengages. Yup. He knows how dangerous this is. He knows how deadly ตอนนี้เริ่ม that เล่น fog of safe war แล้ว is. ดู With เลย 30 seconds ใช่ until the Baron เล่น spawns, เซฟมาก T1 have control over the top side. โอ้ And we're going to keep our eyes on Faker. With this Lich Bane build here, ใช่ he can รอ pump เก็บ out a มัง lot ก of ร damage บาลอน if บา you ลอน can จะ stay เกิดแล้ว in a dangerous range, auto attack เนี่ย range มาร์กไว้แล้ว of your รอ opponents. Can Rò- he stay safe though? rò- Still waiting on a few more seconds from hisแล้วก็ flash ดัน cooldown. ดันคีย์ไป Purchases up the ทางๆไปด้วย stopwatch for himself. Yep. Mid push still coming in. DRX need to crack this ฝั่งแดง mid ก็ tier เหมือนกัน one. It's such a pain to get ฝั่ง vision. DRX ก็รู้ It's แล้ว really ว่า hard to ฝั่ง walk in นี้ enemy รอ jungle when that tower is ไอ้ up. นี่อยู่ T1 still have a lot of top side vision. DRX They can เสีย push หนึ่ in ง the ทาง waves all the ใช่ way to tier 3. ตอนนี้ DRX DRX barely trying to ค่อ get น vision ข้าง in their own จะ jungle. น่าเป็น Baron ห่ is วง up with the poke Varus. It's not as fast as they might want, but with Diego and Victor, SKT rush it down. SKT Exactly. เริ่ม King หว is อน trying แล้ to ว push out that bottom wave and wait for เห็น T1 เห็น to เห็ start น it. อยู่ Here it comes. They don't have the best turn off of Baron. They don't have the best pick here for T1. It would have to come from Guma with the ultimate from Varus sniping someone. That's really the only engage mechanism available to T1.
Def's going to utilize the range of the Caitlyn there to try to safely clear out some of these wards, putting the traps inside the brush just to make sure if anybody steps too far forward, they're going to be caught out. Missed from Diego. ใช่เพราะบาลอนมันเกิดแล้ว Inhib respawns at a pretty critical timer. เรียบร้อยสวยมาก And that could be big for T1. DRX need to move in here. They need to look for a steal. Piosik's only way over is the ultimate. There's no way out. They need some vision. Pink cord in the pit. แต่วางใจไม่ได้นะกับไอ้ลูกเนียเนี่ย Piosik's looking for it, but Carry is zoning him away. T1 took some serious damage there from the Baron. แต่ไม่ไหวเอาไม่ไหวต้องออก ไม่ได้ Against the once again, DRX numbers disadvantage. They hold on, Dragon up in 20. They're shifting their eyes down towards this bot side. T1 need to take a base. Level 60 ไม่ได้ is ส here วย right นะ now. The เบริล range เขา of พาวเอง DRX is so powerful. T1 are struggling. Barrel's คำ going ว่า to ส be วย back อะ up for this แค่ได้มันก็ dragon สวย coming แล้ว straight from base. Here we go. Look at Piosik. He's moving his way Wrapping around. Trying to keep แต่ it ใช่ in เบริล Flank. เดินพลา He ด has ult ready. เมื่อกี้เฟ He's ส gonna เช็ค look for a flank onto the carries. T1 รวม are ในการแย่งชิ completely ง unaware ใช่ of จ his ริง positioning. They'll see this push here and maybe spot out Kingen, but they won't know where ๆคิง Piosik เก้น is. อยู่ Zeus is going to walk towards the brush, but he won't take a ton of Owner. damage there from Kingan's surprise attack. แถบเต็ม Kingen เล makes his ย way into the pit. Pioshik is still behind them. Owner takes a chunk. Drake at about 5,000. เอาว่ะ Zeus going to move into the pit. เข้ามาแล้วว่ะ He's ready for that angle now. สุดกูเข้ามาแล้วว่ะ Owner both chunked a little bit. Zeka and the rest of DRX are not damaging the Drake any further. They're going to allow it to reset. Kingen to Kingen. Kingen ใช่ finds ว่าแล้ว Carrier right when they need it most. But now he takes some damage back. เป็นพื้นเลย He has to walk แต่ it off. โอ้โห The Drake's at 4K. เป็นมังกรที่นานมากเลย A นะ little bit of damage over the wall. Barrel's trying to block it. Dragon is secured. ตาย Gumayushi ตาย is เอ้ย down. And ได้ T1 แลก is trying to ได้ fight back. ได้ Pioshik ได้ on fire. He will drop. It is a 2 for 3 for 2 in the fight. สวย Excuse me, ได้ but ได้อยู่ what ได้อยู่ legends are we watching? Good lord. Madness is what we're watching. Pioshik gets the dragon this time. DRX secure กัน the ไกลมาแล้ว objective. ใช่ They กัน secure ไกล the มาแล้ว ทุก site. คนกันไกล And มาแล้ว Kingen in the brush immediately deletes Carrier. Hello. Yeah, just walks อัน onto นี้ the เคเลีย track. พลาด He นะ gets blown up instantly. DRX, even though the flash came in, Gumayushi Guma has to อัน flash, ติ so ล็ then อก the ไว้ได้ follow from ทีเนี้ย Barrel lands onto Gumayushi, แข็ง but I อะ feel โด like นละลาย DRX แล้วจังหวะ really เนี้ย overcommit onto the แต่ว่าเลือก Barrel ที่จะไม่ and ไฟ walk ต์ต่อ into เบริล the โดนสะ waiting กิดไป arms ทีนึง of แล้วก็ Zeus ล็อกกู and มาได้ Owner. ที They เนี้ย managed ทุ to กคน get ก็อยาก the ส่ง AD กู carry มา down. แล้ว They invest so much, however, that Owner gets the resets. แล้วก็ได้กูมาไปตามระเบียบแต่ว่านั่นแหละตัวหลังมันก็ยังมีดาเมจตัวดาเมจตัวอื่นมันยังอยู่ Zapping down the last ก็ kill. แลกกันไป Both 2-2 pretty close still with the extra dragon here leading up to Soul Point now. And Carrier knows. Walking into that trap, into that brush, into that Aatrox. แต่เสียออบเจกต์นะอันเนี้ย Same story as the entire series. Gold lead over to T1, Dragon lead over to DRX. They're on Soul Point. They're happy waiting the game out. Death's getting closer and closer to that Infinity เคลิน Edge ฝั่ง break ตรง point. ข้ามดาเมจ When ห he นักมาก gets เลย that เห็นปะ item, he's going to do out so much damage, and he's so very close. T1 wants to play. The side laners aren't even pushing sides anymore. It looks like they're grouping up. Zeus is going towards top now, but Kingen is hovering around the bot side jungle. DRX have mid pushed out. It is a lot of focus here in this mid lane. Both teams now taking an opportunity, resetting a little bit. Baron is on the map, no Drake for 3 minutes. Critically, DRX did get the objective in that last fight. Zeus going to back away as he sees Barrel here. DRX still maintaining a defensive position, seeing if there's anything to find, but Zeus gets away with the blast cone. The game, only 2,000 gold apart, 30 minutes in. Now the Infinity Edge, active for Daft, is going to be a big difference maker. Zeus close to the Rabadons as well. A moment to เด take ฟ a ได้ breath. ไอ And อีและทุก San คน Francisco, หนักแล้ว are you not จังหวะเนี้ย entertained? A little bit of extra speed there for Pioshik. That devastating charge isn't going to be used for a whole lot just yet. Zeka with the Ludens, with the Shadow Flame, Banshee's Veil now completed. T1 still defending the mid lane tier 1 turret. It is 3 turrets to 7. T1 have taken many, many more objectives this game. Zeus will move into the pit. He'll clear out some of the vision. Barrel gets poked down by some of the fire from Gumayushi's arrows. 2 minutes on Dragon. Soul Point, of course, for DRX. Let's not forget. The Baron dance continues around Vision. ช็อตเดียวน่าจะ Around จ this บเลย wave, ใช่ DRX really need this ต้อง tower ดูว่า if ใคร they want พ to ลาด start อะจังห controlling วะ the เนี้ย map. T1 have been holding on. And as they dance, again, Guma has no flash. He dodged away from the Bard ultimate this time, but DRX still pushing. They get what they came for.
That Bard ultimate, it was just to create space for a couple of seconds. Zeus running away from Kingen. Zeus has level advantage here. Kingen doesn't find sweet spot on the Q3, but he's got backup. Zeus is going to be caught. DRX moving in for the T1 top lane, and they got him 5v1. Kingen's got teammate advantage. DRX rally around their top laner. Now with that extra kill, they can easily push down topside and slip into this barren river. 40 seconds on Zeus and he has TP. DRX still have a couple of ultimates to work with. They've had so much heartbreak around this Baron. Are they willing to start it up again? Owners alive. T1 have the mid push. They're going all for it. All the cards are on the table. ใช่ต้องให้กูมาทำดาเมจไปเรื่อยๆ DRX, they don't even have their jungler in the pit. They are not going to commit to Baron. They are looking for something. เฮ้ยเบลิมเกือบตายสวยโอ้แต่ไม่ไหวว่ะทีมไฟไม่ไหวจริงคือทีมไฟมันน่าเป็นห่วงมากๆไม่มีตัวแทงเลย ตาย They get the flank จ off. บแล้วอัน Carrier เนี้ย fights it and T1 trying to attack it, but it still works. Pioshik finds Faker. And Faker doesn't have TP. DRX แต่ดีที่เขาตัดสินใจไม่ดันต่อยังมีได้เปรียบอยู่ไฟหน้าห้ามหลุดแล้วอะ Zeka is the hero. Carrier here, look at this. He finds the flank and T1 all come to try and attack it. Barrel so low, heals himself, but that just leaves the opening. Pioshik and Zeka. You mentioned the ช็อตแคบๆอย่างเงี้ยเข้ามาไฟแล้วมันไม่คุ้มในตรงแคบๆอย่างเงี้ยไฟแล้วโดนอาเซียดันถ้าเป็นซุดน่าจะยืนได้ซุดมันซุดไปก่อนแล้วดิมังกรดินตัว Pioshik and Zeka working on the Drake. 5,000 HP left. Death wants to get away. สวยคิงเก้นได้คิงเก้นบาลอนเอาบาลอน for DRX, but it'll be Baron for T1. They're gonna force on it and try and make DRX come to them. 5v4 ไม่ทันแต่ว่าตอนนี้ได้เปรียบเพราะว่าตัว Pioshik does not. No Kingen. No Kingen. This has to be a no-go for DRX. They will back away now. You're absolutely right, Flowers. Death สู was สี really มาก low นี่ขนาด HP ได้ as บาล well. อนไป2 รอบ Had to use the summoners to escape. T1 ได้คิงเก้นก็เหินได้1 object trade ถู for ก the soul. DRX were trying to stall them, so they just ran headfirst into them to force the fight. Pushed back Death, killed Kingen. And now what can T1 get done with this Baron? The soul will last forever. ลุ้นจังใช่ลุ้นมากนี่เกมท้ายแล้วมัน2-2อ่ะเป็นเกมที่จะตัดสินว่าใครจะชนะเวิลด์ปีนี้แล้วสถานการณ์มันตึงแบบตึงสุดเบรกหน่อยอย่าแจกจริงโอเคเลือกที่จะกลับเลือกที่จะไม่เทรดไม่งั้นสุดกูสุดอีกแน่กูบอกเลยสุดอะ This is the perfect ending to this series. แต่ฝั่งแข่งอยู่เขาได้มังกรดิน3 ตัวใช่ได้กรอบได้ Game number 5. เขาบอกว่าเป็น with the Caitlyn working on that 4th item. It's not been a fantastic game for him falling behind early on. But now that he's fed, now that it's late game, things are going to be a little scary. Faker at half HP, Ace in the hole, doing a good job chunking him out. And DRX, they've dropped the Sun Disc there in mid. But there's nothing to play for here on the top side. Baron still under the possession of T1. ล่างดันมาไกลแล้ว DRX make a nice hard push on mid and top lane to try and nullify and reduce ถ้ามี the ไฟ amount ก็น่า that จะเป็น T1 can get with this ช็อตล่าง Baron. นี่แหละ They're just trying to delay because then they come out ahead with the power of this mountain soul. Oh, nice. Baron buff wasting away. And Deft's getting closer and closer towards that Bloodthirster. Caitlyn can become so powerful. T1 don't actually have a reliable auto attack champion other than the Viego and the Gwen. They already carry a support champion. Whereas Deft will get close to the 6 items. Azir as well. Such powerful late game scalers that will melt through T1. So they want to push their advantage while they have this Baron buff. Only 1 minute left on it. And remember, the only real catch or engage on T1 is the ulti from Gumayushi. He was the hero with the arrow back at the Baron, but now T1 are trying to use what's left of this 45 seconds of Baron buff. Look at these wards behind T1. They need to be really careful if they overstep. Kingen can TP behind them. ทำอะไรไม่ได้อ่ะ
สุดเอาวะพิโอซิกตายสวยมากดูแลใครพลาดก่อนตอนนี้แต่ข้างหลังเห็นไหมนะคิงเก้นรออยู่รอเข้าอยู่ถ้าเกิดเจอก่อนดีก็ที่วันจะไม่น่าจะเดินเช็คตรงนั้นเพราะว่าน่าจะ โดนละสุดกูสุดอีกแล้วแลกไม่ได้อะตัวนี้น่าจะแบบหนีอย่างเดียวสวยมากสวยป๊อปลูกกูบ้าสวยป๊อปสวยมาก T1 take bot lane in hit for the second time this game. I can't imagine how much pressure all of these players are under in this game 5. T1 managed to crack that inhibitor like you highlighted, Flowers. But they still have the mountain soul. The pig didn't net them. And Elders up in 2 minutes 20. Barons up in 2 minutes 40. Roughly the same time. อันนี้คือแข่งเข้ารอบหรือแข่งชิงแชมป์ครับแข่งชิงแชมป์ค่ะรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยตัดสินแล้วว่าใครจะได้เป็นแชมป์เวิลด์ปีนี้ Instantly picking up as many stopwatches as you can. Guardian Angel over here. Zhonya's has been there for Faker. Key disengages. This fight means everything. What a series. This one's delivering, man. Everything I hope for. Everything I hope for is what we're getting, and now we're seeing so many just like it's been this whole series. It's gonna come down to execution. It's gonna come down to who can really stand tall in these biggest of moments. ตอนนี้จุดตัดสินอยู่ที่ Elder Dragon. Ending to what has been such a beautiful story between these two teams. คิดว่าเขาน่าจะดันล่างเลย ไม่คิดว่าไม่ตอนนี้คือรอไฟเอลเดอร์อีก1 นาทีครึ่งรู้เรื่องมังกรขั้นสูงใช่เอลเดอร์เราเคยบอกเธอไปหรือยังว่าเอลเดอร์มันทำอะไรได้เอลเดอร์มันเป็นมังกรที่ถ้าได้บัฟทุกอย่างที่มีอ่ะมันจะทวีคูณขึ้นแล้วก็ถ้าตีอีกฝั่งไปจนถึงเลือดเหลือประมาณ 10% อะไรเงี้ยตีทีเดียวตายเลยจำได้แค่ตรงตีทีเดียวตายเลยถ้าได้ก็ค่อนข้างคอนเฟิร์มชนะเพราะว่ามันทีเดียวตายDRX to go through these small pathways, let them hit the skill shots. Guma on the front line. The last time T1 went to a game 5 in a world championship was against Damwon, and it came down to an Elder Dragon fight. Here we are a year later in the finals. Same story. สวยมากเฟกเกอร์หลบสวยมากฝั่งนู้นบาดอันตีไปแล้วสวย Guma no flash, Guma no ultimate. Owner blows up the blast cone. ใช่แต่กูมะไม่มีแฟลชไม่มีอัลติ A pest in the T1 side. แล้วก็กำลังโดน Yeah, they're going to mid here. T1 DRX are picking this top wave. There's a threat imminent. Kingan's on the flank. Kingan's looking for it. He has been the X. หน้าโดนเบลิวโอ้โหเบลิวไม่ Pioshik's in the retreat. Barrel stays alive somehow. Redemption's coming down. It's going to heal him up. Redemption อันนี้เป็น Kingan was not able to respond there with the flank. He'll steal the enemy red buff for the upcoming fight. โดนนะเนี่ยเราว่า T1 chunking out the health decide to go for the Elder. Kingan's still ready. TP coming back in for DRX. Zeus and Owner here in the pit. Q1, Q2 finds his place back inside the pit. Drake gonna slightly reset. Gonna come down to a smite fight. Kingan is off. Barrel has the ultimate back up. No carries on the flashes. Look at the trap line. Look at the Caitlyn. He's trying to stun him away. Owner going in. Owner is down. ไม่ได้จบละ T1's jungle. Trying to go. T1's going for the base. เฮ้ยแต่ว่าบน Can they find time? Kingan comes back. Elder Drake at the ready. But what can he do? Q3. No damage just yet. Elder Drake. The execute. Say it. He's down. DRS. Hold on. Kingan! He gets back! He does it! Guma is just gonna find the ultimate onto Bioshik, but they got the Elder Dragon buff on DRX. They're gonna run straight back into the hearts of T1. Can they end? Is this it? T1 are so vulnerable and wounded. DRX have the Elder Dragon. 4 members down. It's on Gumayushi to hold the line. DRX are coming
for their World Championship title. The Cinderella story. DRX are pushing in. DRX, they're on to inhibitor turret number 1. Only Keria is going to be up. ไม่ทัน Still 10 seconds on owner. ไม่ทัน DRX will march forward. Keria wants to hit the wave. สองคนอยู่แบบเนี้ยไม่ทันดาเมจกันไม่ได้เพราะว่ามันเป็น They have been discounted. They have been dismissed. ใช่เพราะว่ามันเป็น AD กับซับ World Champion ใช่นิดเดียวนิดเดียวจริง เดฟได้แชมป์ส่งท้ายฉันขอสกินวารัสได้ไหมเป็นของ DRX ก็ได้ เรารู้สึกว่ามันจะมีภาพเปลี่ยนถ้าเกิดว่าเคเลียเลือกซับอีกแบบแต่ว่ามันไม่เหลือตัวอะไรให้เลือกที่เอามาใช้ได้จริงเรายังรู้สึกชอบนั้นมากกว่าคาม่าThe world title. He's won MSI, he's won LPL, he's won LCK, he's won Rift Rivals against Korea and China, but he's never won a world championship and he's done it. He's done it. ชินกับความรู้สึกนี้แล้วใช่ชินแล้วฉันอยู่มาหลายปีจนฉันชินแล้วอยากได้สกินมาแล้วต้องถามเดฟแล้วอยากได้สกินตัวอะไรนั่นแหละสิปีสุดท้ายของเขาแล้วเขาจะเลือกตัวที่เขาแบบอินเลิฟอ่ะอาจจะเป็นเคทลินก็ได้นะแต่รอบนี้คนสุดเยอะมากจริงก็จับเทพไก่ก่อนมีภาพนะปีนี้ไก่มาโอ้ยสงสารน้องมือสั่นเลยน่าจะประมาณ19อะไรค่ะแก๊งเก่งมากให้ถ้วยมันไม่เถอะถ้วยมันไม่สวย The group of friends that made the ชนะ miracle เจนมา run through all the objective steals แต่ต้องยอมคือทีมไฟเขาเก่งจริงในที่สุดเดฟก็ได้ถึงวันสักทีปีสุดท้ายก่อนเกษียณเจนเจอทีวันก็แพ้ใช่อาจจะเป็นเอก็ได้R6มัน OP อ่ะตอนเนี้ยได้และสุดท้ายเดฟก่อนแขวนเมาส์ดีใจด้วยดีใจกับชาวสวนทุกคนด้วยนะคะที่โหวต DRX ถึงแม้จะมีแค่ 9% ก็ตามจะปิดโหวตให้ดูด้วย DRX กดไปอยู่ 9% กูแบบเชื่อจะเหลือดีใจกับชาวสวนทุกคนด้วยนะคะฟอร์มเข้ามา DRX ไม่ได้ดูแข่งเขาติดเรียนมหาลัยแต่ชอบกับฟอร์ม DRX มากอันเนี้ยผมบอกเลยนะว่าทีมไฟท์ของ SKT ไม่ดีตัวมันไม่ได้เอื้อกับทีมไฟท์ขนาดR6เข้าทุกเกมใช่มาแน่กูบอกเลยเป็นเบต้าเขาแล้วก็ปลายปีมี World Championship ของ LOR ด้วยดิก็คาดหวังอยู่นะว่าจะได้เห็นทุกคนขอบคุณมากที่อยู่กันมาจนถึงตอนนี้นะคะ7 ชั่วโมงกับการดูไลฟ์มาราธอนนะคะมาราธอนจริงทุกคนมันแบบมันอย่างหนักหน่วงเลยดิถ้าตัวใหญ่อีกแล้วนะแล้วดูภาพถ้าตัวใหญ่อีกแล้วนะเคก็ไม่ได้เสียใจเท่าไหร่ถึงจะเชียร์ทีวันแต่ไม่เสียใจเท่าไหร่เพราะว่าเกมท้ายคือคุ้มมากแบบ
พลิกไปพลิกมาหัวใจจะวายถึงทีมที่เราเชียร์จะไม่ชนะ สนุกมาก ก็ตามกูรู้สึกซึมเลยซึมคาดหวังที่แปลว่าจะเอาไปแข่งได้ในเวิลด์เลยใช่คิดเหมือนกันว่ามันดูมีความเป็นไปได้ที่จะไปแข่งเวิลด์อะไรเงี้ยสนุกวันนี้สนุกมากแข่งสนุกมากปีนี้นะคะแล้วก็โชว์สนุกมากใครที่พลาดดู Open Ceremony ก็ไปหาย้อนดูได้นะดีใจกับ DRX ด้วยนะคะฉันก็รอปีหน้าเผื่อว่า T1 จะได้คัมแบ็กกับเขาบ้างนะก็ถือว่าเป็นการปิดท้ายการแข่งของเดฟที่ดีเพราะว่าเดฟจะแขวนเมาส์แล้วจะไม่แข่งแล้วในปีต่อไปนะคะก็ฉันก็ผิดหวังอยู่ดีอะแต่ว่าดีใจด้วยจริงๆมันสมศักดิ์ศรีแชมป์มากคือคุ้มมากกับการไฟท์ในครั้งนี้นะฮะเกม5เกมอันยาวนานของเราและ5เกมที่สูสีตลอดเวลาของเราเจอกันใหม่ปีหน้าใช่กับไลฟ์แอล ล้อเล่นเป็นเกมรายปีเป็นเกมรายปีหนึ่งเล่นประมาณ2ครั้งอะไรอย่างงี้นะอะไรนะแป๊บนึงนะ Star Walking ไม่มันอะแต่พี่ประธานบริษัทเขาเสียงดีให้อภัยมันไม่ใช่เพลงที่มันอยู่แล้วแต่มันเป็นเพลงที่บิวอารมณ์ได้ดีมาก Star Walking คือไดนามิกเพลงทุกอย่างมันทำให้รู้สึกคือเขิมคุณอาจจะไม่ชอบแต่เราชอบมาก เรารู้สึกว่าดีแล้วที่มันเป็นเพลงสุดท้ายเราชอบมากเราก็ชอบนะ Star Walking ดีมันดีมากโอเคทุกคนไปกินข้าวซะนะสำหรับใครที่ยังไม่กินข้าวนะคะสำหรับใครที่ยังไม่นอนก็ไปนอนซะนะเจอ DRX นึกว่าหมูที่ไหนได้ไม่เราไม่คิดว่าหมูหรอกถ้าเข้ามาถึงไฟนอลแล้วอะยังไงก็ไม่หมูดูวิธีการเล่นเขาก็เล่นดีมากเลยนะ DRX สมกับเป็นคนที่ขึ้นมาแข่งระดับแชมป์ได้อะปีหน้าก็อยากให้คอมใหม่ๆบ้างแต่ไม่รู้อะไรออกจะปรับไหมอย่าเนิร์ฟวารัสกูก็พอไอ้เหี้ยทุกวันนี้กูจะเป็นไบโพล่าแพทหนึ่งบัฟแพทหนึ่งเนิร์ฟแพทหนึ่งบัฟแพทหนึ่งเนิร์ฟกูจะรั่วโดนเสมอมาโดนตลอดไปนะก็จะทำอะไรก็ให้มันห่างๆกันนิดนึงไม่ใช่แบบเดี๋ยวบัฟเดี๋ยวเนิร์ฟกูงง คุณไม่มีอะไรทำบอกฝันดีครับกินข้าวให้อร่อยทุกคนใช่บ๊ายบายนะรู้สึกว่าเพลงช่วงที่เขาเล่นตอนเปิดน่ะลงแล้วนะOpen Ceremony ลงแล้วก็ควรจะลงได้แล้ว5 ชั่วโมงได้มั้งจ้ะลงเมื่อชั่วโมงที่แล้วไปเปิดดูได้ในช่องเขาเลยช่องของมาแล้วใช่ก็คือลงเหอะ5 ชั่วโมงแล้วนับจากตรงนั้นอะลงได้แล้วแหละมีหมดทุกคนเลยลงหมดทุกคนเรียบร้อยแล้วโอเคค่ะทุกคนก็หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะแล้วก็เย็นนี้ไม่ได้ลงไว้ว่าจะไลฟ์อะไร เย็นนี้ไม่ได้ลงไว้ว่าจะไลฟ์อะไรนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไลฟ์หรือเปล่าหรือว่าจะนอนนะแต่ก็สู้ๆนะทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะไปกินข้าวแยกย้ายบ๊ายบาย